فبلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. إلى حضرة النبي المصطفى صلى الله على سيدنا محمد. الفاتحة. بسم الله. الحمد لله رب العالمين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم نور قلوبنا وقلوب جميع من حضر في مجلسنا هذا بنور المعرفة وعلم المكاشفة والبصيرة والإيمان والإسلام. يا فتاح يا عليم، افتح قلوبنا وقلوبهم فتوح العارفين. ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين. آمين، آمين يا رب العالمين. حضرة المحترمين والمحترمات، إخواني في الله، الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا وحبيبنا وشفيعنا وعلى آله وأصحابه وصحابته أجمعين. اللهم صل على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وعلى آله وصحبه وسلم. Yang kami muliakan dan kami ta'zimi ayahanda yang mewakili Bapak Bupati Pinrang. Saya sering bersama beliau ketika camat di Jeumpa. Semoga beliau senantiasa diberikan keberkahan dan umur panjang serta kesehatan. Yang kami muliakan dan kami ta'zimi Ibu mantan Bupati Pinrang. Seluruh pejabat pemerintah, Bapak Babinsa, Babinkamtib yang hadir bersama kita, seluruh tokoh masyarakat, tokoh agama, para alim ulama, ibu-ibu majelis taklim, dan sahabat saya, Ustaz Sami, yang bacakan Maulidul Barzanji. Ini sebenarnya bisa disuruh ceramah. Seluruh tamu undangan yang insya Allah dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Engkaki hadere ri lalenna iya onrong mabbarakkae untuk sikira-kira pannessai pappoji marajata lao ri Puang Allah Ta'ala sibawa rindu yang besar dan kecintaan yang besar lao ri ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Peringatan Maulid iya engkae ijama ri lalenna yessewe, dena magampang ipakengka, Pak Bu. Tidak mudah dilaksanakan semeriah ini. Nomor siji, wettu tinro. Ini waktu tidur sesudah sholat zuhur itu disunnahkan istirahat. Jadi, sitongenna ko pura loro, ya, makanja tu ko istirahat, tinro-tinro. Karena itu disunnahkan. Jadi, ko pura assara, itu makruh hukumnya. Dan sesudah sholat subuh juga makruh. Ya, sampai masuk waktu duha. Jadi, ya, ko purai loro disunnahkan tidur, istirahat. Makanya ko engka jamaah matinro, tinro moki. Apa-apa. Nasaba, ya, kokkoni lalenna masigi e, sudah di tengah majelis, kemudian kita tertidur, insya Allah engka barakka nalolong. Apa malaika e pura mapparotes. Napodangngi makkeda Puang Allah Ta'ala, "Hambaku yang ada di dalam majelis, engkau seliputi dia dengan nur." Malaikat mendoakan, tapi engka malaikat makkeda, "Engka anu he, matinromi." Makkedai Puang Allah Ta'ala, "Betul dia tidur, tapi dia tidur di tengah orang-orang yang kami muliakan." Jadi matinro yoko tengngana tau namasei Puang Allah Ta'ala. Itu barakka daripada matinro ki yoko sideppena pabotoe. Nah, maka berkahnya karena kita tidur bersama dengan orang-orang di dalam majelis. Jadi de to tu ya umarega ko maccarama ka natinro tau. Nah, idi mani matu ko niki matinro silahkan. Tidak masalah. Kemudian, iyaro kehadiratta ri lalenna iya wettuewe, sikira-kira engka dua tellu paddissengeng melo lolongeng selain berakka'na mauli'e. Pa engka maneng moka apa pantena Nabi? Ah, engka maneng mo, Bu? Iya. Iya tu pada tu lote, pada jokka, pada-pada kilokko, maderri tu dena pada-pada dalle. Iya. Jaji aja ta tersinggung ko madenni-denni okko yolota. Pada to tu na madenni na cedde isa'na, de to. Iya. Jangan tersinggung karena sebenarnya yang dianjurkan itu man asdaqa dirhanan faqad sababan li qiraati maulidin nabi la yakhrujuna minad dunya illa rahimallah. Nanigi-nigi tau massidekka, namo siddimi dirham, kalau kita 1.000 rupiah, faqad sababan li qiraati maulidin nabi, iya nassabari naibaca sejarahna Nabitta, termasuk peringatan maulid, la yakhrujuna minad dunya illa rahimallah. Maka iyatu tauwe de nasalai lino kecuali dalam keadaan dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapi tau massidekkae, tania tau loe mala passidekka. Ya. Makanya tetap kita bisa bersedekah di acara maulid. Kemudian, upasengi makkeda iyaro ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, apapun yang kita bicarakan pasti alena bicara. Degaga tau ku ilalenna lino ko sellemmo, baik itu penceramah, orang yang sekolah, tau massikola, pejabat, wedding maneng nacciori Nabitta. Makanya Rasulullah itu adalah orang yang sangat sempurna di segala lini. Pemimpin melo macciori bisa. Tau matoa melo didik wija-wijanna untuk mengikuti pendidikan ala Rasulullah bisa. Narekko penceramah, silahkan ikuti Rasulullah dan sempurna. Makanya Nabitta itu memang adalah teladan yang luar biasa. Nasaba engka nabi nautus Puang Allah Ta'ala, 25 nabi dan rasul, engka nabi diistimewakan kelahirannya, termasuk Nabi Isa diistimewakan kelahirannya. Rasulullah juga diistimewakan kelahirannya, makanya kita peringati dengan maulid. Nabi Isa diistimewakan kelahirannya, orang Kristen memperingati dengan Natal. Tapi Nabi Isa memang tidak mati, tapi Rasulullah sudah meninggal, tapi tetap kita peringati kelahirannya, bukan kematiannya. Iya ko tokoh yang diperingati itu kematiannya, Gus Dur, haulnya. Soeharto, haulnya. Soekarno, haulnya. Justru amateangenna iperingati. Tapi Nabitta tidak pernah kita peringati kematiannya, justru kelahirannya. Magi na kelahiranna Nabitta tania kematiannya, itu pesan bahwa Nabi tidak pernah mati untuk umatnya. Makanya setiap kita sholat, ada ipau, "Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh." Itu Nabi selalu hadir. Makanya ko meloki pahadiri Nabitta, kita ucapkan salam. "Assalamu alaika ya Rasulullah. Assalamu alaika ya Habiballah. Assalamu alaika ya Sayyidi. Assalamu alaika ya Sayyidi ya Rasulullah. Assalamu alaika ya Aba Barru. Assalamu alaika ya Toha. Assalamu alaika ya Yasin." Itu kita kirimkan salam kepada Rasulullah. Nappa illau doangeng. Ibaca Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Magi nillau doang Nabitta salama, na padahal Nabi sudah dijamin selamat. Manessa ijamin degaga wedding bukkai pintunna suruga narekko tania Nabitta. Nabi yang pertama masuk surga, sekalipun dia yang terakhir nanti. Alena paccappureng pammulang, alena to paccappureng. Nasaba dia akan berbolak-balik mengambil umatnya yang di neraka. Cappupi weddingnge tama suruga, nappa Nabitta masuk ke dalamnya tinggal. Jadi alena bukkai, nanti juga pintu surga akan tertutup ketika Rasulullah sudah masuk dengan bersama orang terakhir yang masuk surga. Tennapodo tania idi paccappureng tama suruga. Iya. Tapi ibu-ibu, ko meloki nallagai pintunna suruga, pintunna suruga mallagaiki. Gora pintunna suruga makkeda, "Iya boleh." Engka to makkeda, "Kau lewat sini." Bayangkan ko engka onrong ilaui, nanakkedangi tai makkeda, "Kumpatamu, kumpatamu, kumpatamai." Tega iyaro? Wanita yang menjaga salatnya, puasanya, syahwatnya, dan takzim kepada suaminya. Jadi, makkunrai ko meloki tama suruga magampang. Tapakanjaki sempajatta, pakanjaki puasata, menjaga syahwat. Tega iyaro? Antara dua bibir dengan antara dua paha. Tapahang? Iya, itu bahaya. Pak makkunrai makkoko apa bahaya. Sesa. Itu nakko maneng. Tapi bahaya memang makkunrai, Pak, dua barisi mitian naling arone onro. Namu iyaro toli napeppe to la yolo. Ini laki-laki tinggal lima enam saf. Ini makkunrai penno. Makanya tajagai laloi lakkaitta. Tajagai. Kita bani cedde naroane makkokkoe. Jadi lolongengnge lakkai tajagai lalo. Aja kamma nalai tauwe. Pak, iya tu biasa sandala ninnau tauwe, ulaweng ninnau tauwe, sapi ninnau tauwe, makkokkoe namo lakkai ninnau to tauwe. Mega tu pangalakkai. Iya, mega pangalakkai. Tajagai. Apalagi ko magereta-gereta memang dilakkai tahai. Pak, perbandingannya 1 banding 7 toh. Ciddi aroane pitu makkunrai. Jaji ko engka pura botting aroane ciddi engkanna anak dara dega tawana. Tapi aja moto masela moko anak dara. Nasaba magai malada mopa tu najagai alena. Dia tu janda bahaya lah. Itu ga janda koe. Iya. Kami ucapkan selamat datang kepada Bapak mantan Wakil Bupati Pinrang. Silakan, Pak, silakan di depan. Oh, beliau juga calon DPR RI. Di sini ya, dekat. Jadi upasengngi, makanya iyaro Nabitta, Bu, engka paddoangeng napagguruangengngi, "Bismillahi ala nafsi wa mali wa ahli." Bacai akkapitu ko puraki massempajang mangaribi, akkapitu ko puraki massempajang subuh. Insya Allah, anak, keluarga, harta, Allah yang jaga. Tapalani. Hah? Bismillahi ala nafsi, nasaba asenna Puang Allah Ta'ala, millauka appasanrereng addennuangeng lokko ridi, Puang. Asenna Puang Allah Ta'ala yang Maha Agung dan Maha Mulia. Ala nafsi, aleku, wa mali, waramparakku, wa ahli, nennia keluargaku, idimi Puang wedding jagaiyangnga. Ketika engkau bertawakal dengan membaca doa ini, maka Allah dengan Rasulullah, aga naseng Nabitta, serahkan sepenuhnya, Puang Allah Ta'ala jagai. Itu kuncinya. Dia betapa lagi? Mati libang. Padahal tellu lapang ibu. Bismillahi. Tapalak miro to? Pasang dia tapalak mate bawang. Bismillahi ala nafsi wa mali wa ahli. Dibaca tujuh kali sesudah sholat subuh dan sesudah sholat maghrib. Iya ko meki tambaiwi, tatambaiwi paddoangeng, "Bismillahi masya Allah, la quwata illa billah." Iya bismillahi masya Allah, la quwata illa billah, iya naibaca narekko bunga lolongengngi dalle, bara'na melliki motoro, na bunga engkai nabawa tellau bolata, langsung baca itu. Aga naseng Nabitta, siapa yang membaca maka tidak akan pernah diambil di sisinya. Demi naui tauwe kendaraatta. Jadi ko makkeda wae puraponi yelli ustaz, mettani, tasappai pitu hurupu. Iya de'e gaga ko suratul Fatihah dari huruf hijaiyah. Jadi dari semua huruf hijaiyah, engka tu pitu hurupu de gaga ko suratul Fatihah. Iyaro toki nappa tatempele okko motoro'ta atau kendaraan, insya Allah de ninnaui tau. Tasappa iyaro. Magampang moti sappai, sappa tacciddi-ciddi to. Itu barakatnya itu. Jadi ada tujuh huruf itu tidak ada di dalam suratul Fatihah. Dari semua huruf hijaiyah mulai alif sampai ya. Ada tujuh huruf itu tidak ada di situ. Iyaro yoki, kemudian kita tempel dalam ilmu hikmah. Namokko bolai itempele, insya Allah kena pabbarakkai Puang Allah Ta'ala, pencuri tidak akan masuk. Dewa Pak Gubernur. Siapa? Siapa? Saya sudah sebut. Ya, ko de tasappa itu, artinya pasti teruntuk. Cari saja. Pasti. Di semua huruf itu ada tujuh itu. Upalangsungenni ko, upodangngi, bacangngi to. Itu. Jadi cari itu yang tujuh huruf itu. Kemudian, iyaro ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam makkedaka onna, magi nikiringeng paddoangeng asalamakeng, namassa salama. Makkoiye. Nanigi-nigi tau millau doangengngi Nabitta salama akkaciceng, Puang Allah Ta'ala sibawa malaeka'na sibawa Nabitta tellue. Puang Allah Ta'ala nawalai 10 asalamakeng dengan salawat kembali. Jadi, iyako takiringengngi Nabitta paddoangeng asalamakeng, Puang Allah Ta'ala malengngi asalamakeng. Akka 10, ko cicengngi takiringeng Nabitta. Nappa malaeka'e juga 10. Aganna ro malaeka'e paddoangeng supaya kita diampuni dosa. Jadi engka tu aga-aga dosa wedding tassussu, tania istighfar. Bukan. Bukan taubat. Bukan. Aga pada sussui? Salawat lokko Nabitta. Makanya orang yang bersalawat kepada Rasulullah, selain lolongeng ampunan dosa, nasaba malaeka'e langsung millau addampengengngi ri olona Puang Allah Ta'ala. Yang kedua, lolongeng tui daraja, nasaba Puang Allah Ta'ala malengngi asalamakeng. Kemudian yang ketiga, Nabitta nalaporo'i malaeka'e langsung, Fulan bin Fulan. Yanu bin Yanu, massalawa lokko iko ya Rasulullah. Maka salah satu ibadah yang laporannya dua sisi, ilaporo lokko Puang Allah Ta'ala, tallaporo lokko Nabitta. Dan Nabi akan memberikan kita syafaat kelak di yaumil akhir. Makanya dua laleng ko meki tama suruga. Dua laleng, nomoro siddi pammase, yang kedua syafaat. Pammase, narekko massalawaki onna, Puang Allah Ta'ala wala, itu yang bisa menjadi rahmat. Kemudian syafaat, nasaba massalawaki lokko Nabitta, Nabi menyebut kita, sehingga itu menjadi catatan. Nah. Jadi iya tu leteangnge aja tamasela makkeda neraka, neraka, Pak. Mega to tu stas makkokko cede-cede, neraka. Tapi de to gaga ko penra di. Cede-cede neraka. Padahal pintu jalur masuk surga itu sangat mudah. Idi tomi atu tuli meki lari lao ranaka. Ite batena Nabitta makkuragaiki na, batena Nabitta makkuragai. Aga napau Nabitta, yako makkibbuai dosa ummakku Puang, ciddi natokirengnga. Iya topa toki narekko de natoba, tapi yako toba rubai mancaji deceng. Yako makkibbuai deceng, tapalleppi-leppirengnga, paggennakengnga 10. Makanya dalilnya itu, "Man jaa bil hasanati falahu asyru amsaliha." Yako pigauko di deceng, nawalai Puang Allah Ta'ala mancaji 10. Itu permintaannya Rasulullah dan itu diterima. Yang kedua, aja tapasogiri laddai ummakku Puang. Nasaba mage, metta laddai matu muhisab. Terlalu lama. Kalau dia kaya bisa dia takabur. Makanya kekayaan umat Islam itu tidak bisa menandingi kekayaan orang Yahudi. Nasaba memang minta Nabi membatasi kekayaan. Iya. Jadi iya ko engka tau menre-enre dale na nala lahinno, aja takkeda, maga si aje, najagaiki tu Puang Allah Ta'ala. Supaya de to takkalupa. Pak mega tu toko cedde mopi, maka gampang mabbicara, anu tu bantu ko sisenna sogi nalupai. Tapi de to ga ko penra, de gaga, de gaga. De gaga. Mabessa mana tau penra ni ya makkoe. Ini, makanya penting saya wasiatkan ini. Usahakan assidekka memangngi ri wettu macipita. Nasaba yase itu nilainna ki olona Puang Allah Ta'ala. Ya, makanya sering saya ulang-ulang ini. Makkeda ko tau kasiasi massidekka, na 10 mi sebbu dina, na berengi 5000, berarti 50% dina nassidekka. Iya ko tau sogi nangka dina 100 juta, naisuro massadekkangi 50%, berarti 50 pa juta na bere nappa pada iyaro na 5000. Makanya mapeddi ulu tau sogi itu ko melo maccuri tau kasiasi. Kemudian orang miskin, enak, de nametta iparessa. Ya matu ko laloni, melo diparessa, makkedagami nabawa. Massulara puru mi sibahandu-handu nasaleppang. Makkeda bami malaika, "Atterru bano tama ni gawa dia aku tenang piko." Ya to sogi e nappai monroi tanai mana siaga otona aga jabatanna. Oh, ya aku tenang mana. Tapi namutus tasi metta tanai. Pak mega tu, de napaja, nappaguru, nappaguru, nappalena de najamai. Wah, itu bahaya itu. Iya. Makanya saya selalu minta kepada jamaah, doakan saya, Pak. Saya berangkat ceramah begini, selalu minta doanya jamaah, supaya saya diberikan kesehatan dan keistiqomahan. Sebab tanpa doa jamaah itu ndak bisa. Ya, kok secara normal itu ndak bisa. Saya sudah maulid ini, Bu, sudah 3 bulan lebih, hampir 4 bulan. Iya. Ternyata apa yang maulid terakhir, kamu apa maulid kedua? Memang tahun baru. Jadi, tapi de namarigaga. Makkeda kau nak salawa. Assalawa ki, Bu, ya ko iya dua salawa tu. Engka salawa pake Allahumma sholli, idi mani bawa ke kata sappa. Pada urna ubaca, Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha, wa afiyatil abdani wa shifaiha, wa nuril absari wa diyaiha, wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Iyaro yaseng salawat tibbil qulub. Iyako engka tau engka lasanna, de nanulle dottoro'e buraiwi, angkat tangan. Atau makkeda dottoro'e depa gaga pabburana iruntu, tabaca iya salawat ke 100 setiap hari. Talengngi wae sikaca, tabaca ke 100, minta syafaat Rasulullah untuk menyembuhkan. Dan sudah ada terjadi, Pak. Dokter sudah angkat tangan, kemudian dia membaca salawat ini. Rutinkan setiap hari dia baca 100 kali, kemudian dia minta kesembuhan dengan syafaat Rasulullah. Ternyata disembuhkan betul. Iya. Pak, engka memang to tu lasa, Pak, de nissengngi dottoro'e. Dia tidak bisa deteksi. Tapi iya tu dottoro'e de metto napasaui lasae tu, naburaimi. Paham ya? Jadi dokter itu tidak menyembuhkan penyakit, dia cuma mengobati. Jadi ya ko loki mabbura na de tasau, aja tamacai. Apa makkada memang mi mengobati penyakit. De nakkada menyembuhkan. Hah? Mega ko tu tau nasalahkan dottoroe. Naseng purani uwaja 10 juta, de mo pausau, nala bawa diku. De, nanauki memang mi okkoro paratte na makkada mengobati segala macam penyakit. De nakkada menyembuhkan segala macam penyakit. Jaji mengobati naburai. Makanya itu pabbalu-pabbura ko pasae to di tagora-gora, naburai asam urat e, naburai kolesterol e, naburai tekanang e, naburai memang engka bija nasau. Ini bedakan ya. Jadi penyembuh itu adalah Allah. Makanya ko to memang re pabbura, paddoangeng bismillah ibaca, bismillahi syafi, la syifa'u illa anta syafi. Nah, ya dibaca, bismillahi syafi, nasaba asenna Puang Allah Ta'ala mabbura, la syifa'u, degaga wedding pasaui alasakku, illa anta syafi, kecuali idi mi wedding pasaui. Aja takkada bismillahirrahmanirrahim, akkaraki bismillahi syafi. Apa lagi? Ha? De, jaji aga tabaca ko minungi pabbura? Bismillah. De tu namarigaga. Itu bismillah mega memang. Ada 27 itu basmalah, yang masyhur itu 21. Itu engka baca bismillahirrahmanirrahim, engka baca bismillahi Allahu Akbar. Maggere manu iyaro. Biasa ki ka maggere manu. Maggere manu, maggere sapi, maggere iti, maggere manila, pokoknya semua yang disembelih kecuali bale. Ikan itu tidak disembelih. Makanya halal darahnya, halal bangkainya. Bale mate de namarigaga. Apa akhirnya igere topa balewe manrase ko bale laure. Iladaki maggere bale. Ikan lure, wah, siladaki gere. Makanya dihalalkan. Bismillahi Allahu Akbar. Engka to bacai. Bismillahi billahi Allahu Akbar. Ui mamani to. Engka natu pakoli ni makkeda iya ko appa ajena keppati katabbere. Iya ko dua ajena kedua ti katabbere. Tau panrita mani tambah ya tu. Demi nawedding ibaca Bismillahirrahmanirrahim menurut dua tellu tau panrita, kecuali Imam Syafi'i, dapalaba ipatterru bismillah, tapi demi pakkasama gere. Ma bismillah ni, makkeda Bismillahirrahmanirrahim, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad. Nappa bismillahi Allahu Akbar. Tapalani. Ai, makunru tongengi ko de tapala ero bismillahi Allahu Akbar. Makanya ko engka manu na manu denni, na mareppa Pu Imang, ai aja banna tabawangi Pu Imang, idi banna gere. Daripada igande motoro tasi silo bolana Pu Imang, polo pangina, rampa-rampa lettu igere nappa siparewa. Idi banna, upagguruki bacana. Bismillahi Allahu Akbar. Do? Engkami tu makanja adabnya, tarui matara pisoe, sunnahnya, supaya de narasakan mapeddi olokoloe. Iye, Pu Imang pasenni, alliki piso matareng-tarengnge. Iye, assuro sisengngi okko online e, maka mote gai balu. Maka gatti balu online, seperti FD, Tramontina, Balonais, banyak itu. Kemudian Boller K1110, Jerman itu. Banyak kalau FD itu Jerman. Jadi itu pisau makanja pakai maggere. Pakai maggere sapi, tacciceng mi getteng itu koi pakai maggere. Itu napake ara'e maggere unta. Nah, itu satu kali tarik itu. Bisa juga dua kali. Dopo bangkutta ini sesa sigari gisinna demo panalama. Iya. Aja na Pu Imang melli, manrasa kasi ko Pu Imang melli. Pamasoli-soli, engka ta 3 juta ellinna. Kata 1,5 juta. Sekarang itu agak murah, kecuali matu macawe Idul Kurban, menre-enre sellinna. Ada 1,5 juta. Makanja ko masigi e melli. Pamega modina masigi e. Masjid yang beli, talengi pegawai sarata, misalna tellu pegawai sara Cidimang, telli eppa, tabagiangengi. Apa maderri maggere maneng. Makkeda talenni, alena makkatenni, yako paji pegawai sara, tapalette loko pegawai sara barue. Jadi itu pisau milik masjid. Makanja, apa yako pui mamelo melli na 1,5 juta, nasaro paggerena mi menalliang isi panrasai. Tak 20 sakuci diallongai de kan. Itu. Jadi peringerangi memang ni ya. Jadi aja nakasi tasessai ku imang, aja taganggui. Pamanyameng ji iyatu ko imang marejjing. Pai makkedaka iya timangnge jama-jama mate. Apa mate pi nappa engka tolai. Yako kepala desa, Pak, depa napaja na mega messellei. Yako imang, oh, sisellei sorong, sorong de game maju. Iya. Aja na to makkeda imang, iyaro lagi koe barisi yolo, makarejjing runtu. Maderri nalebba sujadanna monri, getta sujadanna laiyolo, sujadanna mi maju, de namaju taunna. Pada sapi melo igere ki gettangi laiyolo, padahal ini suro imangi, suro mi maju laiyolo. Itu beratnya itu. Yopo makkunrai de metto nawedding. Kecuali kan ada masjid itu yang membagi dua. Kedua tellu masigi, Pak. Mabela-bela ka jokka kena runtu masigi, tapi tertutup begini, ada dindingnya. Jadi sipue makkunrai, sipue aroane. Iya, dena monri sapna makkunrai, iya, benreng. Pak, sama ini terbagi, tapi ada penutupnya. Iya, ke masigi dua tellu runtu. Makoro sapna wita. Mestinya itu kan perempuan di belakang. Iya, di makkunrai ko meki lolongang apala sap yang paling belakang bagus. Imonri ladda e. Nappa massambung laiyolo ki. Iyaro anewe yolo ladda e. Tapi yolo ladda e makanja, ya sebelah kananna imangnge. Atau tujuh orang di belakang imam. Nappa sebelah kanan, ashabul yamin, oh, makanja ladda. Ya ko tamaki pa masigi na lo bangun ko kanan, ya teruki lo kanan. Kalau mengejar pahala. Coba dicotanri. Tapi aja to sita macai ko de nagaga onrong ko, lo makkamase sebelah kiri. Atau pui masisa tapodaka lo ko, ko sunna ko pui mang. Nah, ya, na to monri kana maneng. Tuh, makanya tidak boleh fadilah itu merubah hukum. Ya, ina tu namega tau gara-gara fadilah, dia bisa kadang mau merubah hukum, melabrak hukum. Termasuk ero ko massempajang itu di katotu ajena lolo-lolo, mammula ni tak de napapura nala la corona. Iya, biasa ada begitu, tapi sekarang sudah mulai anu. Tapi padahal memang seharusnya merapatkan saf. Aja nolai setan malau lisu. Sebab setan itu kan mengganggu. Supaya dia khusyuk tau. Kemudian, Nabitta onnae, kenroki newaisi, menjelang kematian juga Rasulullah akan membantu kita dengan syafaat. Ko mega salawatta, Nabi akan menjemput kita. Makanya, iya ko tau mada, Pak, Bu, engka tu dua surah makanja ibacang. Yang pertama adalah surah Yasin, tapi dengan suara yang keluar. Iya ko tau madang ibacangi surah Yasin, massu sadda. Tapi iya ko dena nakedo tau madangi, katu tau madang masessa irita, tapi tidak bergerak, dena bicara, seperti kayak orang stroke. Jangan surah Yasin. Kita bacakan surah Ar-Ra'du dengan lirih. Massau-sau, tapi surah Ar-Ra'du, surah ke-13. Supaya ruhnya dicabut dengan mudah. Jadi tidak salah mana tu surah Yasin. Tapi selama masih bisa ditalkinkan, talkinkan. Baca dengan kalimat la ilaha illallah. Iya miko dena nullei, cukup kalimat Allah. Allah. Nasaba itu hadisna dua memang. Saya mendapatkan ada dua hadis. Jaji tania iya tu bawang, "Man akhiru kalami la ilaha illallah fadakhalal jannah." Ada juga hadis lain mengatakan, "Man akhiru kalami Allah fadakhalal jannah." Jadi satu la ilaha illallah, satu kalimat Allah. Tapi iya ko pattareka tu lebih menitik beratkan kalimat Allah. Ko pattareka, ko tau masessana. Magai, nasaba makkeda kammai la ilaha namate. De nasambungi namate. Berarti ko makkedai la ilaha naleppu, bettuangenna degaga puang. Itu bahaya. Sehingga dia mengatakan, cukup mengatakan kalimat Allah, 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 Allah. Kadang kadang dalilnya ro kalimat Allah ada, "Wala zikrullah akbar." Zikir Allah itu besar. Bahkan dalam kitab I'anah itu, dalam risalah juga disampaikan, ada orang yang meninggal tau mega dosana. Oh, majjiji dosana. Pakai gangka maneng dosa tau kalasi, engka maneng ko sipulu dosana. Apa iya tu dosa ijamae, Pak? Engka memang to tu kotak-kotakna. Setiap hari Kamis itu dilapor. Ibayangkan ko siddi Kamis lapor dalam 1 tahun nisfu Sya'ban. Tutup buku. Dalam 1 pekan hari Kamis. Ilaporo amala, ilaporo dosa. Talaporo maneng ko tu. Makanya tu ko millau doangi esso Salasa, depa dilaporo, tapi catat. Hari Ahad, hari aga se? Senin. Ahad. Jadi depa dicatat. Mappamula esso Jumat, de dicatat, nappa icatat, depa natalaporo. Paddoangetta wettunna Juma, nappa icatat. Esso Sabtu icatat, esso Ahad esso icatat. Senin besok dicatat. Rabu, Selasa masih dicatat. Kamis dicatat oleh malaikat. Hari Kamis baru dilapor. Makanya ko maccanringi lakkaitta jalalo tillodo. Apa mesa kawin na depa nilaporo. Di sini kan banyak orang anu kan. Karena doa malaikat itu kan melapor, makanya Nabi puasa hari Kamis karena di situ pahala ibadahnya disetor. Jadi ya ko meloki langsung sempajang aja na paddoangeng. Apa eko paddoangeng melalui jalur malaikat. Ya ko sempajang itu komunikasi langsung dengan Allah. Iyanatu namega tau paddoangeng lemmi nattuangeng. Doanya di luar salat. Rogiki apa mettaki mattajeng. Makana mega tau baru-baru doa, naso Sini millau sepeda, Salasa millau motor, Araba millau oto. Namo malaikat mapeddi ulu to. Seddi paji ulaporo, ina berubah sih. Jangan rubah doanya. Makanya engka tau panrita termasuk Imamul Ghazali itu mengatakan, "Ijabud du'a arba'ina yauman mania." Ya ko melo ku itarima paddoangemmu, 40 essona aja murubah. Aga je kongka anakta, "Mak, belikan ka sepeda, mak, belikan ka sepeda, mak, belikan ka sepeda." Siminggu mi tuli makkeda, "Mak, belikan ka sepeda," tellianna sepeda. Kongka mau dita, yo poko makkeda, "Mak, belikan ka sepeda," baja, "Mak, belikan ka mobil-mobil," bajanna, "Mak, belikan ka motor-motor," baja si, "Mak, belikan ka mainan," es krim mi telliang supaya mammekkoi. Kan begitu. Makanya banyak orang berdoa, dia lain dia minta, lain dikasih. Nasaba tidak istiqomah, kita coba jare. Minta terus. Makanya kenapa ada sholat 40 malam, sholat 40 hari, sholat berjamaah 40 subuh. Tidak terputus. Kenapa ada begitu? Karena di situ digunakan. Kita coba jare. Engka mana tu sempajang sunana, sempajang sunat musafir. Kan sudah ada doa musafir. Tapala mo doa musafir to? Bismillahi tawakkaltu alallahi la haula wala quwata illa billah. Kan sudah ada doanya. Kenapa kita tidak berdoa saja? Karena kalau doa hari Kamis baru dilapor. Ya ko saha tajokka na Salasa tarewa, engkani rewa, depa dilapor. Sama kalau ada orang melo mammutasi tauwe, makkeda millau doammi, assempajangngi. Nasaba iya sempajangnge tanpa perantara, iyanatu nillau Nabitta, alengngi pakkakkasa ummakku, iya weddingngi sipabbicara langsung idi Puang tanpa melalui perantara. Makkedai Puang Allah Ta'ala, maka diminta dia menjemput salat. Padahal engka memang nasempajang, Pak. Najama Nabi itu. Engka. Kan massempajang Nabi tokko Bukit Tursina. Massempajang okko Baitallahmi. Massempajang ko Masjidil Aqsa. Massempajang okko Madinah. Berarti massempajang memang. Nabi Adam massempajang. Maryam massempajang. Nabi Zakaria massempajang. Kan engka na mihrabna. Jadi engka memang nasempajang. Iyatu Nabi ko mesi pabbicara Puangnge melalui salat. Makanya kita umatnya Rasulullah dikasih itu. Makanya engka mana tu, engka sempajang sunnah hajat, engka sempajang sunnah istihara, engka sempajang sunnah mutlak, engka mana, engka sempajang sunnah musafir, engka sempajang sunnah tobat, nengka mo doa taubat. Kenapa mesti ada sholat sunnah taubat? Nasaba iya ko doa metta mopa mattajeng, malaika'e laporo'i. Tapi narekko massempajangngi, langsung komunikasi dengan Allah. Pada Pak Bupati, pada Pak Menteri, Gubernur, Ya ko meki kiringang proposal Pak Gubernur, lalo jokko Pak Camat. Cedde-cedde Pak Desa, loko Pak Camat, nappa loko Pak Bupati. Pak Bupati nappa nakiring, takkiring lo Juppandang, nappa lettu ku gubernur, wedding jaji siuleng nappa lettu. Tapi ta coba gare talipongi gubernur tanah langsung. Begitu juga sholat. Ndak usah pakai perantara. Aja na, langsung ni. Makanya ada namanya sholat. Assempajang sunnah ki dua rakang, namanya sholat sunnah hajat. Iseng-iseng hajat. Pangeloreng meloki maga. Meki malakkai, ya sempajang sunnah. Aja mo takkeda wakkatte massempajang sunnah melo malakkai dua rakang karena Puang Allah Ta'ala. De, makkedami sholat sunnah hajat. Apa iya tu niae de namaniga mabbicara ogi. Ko nia, apa tania pesempajang. Iya ni ko katakbiratul ihram ni tauwe sempajang ni. Jaji, tabagi iyaro, aga nutta, meki no galungnge, sholat sunnah istikharah, minta petunjuk. Meki maremme bine, meki mappano bibi, sholat sunnah. Okko ki Puang Allah Ta'ala melo petunjuk. Langsung nalena missengi, nalena makkatenni, alena pancaji balaoe, alena matoroi. Namagampang, iyanatu Nabi Ibrahim, wettunna melo yappettama pie, de namasara nyawana, malaika stres. Malaika stres. Aga napura tuli maccenne malaika ko sidappena, kami Nabi Ibrahim tuli mammekko, melo diaddempereng. Engka malaika, "He Ibrahim, muisseng moga je tu alemu makkeda meko itunu?" Makkeda Nabi Ibrahim, "Wissessa." Nengka natu api mallua-lua e. Naiya mei pasipulungeng aju, nasiddia kampong tau pasipulung aju. Na manessa iya mei tunu, nengka ipatudang okko apa meka iya dempara tama pi. Makkeda malaika e, "Mape de mumasela-seleng." Makkeda Nabi Ibrahim, "Aga selengika?" Nasahena meko je tu itunu e. Makkeda Nabi Ibrahim, "Aga je tu akkattamu malaika?" Nasawe, "Meloka bantuko, tapi demi nacocok ubantuko ko demi lau." Te malaika he. De nacocok ubantuko, illauko jolo. Ale mokka isi yang illauko ko Puang Allah Ta'ala. Makkeda malaika, makkeda Nabi Ibrahim, "Aga memang tugasmu?" Nasenna iya matoro, iya ngingi si babosie. Iya ko yalengnga isi lao papolei angingnge lao paluttu maneng iya jue maddehe. Nappa upapole bosie pedde. Makkeda Nabi Ibrahim, napodangngi malaika e, "Kenro memang ko memang ilo?" Nasa, "Oh, ilo isi bawang ko Puang Allah Ta'ala." Makkeda Nabi Ibrahim, "Iya ko ko Puang Allah Ta'ala aja nani ko suro, iya bana langsung." Nasisseng matokka. Iya, makkiro. Napodangngi malaika, nasisseng matokka. Iyanatu nakkeda Nabi Ibrahim, tappa makkeda, "Hasbiyallah, ni'mal wakil, ni'mal maula, wa ni'man nasir." Ya dempara leppo apie, makkeda Puang Allah Ta'ala, "We atakku iya pe narennuangeng mewaiwi." Tappa makkeda Puang Allah Ta'ala napodangngi apie, "Qulna ya naru kuni bardan." Apie cakkeko. Wa salaman, cakke mappassalamae ala Ibrahim. Apa iya kene cakke na de napassalama, mate-mate Nabi Ibrahim, apa mate macakkei. Ini makkeda Puang Allah Ta'ala, "Bardan wa salaman." Iya nacappa'na wa salaman disappa idihe. Agi-agi yonroi, anre-anre iya mabbarakkae na mappassalama. Degaga, aga yappengi tama ko apie, sempenni. 40 essona, 40 wenninna inutunu Nabi Ibrahim. De nanrei api, mallua mua apie, nanre ajue, cappu ajue, awu mani, makkedde Nabi Ibrahim, degaga mariga, namo wajujunna de to nanre api. Makkedai tau panrita pattareka, sipa'na mitu apie mattunu. Iyako naleggai Puang Allah Ta'ala sipa'na de nattunu. Tiga. Gambara api mi. Jadi sipa'na mi ba Puang Allah Ta'ala nalegga apie de nattunu. Iyanatu kongka aga-aga, Pak, Bu, tapi engka topa ko pattareka iya. Tapi iya ko pahikmah leangngi batena. Makkeda iyaro Nabi Ibrahim nappitangngi okko idi, makkeda de nanre anre kongka inasuangngi okko bainena ko de nolli tau kasiasi napanre. Makko mato gare idi ko bolata. Dedi, iko lenna'ni nanrewe pura nanasu bainena Nabi Ibrahim ro. Lain Nabi Ibrahim natudang na dega tau nasiba manre, tappa makkedde, de nanre, de gesse nanre, makkedde lo sappa tau kasiasi. Anak yatim. Sappa, engka pa naruntu nappa nolli, kada lo ko bola. Kalau manre sibawa. Tudang, napanre jolo iya nanae, nappa manre Nabi Ibrahim. Makkeda to panrita pa hikmah, iya ko mapaccingi agagai muassidakkamui nappa muanre, de nanre api. Bahikmah. Iyanatu napake pappasae. Makkeda iya kongka aga-aga bunga tarala, tappa passidekkangngi, nasenni mula balu. Iya to matotta riolo, iya ko mappalenna anre, de nasaji jo nanre, mala nanre, ko de napura napanre cokinna. Nasajiangengngi jo nanre cokinna, pa makkeda ero passidekka. Nakkeda pappassalama, nacciuri Nabi Ibrahim. Tapi tania tau, coki mi napanre. Iyanatu ampai mappiara coki. Nakkeda jo manre katu coki panre jolo. Pura pinale nanre cokinna nappa manre. Itu sama, karena hakikatnya bersedekah dulu baru makan. Yopu ini ibampai pasar ri coki nappa to manre. Onro tona pallasang. Tapi de nakko tau Penrange de. Itu ilmunya, Pak, Bu. Itu tomatoatta riolo makkomi tu parinsipna. Pada mi iya tu makkeda Nabitta, sedekah yang paling besar mengalirkan air. Aga napigau? Awwe iya naele mappajala dinamoi nappa napassolo macciri-ciringnge. Mannoko ni anakna naseng makkojang-kojang. Asa wes taro maneng iya tu ma. Maneka mappasolo wae. Makkojang-kojang, metti matu bunge. Agai, massidekkai. Naseng ninung manu'e, ninung asue, ninung olokolo'e, mattemma ila yawa, nala iyaro bere-berewe, nala serre magi passidekka. Sebab Nabitta mato makkeda, tidak ada sesuatu yang kau keluarkan di muka bumi yang menjadi makanan untuk seluruh makhluk kecuali sedekah di sisi Allah. Iyana napake paggalungnge ko paggalung sabbara ko nanre balao naseng passidekka. Itu napake. Itu naseng passidekka. Iyanaro nala ro, nala dasa. Okkoniro makkeda de gaga ko nanre balao, passidekka. Dalle'na metto itu balao. Makkeda ko nacappuri dalle'na maneng. Itu? Makkiro, tapi engka tu nappagguruang atau panrita riolo, nabaca tau matoatta ko melo mappuno bine, massiddi-siddi. Biasa lontara'na memang palo. Ise'na iyatu doa wirid untuk tidak dimakan ulat dengan juga tikus. Taddengngi robo'e makkokkoe kapang. Alennya'ni. 38 lampa. Bisa, na biasa baca. Di dalam isinya itu ada sikirnya para nabi dan makhluk. Kesikiri'na ulakku tilalenna. Tu subhana man khalaqani wa lam yansani minal rizqi, ka tu, ka baca di situ. Itu 38 lembar kalau nggak salah. Timbal balik, oki-ogi. Iya tu nabaca tauwe, narekko maremme bine, nappa nala waena, napasigari, napasiremme. De nanre ula, de to nanre balao. Katu, iyanatu biasa nakkeda lontara'na meong palo. Tapi engka mopi kapa ko Penrang? Tasappa iyaro. Cuma itu orang tidak baca, padahal isinya itu adalah wirid-wirid. Iya. Tapakanjaki ni sekke'na. Pak, iya tu ko masalah sekke'na, massinga to tu balawo. Pak, makkeda iya naje maka sekke, mabbere sekke. Pak, makko metiji tau lino di patakkalupangi. Yako memang pono bine millau doang, mattanengi millau doang, nanre balawo sena millau doang, nanre ula sena millau doang. Isenna naduppa nalupai. Nalupai. Iya, terutama ko tamani ko kantonna makkunrai, masekke dia. Makkuaga ko Penrang? Ha? Weh, sijanna maccarama, setengah ni tellu. Oh iya. Kemudian, iyaro ale malebbina Nabitta onna makkedaka, makko mani batena makkuragai passalamaki, Pak, Bu. Makanya saya wasiatkan salawat, idi mani, kega me tapake. Tapi aja tasalaiwi salawat Nuru Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Ibacai, "Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima." Nappa ibaca, "Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad." Nappa ibaca, "Sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad." Iya ko tulle baca ke 100 setiap selesai sholat fardu, tabaca ke 100. Iya ko de tullei, 70 na. Iya ko de tullei, cukup 40. Iya ko de tullei, 30 na. Iya ko de mopa tullei, 10 na siddi. Iya ko de tullei, pitu na. Iya ko de mopa, tellu na. Ha? Iya ko de mopa tellu, Allahumma salli bawang na tabaca. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Aja nalobbang iya salawat. Iya ko tulle male salawat 1000 siesso, tale salawat 1000. Tapi iya ko de tullei, katta baca moko mattahayya kito, salawat Ibrahimiyah. Iyatu salawat Ibrahimiyah, Bu, tahayya itu paccappurengnge, wedding ipake millau doang. Ibacai akkatellu nappa to millau doang. Itu akan doanya mustajabah. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad kama sallaita ala Sayyidina Ibrahim wa ala ali Sayyidina Ibrahim wa barik ala Sayyidina Muhammad wa ala Sayyidina Muhammad kama barakta ala Sayyidina Ibrahim wa ala ali Sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Apa? Ha? Wah, nakko itu sempajangnge. To? Ah, iya, iyaro tabaca. Iya ko de tapala iyaro, bismillah, akka 19, nappaki millau doang. Bismillahirrahmanirrahim, bismillahirrahmanirrahim. Sesuai je dengan jumlah hurufnya. 19, tabaca ke 19, nappaki millau doang. Terutama ko wae mi pake mabbura, karena tambah semmeng-semmeng itu bacaan. 19. Ko engka tau suroki dodongi wae, makkeda tau dodongi cede wae masemmeng-semmeng, iyatu dibacangi. Dibacangi ke 19, nappa to millau doang. Wedding ibaca Fatihah. Iya ko nadapi iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, tapakkoling ketellu, tapi setiap antaranya yang belum millau. Makkeda iya, bettaku mi anakku, Ustaz. Ke podang ada, pacecereng, tapatadangi limatta ko sara'na, dua wedding bacangi. Iya ko tennia inna anzalnahu, bisa kita bacakan la ilaha illallahul malikul haqqul mubin, Muhammadur Rasulullah shadiqul wa'dil amin. Tapala'mu iyaro to? Sima'na Ka'bah e? Tapala'mu? Engka ga pole umrah koe? Engka? Mega? Engka tu ko pintunna Ka'bah engka tu ke tabbela dua. Engka ko tu yase. Itu tulisannya itu. Eppa datu tau panrita sipulung nappa yoki tu ko pintunna Ka'bah. Iya ko puraki onna massempajang loro tabaca ke 100, de takasi-asi namate. Itu barakka'na. Makanya tu ko to massempajang sunna subuh, puraki massempajang sunna subuh, ibacani, "Subhanallah bihamdi, subhanallahil azim." Sikkiri'na malaika. Iya tu nabaca malaika ini ele dalle, ibaca ke 100 iya. Iya ko meki tambai astagfirullahal azim, ipaccuri ero. Jadi, subhanallah bihamdi, subhanallahil azim, astagfirullahal azim. Akka 100. Puraki massempajang sunna subuh atau sekalian sudah sholat subuh. Iya ko puraki massempajang loro, tabaca la ilaha illallahul malikul haqqul mubin, Muhammadur Rasulullah shadiqul wa'dil amin. Iya ko de tulle baca duai, sipolo natala. La ilaha illallahul malikul haqqul mubin, gangkana iyaro. Akka 100. Iya ko purai assara matu, age baca. Bacai, "Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri." Gangkana iyaro. Aja talai wahlul uqdatam min lisani. Gangkami, "Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri," supaya malomo maneng urusatta kongka. Makkeda, "Wae, malampe ladde, Ustaz, de ulle baca ko ka 100, ale maponcoe. Alam Nasra ibaca katellu, Qul Huwallahu akkatellu, Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Rabbi yassir wa la tu'assir. Akkatellu, setiap selesai sholat fardu, tapi lima atautta, tapalenna okko aro wettatta sebelah kiri. Nappa isoro cedde indo lima menre okko tujunna jantungnge. Naibaca iyaro. Iya kongka masalah toloi tauwe murusukeng. Itu berkah. Apa lagi? Deto? Awwe. Aga napi upaggurungi ko de tapala iyaro. Pakie. Alam Nasrah. Alam Nasrah. Aja nakurang kasiratu tabaca lalenna siesso. Iji meni sapparengngi wettu. Alam Nasrah. Saya diwasiatkan beberapa ulama. Saya datang bertanya ke beberapa mursyid. Dari sekian banyak ulama yang mengajarkan amalan, termasuk gurutta Profesor Doktor Kiai Haji Lipi almarhum dari DDI. Ada beberapa. Iya paling maega nappaggurungeng amalan, Bu, untuk derajat, karir, Alam Nasrah. Yang paling banyak. Dari semua yang saya pelajari, iya paling maega Alam Nasrah. Engka lalo pasengnga, napodangnga, enak. Iya ko engka tau matoa, engka wija-wijanna. Nabaca mui iya tu tau matoanna Alam Nasrah, akkasiratu lalenna siesso siwennie. Oh, lobe. Selesai toni. Ini terakhir, sudah lobe ini. Ini sudah. Nabaca mui Alam Nasrah, akkasiratu lalenna siesso siwennie. Jadi nakura 100, 100 ke atas kalau mampu. Kalau 100, 100 saja. Akkasiratu na anak-anaknya. Satu, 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 satu. Satu, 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 satu. Anak-anaknya, insya Allah, degaga mariawa onronna. Iya. Jadi kalau anak-anak kita, Tabe. Macca to batterai, nissa kada lobe to di paccaramai, lobe to di alena. Jadi saya selesaikan ini. Degaga anakna tu mariawa kedudukanna. Ya, kongka ko pahonor-honor, baru mulai meranjak, menanjak karirnya, mulai perbanyak membaca surah ini. Nasaba surah ini adalah surah khusus yang dihadiahkan kepada Rasulullah, sehingga membedakan dengan yang lain. Makanya upasangi perbanyak membaca. Ya, makanja ko ipake massempajang sunnah. Ya, ko massempajang sunnah ki, talai panguppu. Bisa diulang sampai 11 kali atau tujuh kali dibaca. Rakaat pertama, rakaat kedua, de' namarigaga. Ya, moro ipakkuling. Ambil sebagai wirid, insya Allah. Degaga tau ipano kehidupanna ko iya naamalkan. Akan selalu diangkat. Bertahan. Itu berkah. Tapalamu ya, Roto? Ah? Surah Al-Insyirah, Alam Nasrah. Iya. Nah, insya Allah ajarkan ke anak-anak kita, insya Allah. Itu surah khusus itu. Iya mi ko pappakatennang ati, inna a'taina. Ko masussa-sussa pappeneddingnge, maderri mabbarebba aro, maderri maddumba-dumba aro, masella bawang. Baca surah Al-Kautsar, kemudian tenangkan, insya Allah. Iya mi ko toli masussumpai pappeneddingnge, cedde sakkada maja toli tu melo macaina, de toga pakacai-caiki, de togaga sussa na toli maderri menre emosie, engka tu Nabitta mappasangengngi, "Raditu billahi rabba, wa bil islami dina, wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula." Akkatellu atau akkapitu. Makkeda Nabitta, siapa yang membaca ini tiga kali atau tujuh kali, ditiupkan hawa dari dalam surga. Engka hawa kui pole ku lalenna suruga, ipalangsung tama ku atinna. Puang Allah Ta'ala warrungeng itu dengan malaikat. Ipatama ku lalenna atinna sehingga dia tenang. Iya sikkiri'e dua gunana. Makkeda Nabitta, siapa yang membacanya, maka saya akan menggandeng tangannya masuk ke dalam surga. Itu berkah. Makanya namunya mitu tala sikkiri, insya Allah. Iyana tiaseng sahada'na rue. Sahada pammulangnge. Iya ko makkeda asyhadu an la ilaha illallah, tania sada ru itu. Iya ko sadana ru itu raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula. Iya mpai nabaca tu kai ko memang tinro. Engka tau maladda lasanna, ibaca iya tu nappa iteppu asenna naitanai alewe. Insya Allah irissa tu ko lasa paccappura sibawa tania. Iyanatu nakkeda, akkutana ko okkorue, sahada'na monroi makkutana. Itu disembunyikan para ulama dari dulu. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال مقتحم. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. إلى حضرة النبي المصطفى صلى الله على سيدنا محمد. الفاتحة. بسم الله. الحمد لله رب العالمين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم نور قلوبنا وقلوب جميع من حضر في مجلسنا هذا بنور المعرفة وعلم المكاشفة والبصيرة والإيمان والإسلام. يا فتاح يا عليم، افتح قلوبنا وقلوبهم فتوح العارفين. ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين. آمين، آمين يا رب العالمين. حضرة المحترمين والمحترمات، إخواني في الله، الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا وحبيبنا وشفيعنا وعلى آله وأصحابه وصحابته أجمعين. اللهم صل على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وعلى آله وصحبه وسلم. Yang kami muliakan dan kami ta'zimi ayahanda yang mewakili Bapak Bupati Pinrang. Saya sering bersama beliau ketika ceramah di Jepang. Semoga beliau senantiasa diberikan keberkahan dan umur panjang serta kesehatan. Yang kami muliakan dan kami ta'zimi Ibu mantan Bupati Pinrang. Seluruh pejabat pemerintah, Bapak Babinsa, Babinkamtibmas yang hadir bersama kita, seluruh tokoh masyarakat, tokoh agama, para alim ulama, ibu-ibu majelis taklim, dan sahabat saya, Ustaz Sami. Bacaan Maulidul Barzanji. Ini sebenarnya bisa disuruh ceramah. Seluruh tamu undangan yang insya Allah dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Engkaki hadere ri lalenna iya onrong mabbarakkae untuk sikira-kira pannessai pappoji marajata lao ri Puang Allah Ta'ala sibawa rindu yang besar dan kecintaan yang besar lao ri ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Peringatan Maulid iya engkae ijama ri lalenna iya essoewe, de namagampang ipakengka, Pak Bu. Tidak mudah dilaksanakan semeriah ini. Nomor siji, waktu tinro. Ini waktu tidur sesudah sholat zuhur itu disunnahkan istirahat. Jadi, sitongenna ko pura loro, ya, makanja tu ko istirahat, tinro-tinro. Karena itu disunnahkan. Jadi, ko pura assara, itu makruh hukumnya. Dan sesudah sholat subuh juga makruh. Ya, sampai masuk waktu duha. Jadi, ya, ko purai loro disunnahkan tidur, istirahat. Makanya ko engka jamaah matinro, tinro moki. Apa-apa. Nasaba, ya, kokkoni lalenna masigi e, sudah di tengah majelis, kemudian kita tertidur, insya Allah engka barakka nalolong. Apa malaika e pura mapparotes. Napodangngi makkeda Puang Allah Ta'ala, "Hambaku yang ada di dalam majelis, engkau seliputi dia dengan nur." Malaikat mendoakan, tapi engka malaikat makkeda, "Engka ri anu he, matinromi." Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Betul dia tidur, tapi dia tidur di tengah orang-orang yang kami muliakan." Jadi matinroi okko tengngana tau namasei Puang Allah Ta'ala. Itu barakka daripada matinroki okko sideppena pabotoe. Nah, maka berkahnya karena kita tidur bersama dengan orang-orang di dalam majelis. Jadi de to tu ya umarega ko maccarama ka natinro tau. Nah, idi mani matu ko niki matinro silahkan. Tidak masalah. Kemudian, iyaro kehadiratta ri lalenna iya wettuewe, sikira-kira engka dua tellu paddissengeng melo lolongeng selain berakka'na mauli'e. Pa engka maneng kapang pantena Nabi? Ah, engka maneng mo, Bu? Iya. Iya tu pada tu lote, pada jokka, pada-pada kilo koe, maderri tu dena pada-pada dalle. Iya. Jaji aja ta tersinggung ko madenni-denni okko yolota. Pada to tu na madenni na cedde isa'na, de to. Iya. Jangan tersinggung karena sebenarnya yang dianjurkan itu man asdaqa dirhaman faqada sababan li qiraati maulidin nabi la yakhrujuna minad dunya illa rahimallah. Nanigi-nigi tau massidekka, namo siddimi dirham, kalau kita 1.000 rupiah, faqada sababan li qiraati maulidin nabi, iya nassabari naibaca sejarahna Nabitta, termasuk peringatan maulid, la yakhrujuna minad dunya illa rahimallah. Maka iyatu tauwe de nasalai lino kecuali dalam keadaan dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapi tau massidekkae, tania tau loe mala passidekka. Ya. Makanya tetap kita bisa bersedekah di acara maulid. Kemudian, upasengi makkeda iyaro ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, apapun yang kita bicarakan pasti alena bicara. Degaga tau ku ilalenna lino ko sellemmo, baik itu penceramah, orang yang sekolah, tau massikola, pejabat, wedding maneng nacciori Nabitta. Makanya Rasulullah itu adalah orang yang sangat sempurna di segala lini. Pemimpin melo macciori bisa. Tau matoa melo didik wija-wijanna untuk mengikuti pendidikan ala Rasulullah bisa. Narekko penceramah, silahkan. ikuti Rasulullah dan sempurna. Makanya Nabitta itu memang adalah teladan yang luar biasa. Nasaba engka nabi nautus Puang Allah Ta'ala, 25 nabi dan rasul, engka nabi diistimewakan kelahirannya, termasuk Nabi Isa diistimewakan kelahirannya. Rasulullah juga diistimewakan kelahirannya, makanya kita peringati dengan Maulid. Nabi Isa diistimewakan kelahirannya, orang Kristen memperingati dengan Natal. Tapi Nabi Isa memang tidak mati, tapi Rasulullah sudah meninggal, tapi tetap kita peringati kelahirannya, bukan kematiannya. Iya ko tokoh yang diperingati itu kematiannya, Gus Dur, haulnya. Soeharto, haulnya. Soekarno, haulnya. Justru amateangenna iperingati. Tapi Nabitta tidak pernah kita peringati kematiannya, justru kelahirannya. Magi na kelahiranna Nabitta tania kematiannya, itu pesan bahwa Nabi tidak pernah mati untuk umatnya. Makanya setiap kita sholat, aga ipau, "Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh." Itu Nabi selalu hadir. Makanya ko meloki pahadiri Nabitta, kita ucapkan salam. "Assalamu alaika ya Rasulullah. Assalamu alaika ya Habiballah. Assalamu alaika ya Sayyidi. Assalamu alaika ya Sayyidi ya Rasulullah. Assalamu alaika ya Aba Barru. Assalamu alaika ya Toha. Assalamu alaika ya Yasin." Itu kita kirimkan salam kepada Rasulullah. Nappa illau doangeng. Ibaca, "Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad." Magini illau doangeng Nabitta salama, na padahal Nabi sudah dijamin selamat. Manessa ijamin, degaga wedding bukkai pintunna suruga narekko tania Nabitta. Nabi yang pertama masuk surga, sekalipun dia yang terakhir nanti. Alena paccappureng pammulang, alena to paccappureng. Nasaba dia akan berbolak-balik mengambil umatnya yang di neraka. Cappuki weddingnge tama suruga, nappa Nabitta masuk ke dalamnya tinggal. Jadi alena bukkai, nanti juga pintu surga akan tertutup ketika Rasulullah sudah masuk dengan bersama orang terakhir yang masuk surga. Tennapodo tania idi paccappureng tama suruga. Iya. Tapi ibu-ibu, ko meloki nallagai pintunna suruga, pintunna suruga mallagaiki. Gora pintunna suruga makkeda, "Iya boleh." Engka to makkeda, "Kau lewat sini." Bayangkan kongka onrong ilaui, nanakkedangi tai makkeda, "Kumpatamu, kumpatamu, kumpatamai." Tega iyaro? Wanita yang menjaga sholatnya, puasanya, syahwatnya, dan takzim kepada suaminya. Jadi, makkunrai ko meloki tama suruga magampang. Tapakanjaki sempajatta, pakanjaki puasata, menjaga syahwat. Tega iyaro? Antara dua bibir dengan antara dua paha. Tapahani? Iya, itu bahaya. Pak makkunrai makkokko apa bahaya. Sesa. Itu nakko maneng. Tapi bahaya memang makkunrai, Pak, dua barisi mikian naling arone onro. Namu iyaro toli napeppetto la yolo. Ini laki-laki tinggal lima enam saf. Ini makkunrai ya penuh. Makanya tajagai laloi lakkai tamu. Tajagai. Kita bani cedde naroane makkokko. Jadi lolongangnge lakkai tajagai laloi. Aja kamma nalai tauwe. Pak, iya tu biasa sandala ni ninnau tauwe, ulaweng ninnau tauwe, sapi ninnau tauwe, makkokko namo lakkai ninnau to tauwe. Mega tu pangalakkai. Iya, mega pangalakkai. Tajagai. Apalagi ko magereta-gereta memang ni lakkai tahai. Pak, perbandingannya 1 banding 7 toh. Ciddi aroane pitu makkunrai. Jaji kongka pura botting aroane ciddi engkanna anak dara dega tawana. Tapi aja mota masela moko anak dara. Nasaba magai malada mopa tu najagai alena. Dia tu janda bahaya lah. Itu ga janda koe. Iya. Kami ucapkan selamat datang kepada Bapak mantan Wakil Bupati Pinrang. Silakan, Pak, silakan di depan. Oh, beliau juga calon DPR RI. Di sini ya, dekat. Jadi upasengngi, makanya iyaro Nabitta, Bu, engka paddoangeng napaggurungengngi, "Bismillahi ala nafsi wa mali wa ahli." Bacai akkapitu ko puraki massempajang mangaribi, akkapitu ko puraki massempajang subuh. Insya Allah, anak, keluarga, harta, Allah yang jaga. Tapalani. Hah? Bismillahi ala nafsi, nasaba asenna Puang Allah Ta'ala, millauka appasanrereng addennuangeng lokko ridi, Puang. Asenna Puang Allah Ta'ala yang Maha Agung dan Maha Mulia. Ala nafsi, aleku, wa mali, waramparakku, wa ahli, nennia keluargaku, idini Puang wedding jagaiya. Ketika engkau bertawakal dengan membaca doa ini, maka Allah dengan Rasulullah, aga naseng Nabitta, serahkan sepenuhnya, Puang Allah Ta'ala jagai. Itu kuncinya. Dia betapa lagi? Mati libang. Padahal tellu lappang, Ibu. Bismillahi. Tapalak mi ro to? Pasang de tapalak mate bawani. Bismillahi ala nafsi wa mali wa ahli. Dibaca tujuh kali sesudah sholat subuh dan sesudah sholat maghrib. Iya ko meki tambaiwi, tatambaiwi paddoangeng, "Bismillahi masya Allah, la quwata illa billah." Iya bismillahi masya Allah, la quwata illa billah, iya naibaca narekko bunga lolongengngi dalle, bara'na melliki motoro, na bunga engkai nabawa tellau bolata, langsung baca itu. Aga naseng Nabitta, siapa yang membaca maka tidak akan pernah diambil di sisinya. Deni naui tauwe kendaraatta. Iyani ko makkeda wae puraponi yelli ustaz. Mettani, tasappai pitu hurupu. Iya de'e gaga ko suratul Fatihah dari huruf hijaiyah. Jadi dari semua huruf hijaiyah, engka tu pitu hurupu de gaga ko suratul Fatihah. Iyaro toki nappa tatempele okko motoro'ta atau kendaraan, insya Allah de ninnaui tauwe. Tasappa iyaro. Magampang moti sappai, sappa tacciddi-ciddi to. Itu barakka'nya itu. Jadi ada tujuh huruf itu tidak ada di dalam suratul Fatihah. Dari semua huruf hijaiyah mulai alif sampai ya. Ada tujuh huruf itu tidak ada di situ. Iyaro yoki, kemudian kita tempel dalam ilmu hikmah. Namokko bolai itempele, insya Allah kena pabbarakkai Puang Allah Ta'ala, pencuri tidak akan masuk. Dewa Pak Gubernur. Siapa? Siapa? Saya sudah sebut. Ya, ko de tasappa itu, artinya pasti teruntuk. Cari saja. Pasti. Di semua huruf itu ada tujuh itu. Upalangsungenni ko, upodangngi, bacangngi to. Itu. Jadi cari itu yang tujuh huruf itu. Kemudian, iyaro ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam makkedaka onna, magi nikiringeng paddoangeng asalamakeng, namassa salama. Makkoiye. Nanigi-nigi tau millau doangengngi Nabitta salama akkaciceng, Puang Allah Ta'ala sibawa malaeka'na sibawa Nabitta tellue. Puang Allah Ta'ala nawalai 10 asalamakeng dengan salawat kembali. Jadi, yako takiringengngi Nabitta paddoangeng asalamakeng, Puang Allah Ta'ala malengngi asalamakeng. Akka 10, ko cicengngi takiringeng Nabitta. Nappa malaeka'e juga 10. Aganna ro malaeka'e paddoangeng supaya kita diampuni dosa. Jadi, engka tu aga-aga dosa wedding tassussu, tania istighfar. Bukan. Bukan taubat. Bukan. Aga pale sussui? Salawa lokko Nabitta. Makanya orang yang bersalawat kepada Rasulullah, selain lolongeng ampunan dosa, nasaba malaeka'e langsung millau addampengengngi ri olona Puang Allah Ta'ala. Yang kedua, lolongettui daraja, nasaba Puang Allah Ta'ala malengngi asalamakeng. Kemudian yang ketiga, Nabitta nalaporo'i malaeka'e langsung, Fulan bin Fulan. Yanu bin Yanu, massalawa lokko iko ya Rasulullah. Maka salah satu ibadah yang laporannya dua sisi, ilaporo lokko Puang Allah Ta'ala, tallaporo lokko Nabitta. Dan Nabi akan memberikan kita syafaat kelak di yaumil akhir. Makanya dua laleng ko meki tama suruga. Dua laleng, nomoro siddi pammase, yang kedua syafaat. Pammase, narekko massalawaki onna, Puang Allah Ta'ala wala, itu yang bisa menjadi rahmat. Kemudian syafaat, nasaba massalawaki lokko Nabitta, Nabi menyebut kita, sehingga itu menjadi catatan. Nah. Jadi, iya tu leteangnge aja tamasela makkeda neraka, neraka, Pak. Mega to tu ustaz makkokko cede-cede, neraka. Tapi de to gaga ko penra di. Cede-cede neraka. Padahal pintu jalur masuk surga itu sangat mudah. Idi tomi atu ko tuli meki lari lao ranaka. Ite batena Nabitta makkuragaiki na, batena Nabitta makkuragai. Aga napau Nabitta, yako makkibbuai dosa ummakku Puang, ciddi natokirengnga. Iya topa toki narekko de na, yako toba e rubai mancaji deceng. Yako makkibbuai deceng, tapalleppi-leppirengnga, paggennakengnga 10. Makanya dalilnya itu man jaa bil hasanah falahu asyru amsaliha. Yako pigauko di deceng, nawalai Puang Allah Ta'ala mancaji 10. Itu permintaan Rasulullah dan itu diterima. Yang kedua, aja tapasogiri laddai ummakku Puang. Nasaba mage, metta laddai matu muhisab. Terlalu lama. Kalau dia kaya bisa dia takabur. Makanya kekayaan umat Islam itu tidak bisa menandingi kekayaan orang Yahudi. Nasaba memang minta Nabi membatasi kekayaan. Iya. Jadi, iya ko engka tau menre-enre dale nanara lahinno, aja takkeda, maga si aje, najagaiki tu Puang Allah Ta'ala. Supaya de tu takkalupa. Pak mega tu toko cedde mopi, maka gampang mabbicara, anu tu bantu ko sisenna sogi nalupai. Tapi de toga ko penra, de gaga, de gaga. De gaga. Mabessa mana tau penra ni ya makkoe. Ini, makanya penting saya wasiatkan ini. Usahakan assidekka memangngi ri wettu macipita. Nasaba yase itu nilainna ki olona Puang Allah Ta'ala. Ya, makanya sering saya ulang-ulang ini. Makkeda ko tau kasiasi massidekka, na 10 mi sebbu dina, na berengi 5000, berarti 50% dina nassidekka. Iya ko tau sogi nangka dina 100 juta, naisuro massadekkangi 50%, berarti 50 pa juta na bere nappa pada iyaro na 5000. Makanya mapeddi ulu tau sogi itu ko melo maccuri tau kasiasi. Kemudian orang miskin, enak, de nametta iparessa. Ya matu ko laloni, melo diparessa, makkeda agami nabawa. Massulara puru misi bahandu-handu nasaleppang. Makkeda bami malaika, "Atterru bano tama ni gawa dia aku tenang piko." Iya to sogi e nappai monro itanai mana siaga otona aga jabatanna. Oh, iya aku tenang mana. Tapi namutus tasi metta pitanai. Pak mega tu de napaja nappaguru, nappaguru, nappalena de najamai. Wah, itu bahaya itu. Iya. Makanya saya selalu minta kepada jamaah, doakan saya, Pak. Saya berangkat ceramah begini selalu minta doanya jamaah supaya saya diberikan kesehatan dan keistiqomahan. Sebab tanpa doa jamaah itu ndak bisa. Ya, kok secara normal itu ndak bisa. Saya sudah maulid ini, Bu, sudah 3 bulan lebih, hampir 4 bulan. Iya. Ternyata apa ya maulid terakhir, kamu apa maulid kedua? Memang tahun baru. Jadi, tapi dena marigaga. Makkeda kau nak salawat. Assalawat ki, Bu, ya ko iya dua salawat tu. Engka salawat pake Allahumma sholli, idi mani bawang kega tasappa. Pada urna ubaca, Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha, wa afiyatil abdani wa shifaiha, wa nuril absari wa diyaiha, wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Iya riaseng salawat tibbil qulub. Iya ko engka tau engka lasanna, de nanulle dottoro'e buraiwi, angkat tangan. Atau makkeda dottoro'e depa gaga pabburana iruntu, tabaca iya salawat ke 100 setiap hari. Talengngi wae sikaca, tabaca ke 100, minta syafaat Rasulullah untuk menyembuhkan. Dan sudah ada terjadi, Pak. Dokter sudah angkat tangan, kemudian dia membaca salawat ini. Rutinkan setiap hari dia baca 100 kali, kemudian dia minta kesembuhan dengan syafaat Rasulullah. Ternyata disembuhkan betul. Iya. Pak, engka memang to tu lasa, Pak, de nissengngi dottoro'e. Dia tidak bisa deteksi. Tapi iya tu dottoro'e de metto napasaui lasae tu, naburaimi. Paham ya? Jadi dokter itu tidak menyembuhkan penyakit, dia cuma mengobati. Jadi ya ko loki mabbura na de tasau, aja tamacai. Apa makkeda memang mi mengobati penyakit. De nakkeda menyembuhkan. Hah? Mega ko tu tau nasalahkan dottoro'e. Naseng purani ubaja 10 juta, de mopa usau, nala bawa diku. De, nanaoki memang mi okkoro paratte na makkeda mengobati segala macam penyakit. De nakkeda menyembuhkan segala macam penyakit. Jaji mengobati naburai. Makanya itu pabbalu pabbura ko pasae to ditagora-gora, naburai asam urat e, naburai kolesterol e, naburai tekanang e, naburai memang engka bija nasau. Ini bedakan ya. Jadi penyembuh itu adalah Allah. Makanya ko to memang re pabbura, paddoangeng bismillah ibaca, bismillahi syafi, la syifa'u illa anta syafi. Nah, ya dibaca bismillahi syafi, nasaba asenna Puang Allah Ta'ala mabbura, la syifa'u, degaga wedding pasaui alasakku, illa anta syafi, kecuali idi mi wedding pasaui. Aja takkeda bismillahirrahmanirrahim, akkedaki bismillahi syafi. Tabalani. Ha? De, jaji aga tabaca ko minungi pabbura? Bismillah. De to namarigaga. Itu bismillah mega memang. Ada 27 itu basmalah, yang masyhur itu 21. Itu engka baca bismillahirrahmanirrahim, engka baca bismillahi Allahu Akbar. Maggere manu iyaro. Biasa ki ka maggere manu. Maggere manu, maggere sapi, maggere iti, maggere manila, pokoknya semua yang disembelih kecuali bale. Ikan itu tidak disembelih. Makanya halal darahnya, halal bangkainya. Bale mate de namarigaga. Apa akhirnya igere topa balewe manrase ko bale laure. Iladaki maggere bale. Ikan lure, wah, siladaki gere. Makanya dihalalkan. Bismillahi Allahu Akbar. Engka to bacai. Bismillahi billahi Allahu Akbar. Imam mani to. Engka natu pakoli ni makkeda iya ko eppa ajena, keppati katabbere. Iya ko dua ajena, kedua ti katabbere. Tau panrita mani tambah iya tu. Demi nawedding ibaca bismillahirrahmanirrahim menurut dua tellu tau panrita, kecuali Imam Syafi'i, napalaba ipatterru bismillah, tapi demi pakkasama gere. Mabbismillah ni, makkeda bismillahirrahmanirrahim, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad. Nappa Bismillahi Allahu Akbar. Nah. Tapalani. Ai, makunru tongengi ko de tapala ero bismillahi Allahu Akbar. Makanya ko engka manu na manu denni, na mareppa Pu Imang, ai aja banna tabawangi Pu Imang, idi banna gere. Daripada gande motoro tasi silo bolana Pu Imang, polo pangina, rampa-rampa lettu igere nappa siparewa. Idi banna, upagguruki bacana. Bismillahi Allahu Akbar. Do? Engkami tu makanja adabnya, taroi matareng pisoe, sunnahnya, supaya de narasakangi mapeddi olokoloe. Iye, Pu Imang pasenni, alliki piso matareng-tarengnge. Iye, assuro sisengngi okko online e, maka mote gai balu. Maka gatti balu online, seperti FD, Tramontina, Balonais, banyak itu. Kemudian Boller K1110, Jerman itu. Banyak kalau FD itu Jerman. Jadi itu pisau makanja pakai maggere. Pakai maggere sapi, tacciceng mi getteng itu koi pakai maggere. Itu napake ara'e maggere unta. Nah, itu satu kali tarik itu. Bisa juga dua kali. Dopo bangkutta idi sesa sigari gisinna demo pada lama. Iya. Aja na Pu Imang melli, manrasa kasi ko Pu Imang melli. Pamasoli-soli, engka ta 3 juta ellinna. Kata 1,5 juta. Sekarang itu agak murah, kecuali matu macawe Sidul Kurban dan renre sellinna. Ada 1,5 juta. Makanja ko masigi e melli. Pak mega modina masigi e. Masjid yang beli, talengi pegawai sarata, misalna tellu pegawai sara cidimang, telli eppa, tabagiangengi. Apa maderri maggere maneng. Makkeda talenni, alena makkatenni, ya ko paji pegawai sara, tapalette lo ko pegawai sara baru e. Jadi itu pisau milik masjid. Makanja, apa ya ko Pu Imang melo melli na 1,5 juta, nasaro paggerena mi menalliang isi panrasai. Tak 20 sabbu ciddi allongai, de kan. Itu. Jadi, peringerangi memang dia. Jadi, aja nakasi tasessai Pu Imang, aja taganggui. Pak manyameng ji iya tu ko imang marejjing. Pai makkedaka iya tu imangnge jama-jama mate. Apa mate pi nappa engka tolai. Yako kepala desa, Pak, depa napaja na mega messellei. Yako imang, oh, sisellei sorong, sorong de game maju. Iya. Aja na to makkeda imang, iyaro langi koe barisi yolo e maka rejjing runtu. Maderri nalebba sujadanna munri, getta sujadanna laiyolo, sujadanna mi maju, de na maju taunna. Pada sapi melo igere, igettangi laiyolo, padahal ini suro imang, suro mi maju laiyolo. Itu beratnya itu. Yopo makkunrai de metto nawedding. Kecuali kan ada masjid itu yang membagi dua. Kedua tellu masigi, Pak. Mabela-bela ka jokka kena runtu masigi, tapi tertutup begini, ada dindingnya. Jadi sipue makkunrai, sipue aroane. Iya, de na monri sapna makkunrai, iya, benreng. Pak, sama ini terbagi, tapi ada penutupnya. Iya, ke masigi dua tellu runtu. Makkoro sapna wita. Mestinya itu kan perempuan di belakang. Iya, idi makkunrai ko meki lolongang appala sap yang paling belakang bagus. Imonri ladda e. Nappa massambung laiyoloki. Iyaro anewe yolo ladda e. Tapi yolo ladda e makanja, ya sebelah kananna imangnge. Atau tujuh orang di belakang imam. Nappa sebelah kanan, ashabul yamin, oh, makanja ladda. Ya ko tamaki pa masigi na lo bangun ko kanan, ya teruki lo kanan. Kalau mengejar pahala. Coba dicotanri. Tapi aja to sita macai ko de nagaga onrong ko, lo makkamase sebelah kiri. Atau Pu Imang sisa tapodaka lo ko sunna ko Pu Imang. Nah, ya, na to monri kana maneng. Tuh, makanya tidak boleh fadilah itu merubah hukum. Ya, ina tu namega tau gara-gara fadilah, dia bisa kadang mau merubah hukum, melabrak hukum. Termasuk ero ko massempajang itu, kato tu aja na lolo-lolo, mammula ni tak de napappura nala la corona. Iya, biasa ada begitu, tapi sekarang sudah mulai ada. Tapi padahal memang seharusnya merapatkan saf. Aja nolai setan malau lisu. Sebab setan itu kan mengganggu. Supaya dia khusyuk tau. Kemudian, Nabitta onnae, kenroki newaisi, menjelang kematian juga Rasulullah akan membantu kita dengan syafaat. Ko mega salawatta, Nabi akan menjemput kita. Makanya, iya ko tau mada, Pak, Bu, engka tu dua surah makanja ibacangi. Yang pertama adalah surah Yasin, tapi dengan suara yang keluar. Iya ko tau madang ibacangi surah Yasin, massu sadda. Tapi iya ko dena nakedo tau madangi, kata tau madang masessa irita, tapi tidak bergerak, dena bicara, seperti kayak orang stroke. Jangan surah Yasin. Kita bacakan surah Ar-Ra'du dengan lirih. Massau-sau, tapi surah Ar-Ra'du, surah ke-13. Supaya ruhnya dicabut dengan mudah. Jadi tidak salah mana tu surah Yasin. Tapi selama masih bisa ditalkinkan, talkinkan. Baca dengan kalimat la ilaha illallah. Iya miko dena nullei, cukup kalimat Allah. Allah. Nasaba itu hadisnya dua memang. Saya mendapatkan ada dua hadis. Jaji tania iya tu bawang, "Man akhiru kalami la ilaha illallah fadakhalal jannah." Ada juga hadis lain mengatakan, "Man akhiru kalami Allah fadakhalal jannah." Jadi satu la ilaha illallah, satu kalimat Allah. Tapi iya ko pattareka tu lebih menitik beratkan kalimat Allah. Ko pattareka, ko tau masessana. Magai, nasaba makkeda kammai la ilaha namate. De nasambungi namate. Berarti ko makkedai la ilaha naleppu, bettuangenna degaga puang. Itu bahaya. Sehingga dia mengatakan, cukup mengatakan kalimat Allah, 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 Allah. Kadang kagak dalilnya ro kalimat Allah ada. Wala zikrullah akbar. Zikir Allah itu besar. Bahkan dalam kitab Ihya itu, dalam risalah juga disampaikan, ada orang yang meninggal tau mega dosana. Oh, majjiji dosana. Pakai kan kemana dosa tau kalasi, kemana ko 10 dosana. Apa iya tu dosa ijamae, Pak? Engka memang to tu kotak-kotakna. Setiap hari Kamis itu dilapor. Bayangkan ko siddi Kamisi lapor dalam 1 tahun nisfu Sya'ban. Tutup buku. Dalam 1 pekan hari Kamis. Ilaporo amala, ilaporo dosa. Talaporo maneng ko tu. Makanya tu ko millau doangi esso Salasa, depa dilaporo, nappa icatat. Hari Ahad, hari aga se? Senin. Ahad. Jadi depa dicatat. Mappamula esso Jumat, de dicatat, nappa icatat, depa natalaporo. Paddoangetta wettunna Juma, nappa icatat. Esso Sabtu icatat, esso Ahad, esso icatat. Senin besok dicatat. Rabu, Selasa masih dicatat. Kamis dicatat oleh malaikat. Hari Kamis baru dilapor. Makanya ko maccanringi lakkaitta, aja lalo tillau doang. Apa mesa kawin na depa nilaporo. Di sini kan banyak orang anu kan. Karena doa malaikat itu kan melapor, makanya Nabi puasa hari Kamis karena di situ pahala ibadahnya disetor. Jadi ya ko meloki langsung sempajang aja na paddoangeng. Apa eko paddoangeng melalui jalur malaikat. Ya ko sempajang itu komunikasi langsung dengan Allah. Iyanatu namega tau paddoangeng lemmi nattuangeng. Doanya di luar salat. Rogiki, apa mettaki mattajeng. Makana mega tau berubah-ubah doa, naso Senin millau sepeda, Salasa millau motor, Araba millau oto. Namo malaikat mapeddi ulu to. Seddi paji ulaporo, ina berubah si. Jangan rubah doanya. Makanya engka tau panrita termasuk Imamul Ghazali itu mengatakan, "Ijabud du'a arba'ina yauman mania." Ya ko melo ku itarima paddoangemmu, 40 essona aja murubai. Aga je ko engka anakta, "Mak, belikan ka sepeda, Mak, belikan ka sepeda, Mak, belikan ka sepeda." Siminggu mi tuli makkeda, "Mak, belikan ka sepeda," tellianna sepeda. Ko engka mo dita, yo poko makkeda, "Mak, belikan ka sepeda," baja, "Mak, belikan ka mobil-mobil," bajanna, "Mak, belikan ka motor-motor," baja si, "Mak, belikan ka mainan," es krim itelliang supaya mammekkoi. Kan begitu. Makanya banyak orang berdoa, dia lain dia minta, lain dikasih. Nasaba tidak istiqomah, kita coba jare. Minta terus. Makanya kenapa ada sholat 40 malam, sholat 40 hari, sholat berjamaah 40 subuh. Tidak terputus. Kenapa ada begitu? Karena di situ digunakan. Tacoba gare, engka mana tu sempajang sunnana, sempajang sunna musafir. Kan sudah ada doa musafir. Tapala mo doa musafir to? Bismillahi tawakkaltu alallahi la haula wala quwata illa billah. Kan sudah ada doanya. Kenapa kita tidak berdoa saja? Karena kalau doa hari Kamis baru dilapor. Ya ko Saha tajokka, na Salasa tarewe, engkani rewe, depa nilapor. Sama kalau ada orang meloi mamutasi tauwe, makkeda millau doammi, assempajangngi. Nasaba iya sempajangnge tanpa perantara, iyanatu nillau Nabitta, alengngi pakkakkasa ummakku, iya weddingngi sipabbicara langsung idi Puang tanpa melalui perantara. Makkedai Puang Allah Ta'ala, maka diminta dia menjemput salat. Padahal engka memang nasempajang, Pak. Najama Nabi itu. Engka na. Kan massempajang Nabi tokko Bukit Tursina, massempajang okko Baitallahmi, massempajang ko Masjidil Aqsa, massempajang okko Madinah. Berarti massempajang memang. Nabi Adam massempajang, Maryam massempajang, Nabi Zakaria massempajang. Kan engka na mihrabna. Jadi engka memang nasempajang. Iyatu Nabi ko mesi pabbicara Puangnge melalui salat. Makanya kita umatnya Rasulullah dikasih itu. Makanya engka mana tu, engka sempajang sunnah hajat, engka sempajang sunnah istikharah, engka sempajang sunnah mutlak, engka mana, engka sempajang sunnah musafir, engka sempajang sunnah tobat, nengka mo doa taubat. Kenapa mesti ada sholat sunnah taubat? Nasaba iya ko doa metta mopa mattajeng, malaika'e laporo'i. Tapi narekko massempajangngi, langsung komunikasi dengan Allah. Pada Pak Bupati, pada Pak Menteri, Gubernur, iya ko meki kiringangngi proposal Pak Gubernur, lalo jokko Pak Camat. Cedde-cedde Pak Desa, loko Pak Camat, nappa loko Pak Bupati. Pak Bupati nappa nakiring, takkiring lo Juppandang, nappa lettu ko gubernur, wedding jaji siuleng nappa lettu. Tapi tacoba gare talipongi gubernur tanah langsung. Begitu juga sholat. Ndak usah pakai perantara. Aja na langsung ni. Makanya ada namanya sholat. Assempajang sunnah ki dua rakang, namanya sholat sunnah hajat. Iseng-iseng hajat. Pangeloreng meloki maga. Meki malakkai, ya sempajang sunnah. Aja mo takkeda wakkatte massempajang sunnah melo malakkai dua rakang karena Puang Allah Ta'ala. De, makkedami sholat sunnah hajat. Apa iya tu niae de namaniga mabbicara ogi. Ko nia, apa tania pesempajang. Iya ni ko katakbiratul ihram ni tauwe sempajang ni. Jaji, tabagi iyaro, aga nutta, meki no galungnge, sholat sunnah istikharah, minta petunjuk. Meki maremme bine, meki mappano bibi, sholat sunnah. Okkoki Puang Allah Ta'ala millau petunjuk. Langsung nalena missengi, nalena makkatenni, alena pancaji balaoe, alena matoroi. Namagampang, iyanatu Nabi Ibrahim, wettunna melo yappettama pie, de namasara nyawana, malaika stres. Malaika stres. Aga napura tuli maccenne malaika ko sidappena, kami Nabi Ibrahim tuli mammekko, melo diaddempereng. Engka malaika, "He Ibrahim, muisseng moga je tu alemu makkeda meko itunu?" Makkeda Nabi Ibrahim, "Wisseng." Nengka natu api mallu-lu e. Naiya mei pasipulungeng aju, nasidia kampong tau pasipulung aju. Na manessa iya mei tunu, nengka ipatudang okko apa meka iya dempara tama pi. Makkeda malaika e, "Mape de mumasela-seleng." Makkeda Nabi Ibrahim, "Aga selengika?" Nasahena meko je tu itunu e. Makkeda Nabi Ibrahim, "Aga je tu akkattamu malaika?" Nasawe, "Meloka bantuko, tapi demi nacocok ubantuko ko de millau." Malaika e, "De nacocok ubantuko, illauko jolo. Ale mokka ising, yang illauko ko Puang Allah Ta'ala." Makkeda malaika, makkeda Nabi Ibrahim, "Aga memang tugasmu?" Nasenna iya matoro, iya ngingi sibabosie. Iya ko yalengnga isi lao papolei angingnge lao paluttu maneng iya jue maddehe. Nappa upapole bosie pedde. Makkeda Nabi Ibrahim, napodangngi malaika e, "Kenro memang ko memang elo?" Nasa, "Oh, illau isi bawang ko Puang Allah Ta'ala." Makkeda Nabi Ibrahim, "Iya ko komi Puang Allah Ta'ala aja nani ko suro, iya mana langsung." Nasissang matokka. Iya, makkiro. Napodangngi malaika, nasisseng matokka. Iyanatu nakkeda Nabi Ibrahim, tappa makkeda, "Hasbi Allah, ni'mal wakil, ni'mal maula, wa ni'man nasir." Iya dempara leppo apie, makkeda Puang Allah Ta'ala, "We atakku iya pe narennuang mewaiwi." Tappa makkeda Puang Allah Ta'ala napodangngi api, "Qulna ya naru kuni bardan." Eh, api cakke ko. Wa salaman, cakke mappassalamae ala Ibrahim. Apa iya kene cakke na de napassalama, mate-mate Nabi Ibrahim, apa mate macakke. Ni makkeda Puang Allah Ta'ala, "Bardan wa salaman." Iya nacappa'na wa salaman ni sappa idihe. Agi-agi yonroi, anre-anre iya mabbarakkae na mappassalama. De'gaga, aga yappeangngi tama ko api, siempenni. 40 essona, 40 wenninna inutunu Nabi Ibrahim. De nanrei api, malluwa mua apie, nanre ajue, cappu ajue, awu mani, makkedde Nabi Ibrahim, de'gaga mariga, namo wajujunna de to nanrei api. Makkedai tau panrita pattareka, sipa'na mitu apie mattunu. Iyako naleggai Puang Allah Ta'ala sipa'na de nattunu. Tiga. Gambara api mi. Jadi sipa'na mi ba Puang Allah Ta'ala nalegga apie de nattunu. Iyanatu kongka aga-aga, Pak, Bu, tapi engka topa ko pattareka iya. Tapi iya ko pahikmah leangngi batena. Makkeda iyaro Nabi Ibrahim nappitangngi okko idi, makkeda de nanre anre kongka inasuangngi okko bainena ko de nolli tau kasiasi napanre. Makko mato garo idi okko bolata. Dedi, iko lenna'ni nanrewe pura nanasu bainena Nabi Ibrahim ro. Lai Nabi Ibrahim natudang na dega tau nasibang manre, tappa makkedde, de nanre, de gesse nanre, makkedde lo sappa tau kasiasi. Anak yatim. Sappa, engka pa naruntu nappa nolli, kada lo ko bola. Kalau manre sibawa. Tudang, napanre jolo iya nanae, nappa manre Nabi Ibrahim. Makkedai to panrita pahikmah, iya ko mapaccingi agagai muassidakkamui nappa muanre, de nanre api. Bahikmah. Iyanatu napake pappasae. Makkeda iya kongka aga-aga bunga tarala, tappa passidekkangngi, nasenni mula balu. Iya to matotta riolo, iya ko mappalenna anre, de nasaji jo nanre, mala nanre, ko de napura napanre cokinna. Ah, nasadiangengngi jo nanre cokinna, Pak, makkeda ero passidekka. Nakkeda pappassalama, nacciori Nabi Ibrahim. Tapi tania tau, coki mi napanre. Iyanatu ampai mappiara coki. Nakkeda jo manre katu coki panre jolo. Pura pinale nanre cokinna nappa manre. Itu sama, karena hakikatnya bersedekah dulu baru makan. Yo pini ibampai pasar ri coki nappa to manre. Onro tona pallasang. Tapi de nakko tau Penrange de. Itu ilmunya, Pak, Bu. Itu tomatoatta riolo makkomi tu parinsipna. Pada mi iya tu makkeda Nabitta, sedekah yang paling besar mengalirkan air. Aga napigau? Awwe iya naele mappajala dinamoi nappa napassolo macciri-ciringnge. Mannoko ni anakna naseng makkojang-kojang. Asa wes taro maneng iya tu ma. Maneka mappasolo wae. Makkojang-kojang, metti matu bunge. Agai, massidekkai. Naseng ninung manu'e, ninung asue, ninung olokolo'e, mattemma ila yawa, nala iyaro bere-berewe, nala sanre magi passidekka. Sebab Nabitta mato makkeda, tidak ada sesuatu yang kau keluarkan di muka bumi yang menjadi makanan untuk seluruh makhluk kecuali sedekah di sisi Allah. Iyana napake paggalungnge ko paggalung sabbara ko nanre balao naseng passidekka. Itu napake. Itu naseng passidekka. Iyanaro nala ro, nala dasa. Okkoniro makkeda de gaga ko nanre balao, passidekka. Dalle'na metto itu balao. Makkeda ko nacappuri dalle'na maneng. Itu? Makkiro, tapi engka tu nappagguruang atau panrita riolo, nabaca tau matoatta ko melo mappuno bine, massiddi-siddi. Biasa lontara'na memang palo. Ise'na iyatu doa wirid untuk tidak dimakan ulat dengan juga tikus. Taddengngi robo'e makkokkoe kapang. Eh? Alennya'ni. 38 lampa. Bisa, na biasa baca. Di dalam isinya itu ada sikirnya para nabi dan makhluk. Kasikkiri'na ule'e ko tilalenna. Tu subhana man khalaqani wa lam yansani minar rizqi, ka tu, ka baca di situ. Itu 38 lembar kalau ndak salah. Timbal balik, oki-ogi. Iyatu nabaca tauwe, narekko maremme bine, nappa nala uwaena, napasigari, napasiremme. De nanre ula, de to nanre balao. Katu, iyanatu biasa nakkeda lontara'na meong palo. Tapi engka mopi kapang ko Penrang, tasappa iyaro. Cuma itu orang tidak baca, padahal isinya itu adalah wirid-wirid. Nah. Iya. Tapakanjaki ni sekke'na. Pak, iyatu ko masalah sekke'na, massinga to tu balawo. Pak, makkeda iya naje maka sekke, mabbere sekke. Pak, makkumetidi tau lino di patakkalupangi. Yako memang pono bine millau doang, mattanengi millau doang, nanre balawo sena millau doang, nanre ula sena millau doang. Isenna naduppa nalupai. Nalupai. Iya, terutama ko tamani ko kantonna makkunrai, masekke dia. Makkuaga ko Penrang? Ha? Weh, sijanna maccarama, setengah ni tellu, ah. Oh iya. Kemudian, iyaro ale malebbina Nabi tauna makkedaka, makko mani batena makkuragai passalamaki, Pak, Bu. Makanya saya wasiatkan salawat, idi mani, kega me tapake. Tapi aja tasalaiwi salawat Nuru Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Ibacai, "Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima." Nappa ibaca, "Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad." Nappa ibaca, "Sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad." Iya ko tulle baca ke 100 setiap selesai sholat fardu, tabaca ke 100. Iya ko de tullei, 70 na. Iya ko de tullei, cukup 40. Iya ko de tullei, 30 na. Iya ko de mopa tullei, 10 na siddi. Iya ko de tullei, pitu na. Iya ko de mopa, tellu na. Ha? Iya ko de mopa tellu, Allahumma salli bawang na tabaca. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Aja nalobbang iya salawat. Iya ko tulle mali salawat 1000 siesso, tale salawat 1000. Tapi iya ko de tullei, katta baca moko mattahayya kito, salawat Ibrahimiyah. Iyatu salawat Ibrahimiyah, Bu, tahayya itu paccappurengnge, wedding ipake millau doang. Ibacai akkatellu nappa to millau doang. Itu akan doanya mustajabah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama sallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim wa barik ala ali sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad kama barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Apa? Ha? Wah, nakko itu sempajangnge. To? Ah, iya, iyaro tabaca. Iya ko de tapala iyaro, bismillah, akka 19, nappaki millau doang. Bismillahirrahmanirrahim, bismillahirrahmanirrahim. Sesuai je dengan jumlah hurufnya. 19, tabaca ke 19, nappaki millau doang. Terutama ko wae mi pake mabbura, karena tambah semmeng-semmeng itu bacaan. 19. Ko engka tau suroki doddongi wae, makkeda tau doddongi cede wae masemmeng-semmengi, iyatu dibacangi. Dibacangi ke 19, nappa to millau doang. Wedding ibaca Fatihah. Iya ko nadapi iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, tapakkoling katellu, tapi setiap antaranya yang belum millau. Makkeda iya, "Bettaku mi anakku, Ustaz. Te podang ada, pacecereng, tapatadangi limatta ko sara'na, dua wedding bacangi. Iya ko tennia inna anzalnahu, bisa kita bacakan la ilaha illallahul malikul haqqul mubin, Muhammadur Rasulullah shadiqul wa'dil amin. Tapala'mu iyaro to? Sima'na Ka'bah e? Tapala'mu? Engka ga pole umrah koe? Engka? Mega? Engka tu ko pintunna Ka'bah engka tu ke tabbela dua. Engka ko tu yase. Itu tulisannya itu. Appadatu tau panrita sipulung nappa yoki tu ko pintunna Ka'bah. Iya ko puraki onna massempajang loro tabaca kasiratu, de takasi-asi namate. Itu barakka'na. Makanya tu ko to massempajang sunna subuh, puraki massempajang sunna subuh, ibacani, "Subhanallah bihamdi, subhanallahil azim." Sikkiri'na malaika. Iya tu nabaca malaika ini ele dalle, ibaca kasiratu iya. Ya ko meki tambai astagfirullahal azim, ipaccuri ro. Jadi, subhanallah bihamdi, subhanallahil azim, astagfirullahal azim. Akkasiratu. Puraki massempajang sunna subuh atau sekalian sudah sholat subuh. Ya ko puraki massempajang loro, tabaca la ilaha illallahul malikul haqqul mubin, Muhammadur Rasulullah shadiqul wa'dil amin. Ya ko de tulle baca duai, sipolo natala. La ilaha illallahul malikul haqqul mubin, gangkana iyaro. Akkasiratu. Ya ko purai assara matu, age baca. Bacai, "Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri." Gangkana iyaro. Aja talai wahlul uqdatam min lisani. Gangkami, "Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri," supaya malomo maneng urusatta kokka. Makkeda, "Wae, malampe ladde, Ustaz, de ulle baca ko kasiratu, are maponcoe." Alam Nasra ibaca katellu, Qul Huwallahu akkatellu, Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatam min lisani yafqahu qawli, Rabbi yassir wa la tu'assir. Akkatellu, setiap selesai sholat fardu, tapi lima atautta, tapalenna okko aro wettatta sebelah kiri. Nappa isoro cedde indo limae menre okko tujunna jantungnge. Naibaca iyaro. Iya kongka masalah toloi tauwe murusukeng. Itu berkat. Tapalani. Deto awwe. Aga napi upagguruangngi ko de tapala iyaro. Paki. Alam Nasrah. Alam Nasrah. Aja nakurang kasiratu tabaca lalenna siesso. Iji meni sapparengngi wettu. Alam Nasrah. Saya diwasiatkan beberapa ulama. Saya datang bertanya ke beberapa mursyid. Dari sekian banyak ulama yang mengajarkan amalan, termasuk gurutta Profesor Doktor Kiai Haji Lipi almarhum dari DDI. Ada beberapa. Iya paling maega nappagguruang amalan, Bu, untuk derajat karir Alam Nasrah yang paling banyak. Dari semua yang saya pelajari, iya paling mega Alam Nasrah. Engka lalo pasengnga, napodangnga, enak. Iya ko engka tau matoa, engka wija-wijanna. Nabaca mui iya tu tau matoanna Alam Nasrah, akkasiratu lalenna siesso siwennie. Oh, lobe. Selesai toni. Ini terakhir, sudah lobe ini. Ini sudah. Nabaca mui Alam Nasrah, akkasiratu lalenna siesso siwennie. Jadi nakurang 100, 100 ke atas kalau mampu. Kalau 100, 100 saja. Akkasiratu na anak-anaknya. Satu, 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 satu. Satu, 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 satu. Anak-anaknya, insya Allah, degaga mariawa onronna. Iya. Jadi kalau anak-anak kita, Tabe. Macca to batterai, nissa kada lobe to di paccaramai, lobe to di alena. Jadi saya selesaikan ini. Degaga anakna tu mariawa kedudukanna. Ya, kongka ko pahonor-honor, baru mulai meranjak, menanjak karirnya, mulai perbanyak membaca surah ini. Nasaba surah ini adalah surah khusus yang dihadiahkan kepada Rasulullah. Sehingga membedakan dengan yang lain. Makanya upasangi perbanyak membaca. Iya makanja ko ipake massempajang sunnah. Iya ko massempajang sunnah ki talai panguppu. Bisa diulang sampai 11 kali atau tujuh kali dibaca. Rakaat pertama, rakaat kedua de' namarigaga. Iya moro ipakkuling. Ambil sebagai wirid, insya Allah. Degaga tau ipano kehidupanna ko iya naamalkan. Akan selalu diangkat, bertahan. Itu berkah. Tapalamu iyaro to? Ah? Surah Al-Insyirah, Alam Nasyrah. Iya. Nah, insya Allah ajarkan ke anak-anak kita, insya Allah. Itu surah khusus itu. Iya mi ko pappakatennang ati, inna a'taina. Ko masussa-sussa pappeneddingnge, maderri mabbarebba aro, maderri maddumba-dumba aro, masella bawang. Baca surah Al-Kautsar, kemudian tenangkan, insya Allah. Iya mi ko toli masussumpai pappeneddingnge, cedde sakkada maja toli tu melo macaina, de toga pakacai-caiki, de togaga sussa na toli maderri menre emosie, engka tu Nabitta mappasangengngi, "Raditu billahi rabba, wa bil islami dina, wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula." Akkatellu atau akkapitu. Makkeda Nabitta, siapa yang membaca ini tiga kali atau tujuh kali, ditiupkan hawa dari dalam surga. Engka hawa kui pole ku lalenna suruga, ipalangsung tama ku atinna. Puang Allah Ta'ala warrungeng itu dengan malaikat. Ipatama ku lalenna atinna sehingga dia tenang. Iya sikkiri'e dua gunana. Makkeda Nabitta, siapa yang membacanya, maka saya akan menggandeng tangannya masuk ke dalam surga. Itu berkat. Makanya namunya mitu tala sikkiri, insya Allah. Iyana tiaseng sahada'na rue. Sahada pammulangnge. Yako makkeda asyhadu an la ilaha illallah, tania sahada rue itu. Yako sahada'na rue itu raditu billahi rabba, wa bil islami dina, wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula. Yang pai nabaca tu kai ko memang tinro. Engka tau maladda lasanna, ibaca iya tu nappa iteppu asenna naitanai alewe. Insya Allah irissa tu ko lasa paccappura sibawa tania. Iyanatu nakkeda, akkutana ko okko rue, sahada'na monroi makkutana. Itu disembunyikan para ulama dari dulu. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال مقتحم. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. إلى حضرة النبي المصطفى صلى الله على سيدنا محمد. الفاتحة. بسم الله. الحمد لله رب العالمين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم نور قلوبنا وقلوب جميع من حضر في مجلسنا هذا بنور المعرفة وعلم المكاشفة والبصيرة والإيمان والإسلام، Ya Fattahu ya Alim, iftah qulubana wa qulubahum futuhal arifin. Rabbana iftah bainana wa baina qaumina bil haqqi wa anta khairul fatihin. Amin, amin, ya rabbal alamin. Hadratal muhtaramin wal muhtaramat, ikhwanu fillah. Alhamdulillah, alhamdulillah rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin, sayyidina wa maulana wa habibina wa syafi'ina wa ala alihi wa ashabihi wa sahabatihi ajma'in. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha, wa afiyatil abdani wa shifaiha, wa nuril absari wa diyaiha, wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Yang kami muliakan dan kami ta'zimi ayahanda yang mewakili Bapak Bupati Pinrang. Saya sering bersama beliau ketika ceramah di Jepang. Semoga beliau senantiasa diberikan keberkahan dan umur panjang serta kesehatan. Yang kami muliakan dan kami ta'zimi Ibu mantan Bupati Pinrang. Seluruh pejabat pemerintah, Bapak Babinsa, Babinkatin yang hadir bersama kita, seluruh tokoh masyarakat, tokoh agama, para alim ulama, ibu-ibu majelis taklim, dan sahabat saya, Ustaz Sami, yang membacakan Maulidul Barzanji. Ini sebenarnya bisa disuruh ceramah. Seluruh tamu undangan yang insya Allah dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Engkaki hadere ri lalenna iya onrong mabbarakkae untuk sikira-kira pannessai pappoji marajata lao ri Puang Allah Ta'ala sibawa rindu yang besar dan kecintaan yang besar lao ri ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Peringatan Maulid iya engkae ijama ri lalenna yassewe, dena magampang ipakengka, Pak Bu. Tidak mudah dilaksanakan semeriah ini. Nomor siji, wettu tinro. Ini waktu tidur sesudah sholat zuhur itu disunnahkan istirahat. Jadi, sitongenna ko pura loro, ya, makanja tu ko istirahat, tinro-tinro. Karena itu disunnahkan. Jadi, ko pura assara, itu makruh hukumnya. Dan sesudah sholat subuh juga makruh. Ya, sampai masuk waktu duha. Jadi, ya, ko purai loro disunnahkan tidur, istirahat. Makanya ko engka jamaah matinro, tinro moki. Apa-apa. Nasaba, ya, kokkoni lalenna masigi e, sudah di tengah majelis, kemudian kita tertidur, insya Allah kena barakka nalolong. Apa malaika'e pura mapparotes. Napodangngi makkeda Puang Allah Ta'ala, "Hambaku yang ada di dalam majelis, engkau seliputi dia dengan nur." Malaikat mendoakan, tapi engka malaikat makkeda, "Engka rianu he, matinromi." Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Betul dia tidur, tapi dia tidur di tengah orang-orang yang kami muliakan." Jadi matinroi okko tengngana tau namasei Puang Allah Ta'ala. Itu barakka daripada matinroki okko sideppena pabotoe. Nah, maka berkahnya karena kita tidur bersama dengan orang-orang di dalam majelis. Jadi, de to tu ya umarega ko maccarama ka natinro tau. Nah, idi mani matu ko mungkin matinro silahkan. Tidak masalah. Kemudian, iyaro kehadiratta ri lalenna iya wettuewe, sikira-kira engka dua tellu paddissengeng melo lolongeng selain berakka'na mauli'e. Pa engka maneng moka apa pantena Nabi? Ah, engka maneng mo, Bu? Iya. Iya tu pada tu lote, pada jokka, Pada-pada ki lokkoe, maderri tu dena pada-pada dalle. Iya. Jaji aja ta tersinggung ko madenni-denni okko yolota. Pada to tu na madenni na cedde isana, de to. Iya. Jangan tersinggung karena sebenarnya yang dianjurkan itu man asdaqa dirhaman faqada sababan li qiraati maulidin nabi la yakhrujuna minad dunya illa rahimallah. Nanigi-nigi tau massidekka, namo siddimi dirham, kalau kita 1.000 rupiah, faqada sababan li qiraati maulidin nabi, iya nassabari naibaca sejarahna Nabitta, termasuk peringatan maulid, la yakhrujuna minad dunya illa rahimallah. Maka iyatu tauwe de nasalai lino kecuali dalam keadaan dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapi tau massidekkae, tania tau loe mala passidekka. Ya. Makanya tetap kita bisa bersedekah di acara maulid. Kemudian, upasengi makkeda iyaro ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, apapun yang kita bicarakan pasti alena bicara. Degaga tau ku ilalenna lino ko sellemmo, baik itu penceramah, orang yang sekolah, tau massikola, pejabat, wedding maneng nacciori Nabitta. Makanya Rasulullah itu adalah orang yang sangat sempurna di segala lini. Pemimpin melo macciori bisa. Tau matoa melo didik wija-wijanna untuk mengikuti pendidikan ala Rasulullah bisa. Narekko penceramah, silahkan ikuti Rasulullah dan sempurna. Makanya Nabitta itu memang adalah teladan yang luar biasa. Nasaba engka nabi nautus Puang Allah Ta'ala, 25 nabi dan rasul, engka nabi diistimewakan kelahirannya, termasuk Nabi Isa diistimewakan kelahirannya. Rasulullah juga diistimewakan kelahirannya, makanya kita peringati dengan maulid. Nabi Isa diistimewakan kelahirannya, orang Kristen memperingati dengan Natal. Tapi Nabi Isa memang tidak mati, tapi Rasulullah sudah meninggal, tapi tetap kita peringati kelahirannya, bukan kematiannya. Iya ko tokoh yang diperingati itu kematiannya, Gus Dur, haulnya. Soeharto, haulnya. Soekarno, haulnya. Justru amateangenna iperingati. Tapi Nabitta tidak pernah kita peringati kematiannya, justru kelahirannya. Magi na kelahiranna Nabitta tania kematiannya, itu pesan bahwa Nabi tidak pernah mati untuk umatnya. Makanya setiap kita sholat, aga ipau, "Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh." Itu Nabi selalu hadir. Makanya ko meloki pahadiri Nabitta, kita ucapkan salam. "Assalamu alaika ya Rasulullah. Assalamu alaika ya Habiballah. Assalamu alaika ya Sayyidi. Assalamu alaika ya Sayyidi ya Rasulullah. Assalamu alaika ya Aba Barru. Assalamu alaika ya Toha. Assalamu alaika ya Yasin." Itu kita kirimkan salam kepada Rasulullah. Nappa illau doangeng. Ibaca, "Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad." Magini illau doangeng Nabitta salama, na padahal Nabi sudah dijamin selamat. Manessa ijamin, degaga wedding bukkai pintunna suruga narekko tania Nabitta. Nabi yang pertama masuk surga, sekalipun dia yang terakhir nanti. Alena paccappureng pammulang, alena to paccappureng. Nasaba dia akan berbolak-balik mengambil umatnya yang di neraka. Cappupi weddingnge tama suruga, nappa Nabitta masuk ke dalamnya tinggal. Jadi alena bukkai, nanti juga pintu surga akan tertutup ketika Rasulullah sudah masuk dengan bersama orang terakhir yang masuk surga. Tennapodo tania idi paccappureng tama suruga. Iya. Tapi ibu-ibu, ko meloki nallagai pintunna suruga, pintunna suruga mallagaiki. Gora pintunna suruga makkeda, "Iya bolae." Engka to makkeda, "Kau lewat sini." Bayangkan kongka onrong ilauwi, nanakkeddangi tai makkeda, "Kumpatamu, kumpatamu, kumpatamai." Tega iyaro? Wanita yang menjaga salatnya, puasanya, syahwatnya, dan takzim kepada suami. Jadi, di makkunrai ko melo kita masuk surga magampang. Tapakanjaki sempajatta, pakanjaki puasata, menjaga syahwat. Tega iyaro? Antara dua bibir dengan antara dua paha. Tapahang? Iya, itu bahaya. Pak makkunrai makkoko apa bahaya. Sesa. Itu nakko maneng. Tapi bahaya memang makkunrai, Pak, dua barisi mitian naling arone onro. Namu iyaro toli napeppe to la yolo. Ini laki-laki tinggal lima enam saf. Ini makkunrai ya penuh. Makanya tajagai laloi lakkaitta. Tajagai. Kita bani cedde naroane makkokkoe. Jadi lolongangnge lakkai tajagai laloi. Aja kamma nalai tauwe. Pak, iya tu biasa sandala ni ninnau tauwe, ulaweng ninnau tauwe, sapi ninnau tauwe, makkokkoe namo lakkai ninnau to tauwe. Mega tu pangalakkai. Iya, mega pangalakkai. Tajagai. Apalagi ko magereta-gereta memang ni lakkaitta hai. Pak, perbandingannya 1 banding 7 toh. Ciddi aroane pitu makkunrai. Jaji ko engka pura botting aroane ciddi engkanna anak dara de'ga tawana. Tapi aja moto masela moko anak dara. Nasaba magai malada mopa tu najagai alena. Iya tu janda bahaya lah. Itu ga janda koe. Iya. Kami ucapkan selamat datang kepada Bapak mantan Wakil Bupati Pinrang. Silakan, Pak, silakan di depan. Oh, beliau juga calon DPR RI. Di sini ya, dekat. Jadi upasengngi, makanya iyaro Nabitta, Bu, engka paddoangeng napagguruangengngi, "Bismillahi ala nafsi wa mali wa ahli." Bacai akkapitu ko puraki massempajang mangaribi, akkapitu ko puraki massempajang subuh. Insya Allah, anak, keluarga, harta, Allah yang jaga. Tapalani. Hah? Bismillahi ala nafsi, nasaba asenna Puang Allah Ta'ala, millauka appasanrereng addennuangeng lokko ridi, Puang. Asenna Puang Allah Ta'ala yang Maha Agung dan Maha Mulia. Ala nafsi, aleku, wa mali, waramparakku, wa ahli, nennia keluargaku, idi mi Puang wedding jagaiya. Ketika engkau bertawakal dengan membaca doa ini, maka Allah dengan Rasulullah, aga naseng Nabitta, serahkan sepenuhnya, Puang Allah Ta'ala jagai. Itu kuncinya. Dia betapa lagi? Mati libang. Padahal tellu lappang, Ibu. Bismillahi. Tapalak miro to? Pasang dia tapalak mate bawang. Bismillahi ala nafsi wa mali wa ahli. Dibaca tujuh kali sesudah sholat subuh dan sesudah sholat maghrib. Iya ko meki tambaiwi, tatambaiwi paddoangeng, "Bismillahi masya Allah, la quwata illa billah." Iya bismillahi masya Allah, la quwata illa billah, iya naibaca narekko bunga lolongengngi dalle, bara'na melliki motoro, na bunga engkai nabawa tellau bolata, langsung baca itu. Aga naseng Nabitta, siapa yang membaca maka tidak akan pernah diambil di sisinya. De' ninnaui tauwe kendaraatta. Iyani ko makkeda wae puraponi yelli ustaz. Mettani, tasappai pitu hurupu. Iya de'e gaga ko suratul Fatihah dari huruf hijaiyah. Jadi dari semua huruf hijaiyah, engka tu pitu hurupu de' gaga ko suratul Fatihah. Iyaro toki nappa tatempele okko motoro'ta atau kendaraan, insya Allah de' ninnaui tauwe. Tasappa iyaro. Magampang moti sappai, sappa tacciddi-ciddi to. Itu barakka'nya itu. Jadi ada tujuh huruf itu tidak ada di dalam suratul Fatihah. Dari semua huruf hijaiyah mulai alif sampai ya. Ada tujuh huruf itu tidak ada di situ. Iyaro yoki, kemudian kita tempel dalam ilmu hikmah. Namokko bola itempele, insya Allah kena pabbarakkai Puang Allah Ta'ala, pencuri tidak akan masuk. Dewa Pak Guru. Kesapa? Siapa? Saya sudah sebut. Ya, ko de' tasappa itu, artinya pasti teruntuk. Cari saja. Pasti. Di semua huruf itu ada tujuh itu. Upalangsungenni ko podangngi, bacangngi to. Itu. Jadi cari itu yang tujuh huruf itu. Kemudian, iyaro ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam makkedaka onna, magi nikiringeng paddoangeng asalamakeng, namassa salama. Makkoiye. Nanigi-nigi tau millau doangengngi Nabitta salama akkaciceng, Puang Allah Ta'ala sibawa malaeka'na sibawa Nabitta tellue. Puang Allah Ta'ala nawalai 10 asalamakeng dengan salawat kembali. Jadi, iyako takiringengngi Nabitta paddoangeng asalamakeng, Puang Allah Ta'ala malengngi asalamakeng. Akka 10, ko cicengngi takiringeng Nabitta. Nappa malaeka'e juga 10. Aganna ro malaeka'e paddoangeng supaya kita diampuni dosa. Jadi engka tu aga-aga dosa wedding tassussu, tania istighfar. Bukan. Bukan taubat. Bukan. Aga pale sussui? Salawa lokko Nabitta. Makanya orang yang bersalawat kepada Rasulullah, selain lolongeng ampunan dosa, nasaba malaeka'e langsung millau addampengengngi ri olona Puang Allah Ta'ala. Yang kedua, lolongeng tui daraja, nasaba Puang Allah Ta'ala malengngi asalamakeng. Kemudian yang ketiga, Nabitta nalaporo'i malaeka'e langsung, Fulan bin Fulan. Yanu bin Yanu, massalawa lokko iko ya Rasulullah. Maka salah satu ibadah yang laporannya dua sisi, ilaporo lokko Puang Allah Ta'ala, tallaporo lokko Nabitta. Dan Nabi akan memberikan kita syafaat kelak di yaumil akhir. Makanya dua laleng ko meki tama suruga. Dua laleng, nomoro siddi pammase, yang kedua syafaat. Pammase, narekko massalawaki onna, Puang Allah Ta'ala wala, itu yang bisa menjadi rahmat. Kemudian syafaat, nasaba massalawaki lokko Nabitta, Nabi menyebut kita, sehingga itu menjadi catatan. Nah. Jadi, iya tu leteangnge aja tamasela makkeda neraka, neraka, Pak. Mega to tu ustaz makkokko cede-cede, neraka. Tapi de to gaga ko penra di. Cede-cede neraka. Padahal pintu jalur masuk surga itu sangat mudah. Jadi, tomi atu tuli meki lari lao ranaka. Ite batena Nabitta makkuragaiki na, batena Nabitta makkuragai. Aga napau Nabitta, yako makkibbuai dosa ummakku Puang, ciddi natokirengnga. Iya topa toki narekko de natoba, tapi yako toba e rubai mancaji deceng. Yako makkibbuai deceng, tapalleppi-leppirengnga, paggennakengnga 10. Makanya dalilnya itu, "Man jaa bil hasanati falahu asyru amsaliha." Yako pigauko di deceng, nawalai Puang Allah Ta'ala mancaji 10. Itu permintaannya Rasulullah dan itu diterima. Yang kedua, aja tapasogiri laddai ummakku Puang. Nasaba mage, metta laddai matu muhisab. Terlalu lama. Kalau dia kaya bisa dia takabbur. Makanya kekayaan umat Islam itu tidak bisa menandingi kekayaan orang Yahudi. Nasaba memang minta Nabi membatasi kekayaan. Iya. Jadi iya ko engka tau menre-enre dale nanara lahinno aja takkada maga si aje najagaiki tu Puang Allah Ta'ala supaya de tu takkalupa. Pak mega tu toko cedde mopi maka gampang mabbicara anu tu bantu ko sisenna sogi nalupai. Tapi de toga ko penra de gaga, de gaga. De gaga. Mabessa mana tau penra iya makkoe. Ini makanya penting saya wasiatkan ini. Usahakan assidekka memangngi ri wettu macipita. Nasaba yase itu nilainna ki olona Puang Allah Ta'ala. Ya, makanya sering saya ulang-ulang ini. Makkada ko tau kasiasi massidekka, na 10 mi sebbu dina, na beregi 5000, berarti 50% dina nassidekka. Iya ko tau sogi nangka dina 100 juta, naisuro massadekkangi 50%, berarti 50 pa juta na bere nappa pada iyaro na 5000. Makanya mapeddi ulu tau sogi itu ko melo maccuri tau kasiasi. Kemudian orang miskin, enak, dena metta iparessa. Ya matu ko laloni, meloni paressa, makkadaga mi nabawa. Massulara puru mi sibahandu-handu nasaleppang. Makkada bami malaika, "Atterru bano tama ni gawa dia aku tenang piko." Ya to sogi e nappai monroi tanai mana siaga otona aga jabatanna. Oh, ya aku tenang mana. Tapi namo tu stasi metta tanai. Pak mega tu, de napaja nappaguru, nappaguru, nappalena de najamai. Wah, itu bahaya itu. Iya. Makanya saya selalu minta kepada jamaah, doakan saya, Pak. Saya berangkat ceramah begini, selalu minta doanya jamaah, supaya saya diberikan kesehatan dan keistiqomahan. Sebab tanpa doa jamaah itu ndak bisa. Ya, ko secara normal itu ndak bisa. Saya sudah maulid ini, Bu, sudah 3 bulan lebih, hampir 4 bulan. Iya. Ternyata apa ya maulid terakhir, kamu apa maulid kedua? Memang tahun baru. Jadi, tapi dena marigaga. Makkada kau nak salawat. Assalawat ki, Bu, ya ko iya dua salawat tu. Engka salawat pake Allahumma sholli, idi mani bawa kega tasappa. Pada urna ubaca, Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha, wa afiyatil abdani wa shifaiha, wa nuril absari wa diyaiha, wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Iya riaseng salawat tibbil qulub. Iya ko engka tau engka lasanna, dena nulle dottoro'e buraiwi, angkat tangan. Atau makkeda dottoro'e depa gaga pabburana iruntu, tabaca iya salawat ke 100 setiap hari. Talengngi wae sikaca, tabaca ke 100, minta syafaat Rasulullah untuk menyembuhkan. Dan sudah ada terjadi, Pak. Dokter sudah angkat tangan, kemudian dia membaca salawat ini. Rutinkan setiap hari dia baca 100 kali, kemudian dia minta kesembuhan dengan syafaat Rasulullah. Ternyata disembuhkan betul. Iya. Pak, engka memang to tu lasa, Pak, de nissengngi dottoro'e. Dia tidak bisa deteksi. Tapi iya tu dottoro'e de metto napasaui lasae tu, naburaini. Paham ya? Jadi dokter itu tidak menyembuhkan penyakit, dia cuma mengobati. Jadi ya ko loki mabbura na de tasau, aja tamacai. Apa makkada memang mi mengobati penyakit. De nakkada menyembuhkan. Hah? Mega ko tu tau nasalahkan dottoro'e. Naseng purani uwaja 10 juta, de mopa usau, nalabawa diku. De, nanauki memang mi okkoro paratte'na makkada mengobati segala macam penyakit. De nakkada menyembuhkan segala macam penyakit. Jaji mengobati naburai. Makanya itu pabbalu pabbura ko pasae to ditagora-gora, naburai asam urat e, naburai kolesterol e, naburai tekanang e, naburai memang engka bija nasau. Ini bedakan ya. Jadi penyembuh itu adalah Allah. Makanya ko to memang re pabbura, paddoangeng bismillah ibaca, bismillahi syafi, la syifa'u illa anta syafi. Nah, ya dibaca bismillahi syafi, nasaba asenna Puang Allah Ta'ala mabbura, La syifa'u, degaga wedding pasaui alasakku illa anta syafi, kecuali idi mi wedding pasau. Aja takkada bismillahirrahmanirrahim, akkaraki bismillahi syafi. Tabalani. Ha? De, jaji aga tabaca ko minungi pabbura? Bismillah. De to namarigaga. Itu bismillah mega memang. Ada 27 itu basmalah, yang masyhur itu 21. Itu engka baca bismillahirrahmanirrahim, engka baca bismillahi Allahu Akbar. Maggere manu iyaro. Biasaki ka maggere manu. Maggere manu, maggere sapi, maggere iti, maggere manila, pokoknya semua yang disembelih kecuali bale. Ikan itu tidak disembelih. Makanya halal darahnya, halal bangkainya. Bale mate de namarigaga. Apa akhirnya igere topa balewe manrase ko bale laure. Iladaki maggere bale. Ikan lure, wah, siladaki gere. Makanya dihalalkan. Bismillahi Allahu Akbar. Engka to bacai. Bismillahi billahi Allahu Akbar. Ku imam mani, to? Engkana tu pakoli ni makkeda iya ko eppa ajena, keppati katabbere. Iya ko dua ajena, kedua ti katabbere. Tau panrita mani tambah iya tu. Demi nawedding ibaca bismillahirrahmanirrahim menurut dua tellu tau panrita, kecuali Imam Syafi'i, dapalaba ipatterru bismillah, tapi demi pakkasama gere. Mabbismillah ni, makkeda bismillahirrahmanirrahim, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad. Nappa bismillahi Allahu Akbar. Tapalani. Ai, makunru tongengi ko de tapala ero bismillahi Allahu Akbar. Makanya ko engka manu na manu denni, na mareppa Pu Imang, ai aja banna tabawangi Pu Imang, idi banna gere. Daripada gande motoro tasi silo bolana Pu Imang, polo pangina, rampa-rampa lettu igere nappa siparewa. Idi banna, upagguruki bacana. Bismillahi Allahu Akbar. Do? Engkami tu makanja adabnya. Tarui matareng pisoe, sunnahnya, supaya de narasakangi mapeddi olokoloe. Iye, Pu Imang pasengi, alliki piso matareng-tarengnge. Iye, assuro sisengngi okko online e, maka mote gai balu. Maka gatti balu online, seperti FD, Tramontina, Balonais, banyak itu. Kemudian Boller K1110, Jerman itu. Banyak kalau FD itu Jerman. Jadi itu pisau makanja pakai maggere. Pakai maggere sapi, tacciceng mi getteng itu koi pakai maggere. Itu napake arak e maggere unta. Nah, itu satu kali tarik itu. Bisa juga dua kali. Dopo bangkutta idi sesa sigari gisinna demo pada lama. Iya. Aja na Pu Imang melli, manrasa kasi ko Pu Imang melli. Pamasoli-soli, engka ta 3 juta ellinna. Kata 1,5 juta. Sekarang itu agak murah, kecuali matu macawe Idul Kurban dan renre sellinna. Ada 1,5 juta. Makanya ko masigi e melli. Pak mega modina masigi e. Masjid yang beli, talengi pegawai sarata, misalna tellu pegawai sara cidima, telli eppa, tabagiangengi. Apa maderri maggere maneng. Makkeda talenni, alena makkatenni, ya ko pagi pegawai sara, tapalette lo ko pegawai sara baru e. Jadi itu pisau milik masjid. Makanja, apa ya ko Pu Imang melo melli na 1,5 juta, nasaro paggerena mi menang liang isi panrasai. Tak 20 sabbu ciddi allongai de kan. Itu. Jadi peringerangi memang dia. Jadi aja nakasi tasessai Pu Imang, aja taganggui. Pak manyameng ji tu ko imang marejing. Pai makkedaka iya tu imangnge jama-jama mate. Apa mate pi nappa engka tolai. Yako kepala desa, Pak, depa napaja na mega messellei. Yako imang, oh, sisellei sorong, sorong de kame maju. Iya. Aja na to makkeda imang, iyaro lagi koe barisi yolo e maka rajing runtu. Maderri nalebba sujadanna munri, gatta sujadanna lai yolo, sujadanna mi maju, de na maju taunna. Pada sapi melo igere ki gattangi lai yolo, padahal ini suro imang, suro mi maju lai yolo. Itu beratnya itu. Yopo makkunrai de metto nawedding. Kecuali kan ada masjid itu yang membagi dua. Kedua tellu masigi, Pak. Mabela-bela ka jokka na uruntu masigi, tapi tertutup begini, ada dindingnya. Jadi sipue makkunrai, sipue aroane. Iya, dena monri sapna makkunrai, iya, benreng. Pak, sama ini terbagi, tapi ada penutupnya. Iya, engka masigi dua tellu uruntu. Makkoro sapna wita. Mestinya itu kan perempuan di belakang. Iya, idi makkunrai ko meki lolongang appala sap yang paling belakang bagus. Imonri ladda e. Nappa massambung la yoloki. Iyaro anewe yolo ladda e. Tapi yolo ladda e makanja, ya sebelah kananna imangnge. Atau tujuh orang di belakang imam. Nappa sebelah kanan, ashabul yamin, oh, makanja ladda. Ya ko tamaki, Pak, masigi na lo bangun ko kanan, ya teruki lo kanan. Kalau mengejar pahala. Coba dicotanri. Tapi aja tosi tamacai ko de nagaga onrong ko, lo makkamase sebelah kiri. Atau pui masisa tapodaka lo ko, ko lo sunna ko pui bang. Nah, ya, na tomon ri kana maneng. Tuh, makanya tidak boleh fadilah itu merubah hukum. Ya, ina tu namega tau gara-gara fadilah, dia bisa kadang mau merubah hukum, melabrak hukum. Termasuk ero ko massempajang itu, kato tu ajena lolo-lolo, mammula ni tak de napapura nala la corona. Iya, biasa ada begitu, tapi sekarang sudah mulai anu. Tapi padahal memang seharusnya merapatkan saf. Aja nolai setan malau lisu. Sebab setan itu kan mengganggu. Supaya dia khusyuk tau. Kemudian, Nabitta onnae, kenroki newaisi menjelang kematian juga Rasulullah akan membantu kita dengan syafaat. Ko mega salawatta, Nabi akan menjemput kita. Makanya, iya ko tau mada, Pak, Bu, engka tu dua surah makanja ibacangi. Yang pertama adalah surah Yasin, tapi dengan suara yang keluar. Iya ko tau madang ibacangi surah Yasin, massu saddae. Tapi iya ko dena nakedo tau madangi, katu tau madang masessa irita, tapi tidak bergerak, dena bicara, seperti kayak orang stroke. Jangan surah Yasin. Kita bacakan surah Ar-Ra'du dengan lirih. Massau-sau, tapi surah Ar-Ra'du, surah ke-13. Supaya ruhnya dicabut dengan mudah. Jadi tidak salah mana tu surah Yasin. Tapi selama masih bisa ditalkinkan, talkinkan. Baca dengan kalimat la ilaha illallah. Iya miko dena nullei, cukup kalimat Allah. Allah. Nasaba itu hadisna dua memang. Saya mendapatkan ada dua hadis. Jaji tania iya tu bawang, "Man akhiru kalami la ilaha illallah fadakhalal jannah." Ada juga hadis lain mengatakan, "Man akhiru kalami Allah fadakhalal jannah." Jadi satu la ilaha illallah, satu kalimat Allah. Tapi iya ko pattareka tu lebih menitik beratkan kalimat Allah. Ko pattareka, ko tau masessana. Magai? Nasaba makkeda kammai la ilaha namate. De nasambungi namate. Berarti ko makkedai la ilaha naleppu, bettuangenna degaga puang. Itu bahaya. Sehingga dia mengatakan, cukup mengatakan kalimat Allah, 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 Allah. Kadang kadang lelena ro kalimat Allah ada. Wala zikrullah akbar. Zikir Allah itu besar. Bahkan dalam kitab Ihya itu, dalam risalah juga disampaikan, ada orang yang meninggal tau mega dosana. Majjiji dosana. Pakai gangka maneng dosa tau kalasi, engka maneng ko sipulu dosana. Apa iya tu dosa ijamae, Pak? Engka memang to tu kotak-kotakna. Setiap hari Kamis itu dilapor. Bayangkan ko siddi Kamis lapor dalam satu tahun nisfu Sya'ban. Tutup buku. Dalam satu pekan hari Kamis. Ilaporo amala, ilaporo dosa. Talaporo maneng ko tu. Makanya tu ko millau doangi esso Salasa, depa dilaporo, nappi catat. Hari Ahad, hari aga se? Senin. Ahad. Jadi depa dicatat. Mappamula esso Jumat, de dicatat, nappa icatat, depa natalaporo. Paddoangetta wettunna Juma, nappa icatat. Esso Sattu icatat, esso Aha, esso icatat. Senin besok dicatat. Rabu, Selasa masih dicatat. Kamis dicatat oleh malaikat. Hari Kamis baru dilapor. Makanya ko maccanringi lakkaitta jalalo tillodo. Apa mesa kawin na depa nilaporo. Di sini kan banyak orang anu kan. Karena doa malaikat itu kan melapor, makanya Nabi puasa hari Kamis. Karena di situ pahala ibadahnya disetor. Jadi ya ko meloki langsung sempajang aja na paddoangeng. Apa eko paddoangeng melalui jalur malaikat. Ya ko sempajang itu komunikasi langsung dengan Allah. Iyanatu namega tau paddoangeng lemmi nattuangeng. Doanya di luar salat. Rogiki apa mettaki mattajeng. Makana mega tau baru-baru doa, na sosini millau sepeda, Salasa millau motor, Araba millau oto. Namo malaikat mapeddi ulu to. Seddi paji ulaporo, ina berubah sih. Jangan rubah doanya. Makanya kata panrita termasuk Imamul Ghazali itu mengatakan, "Ijabu doa arba'ina yauman mania." Ya ko melo ku tarima paddoangemmu, 40 essona aja murubah. Aga je kongka anakta, "Mak, belikan ka sepeda, mak, belikan ka sepeda, mak, belikan ka sepeda." Siminggu mi tuli makkeda, "Mak, belikan ka sepeda," telliana sepeda. Kongka mau dita, yo poko makkeda, "Mak, belikan ka sepeda," baja, "Mak, belikan ka mobil-mobil," bajanna, "Mak, belikan ka motor-motor," baja si, "Mak, belikan ka mainan," es krim mi telliang supaya mammekko i. Kan begitu. Makanya banyak orang berdoa, dia lain dia minta, lain dikasih. Nasaba tidak istiqomah, kita coba jare. Minta terus. Makanya kenapa ada sholat 40 malam, sholat 40 hari, sholat berjamaah 40 subuh. Tidak terputus. Kenapa ada begitu? Karena di situ digunakan. Kita coba jare. Engka mana tu sempajang sunana, sempajang sunna musafir. Kan sudah ada doa musafir. Tapala mo doa musafir to? Bismillahi tawakkaltu alallahi la haula wala quwata illa billah. Kan sudah ada doanya. Kenapa kita tidak berdoa saja? Karena kalau doa hari Kamis baru dilapor. Ya ko saha tajokka na Salasa tarewa, engkani rewa, depa nilapor. Sama kalau ada orang melo mammutasi tauwe, makkeda millau doammi, assempajangngi. Nasaba iya sempajangnge tanpa perantara, iyanatu millau nabitta, alengngi pakkakkasa ummakku, iya weddingngi sipabbicara langsung idi Puang tanpa melalui perantara. Makkedai Puang Allah Ta'ala, maka diminta dia menjemput sholat. Padahal engka memang nasempajang, Pak. Najama Nabi itu. Engka. Kan massempajang Nabi tokko Bukit Tursina. Massempajang okko Baitalahmi. Massempajang ko Masjidil Aqsa. Massempajang okko Madinah. Berarti massempajang memang. Nabi Adam massempajang. Maryam massempajang. Nabi Zakaria massempajang. Kan engka na mihrabna. Jadi engka memang nasempajang. Iyatu Nabi ko mesi pabbicara Puangnge melalui sholat. Makanya kita umatnya Rasulullah dikasih itu. Makanya engka mana tu, engka sempajang sunnah hajat, engka sempajang sunnah istihara, engka sempajang sunnah mutlak, engka mana, engka sempajang sunnah musafir, engka sempajang sunnah tobat, nengka mo doa taubat. Kenapa mesti ada sholat sunnah taubat? Nasaba iya ko doa metta mopa mattajeng. Malaika'e laporo'i. Tapi narekko massempajangngi, langsung komunikasi dengan Allah. Pada Pak Bupati, pada Pak Menteri, Gubernur, ya ko meki kiringangngi proposal Pak Gubernur, lalo jokko Pak Camat. Cede-cede Pak Desa, loko Pak Camat, nappa loko Pak Bupati. Pak Bupati nappa nakiring, takkiring lo Juppandang, nappa lettu ko gubernur, wedding jaji siuleng nappa lettu. Tapi tacoba gare talipongi gubernur tanah langsung. Begitu juga sholat. Ndak usah pakai perantara. Aja na langsung ni. Makanya ada namanya sholat. Assempajang sunnah ki dua rakang, namanya sholat sunnah hajat. Iseng-iseng hajat. Pangelorang meloki maga. Meki malakkai, ya sempajang sunnah. Aja mo takkeda wakkatte massempajang sunnah melo mallakkai dua rakang karena Puang Allah Ta'ala. De, makkedami sholat sunnah hajat. Apa iya tu niae de namadika mabbicara ogi. Ko nia apa tania pesempajang. Iya ni ko katakbiratul ihram ni tauwe sempajang ni. Jaji, tapake iyaro, aga nutta, meki no galungnge, sholat sunnah istikharah, minta petunjuk. Meki maremme bine, meki mappano bibi, sholat sunnah. Okkoki Puang Allah Ta'ala millau petunjuk. Langsung nalena missengi, nalena makkatenni, alena pancaji balaoe, alena matoroi. Namagampang, iyanatu Nabi Ibrahim, wettunna melo yappettama apie, de namasara nyawana, malaika stres. Malaika stres. Aga napura tuli maccenne malaika ko sidappena, kami Nabi Ibrahim tuli mammekko, melo diaddempereng. Engka malaika, "He Ibrahim, muisseng moga je tu alemu makkeda meko itunu?" Makkeda Nabi Ibrahim, "Wissessa." Nengka natu api mallua-lua e. Naiya mei pasipulungeng aju, nasiddia kampong tau pasipulung aju. Na manessa iya mei tunu, nengka ipatudang okko apa meka iya dempara tama pi. Makkeda malaika e, "Mape de mumasela-seleng." Makkeda Nabi Ibrahim, "Aga selengika?" Nasahena meko je tu itunu e. Makkeda Nabi Ibrahim, "Aga je tu akkattamu malaika?" Nasawe, "Meloka bantuko, tapi demi nacocok ubantuko ko demi lau." Te malaika he. De nacocok ubantuko, illauko jolo. Ale mokka isi yang illauko ko Puang Allah Ta'ala. Makkeda malaika, makkeda Nabi Ibrahim, "Aga memang tugasmu?" Nasenna iya matoro, iya ngingi si babosie. Iya ko yalengnga isi lao papole angingnge lao paluttu maneng iya jue maddehe. Nappa upapole bosie pedde. Makkeda Nabi Ibrahim, napodangngi malaika e, "Kenro memang ko memang elo nasa, oh, ilo isi bawang ko Puang Allah Ta'ala." Makkeda Nabi Ibrahim, "Iya ko ko Puang Allah Ta'ala aja nani ko suro, iya mana langsung." Nasisseng matokka. Iya, makkiro e. Napodangngi malaika, nasisseng matokka. Iyanatu nakkeda Nabi Ibrahim, tappa makkeda, "Hasbiyallah, ni'mal wakil, ni'mal maula, wa ni'man nasir." Ya dempara leppo apie, makkeda Puang Allah Ta'ala, "We atakku iya pe narennuang mewaiwi." Tappa makkeda Puang Allah Ta'ala napodangngi api, "Qulna ya naru kuni bardan." Eh, api cakke ko. Wa salaman, cakke mappassalamae ala Ibrahim. Apa iya kene cakke na de napassalama, mate-mate Nabi Ibrahim, apa mate macakkei. Ini makkeda Puang Allah Ta'ala, "Bardan wa salaman." Iya nacappa'na wa salaman isappa idihe. Agi-agi yonroi, anre-anre iya mabbarakkae na mappassalama. Degaga, aga yappeangngi tama ko apie, siempenni. 40 essona, 40 wenninna inutunu Nabi Ibrahim. De nanrei api, mallua mua apie, nanre ajue, cappu ajue, awu mani, makkedde Nabi Ibrahim, degaga mariga, namo wajujunna de to nanre api. Makkedai tau panrita pattareka, sipa'na mitu apie mattunu. Iyako naleggai Puang Allah Ta'ala sipa'na de nattunu. Tiga. Gambara api mi. Jadi sipa'na mi ba Puang Allah Ta'ala nalegga apie de nattunu. Iyanatu kongka aga-aga, Pak, Bu, tapi engka to, Pak, ko pattareka iya. Tapi iya ko pahikmah leangngi batena. Makkeda iyaro Nabi Ibrahim nappitangngi okko idi, makkeda de nanre anre kongka inasuangngi okko bainena ko de nolli tau kasiasi napanre. Makko matoga ridi okko bolata. Dedi, iko lenna'ni nanrewe pura nanasu bainena Nabi Ibrahim ro. Lain Nabi Ibrahim natudang na dega tau nasibang manre, tappa makkedde, de nanre, de gesse nanre, makkedde lo sappa tau kasiasi. Anak yatim. Sappa, engka pa naruntu nappa nolli, kada loko bola. Kalau manre sibawa. Tudang, napanre jolo iya nanae, nappa manre Nabi Ibrahim. Makkeda to panrita pahikmah, iya ko mapaccingi agagai muassidakkamui nappa muanre, de nanre api. Bahikmah. Iyanatu napake pappasae. Makkeda iya kongka aga-aga bunga tarala, tappa passidekkangngi, nasenni mula balu. Iya to matotta riolo, iya ko mappalenna anre, de nasaji jo nanre, mala nanre, ko de napura panre cokinna. Ah, nasadiangengngi jo nanre cokinna, Pak, makkeda ero passidekka. Nakkeda pappassalama, nacciori Nabi Ibrahim. Tapi tania tau, coki mi napanre. Iyanatu ampai makkeda coki. Nakkeda jo manre katu coki panre jolo. Pura pi nale nanre cokina nappa manre. Itu sama. Karena hakikatnya bersedekah dulu baru makan. Yopu ini ibampai pasar ri coki nappa to manre. Onro tona pallasang. Tapi de nakko tau Penrange de. Itu ilmunya, Pak. Itu tomatoatta riolo makkomi tu prinsipna. Pada mi iyatu makkeda Nabitta, sedekah yang paling besar mengalirkan air. Aga napigau? Awwe iya naele mappajala dinamoi nappa napassolo macciri-ciringnge. Mannoko'ni ana'na naseng makkojang-kojang. Asa wes taro maneng iya tu ma. Maneka mappasolo wae. Makkojang-kojang, metti matu bunge. Agai massidekkai. Naseng ninung manu'e, ninung asue, ninung olokolo'e, mattemma ila yawa, nala iyaro bere-berewe, nala serre magi passidekka. Sebab Nabitta mato makkeda, tidak ada sesuatu yang kau keluarkan di muka bumi yang menjadi makanan untuk seluruh makhluk kecuali sedekah di sisi Allah. Iyana napake paggalungnge ko paggalung sabbara ko nanre balao naseng passidekka. Itu napake. Itu naseng passidekka. Iyanaro nala ro, nala dasa. Okkoniro makkeda de gaga ko nanre balao, passidekka. Dalle'na metto itu balao. Makkeda ko nacappuri dalle'na maneng. Itu? Makkiro, tapi engka tu nappagguruang atau panrita riolo, nabaca tau matoatta ko melo mappuno bine, massiddi-siddi. Biasa lontara'na memang palo. Ise'na iyatu doa wirid untuk tidak dimakan ulat dengan juga tikus. Taddengngi robo'e makkokkoe kapang. Alennya'ni. 38 lampa. Bisa, na biasa baca. Di dalam isinya itu ada sikirnya para nabi dan makhluk. Kasikkiri'na ulakko tilalenna. Tu subhana man khalaqani wa lam yansani minar rizqi, ka tu, ka baca di situ. Itu 38 lembar kalau nggak salah. Timbal balik, oki-ogi. Iya tu nabaca tauwe, narekko maremme bine, nappa nala waena, napasigari, napasiremme. De nanre ulla, de to nanre balao. Katu, iyanatu biasa nakkeda lontara'na memang palo. Tapi engka mopi kapang ko Penrang, tasappa iyaro. Cuma itu orang tidak baca, padahal isinya itu adalah wirid-wirid. Iya. Tapakanjaki ni sekke'na, Pak, iya tu ko masalah sekke'na, massinga to tu balao. Pak, makkeda iya naje maka sekke, mabbere sekke. Pak, makkumetiji tau lino di patakkalupangi. Yako memang pono bine millau doang, mattanengi millau doang, nanre balao asena millau doang, nanre ula asena millau doang. Isenna naduppa nalupai. Nalupai. Iya, terutama ko tamani ko kantonna makkunrai, masekke dia. Makkuaga ko Penrang? Ha? Weh, sijanna maccarama, setengah ni tellu. Oh iya. Kemudian, iyaro ale malebbina Nabi tauna makkedaka, makko mani batena makkuragai passalamaki, Pak, Bu. Makanya saya wasiatkan salawat, idi mani, kega meta pake. Tapi aja tasalaiwi salawat Nuru Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Ibacai, "Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima." Nappa ibaca, "Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad." Nappa ibaca, "Sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad." Iya ko tulle baca ke 100 setiap selesai sholat fardu, tabaca ke 100. Iya ko de tullei, 70 na. Iya ko de tullei, cukup 40. Iya ko de tullei, 30 na. Iya ko de mopa tullei, 10 na siddi. Iya ko de tullei, pitu na. Iya ko de mopa, tellu na. Ha? Iya ko de mopa tellu, Allahumma salli bawang na tabaca. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Aja nalobbang iya salawat. Yako tulle mali salawat 1000 siesso, tale salawat 1000. Tapi yako de tullei, katta baca moko mattahayya kito, salawat Ibrahimiyah. Iyatu salawat Ibrahimiyah, Bu, tahayya itu paccappurengnge, wedding ipake millau doang. Ibaca akkatellu nappa to millau doang. Itu akan doanya mustajabah. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad kama sallaita ala Sayyidina Ibrahim wa ala ali Sayyidina Ibrahim wa barik ala Sayyidina Muhammad wa ala Sayyidina Muhammad kama barakta ala Sayyidina Ibrahim wa ala ali Sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Apa? Hah? Wah, nakom itu sempajangnge. To? Ah, iya, iyaro tabaca. Iya ko de tapala iyaro, bismillah, akka 19, nappaki millau doang. Bismillahirrahmanirrahim, bismillahirrahmanirrahim. Sesuai je dengan jumlah hurufnya. 19, tabaca ke 19, nappaki millau doang. Terutama ko wae mi pake mabbura, karena tambah semmeng-semmeng itu bacaan. 19. Ko engka tau suroki doddongi wae, makkeda tau doddongi cedde wae masemmeng-semmengi, iyatu dibacangi. Dibacangi ke 19, nappa to millau doang. Wedding ibaca Fatihah. Iya ko nadapi iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, tapakkoling katellu, tapi setiap antaranya yang belum millau. Makkeda iya, bettapu mi anakku, Ustaz. Te podang ada, pacecereng, tapatadangi limatta ko sara'na, dua wedding bacangi. Iya ko tennia inna anzalnahu, bisa kita bacakan la ilaha illallahul malikul haqqul mubin, Muhammadur Rasulullah shadiqul wa'dil amin. Tapala'mu iyaro to? Sima'na Ka'bah e? Tapala'mu? Engka ga pole umrah koe? Engka? Mega? Engka tu ko pintuna Ka'bah engka tu petta bela dua. Engka ko tu yase. Itu tulisannya itu. Appadatu tau panrita sipulung nappa yoki tu ko pintuna Ka'bah. Iya ko puraki onna massempajang loro tabaca kasiratu, de takasi-asi namate. Itu barakatnya. Makanya tu ko to massempajang sunat subuh, puraki massempajang sunat subuh, ibacani, "Subhanallah bihamdi, subhanallahil azim." Sikkiri'na malaikat. Iya tu nabaca malaikat ini ele dalle, ibaca kasiratu iya. Iya ko meki tambai astagfirullahal azim, ipaccuri ero. Jadi, subhanallah bihamdi, subhanallahil azim, astagfirullahal azim. Akkasiratu. Puraki massempajang sunat subuh atau sekalian sudah sholat subuh. Iya ko puraki massempajang loro, tabaca la ilaha illallahul malikul haqqul mubin, Muhammadur Rasulullah shadiqul wa'dil amin. Iya ko de tulle baca duai, sipolo natala. La ilaha illallahul malikul haqqul mubin, gangkana iyaro. Akkasiratu. Iya ko purai assara matu, age baca. Bacai, "Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri." Gangkana iyaro. Aja talai wahlul uqdatam min lisani. Gangkami, "Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri," supaya malomo maneng urusatta kokka. Makkeda, "Wae, malampe ladde, Ustaz, de ulle baca ko kasiratu, are maponcoe." Alam Nasra ibaca katellu, Qul Huwallahu akkatellu, Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatam min lisani yafqahu qawli, Rabbi yassir wa la tu'assir. Akkatellu, setiap selesai sholat fardu, tapi lima atautta, tapalenna okko aro wettatta sebelah kiri. Nappa isoro cedde indo lima menre okko tujunna jantungnge. Naibaca iyaro. Iya kongka masalah toloi tauwe murusukeng. Itu berkah. Apa lagi? Deto? Awe. Aga napi upaggurungi ko de tapala iyaro. Paki. Alam Nasrah. Alam Nasrah. Aja nakurang kasiratu tabaca lalenna siesso. Idi meni sapparengngi wettu. Alam Nasrah. Saya diwasiatkan beberapa ulama. Saya datang bertanya ke beberapa mursyid. Dari sekian banyak ulama yang mengajarkan amalan, termasuk guru Profesor Doktor Kiai Haji Lipi almarhum dari DDI. Ada beberapa. Iya paling maega nappagguruang amalan, Bu, untuk derajat, karir, Alam Nasyrah. Yang paling banyak. Dari semua yang saya pelajari, iya paling maega Alam Nasyrah. Engka lalo pasengnga, napodangnga, enak. Iya ko engka tau matoa, engka wija-wijanna. Nabaca mui iyatu tau matoanna Alam Nasyrah, akka 100 lalenna siesso siwennie. Oh, lobe. Selesai toni. Ini terakhir, sudah lobe ini. Ini sudah. Nabaca mui Alam Nasyrah, akka 100 lalenna siesso siwennie. Jadi nakura 100, 100 ke atas kalau mampu. Kalau 100, 100 saja. Akka 100 na anak-anaknya. Satu, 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 satu. Satu, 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 satu. Anak-anaknya, insya Allah, degaga mariawa onronna. Iya. Jadi kalau anak-anak kita, Tabe. Macca to batterai, bisa kada lobe to di paccaramai, lobe to di alena. Jadi saya selesaikan ini. Degaga anakna tu mariawa kedudukanna. Ya, ko engka ko pahonor-honor, baru mulai meranjak, menanjak karirnya, mulai perbanyak membaca surah ini. Nasaba surah ini adalah surah khusus yang dihadiahkan kepada Rasulullah, sehingga membedakan dengan yang lain. Makanya upasangi perbanyak membaca. Ya, makanja ko ipake massempajang sunnah. Ya, ko massempajang sunnah ki, talai panguppu. Bisa diulang sampai 11 kali atau tujuh kali dibaca. Rakaat pertama, rakaat kedua, de' namarigaga. Ya, moro ipakkuling. Ambil sebagai wirid, insya Allah. Degaga tau ipano kehidupanna ko iya naamalkan. Akan selalu diangkat. Bertahap. Itu berkah. Tapalamu ya roto? Ah? Surah Al-Insyirah, Alam Nasyrah. Iya. Nah, insya Allah ajarkan ke anak-anak kita, insya Allah. Itu surah khusus itu. Iya mi ko pappakatennang ati, inna a'taina. Ko masussa-sussa pappeneddingnge, maderri mabbarebba aro, maderri maddumba-dumba aro, masella bawang. Baca surah Al-Kautsar, kemudian tenangkan, insya Allah. Iya mi ko toli masussa sumpai pappeneddingnge, cedde sakkada maja toli tu melo macaina, de to ga pakacai-caiki, de to gaga sussa na toli maderri menre emosie, engka tu Nabitta mappasangang, "Raditu billahi rabba, wa bil islami dina, wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula." Akkatellu atau akkapitu. Makkeda Nabitta, siapa yang membaca ini tiga kali atau tujuh kali, ditiupkan hawa dari dalam surga. Engka hawa kui pole ku lalenna suruga, ipalangsung tama ku atinna. Puang Allah Ta'ala warrungeng itu dengan malaikat. Ipatama ku lalenna atinna sehingga dia tenang. Iya sikkiri e dua gunana. Makkeda Nabitta, siapa yang membacanya, maka saya akan menggandeng tangannya masuk ke dalam surga. Itu berkah. Makanya namunya mitu tala sikkiri, insya Allah. Iyana tiaseng sahada'na rue. Sahada pammulangnge. Yako makkeda asyhadu an la ilaha illallah, tania sahada rue itu. Yako sahada'na rue itu raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula. Yang pai nabaca tu kai ko memang tinro. Engka tau maladda lasanna, ibaca iya tu nappa iteppu asenna naitanai alewe. Insya Allah irissa tu ko lasa paccappura sibawa tania. Iyanatu nakkeda, akkutana ko okkorue, sahada'na monroi makkutana. Itu disembunyikan para ulama dari dulu. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال المقتحم. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. إلى حضرة النبي المصطفى صلى الله على سيدنا محمد. الفاتحة. بسم الله. الحمد لله رب العالمين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم نور قلوبنا وقلوب جميع من حضر في مجلسنا هذا بنور المعرفة وعلم المكاشفة والبصيرة والإيمان والإسلام. يا فتاح يا عليم، افتح قلوبنا وقلوبهم فتوح العارفين. ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين. آمين، آمين يا رب العالمين. حضرة المحترمين والمحترمات، إخوان في الله، الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا وحبيبنا وشفيعنا وعلى آله وأصحابه وصحابته أجمعين. اللهم صل على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وعلى آله وصحبه وسلم. Yang kami muliakan dan kami ta'zimi ayahanda yang mewakili Bapak Bupati Pinrang. Saya sering bersama beliau ketika camat di Jenepa. Semoga beliau senantiasa diberikan keberkahan dan umur panjang serta kesehatan. Yang kami muliakan dan kami ta'zimi Ibu mantan Bupati Pinrang, seluruh pejabat pemerintah, Bapak Babinsa, Babinkamtib yang hadir bersama kita, seluruh tokoh masyarakat, tokoh agama, para alim ulama, ibu-ibu majelis taklim, dan sahabat saya, Ustaz Sami, yang membacakan Maulidul Barzanji. Ini sebenarnya bisa disuruh ceramah. Seluruh tamu undangan yang insya Allah dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Engkaki hadere ri lalenna iya onrong mabbarakkae untuk sikira-kira pannessai pappoji marajata lao ri Puang Allah Ta'ala sibawa rindu yang besar dan kecintaan yang besar lao ri ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Peringatan Maulid iya engkae ijama ri lalenna iyassewe, de namagampang ipakengka, Pak Bu. Tidak mudah dilaksanakan semeriah ini. Nomor siji, wettu tinro. Ini waktu tidur sesudah sholat zuhur itu disunnahkan istirahat. Jadi, sitongenna ko pura loro, ya makanja tu ko istirahat-istirahat, tinro-tinro. Karena itu disunnahkan. Jadi ko pura assara itu makruh hukumnya. Dan sesudah sholat subuh juga makruh. Ya, sampai masuk waktu duha. Jadi ya ko purai loro disunnahkan tidur, istirahat. Makanya ko engka jamaah matinro, tinro moki. Apa-apa. Nasaba ya kokkoni lalenna masigi e, sudah di tengah majelis, kemudian kita tertidur, insya Allah kena barakka nalolong. Apa malaika e pura mapparotes. Napodangngi makkeda Puang Allah Ta'ala, "Hambaku yang ada di dalam majelis, engkau seliputi dia dengan nur." Malaikat mendoakan, tapi engka malaikat makkeda, "Engka anu he, matinromi." Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Betul dia tidur, tapi dia tidur di tengah orang-orang yang kami muliakan." Jadi matinroi okko tengngana tau namasei Puang Allah Ta'ala. Itu barakka daripada matinroki okko sideppena pabotoe. Nah, maka berkahnya karena kita tidur bersama dengan orang-orang di dalam majelis. Jadi de to tu ya Umar Rega ko maccarama ka natinro tau. Nah, idi mani matu ko meki matinro silahkan. Tidak masalah. Kemudian, iyaro kehadiratta ri lalenna iya wettuewe, sikira-kira engka dua tellu paddissengeng melo lolongeng selain berakka'na mauli'e. Pa engka maneng moka apa pantena Nabi? Ah, engka maneng mo, Bu? Iya. Iya tu pada tu lo te pada jokka, pada-pada kilo koe maderri tu dena pada-pada dalle. Iya. Jaji aja ta tersinggung ko madenni-denni okko yolota. Pada to tu na madenni na cedde isa'na, de to. Iya. Jangan tersinggung karena sebenarnya yang dianjurkan itu man asdaqa dirhaman faqada sababan li qiraati maulidin nabi la yakhrujuna minad dunya illa rahimallah. Nanigi-nigi tau massidekka, namo siddimi dirham, kalau kita 1.000 rupiah, faqada sababan li qiraati maulidin nabi, iya nassabari naibaca sejarahna nabitta, termasuk peringatan maulid, la yakhrujuna minad dunya illa rahimallah. Maka iyatu tauwe de nasalai lino kecuali dalam keadaan dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapi tau massidekkae, tania tau loe mala passidekka. Ya. Makanya tetap kita bisa bersedekah di acara maulid. Kemudian, upasengi makkeda iyaro ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, apapun yang kita bicarakan pasti alena bicara. Degaga tau ku ilalenna lino ko sellemmo, baik itu penceramah, orang yang sekolah, tau massikola, pejabat, wedding maneng nacciori Nabitta. Makanya Rasulullah itu adalah orang yang sangat sempurna di segala lini. Pemimpin melo macciori bisa. Tau matoa melo didik wija-wijanna untuk mengikuti pendidikan ala Rasulullah bisa. Narekko penceramah, silahkan ikuti Rasulullah dan sempurna. Makanya Nabitta itu memang adalah teladan yang luar biasa. Nasaba engka nabi nautus Puang Allah Ta'ala, 25 nabi dan rasul, engka nabi diistimewakan kelahirannya, termasuk Nabi Isa diistimewakan kelahirannya. Rasulullah juga diistimewakan kelahirannya, makanya kita peringati dengan maulid. Nabi Isa diistimewakan kelahirannya, orang Kristen memperingati dengan Natal. Tapi Nabi Isa memang tidak mati, tapi Rasulullah sudah meninggal, tapi tetap kita peringati kelahirannya, bukan kematiannya. Iya ko tokoh yang diperingati itu kematiannya, Gus Dur, haulnya. Soeharto, haulnya. Soekarno, haulnya. Justru amateangenna iperingati. Tapi Nabitta tidak pernah kita peringati kematiannya, justru kelahirannya. Magi na kelahiranna Nabitta tania kematiannya, itu pesan bahwa Nabi tidak pernah mati untuk umatnya. Makanya setiap kita sholat, aga ipau, "Assalamu alaika "Ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh." Itu Nabi selalu hadir. Makanya ko meloki pahadiri Nabitta, kita ucapkan salam. "Assalamu alaika ya Rasulullah. Assalamu alaika ya Habiballah. Assalamu alaika ya Sayyidi. Assalamu alaika ya Sayyidi ya Rasulullah. Assalamu alaika ya Aba Barru. Assalamu alaika ya Toha. Assalamu alaika ya Yasin." Itu kita kirimkan salam kepada Rasulullah. Nappa illau doangeng. Ibaca, "Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad." Magi ni illau doangeng Nabitta salama, na padahal Nabi sudah dijamin selamat. Manessa ijamin, degaga wedding bukkai pintunna suruga narekko tania Nabitta. Nabi yang pertama masuk surga, sekalipun dia yang terakhir nanti. Alena paccappureng pammulang, alena to paccappureng. Nasaba dia akan berbolak-balik mengambil umatnya yang di neraka. Cappupi weddingnge tama suruga, nappa Nabitta masuk ke dalamnya tinggal. Jadi alena bukkai, nanti juga pintu surga akan tertutup ketika Rasulullah sudah masuk dengan bersama orang terakhir yang masuk surga. Tennapodo tania idi paccappureng tama suruga. Iya. Tapi ibu-ibu, ko meloki nallagai pintunna suruga, pintunna suruga mallagaiki. Gora pintunna suruga makkeda, "Iya bolae." Engka to makkeda, "Kau lewat sini." Bayangkan ko engka onrong ilaui, nanakkedangi tae makkeda, "Kumpatamu, kumpatamu, kumpatamai." Tega iyaro? Wanita yang menjaga salatnya, puasanya, syahwatnya, dan takzim kepada suami. Jadi, idi makkunrai ko meloki tama suruga magampang. Tapakanjaki sempajatta, pakanjaki puasata, menjaga syahwat. Tega iyaro? Antara dua bibir dengan antara dua paha. Tapahang? Iya, itu bahaya. Pak makkunrai makkokko apa bahaya. Sesa. Itu nakko maneng. Tapi bahaya memang makkunrai, Pak. Dua barisi mikian nalinna rone onro. Namu iyaro toli napeppe to la yolo. Ini laki-laki tinggal lima enam saf. Ini makkunrai penno. Makanya tajagai laloi lakkaitta. Tajagai. Kita bani cedde naroane makkokko. Jadi lolongangnge lakkai tajagai lalo. Aja kamma nalai tauwe. Pak, iya tu biasa sandala ninnau tauwe, ulaweng ninnau tauwe, sapi ninnau tauwe, makkokko namo lakkai ninnau to tauwe. Mega tu pangalakkai. Iya, mega pangalakkai. Tajagai. Apalagi ko magereta-gereta memang dilakkai tahai. Pak, perbandingannya 1 banding 7 toh. Ciddi aroane pitu makkunrai. Jaji ko engka pura botting aroane ciddi engkanna anak dara de gaga tawana. Tapi aja moto masela moko anak dara. Nasaba magai malada mopa tu najagai alena. Iya tu janda bahaya lah. Itu ga janda koe. Iya. Kami ucapkan selamat datang kepada Bapak mantan Wakil Bupati Pinrang. Silakan, Pak, silakan di depan sini. Oh, beliau juga calon DPR RI. Di sini ya, dekat. Jadi upasengngi, makanya iyaro Nabitta, Bu, engka paddoangeng napaggurungengngi, "Bismillahi ala nafsi wa mali wa ahli." Bacai akkapitu ko puraki massempajang mangaribi, akkapitu ko puraki massempajang subuh. Insya Allah, anak, keluarga, harta, Allah yang jaga. Tapalani. Hah? Bismillahi ala nafsi, nasaba asenna Puang Allah Ta'ala, millauka appasanrereng addennuangeng lokko ridi, Puang. Asenna Puang Allah Ta'ala yang Maha Agung dan Maha Mulia. Ala nafsi, aleku, wa mali, waramparakku, wa ahli, nennia keluargaku, idi mi Puang wedding jagaiyangnga. Ketika engkau bertawakal dengan membaca doa ini, maka Allah dengan Rasulullah, aga naseng Nabitta, serahkan sepenuhnya, Puang Allah Ta'ala jagai. Itu kuncinya. De' patapalai. Mati libammi. Padahal tellu lappami, Bu. Bismillahi. Tapalami ero to? Pasang de' tapalai mate bawani. Bismillahi ala nafsi wa mali wa ahli. Dibaca tujuh kali sesudah sholat subuh dan sesudah sholat maghrib. Iya ko meki tambaiwi, tatambaiwi paddoangeng, bismillahi masya Allah, la quwata illa billah. Iya bismillahi masya Allah, la quwata illa billah, iya naibaca narekko bunga lolongengngi dalle, bara'na melliki motoro, na bunga engkai nabawa tellau bolata, langsung baca itu. Aga naseng Nabitta, siapa yang membaca maka tidak akan pernah diambil di sisinya. De'ni naui tauwe kendaraatta. Iyami ko makkeda wae puraponi yelli ustaz. Mettani, tasappai pitu hurupu. Iya de'e gaga ko suratul Fatihah dari huruf hijaiyah. Jadi dari semua huruf hijaiyah, engka tu pitu hurupu de' gaga ko suratul Fatihah. Iyaro toki nappa tatempele okko motoro'ta atau kendaraan, insya Allah de'ni naui tauwe. Tasappa iyaro. Magampang moti sappai, sappa tacciddi-ciddi to. Itu barakka'nya itu. Jadi ada tujuh huruf itu tidak ada di dalam suratul Fatihah. Dari semua huruf hijaiyah mulai alif sampai ya. Ada tujuh huruf itu tidak ada di situ. Iyaro yoki, kemudian kita tempel dalam ilmu hikmah. Namokko bolai itempele, insya Allah kena pabbarakkai Puang Allah Ta'ala, pencuri tidak akan masuk. Dewa Pak Gubernur. Siapa? Siapa? Saya sudah sebut. Ya, ko de' tasappa itu, artinya pasti teruntuk. Cari saja. Pasti. Di semua huruf itu ada tujuh itu. Upalangsungenni ko upodangngi, bacangngi to. Itu. Jadi cari itu yang tujuh huruf itu. Kemudian, iyaro ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam makkedaka onna, magi nikiringeng paddoangeng asalamakeng, namassa salama. Makkoiye. Nanigi-nigi tau millau doangengngi Nabitta salama akkaciceng, Puang Allah Ta'ala sibawa malaeka'na sibawa Nabitta tellue. Puang Allah Ta'ala nawalai 10 asalamakeng dengan salawat kembali. Jadi, iyako takiringengngi Nabitta paddoangeng asalamakeng, Puang Allah Ta'ala malengngi asalamakeng. Akka 10, ko cicengngi takiringeng Nabitta. Nappa malaeka'e juga 10. Aganna ro malaeka'e paddoangeng supaya kita diampuni dosa. Jadi, engka tu aga-aga dosa wedding tassussu, tania istighfar. Bukan. Bukan taubat. Bukan. Aga pale sussui? Salawa lokko Nabitta. Makanya orang yang bersalawat kepada Rasulullah, selain lolongeng ampunan dosa, nasaba malaeka'e langsung millau addampengengngi ri olona Puang Allah Ta'ala. Yang kedua, lolongeng tui daraja, nasaba Puang Allah Ta'ala malengngi asalamakeng. Kemudian yang ketiga, Nabitta nalaporo'i malaeka'e langsung, Fulan bin Fulan. Yanu bin Yanu massalawa lokko iko ya Rasulullah. Maka salah satu ibadah yang laporannya dua sisi, ilapor lokko Puang Allah Ta'ala, tallapor lokko Nabitta. Dan Nabi akan memberikan kita syafaat kelak di yaumil akhir. Makanya dua laleng ko meki tama suruga. Dua laleng, nomor siddi pammase, yang kedua syafaat. Pammase, narekko massalawaki onna, Puang Allah Ta'ala wala itu yang bisa menjadi rahmat. Kemudian syafaat, nasaba massalawaki lokko Nabitta, Nabi menyebut kita, sehingga itu menjadi catatan. Nah. Jadi, iya tu leteangnge aja tamasela makkeda ranaka naraka, Pak. Mega to tu stas makkokko cede-cede naraka. Tapi de to gaga ko penra di. Cede-cede naraka. Padahal pintu jalur masuk surga itu sangat mudah. Jadi, tomi atu tuli meki lari lao ranaka. Ite batena Nabitta makkuragaiki na, batena Nabitta makkuragai. Aga napau Nabitta, yako makkibbuai dosa ummakku Puang, ciddi natokirengnga. Iya topa toki narekko de natoba, tapi yako toba e rubai mancaji deceng. Yako makkibbuai deceng, tapalleppi-leppirengnga, paggennakengnga 10. Makanya dalilnya itu, "Man jaa bil hasanati falahu asyru amsaliha." Yako pigauko di deceng, nawalai Puang Allah Ta'ala mancaji 10. Itu permintaannya Rasulullah dan itu diterima. Yang kedua, aja tapasogiri laddai ummakku Puang. Nasaba mage, metta laddai matu muhisab. Terlalu lama. Kalau dia kaya bisa dia takabur. Makanya kekayaan umat Islam itu tidak bisa menandingi kekayaan orang Yahudi. Nasaba memang minta Nabi membatasi kekayaan. Iya. Jadi, iya ko engka tau menre-enre dale na nala lahinno, aja takkeda, maga si aje, najagaiki tu Puang Allah Ta'ala. Supaya de tu takkalupa. Pak mega tu toko cedde mopi, maka gampang mabbicara, anu tu bantu ko sisenna sogi nalupai. Tapi de toga ko penra, de gaga, de gaga. De gaga. Mabessa mana tau penrangi ya makkoe. Ini, makanya penting saya wasiatkan ini. Usahakan assidekka memangngi ri wettu macipita. Nasaba yase itu nilainna ki olona Puang Allah Ta'ala. Ya, makanya sering saya ulang-ulang ini. Makkeda ko tau kasiasi massidekka, na 10 mi sebbu dina, na beregi 5000, berarti 50% dina nassidekka. Iya ko tau sogi nangka dina 100 juta, naisuro massadekkangi 50%, berarti 50 pa juta na bere nappa pada iyaro na 5000. Makanya mapeddi ulu tau sogi itu ko melo maccuri tau kasiasi. Kemudian orang miskin, enak, de nametta iparessa. Ya matu ko laloni, melo diparessa, makkadagami nabawa. Massulara puru misi bahandu-handu nasaleppang. Makkada bami malaika, "Atterru bano tama ni gawa dia aku tenang piko." Ya to sogi e nappai monro tanai mana siaga otona aga jabatanna. Oh, ya aku tenang mana. Tapi namutus tasi metta tanai. Pak mega tu, de napaja nappagguru, nappagguru, nappalena de najamai. Wah, itu bahaya itu. Iya. Makanya saya selalu minta kepada jamaah, doakan saya, Pak. Saya berangkat ceramah begini, selalu minta doanya jamaah, supaya saya diberikan kesehatan dan keistiqomahan. Sebab tanpa doa jamaah itu ndak bisa. Ya, kok secara normal itu ndak bisa. Saya sudah maulid ini, Bu, sudah 3 bulan lebih, hampir 4 bulan. Iya. Ternyata apa ya maulid terakhir, kamu apa maulid kedua? Memang tahun baru. Jadi, tapi de namarigaga. Makkeda kau nak salawa. Assalawa ki, Bu, ya ko iya dua salawa tu. Engka salawa pake Allahumma sholli, idi mani bawa kega tasappa. Padorna ubaca, Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha, wa afiyatil abdani wa shifaiha, wa nuril absari wa diyaiha, wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Iyaro yaseng salawat tibbil qulub. Iyako engka tau engka lasanna, de nanulle dottoro'e buraiwi, angkat tangan. Atau makkeda dottoro'e depa gaga pabburana iruntu, tabaca iya salawat ke 100 setiap hari. Talengngi wae sikaca, tabaca ke 100, minta syafaat Rasulullah untuk menyembuhkan. Dan sudah ada terjadi, Pak. Dokter sudah angkat tangan, kemudian dia membaca salawat ini. Rutinkan setiap hari dia baca 100 kali, kemudian dia minta kesembuhan dengan syafaat Rasulullah. Ternyata disembuhkan betul. Iya. Pak, engka memang to tu lasa, Pak, de nissengi dottoro'e. Dia tidak bisa deteksi. Tapi iya tu dottoro'e de metto napasaui lasae tu, naburaini. Paham ya? Jadi dokter itu tidak menyembuhkan penyakit, dia cuma mengobati. Jadi ya ko loki mabbura na de tasau, aja tamacai. Apa makkada memang mi mengobati penyakit. De nakkada menyembuhkan. Hah? Mega ko tu tau nasalahkan dottoro'e. Naseng purani uwaja 10 juta, de mopa usau, nala bawa diku. De, nanaoki memang mi okkoro paratte na makkada mengobati segala macam penyakit. De nakkada menyembuhkan segala macam penyakit. Jaji mengobati naburai. Makanya itu pabbura ko pasae to di tagora-gora, naburai asam urat e, naburai kolesterol e, naburai tekanang e, naburai memang engka bija nasau. Ini bedakan ya. Jadi penyembuh itu adalah Allah. Makanya ko to memang re pabbura, paddoangeng bismillah ibaca, bismillahi syafi, la syifa'u illa anta syafi. Nah, itu dibaca. Bismillahi syafi, nasaba asenna Puang Allah Ta'ala mabbura, la syifa'u, degaga wedding pasaui alasakku, illa anta syafi, kecuali idi mi wedding pasaui. Aja takkada bismillahirrahmanirrahim, akkaraki bismillahi syafi. Apa lagi? Ha? De, jaji aga tabaca ko minungi pabbura? Bismillah. De tu namarigaga. Itu bismillah mega memang. Ada 27 itu basmalah, yang masyhur itu 21. Itu engka baca bismillahirrahmanirrahim, engka baca bismillahi Allahu Akbar. Maggere manu iyaro. Biasa ki ka maggere manu. Maggere manu, maggere sapi, maggere iti, maggere manila, pokoknya semua yang disembelih kecuali bale. Ikan itu tidak disembelih. Makanya halal darahnya, halal bangkainya. Bale mate de namarigaga. Apa akhirnya igere topa balewe manrase ko bale laure. Iladaki maggere bale. Ikan lure, wah, siladaki gere. Makanya dihalalkan. Bismillahi Allahu Akbar. Engka to bacai. Bismillahi billahi Allahu Akbar. Ku imam mani, to? Engka na tu pakoli ni makkeda iya ko eppa ajena, keppa pi katabbere. Iya ko dua ajena, kedua pi katabbere. Tau panrita mani tambah iya tu. Demi nawedding ibaca bismillahirrahmanirrahim menurut dua tellu tau panrita, kecuali Imam Syafi'i, dapalaba ipatterru bismillah, tapi demi pakkasama gere. Mabbismillah ni, makkeda bismillahirrahmanirrahim, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad. Nappa bismillahi Allahu Akbar. Tapalani. Ai, makunru tongengi ko de tapala ero bismillahi Allahu Akbar. Makanya ko engka manu na manu denni, na mareppa Pu Imang, ai aja banna tabawangi Pu Imang, idi banna gere. Daripada gande motoro tasi silo bolana Pu Imang, polo pangina, rampa-rampa lettu igere nappa siparewa. Idi banna, upagguruki bacana. Bismillahi Allahu Akbar. To? Engkami tu makanja adabnya, tarui matareng pisoe, sunnahnya, supaya de narasakangi mapeddi olokoloe. Iye, Pu Imang pasenni, alliki piso matareng-tarengnge. Iye, assuro sisengngi okko online e, maka mote gai balu. Maka gatti balu online, seperti FD, Tramontina, Balonais, banyak itu. Kemudian Boller K1110, Jerman itu. Banyak kalau FD itu Jerman. Jadi itu pisau makanja pakai maggere. Pakai maggere sapi, tacciceng mi getteng itu koi pakai maggere. Itu napake ara'e maggere unta. Nah, itu satu kali tarik itu. Bisa juga dua kali. Dopo bangkutta idi sesa sigari gisinna demo pada lama. Iya. Aja na Pu Imang melli, manrasa kasi ko Pu Imang melli. Pamasoli-soli, engka ta 3 juta ellinna. Kata 1,5 juta. Sekarang itu agak murah, kecuali matu macawe si Idul Kurban dan renre si ellinna. Ada 1,5 juta. Makanja ko masigi e melli. Pamega modina masigi e. Masjid yang beli, talengi pegawai sarata, misalna tellu pegawai sara cidima, telli eppa, tabagiangengi. Apa maderri maggere maneng. Makkeda talenni, alena makkatenni, ya ko paji pegawai sara, tapalette lo ko pegawai sara baru e. Jadi itu pisau milik masjid. Makanja, apa ya ko Pu Imang melo melli na 1,5 juta, nasaro paggerena mi menalliang isi panrasai. Tak 20 sabbu ciddi allongai, de kan. Itu. Jadi peringerangi memang nih ya. Jadi aja nakasi tasessai Pu Imang, aja taganggui. Pamanyameng iya tu ko imang marejjing. Pai makkedaka iya tu imangnge jama-jama mate. Apa mate pi nappa engka tolai. Yako kepala desa, Pak, depa napaja na mega messellei. Yako imang, oh, sisellei sorong, sorong de game maju. Iya. Aja na to makkeda imang, iyaro langi koe bale siyolo e maka rejjing runtu. Maderri nalabba sujadanna munri, gatta sujadanna laiyolo, sujadanna mi maju, de na maju taunna. Pada sapi melo igere ki gattangi laiyolo, padahal ini suro imang, suro mi maju laiyolo. Itu beratnya itu. Yopo makkunrai de metto nawedding. Kecuali kan ada masjid itu yang membagi dua. Kedua tellu masigi, Pak. Mabela-bela ka jokka kena runtu masigi, tapi tertutup begini, ada dindingnya. Jadi sipue makkunrai, sipue aroane. Iya, dena monri sapna makkunrai, iya, benreng. Pak, sama ini terbagi, tapi ada penutupnya. Iya, ke masigi dua tellu runtu. Makkoro sapna wita. Mestinya itu kan perempuan di belakang. Iya, idi makkunrai ko meki lolongang appala sap yang paling belakang bagus. Imonri ladda e. Nappa massambung laiyolo ki. Iyaro anewe yolo ladda e. Tapi yolo ladda e makanja, ya sebelah kananna imangnge. Atau tujuh orang di belakang imam. Nappa sebelah kanan ashabul yamin, oh, makanja ladda. Ya ko tamaki, Pak, masigi na lo bangun ko kanan, ya teruki lo kanan. Kalau mengejar pahala. Coba dicotanri. Tapi aja tosi tamacai ko de nagaga onrong ko, lo makkamase sebelah kiri. Atau Pu Imang sisa tapodaka lo ko, kalau sunna ko Pu Imang. Nah, ya, na to monri kana maneng. Tuh, makanya tidak boleh fadilah itu merubah hukum. Ya, ina tu namega tau gara-gara fadilah, dia bisa kadang mau merubah hukum, melanggar hukum. Termasuk ero ko massempajang itu di, atau tu aja na lolo-lolo, mammula ni tak de napapura nala la corona. Iya, biasa ada begitu, tapi sekarang sudah mulai ada. Tapi padahal memang seharusnya merapatkan saf. Aja nolai setan malau lisu. Sebab setan itu kan mengganggu. Supaya dia khusyuk tau. Kemudian, Nabitta onnae, kenroki newaisi, menjelang kematian juga Rasulullah akan membantu kita dengan syafaat. Ko mega salawatta, Nabi akan menjemput kita. Makanya, iya ko tau mada, Pak, Bu, engka tu dua surah makanja ibacangi. Yang pertama adalah surah Yasin, tapi dengan suara yang keluar. Iya ko tau madang ibacangi surah Yasin, massu sadda. Tapi iya ko dena nakedo tau madangi, katu tau madang masessa irita, tapi tidak bergerak, dena bicara, seperti kayak orang stroke. Jangan surah Yasin. Kita bacakan surah Ar-Ra'du dengan lirih. Massau-sau, tapi surah Ar-Ra'du, surah ke-13. Supaya ruhnya dicabut dengan mudah. Jadi tidak salah mana tu surah Yasin. Tapi selama masih bisa ditalkinkan, talkinkan. Baca dengan kalimat la ilaha illallah. Iya miko dena nullei, cukup kalimat Allah. Allah. Nasaba itu hadisna dua memang. Saya mendapatkan ada dua hadis. Jaji tania iya tu bawang, "Man akhiru kalami la ilaha illallah fadakhalal jannah." Ada juga hadis lain mengatakan, "Man akhiru kalami Allah fadakhalal jannah." Jadi satu la ilaha illallah, satu kalimat Allah. Tapi iya ko pattareka tu lebih menitik beratkan kalimat Allah. Ko pattareka, ko tau masessana. Magai, nasaba makkeda kammai la ilaha namate. De nasambungi namate. Berarti ko makkedai la ilaha, naleppu, bettuangenna degaga puang. Itu bahaya. Sehingga dia mengatakan, cukup mengatakan kalimat Allah, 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 Allah. Kadang engka dalelena ro kalimat Allah ada, wala zikrullah akbar. Zikir Allah itu besar. Bahkan dalam kitab I'anah itu, dalam risalah juga disampaikan, ada orang yang meninggal tau mega dosana. Oh, majjiji dosana. Pakai gangka maneng dosa tau kalasi, engka maneng ko sipulu dosana. Apa iya tu dosa ijamae, Pak? Engka memang to tu kotak-kotakna. Setiap hari Kamis itu dilapor. Ibayangkan ko siddi Kamisi lapor dalam satu tahun nisfu Sya'ban. Tutup buku. Dalam satu pekan hari Kamis. Ilaporo amala, ilaporo dosa. Talaporo maneng ko tu. Makanya tu ko millau doangi esso Salasa, depa dilaporo, nappi catat. Hari Ahad, hari aga se? Senin. Ahad. Jadi depa dicatat. Mappamula esso Jumat, de dicatat, nappa icatat, depa natalaporo. Paddoangetta wettunna Juma, nappa icatat. Esso Sabtu icatat, esso Ahad esso icatat. Senin besok dicatat. Rabu, Selasa masih dicatat. Kamis dicatat oleh malaikat. Hari Kamis baru dilapor. Makanya ko maccanringi lakkaitta, aja lalo tillau doang. Apa mesa kawin na depa nilaporo. Di sini kan banyak orang anu kan. Karena doa malaikat itu kan melapor, makanya Nabi puasa hari Kamis karena di situ pahala ibadahnya disetor. Jadi ya ko meloki langsung sempajang aja na paddoangeng. Apa eko paddoangeng melalui jalur malaikat. Ya ko sempajang itu komunikasi langsung dengan Allah. Iyanatu namega tau paddoangeng lemmi nattuangeng. Doanya di luar salat. Rogiki apa mettaki mattajeng. Makana mega tau baru-baruba doa, esso Senin millau sepeda, Salasa millau motor, Araba millau oto. Namo malaikat mapeddi ulu to. Seddi paji ulaporo, ina baruba si. Jangan rubah doanya. Makanya engka tau panrita termasuk Imamul Ghazali itu mengatakan, "Ijabud du'a arba'ina yauman mania." Ya ko melo ku itarima paddoangemmu, 40 essona aja murubai. Aga je ko engka anakta, "Mak, belikan ka sepeda, Mak, belikan ka sepeda, Mak, belikan ka sepeda." Siminggu mi tuli makkeda, "Mak, belikan ka sepeda," tellianna sepeda. Ko engka mo dita, yo poko makkeda, "Mak, belikan ka sepeda," baja, "Mak, belikan ka mobil-mobil," bajanna, "Mak, belikan ka motor-motor," baja si, "Mak, belikan ka mainan, es krim," itelliang supaya mammekkoi. Kan begitu. Makanya banyak orang berdoa, dia lain dia minta, lain dikasih. Nasaba tidak istiqomah, kita coba jare. Minta terus. Makanya kenapa ada sholat 40 malam, sholat 40 hari, sholat berjamaah 40 subuh. Tidak terputus. Kenapa ada begitu? Karena di situ digunakan. Kita coba jare. Engka mana tu sempajang sunana, sempajang sunat musafir. Kan sudah ada doa musafir. Tapala mo doa musafir to? Bismillahi tawakkaltu alallahi la haula wala quwata illa billah. Kan sudah ada doanya. Kenapa kita tidak berdoa saja? Karena kalau doa hari Kamis baru dilapor. Ya ko esso Aha tajokka, na Salasa tarewa, engkani rewa, depa nilapor. Sama kalau ada orang meloi mammutasi tauwe, makkeda millau doammi, assempajangngi. Nasaba iya sempajangnge tanpa perantara, iyanatu millau Nabitta, alengngi pakkakkasa ummakku, iya weddingngi sipabbicara langsung idi Puang tanpa melalui perantara. Makkedai Puang Allah Ta'ala, maka diminta dia menjemput salat. Padahal engka memang nasempajang, Pak. Najama Nabi itu. Engka. Kan massempajang Nabi tokko Bukit Tursina. Massempajang okko Baitalahmi. Massempajang ko Masjidil Aqsa. Massempajang okko Madinah. Berarti massempajang memang. Nabi Adam massempajang. Maryam massempajang. Nabi Zakaria massempajang. Kan engka na mihrabna. Jadi engka memang nasempajang. Iyatu Nabi ko mesi pabbicara Puangnge melalui salat. Makanya kita umatnya Rasulullah dikasih itu. Makanya engka maneng tu, engka sempajang sunnah hajat, engka sempajang sunnah istikharah, engka sempajang sunnah mutlak, engka maneng, engka sempajang sunnah musafir, engka sempajang sunnah tobat, nengka mo doa taubat. Kenapa mesti ada sholat sunnah taubat? Nasaba iya ko doa metta moto mattajeng, malaika'e laporo'i. Tapi narekko massempajangi, langsung komunikasi dengan Allah. Pada Pak Bupati, pada Pak Menteri, Gubernur, iya ko meki kiringangi proposal Pak Gubernur, lalo jokko Pak Camat. Cedde-cedde Pak Desa, loko Pak Camat, nappa loko Pak Bupati. Pak Bupati nappa nakiring, takkiring lo Juppandang, nappa lettu ko gubernur, wedding jaji siuleng nappa lettu. Tapi tacoba gare talipongi gubernur tanah langsung. Begitu juga sholat. Ndak usah pakai perantara. Aja na, langsung ni. Makanya ada namanya sholat. Assempajang sunnah ki dua rakang, namanya sholat sunnah hajat. Iseng-iseng hajat. Pangeloreng meloki maga. Meki malakkai, ya sempajang sunnah. Aja mo takkeda wakkatte massempajang sunnah melo malakkai dua rakang karena Puang Allah Ta'ala. De, makkedami sholat sunnah hajat. Apa iya tu niae de namaniga mabbicara ogi. Ko nia, apa tania pesempajang. Iya ni ko katakbiratul ihram ni tauwe sempajang ni. Jaji, tepake iyaro, aga nutta, meki no galungnge, sholat sunnah istikharah, minta petunjuk. Meki maremme bine, meki mappeno bibi, sholat sunnah. Okko ki Puang Allah Ta'ala millau petunjuk. Langsung nalena missengi, nalena makkatenni, alena pancaji balaoe, alena matoroi. Namagampang, iyanatu Nabi Ibrahim, wettunna melo yappettama pie, de namasara nyawana, malaika stres. Malaika stres. Aga napura tuli maccenni malaika ko sidappena, kami Nabi Ibrahim tuli mammekko, melo diaddempereng. Engka malaika, "He Ibrahim, muisseng moga je tu alemu makkeda meko itunu?" Makkeda Nabi Ibrahim, "Wissessa." Nengka natu api mallua-lua e. Naiya mei pasipulungeng aju, nasidia kampong tau pasipulung aju. Na manessa iya mei tunu, nengka ipatudang okko apa meka iya dempara tama pi. Makkeda malaika e, "Mape de mumasela-seleng." Makkeda Nabi Ibrahim, "Aga selengika?" Nasahena meko je tu itunu e. Makkeda Nabi Ibrahim, "Aga je tu akkattamu malaika?" Nasawe, "Meloka bantuko, tapi demi nacocok ubantuko ko demi lau." Malaika he. "De nacocok ubantuko, illauko jolo. Ale mokka isi yang illauko ko Puang Allah Ta'ala." Makkeda malaika, makkeda Nabi Ibrahim, "Aga memang tugasmu?" Nasanna iya matoro, iya ngingi si babosie. Iya ko yalengnga isi lao papolei angingnge lao paluttu maneng iya jue maddehe. Nappa upapole bosie pedde. Makkeda Nabi Ibrahim, napodangngi malaika e, "Kenro memang ko memang elo?" Nasa, "Oh, illau isi bawang ko Puang Allah Ta'ala." Makkeda Nabi Ibrahim, "Iya ko ko Puang Allah Ta'ala aja nani ko suro, iya bana langsung." Nasisseng matokka. Iya, makkiro. Napodangngi malaika, nasisseng matokka. Iyanatu nakkeda Nabi Ibrahim, tappa makkeda, "Hasbiyallah, ni'mal wakil, ni'mal maula, wa ni'man nasir." Ya dempara leppo apie, makkeda Puang Allah Ta'ala, "We atakku iya pe narennuang mewaiwi." Tappa makkeda Puang Allah Ta'ala napodangngi api, "Qulna ya naru kuni bardan." Api cakkeko. Wa salaman, cakke mappassalamae ala Ibrahim. Apa iya kene cakke na de napassalama, mate-mate Nabi Ibrahim, apa mate macakkei. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Bardan wa salaman." Iya nacappa'na wa salaman disappa idihe. Agi-agi yonroi, anre-anre iya mabbarakkae na mappassalama. Degaga, aga yappengi tama ko apie, sempenni. 40 essona, 40 wenninna inutunu Nabi Ibrahim. De nanrei api, malluwa mua apie, nanre ajue, cappu ajue, au mani, makkedde Nabi Ibrahim, degaga mariga, namo wajujunna de to nanrei api. Makkedai tau panrita pattareka, sipa'na mitu apie mattunu. Iyako naleggai Puang Allah Ta'ala sipa'na de nattunu. Tiga. Gambara api mi. Jadi sipa'na mi ba Puang Allah Ta'ala nalegga apie, de nattunu. Iyanatu kongka aga-aga, Pak, Bu, tapi engka topa ko pattareka iya. Tapi iya ko pahikmah leangngi batena. Makkeda iyaro Nabi Ibrahim nappitangngi okko idi, makkeda de nanre anre kongka inasuangngi okko bainena ko de nolli tau kasiasi napanre. Makko matoga ridi okko bolata. Dedi, iko lenna'ni nanrewe pura nanasu bainena Nabi Ibrahim ro. Lain Nabi Ibrahim natuda na dega tau nasibang manre, tappa makkedde, de nanre, de gesse nanre, makkedde lo sappa tau kasiasi. Anak yatim. Sappa, engka pa naruntu nappa nolli, kada loko bola. Kalau manre sibawa. Tudang, napanre jolo iya nanae, nappa manre Nabi Ibrahim. Makkeda to panrita pahikmah, iya ko mapaccingi agagai muassidakkamui nappa muanre, de nanre api. Bahikmah. Iyanatu napake pappasae. Makkeda iya kongka aga-aga bunga tarala, tappa passidekkangngi, nasenni mula balu. Iya to matotta riolo, iya ko mappalenna anre, de nasaji jo nanre, mala nanre, ko de napura panre cokinna. Ah, nasadiangengngi jo nanre cokinna, Pak, makkeda ero passidekka. Nakkeda pappassalama, nacciuri Nabi Ibrahim. Tapi tania tau, coki mi napanre. Iyanatu ampai mappiara coki. Nakkeda jo manre katu coki panre jolo. Pura pinale nanre cokinna nappa manre. Itu sama, karena hakikatnya bersedekah dulu baru makan. Yopu ini ibampai pasar ri coki nappa to manre. Onro tona pallasang. Tapi de nakko tau Penrange de. Itu ilmunya, Pak. Itu tomatoatta riolo makkomi tu prinsipna. Pada mi iya tu makkeda Nabitta, sedekah yang paling besar mengalirkan air. Aga napigau? Awwe iya naele mappajala dinamoi nappa napassolo macciri-ciringnge. Mannoko ni anakna naseng makkojang-kojang. Asa wes taro maneng iya tu ma. Maneka mappasolo wae. Makkojang-kojang, metti matu bunge. Agai, massidekkai. Naseng ninung manu'e, ninung asue, ninung olokolo'e, mattemma ila yawa, nala iyaro bere-berewe, nala serre, magi passidekka. Sebab Nabitta mato makkeda, tidak ada sesuatu yang kau keluarkan di muka bumi yang menjadi makanan untuk seluruh makhluk kecuali sedekah di sisi Allah. Iyana napake paggalungnge ko paggalung sabbara ko nanre balao naseng passidekka. Itu napake. Itu naseng passidekka. Iyanaro nala ro, nala dasa. Okkoniro makkeda de gaga ko nanre balao, passidekka. Dalle'na metto itu balao. Makkeda ko nacappuri dalle'na maneng. Itu? Makkiro, tapi engka tu nappagguruang atau panrita riolo, nabaca tau matoatta ko melo mappuno bine, massiddi-siddi. Biasa lontara'na memang palo. Isa'na iyatu doa wirid untuk tidak dimakan ulat dengan juga tikus. Taddengngi robo'e makkokkoe kapang. Eh? Alennya'ni. 38 lampa. Bisa, na biasa baca. Di dalam isinya itu ada sikirnya para nabi dan makhluk. Kasikkiri'na ulakku tilalenna. Tu subhana man khalaqani wa lam yansani minal rizqi, ka baca di situ. Itu 38 lembar kalau nggak salah. Timbal balik, oki-ogi. Iya tu nabaca tauwe, narekko maremme bine, nappa nala waena, napasigari, napasiremme. De nanre ulla, de to nanre balao. Katu, iyanatu biasa nakkeda lontara'na meong palo. Tapi engka mopi kapa ko Penrang, tasappa iyaro. Cuma itu orang tidak baca, padahal isinya itu adalah wirid-wirid. Ah. Iya. Tapakanjaki ni sekke'na. Pak, iya tu ko masalah sekke'na, massinga to tu balao. Pak, makkeda iya naje maka sekke, mabbere sekke. Pak makkumetidi tau lino di patakkalupangi. Ya ko memang pono bine millau doang, mattanengi millau doang, nanre balawo sena millau doang, nanre ula sena millau doang. Isenna naduppa nalupai. Nalupai. Iya, terutama ko tamani ko kantonna makkunrai, masekke dia. Makkuaga ko Penrang? Ha? Weh, sijanna maccarama, setengah ni tellu. Oh iya. Kemudian, iyaro ale malebbina Nabi tauna makkadaka, makko mani batena makkuragai passalamaki, Pak, Bu. Makanya saya wasiatkan salawat, ini mani, kega meta pake. Tapi aja tasalaiwi salawat Nuru Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Ibacai, "Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima." Nappa ibaca, "Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad." Nappa ibaca, "Sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad." Iya ko tulle baca ke 100 setiap selesai sholat fardu, tabaca ke 100. Iya ko de tullei, 70 na. Iya ko de tullei, cukup 40. Iya ko de tullei, 30 na. Iya ko de mopa tullei, 10 na siddi. Iya ko de tullei, pitu na. Iya ko de mopa, tellu na. Ha? Iya ko de mopa tellu, Allahumma salli bawang na tabaca. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Aja nalobbang iya salawat. Iya ko tulle male salawat 1000 siesso, tale salawat 1000. Tapi iya ko de tullei, katta baca moko mattahayya kito, salawat Ibrahimiyah. Iya tu salawat Ibrahimiyah, Bu, tahayya itu paccappurengnge, wedding ipake millau doang. Ibaca akkatellu nappa to millau doang. Itu akan doanya mustajabah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama sallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim wa barik ala ali sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad kama barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Apa? Ha? Wah, nakko itu sempajangnge. To? Ah, iya, iyaro tabaca. Iya ko de tapala iyaro, bismillah, akka 19, nappaki millau doang. Bismillahirrahmanirrahim, bismillahirrahmanirrahim. Sesuai je dengan jumlah hurufnya. 19, tabaca ke 19, nappaki millau doang. Terutama ko wae mi pake mabbura, karena tambah semmeng-semmeng itu bacaan. 19. Ko engka tau suroki dodongi wae, makkeda tau dodongi cede wae masemmeng-semmengi, iyatu dibacangi. Dibacangi ke 19, nappa to millau doang. Wedding ibaca Fatihah. Iya ko nadapi iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, tapakkoling katellu, tapi setiap antaranya yang millau. Makkeda iya, bettapu mi anakku, Ustaz. Tepo dang ada, pacecereng, tapatadangi limatta ko sara'na, dua wedding bacangi. Iya ko tennia inna anzalnahu, bisa kita bacakan la ilaha illallahul malikul haqqul mubin, Muhammadur Rasulullah shadiqul wa'dil amin. Tapala'mu iyaro to? Sima'na Ka'bah e? Tapala'mu? Engka ga pole umrah koe? Engka? Mega? Engka tu ko pintuna Ka'bah engka tu ke tabbela dua. Engka ko tu yase. Itu tulisannya itu. Appadatu tau panrita sipulung nappa yoki tu ko pintuna Ka'bah. Iya ko puraki onna massempajang loro tabaca ke 100, de takasi-asi namate. Itu barakatnya. Makanya tu ko to massempajang sunat subuh, puraki massempajang sunat subuh, ibacani, "Subhanallah bihamdi, subhanallahil azim." Sikkiri'na malaikat. Iya tu nabaca malaikat ini ele dalle, ibaca ke 100 iya. Iya ko meki tambai astagfirullahal azim, ipaccuri ero. Jadi, subhanallah bihamdi, subhanallahil azim, astagfirullahal azim. Akka 100. Puraki massempajang sunat subuh atau sekalian sudah sholat subuh. Iya ko puraki massempajang loro, tabaca la ilaha illallahul malikul haqqul mubin, Muhammadur Rasulullah shadiqul wa'dil amin. Iya ko de tulle baca duai, sipolo natala. La ilaha illallahul malikul haqqul mubin, gangkana iyaro. Akka 100. Iya ko pura assara matu, age baca. Bacai, "Rabbisyrah li sadri wa yassir li amri." Gangkana iyaro. Aja talai wahlul uqdatam min lisani. Gangkami rabbisyrah li sadri wa yassir li amri, supaya malomo maneng urusatta kokka. Makkeda wae malampe ladde Ustaz, de ulle baca ko kasiratu, are maponcoe. Alam Nasyrah ibaca katellu, Qul Huwallahu katellu, Rabbisyrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatam min lisani yafqahu qawli, Rabbi yassir la tu'assir. Akkatellu, setiap selesai sholat fardu, tapi lima atautta, tapalenna okko aro wettatta sebelah kiri. Nappa isoro cedde indo lima menre okko tujunna jantungnge. Naibaca iyaro. Iya kongka masalah toloi tauwe murusukeng. Itu berat. Apa lagi? Deto? Awwe. Aga napi upagguruangngi ko de tapala iyaro. Pakie. Alam Nasrah. Alam Nasrah. Aja nakurang kasiratu tabaca lalenna siesso. Iji meni sapparengngi wettu. Alam Nasrah. Saya diwasiatkan beberapa ulama. Saya datang bertanya ke beberapa mursyid. Dari sekian banyak ulama yang mengajarkan amalan, termasuk gurutta Profesor Doktor Kiai Haji Lipi almarhum dari DDI. Ada beberapa. Iya paling maega nappagguruang amalan, Bu, untuk derajat, karir, Alam Nasrah. Yang paling banyak. Dari semua yang saya pelajari, iya paling mega Alam Nasrah. Engka lalo pasengnga, napodangnga, enak. Iya ko engka tau matoa, engka wija-wijanna. Nabaca mui iyatu tau matoanna Alam Nasrah, akkasiratu lalenna siesso siwennie. Oh, lobe. Selesai toni. Ini terakhir, sudah lobe ini. Ini sudah. Nabaca mui Alam Nasrah, akkasiratu lalenna siesso siwennie. Jadi nakurang 100, 100 ke atas kalau mampu. Kalau 100, 100 saja. Akkasiratu na anak-anaknya. Satu, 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 satu. Satu, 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 satu. Anak-anaknya, insya Allah, degaga mariawa onronna. Iya. Jadi kalau anak-anak kita, Tabe. Macca to batterai, nissa kada lobe to di paccaramai, lobe to nyalena. Jadi saya selesaikan ini. Degaga anakna tu mariawa kedudukanna. Ya kongka ko pahonor-honor, baru mulai menanjak karirnya, mulai perbanyak membaca surah ini. Nasaba surah ini adalah surah khusus yang dihadiahkan kepada Rasulullah, sehingga membedakan dengan yang lain. Makanya upasangi perbanyak membaca. Ya makanja ko ipake massempajang sunnah. Ya ko massempajang sunnah ki talai panguppu. Bisa diulang sampai 11 kali atau tujuh kali dibaca. Rakaat pertama, rakaat kedua de namarigaga. Ya moro ipakkuling. Ambil sebagai wirid, insya Allah. Degaga tau ipano kehidupanna ko iya naamalkan. Akan selalu diangkat. Bertahan. Itu berkah. Tapalamu ya roto? Ah? Surah Al-Insyirah, Alam Nasrah. Iya. Nah, insya Allah ajarkan ke anak-anak kita, insya Allah. Itu surah khusus itu. Iya miko pappakatennang ati, inna a'taina. Ko masussa-sussa pappeneddingnge, maderri mabbarebba aro, maderri maddumba-dumba aro, masella bawang. Baca surah Al-Kautsar, kemudian tenangkan, insya Allah. Iya miko toli masussumpai pappeneddingnge, cedde sakkada maja toli to melo macaina, de toga pakacai-caiki, de togaga sussa na toli maderri menre emosie, engkatu Nabitta mappasangengngi, "Raditu billahi rabba, wa bil islami dina, wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula." Akkatellu atau akkapitu. Makkeda Nabitta, siapa yang membaca ini tiga kali atau tujuh kali, ditiupkan hawa dari dalam surga. Engka hawa kui pole ku lalenna suruga, ipalangsung tama ko atinna. Puang Allah Ta'ala warrungeng itu dengan malaikat. Ipatama ko lalenna atinna sehingga dia tenang. Iya sikkiri'e dua gunana. Makkeda Nabitta, siapa yang membacanya, maka saya akan menggandeng tangannya masuk ke dalam surga. Itu berkat. Makanya namunya itu tala sikkiri, insya Allah. Iyana tiaseng sahada'na rue. Sahada' pammulangnge. Yako makkeda asyhadu an la ilaha illallah, tania sahada' rue itu. Yako sahada'na rue itu raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula. Yang pai nabaca tu kayak ko memang tinro. Engka tau maladda lasanna, ibaca iya tu nappa iteppu asenna naitanai alewe. Insya Allah irissa tu ko lasa paccappura sibawa tania. Iyanatu nakkeda, akkutana ko okko rue, sahada'na monroi makkutana. Itu disembunyikan para ulama dari dulu. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال مقتحم. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. إلى حضرة النبي المصطفى صلى الله على سيدنا محمد. الفاتحة. بسم الله. الحمد لله رب العالمين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم نور قلوبنا وقلوب جميع من حضر في مجلسنا هذا بنور المعرفة وعلم المكاشفة والبصيرة والإيمان والإسلام. يا فتاح يا عليم، افتح قلوبنا وقلوبهم فتوح العارفين. ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين. آمين، آمين يا رب العالمين. حضرة المحترمين والمحترمات، إخوان في الله، الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا وحبيبنا وشفيعنا وعلى آله وأصحابه وصحابته أجمعين. اللهم صل على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وعلى آله وصحبه وسلم. Yang kami muliakan dan kami ta'zimi ayahanda yang mewakili Bapak Bupati Pinrang. Saya sering bersama beliau ketika ceramah di Jepang. Semoga beliau senantiasa diberikan keberkahan dan umur panjang serta kesehatan. Yang kami muliakan dan kami ta'zimi Ibu Ibu mantan Bupati Pinrang. Seluruh pejabat pemerintah, Bapak Babinsa, Bapak Kadin yang hadir bersama kita, seluruh tokoh masyarakat, tokoh agama, para alim ulama, ibu-ibu majelis taklim, dan sahabat saya, Ustaz Sami, yang bacakan Maulidul Barzanji. Ini sebenarnya bisa disuruh ceramah. Seluruh tamu undangan yang insya Allah dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Engkaki hadere ri lalenna iya onrong mabbarakkae untuk sikira-kira pannessai pappoji marajata lao ri Puang Allah Ta'ala sibawa rindu yang besar dan kecintaan yang besar lao ri ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Peringatan Maulid iya engkae ijama ri lalenna yessewe, dena magampang ipakengka, Pak Bu. Tidak mudah dilaksanakan semeriah ini. Nomor siji, wettu tinro. Ini waktu tidur sesudah sholat zuhur itu disunnahkan istirahat. Jadi sitongenna ko pura loro, ya makanja tu ko istirahat, tinro-tinro. Karena itu disunnahkan. Jadi ko pura assara itu makruh hukumnya. Dan sesudah sholat subuh juga makruh. Ya, sampai masuk waktu duha. Jadi ya ko purai loro disunnahkan tidur, istirahat. Makanya ko engka jamaah matinro, tinro moki. Apa-apa. Nasaba ya kokkoni lalenna masigi e, sudah di tengah majelis, kemudian kita tertidur, insya Allah kena barakka nalolong. Apa malaika'e pura mapparotes. Napodangngi makkeda Puang Allah Ta'ala, "Hambaku yang ada di dalam majelis, engkau seliputi dia dengan nur." Malaikat mendoakan, tapi engka malaikat makkeda, "Engka rianu he, matinromi." Makkedai Puang Allah Ta'ala, "Betul dia tidur, tapi dia tidur di tengah orang-orang yang kami muliakan." Jadi matinro yoko tengngana tau namasei Puang Allah Ta'ala. Itu barakka daripada matinro ki yoko sideppena pamotoe. Nah, maka berkahnya karena kita tidur bersama dengan orang-orang di dalam majelis. Jadi de to tu ya Umar Rega ko maccarama ka natinro tau. Nah, idi mani matu ko niki matinro silahkan. Tidak masalah. Kemudian, iyaro kehadiratta ri lalenna iya wettuewe, sikira-kira engka dua tellu paddissengeng melo lolongeng selain berakka'na mauli'e. Pa engka maneng kapang pantena Nabi? Ah, engka maneng mo, Bu? Iya. Iya tu pada tu lote, pada jokka, pada-pada ki lokkoe, maderri tu dena pada-pada dalle. Iya. Jaji aja ta tersinggung ko madenni-denni okko yolota. Pada to tu na madenni na cedde isa'na, de to. Iya. Jangan tersinggung karena sebenarnya yang dianjurkan itu man asdaqa dirhanan faqad sababan li qiraati maulidin nabi la yakhrujuna minad dunya illa rahimallah. Nanigi-nigi tau massidekka, namo siddimi dirham, kalau kita 1.000 rupiah, faqad sababan li qiraati maulidin nabi, iya nassabari naibaca sejarahna Nabitta, termasuk peringatan maulid, la yakhrujuna minad dunya illa rahimallah. Maka iyatu tauwe de nasalai lino kecuali dalam keadaan dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapi tau massidekkae, tania tau loe mala passidekka. Ya. Makanya tetap kita bisa bersedekah di acara maulid. Kemudian, upasengi makkeda iyaro ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, apapun yang kita bicarakan pasti alena bicara. Degaga tau ku ilalenna lino ko sellemmo, baik itu penceramah, orang yang sekolah, tau massikola, pejabat, wedding maneng nacciori Nabitta. Makanya Rasulullah itu adalah orang yang sangat sempurna di segala lini. Pemimpin melo macciori bisa. Tau matoa melo didik wija-wijanna untuk mengikuti pendidikan ala Rasulullah bisa. Narekko penceramah, silahkan ikuti Rasulullah dan sempurna. Makanya Nabitta itu memang adalah teladan yang luar biasa. Nasaba engka nabi nautus Puang Allah Ta'ala, 25 nabi dan rasul, engka nabi diistimewakan kelahirannya, termasuk Nabi Isa diistimewakan kelahirannya. Rasulullah juga diistimewakan kelahirannya, makanya kita peringati dengan Maulid. Nabi Isa diistimewakan kelahirannya, orang Kristen memperingati dengan Natal. Tapi Nabi Isa memang tidak mati, tapi Rasulullah sudah meninggal, tapi tetap kita peringati kelahirannya, bukan kematiannya. Iya ko tokoh yang diperingati itu kematiannya, Gus Dur, haulnya. Soeharto, haulnya. Soekarno, haulnya. Justru amateangenna iperingati. Tapi Nabitta tidak pernah kita peringati kematiannya, justru kelahirannya. Magi na kelahiranna Nabitta tania kematiannya, itu pesan bahwa Nabi tidak pernah mati untuk umatnya. Makanya setiap kita sholat, aga ipau, "Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh." Itu Nabi selalu hadir. Makanya ko meloki pahadiri Nabitta, kita ucapkan salam. "Assalamu alaika ya Rasulullah. Assalamu alaika ya Habiballah. Assalamu alaika ya Sayyidi. Assalamu alaika ya Sayyidi ya Rasulullah. Assalamu alaika ya Aba Barru. Assalamu alaika ya Toha. Assalamu alaika ya Yasin." Itu kita kirimkan salam kepada Rasulullah. Nappa illau doangeng. Ibaca, "Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad." Magi ni illau doangeng Nabitta salama, na padahal Nabi sudah dijamin selamat. Manessa ijamin, degaga wedding bukkai pintunna suruga narekko tania Nabitta. Nabi yang pertama masuk surga, sekalipun dia yang terakhir nanti. Alena paccappureng pammulang, alena to paccappureng. Nasaba dia akan berbolak-balik mengambil umatnya yang di neraka. Cappupi weddingnge tama suruga, nappa Nabitta masuk ke dalamnya tinggal. Jadi alena bukkai, nanti juga pintu surga akan tertutup ketika Rasulullah sudah masuk dengan bersama orang terakhir yang masuk surga. Tennapodo tania idi paccappureng tama suruga. Iya. Tapi ibu-ibu, ko meloki nallagai pintunna suruga, pintunna suruga mallagaiki. Gora pintunna suruga makkeda, "Iya boleh." Engka to makkeda, "Kau lewat sini." Bayangkan ko engka onrong ilaui, nanakkedangi tai makkeda, "Kumpatamu, kumpatamu, kumpatamai." Tega iyaro? Wanita yang menjaga salatnya, puasanya, syahwatnya, dan takzim kepada suaminya. Jadi, idi makkunrai ko meloki tama suruga magampang. Tapakanjaki sempajatta, pakanjaki puasata, menjaga syahwat. Tega iyaro? Antara dua bibir dengan antara dua paha. Tapahang? Iya, itu bahaya. Pak makkunrai makkokko apa bahaya. Sesa. Itu nakko maneng. Tapi bahaya memang makkunrai, Pak. Dua barisi mitian naling arone onro. Namu iyaro toli napeppe to la yolo. Ini laki-laki tinggal lima enam saf. Ini makkunrai penno. Makanya tajagai laloi lakkaitta. Tajagai. Kita bani cedde naroane makkokko. Jadi lolongangnge lakkai tajagai lalo. Aja kamma nalai tauwe. Pak, iya tu biasa sandala ninnau tauwe, ulaweng ninnau tauwe, sapi ninnau tauwe, makkokko namo lakkai ninnau to tauwe. Mega tu pangalakkai. Iya, mega pangalakkai. Tajagai. Apalagi ko magereta-gereta memang dilakkai tahai. Pak, perbandingannya 1 banding 7 toh. Ciddi aroane pitu makkunrai. Jaji ko engka pura botting aroane ciddi, engkanna anak dara de gaga tawana. Tapi aja moto masela moko anak dara, nasaba magai, maladde mopa tu najagai alena. Iyatu jandae bahaya ladde. Itu ga janda koe. Iya. Kami ucapkan selamat datang kepada Bapak mantan Wakil Bupati Pinrang. Silakan, Pak, silakan di depan. Oh, beliau juga calon DPR RI. Di sini ya, dekat. Jadi upasengngi, makanya iyaro Nabitta, Bu, engka paddoangeng napagguruangengngi, "Bismillahi ala nafsi wa mali wa ahli." Bacai akkapitu ko puraki massempajang mangaribi, akkapitu ko puraki massempajang subuh. Insya Allah, anak, keluarga, harta, Allah yang jaga. Tapalani. Hah? Bismillahi ala nafsi, nasaba asenna Puang Allah Ta'ala, millauka appasanrereng addennuangeng lokko ridi, Puang. Asenna Puang Allah Ta'ala yang Maha Agung dan Maha Mulia. Ala nafsi, aleku, wa mali, waramparakku, wa ahli, nennia keluargaku, idimi Puang wedding jagaiyangnga. Ketika engkau bertawakal dengan membaca doa ini, maka Allah dengan Rasulullah, aga naseng Nabitta, serahkan sepenuhnya, Puang Allah Ta'ala jagai. Itu kuncinya. Dia betapa lagi? Mati libang. Padahal tellu lappang, Ibu. Bismillahi. Tapalak miro to? Pasang de tapalak mate bawang. Bismillahi ala nafsi wa mali wa ahli. Dibaca tujuh kali sesudah sholat subuh dan sesudah sholat maghrib. Iya ko meki tambaiwi, tatambaiwi paddoangeng, "Bismillahi masya Allah, la quwata illa billah." Iya bismillahi masya Allah, la quwata illa billah, iya naibaca narekko bunga lolongengngi dalle, bara'na melliki motoro, na bunga engkai nabawa tellau bolata, langsung baca itu. Aga naseng Nabitta, siapa yang membaca maka tidak akan pernah diambil di sisinya. Demi naui tauwe kendaraatta. Jadi ko makkeda wae puraponi yelli ustaz, mettani, tasappai pitu hurupu iya de'e gaga ko suratul Fatihah dari huruf hijaiyah. Jadi dari semua huruf hijaiyah, engka tu pitu hurupu de gaga ko suratul Fatihah. Iyaro toki nappa tatempele okko motoro'ta atau kendaraan, insya Allah de ninnaui tau. Tasappa iyaro. Magampang moti sappai, sappa tacciddi-ciddi to. Itu barakatnya itu. Jadi ada tujuh huruf itu tidak ada di dalam suratul Fatihah. Dari semua huruf hijaiyah mulai alif sampai ya. Ada tujuh huruf itu tidak ada di situ. Iyaro yoki, kemudian kita tempel dalam ilmu hikmah. Namokko bolai itempele, insya Allah kena pabbarakkai Puang Allah Ta'ala, pencuri tidak akan masuk. Dewa Pak Gubernur. Siapa? Siapa? Saya sudah sebut. Ya, ko de tasappa itu, artinya pasti teruntuk. Cari saja. Pasti. Di semua huruf itu ada tujuh itu. upalangsungenni ko upodangngi, bacangngi to. Itu. Jadi cari itu yang tujuh huruf itu. Kemudian, iyaro ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam makkedaka onna, magi nikiringeng paddoangeng asalamakeng, namassa salama. Makkoiye. Nanigi-nigi tau millau doangengngi Nabitta salama akkaciceng, Puang Allah Ta'ala sibawa malaeka'na sibawa Nabitta tellue. Puang Allah Ta'ala nawalai 10 asalamakeng dengan salawat kembali. Jadi, iyako takiringengngi Nabitta paddoangeng asalamakeng, Puang Allah Ta'ala malengngi asalamakeng. Akka 10, ko cicengngi takiringeng Nabitta. Nappa malaeka'e juga 10. Aganna ro malaeka'e paddoangeng supaya kita diampuni dosa. Jadi, engka tu aga-aga dosa wedding tassussu, tania istighfar. Bukan. Bukan taubat. Bukan. Aga pada sussui? Salawat lokko Nabitta. Makanya orang yang bersalawat kepada Rasulullah, selain lolongeng ampunan dosa, nasaba malaeka'e langsung millau addampengengngi ri olona Puang Allah Ta'ala. Yang kedua, lolongeng tui daraja, nasaba Puang Allah Ta'ala malengngi asalamakeng. Kemudian yang ketiga, Nabitta nalaporo'i malaeka'e langsung, Fulan bin Fulan. Yanu bin Yanu, massalawa lokko iko ya Rasulullah. Maka salah satu ibadah yang laporannya dua sisi, ilaporo lokko Puang Allah Ta'ala, tallaporo lokko Nabitta. Dan Nabi akan memberikan kita syafaat kelak di yaumil akhir. Makanya dua laleng ko meki tama suruga. Dua laleng, nomoro siddi pammase, yang kedua syafaat. Pammase, narekko massalawaki onna, Puang Allah Ta'ala wala, itu yang bisa menjadi rahmat. Kemudian syafaat, nasaba massalawaki lokko Nabitta, Nabi menyebut kita, sehingga itu menjadi catatan. Nah. Jadi, iya tu leteangnge aja tamaseleng makkeda ranaka naraka, Pak. Mega to tu stas makkokko cede-cede naraka. Tapi de to gaga ko penra di. Cede-cede naraka. Padahal pintu jalur masuk surga itu sangat mudah. Idi tomi atu tuli meki lari lao ranaka. Ite batena Nabitta makkuragaiki na, batena Nabitta makkuragai. Aga napau Nabitta, yako makkibbuai dosa ummakku Puang, ciddi natokirengnga. Iya topa toki narekko de natoba, tapi yako toba rubai mancaji deceng. Yako makkibbuai deceng, tapalleppi-leppirengnga, paggennakengnga 10. Makanya dalilnya itu, "Man jaa bil hasanati falahu asyru amsaliha." Yako pigauko di deceng, nawalai Puang Allah Ta'ala mancaji 10. Itu permintaannya Rasulullah dan itu diterima. Yang kedua, aja tapasogiri laddai ummakku Puang. Nasaba mage, metta laddai matu muhisab. Terlalu lama. Kalau dia kaya bisa dia takabur. Makanya kekayaan umat Islam itu tidak bisa menandingi kekayaan orang Yahudi. Nasaba memang minta Nabi membatasi kekayaan. Iya. Jadi, iya ko engka tau menre-enre dale'na nala lahinno, aja takkeda, maga si aje, najagaiki tu Puang Allah Ta'ala. Supaya de to takkalupa. Pak mega tu toko cedde mopi, maka gampang mabbicara, anu tu bantu ko sisenna sogi nalupai. Tapi de to ga ko penra, de gaga, de gaga. De gaga. Mabessa mana tau penra ni ya makkoe. Ini, makanya penting saya wasiatkan ini. Usahakan assidekka memangngi ri wettu macipita. Nasaba yase itu nilainna ki olona Puang Allah Ta'ala. Ya, makanya sering saya ulang-ulang ini. Makkeda ko tau kasiasi massidekka, na 10 mi sebbu dina, na berengi 5000, berarti 50% dina nassidekka. Iya ko tau sogi nangka dina 100 juta, naisuro massadekkangi 50%, berarti 50 pa juta na bere nappa pada iyaro na 5000. Makanya mapeddi ulu tau sogi itu ko melo maccuri tau kasiasi. Kemudian orang miskin, enak, de nametta iparessa. Ya matu ko laloni, melo diparessa, makkadagami nabawa. Massulara puru mi sibahandu-handu nasaleppang. Makkada bami malaika, "Atterru bano tama ni gawa dia aku tenang piko." Ya to sogi e nappai monroi tanai mana siaga otona aga jabatanna. Oh, ya aku tenang mana. Tapi namo tu stasi metta titanai. Pak mega tu de napaja nappagguru, nappagguru, nappalena de najamai. Wah, itu bahaya itu. Iya. Makanya saya selalu minta kepada jamaah, doakan saya, Pak. Saya berangkat ceramah begini, selalu minta doanya jamaah supaya saya diberikan kesehatan dan keistiqomahan. Sebab tanpa doa jamaah itu ndak bisa. Ya, kok secara normal itu ndak bisa. Saya sudah maulid ini, Bu, sudah 3 bulan lebih, hampir 4 bulan. Iya. Ternyata apa ya maulid terakhir, engka mopa maulid kedua. Memang tahun baru. Jadi, tapi de namarigaga. Makkeda kau nak salawa. Assalawa ki, Bu, iya ko iya dua salawa tu. Engka salawa pake Allahumma sholli, idi mani bawa kega tasappa. Pada urna ubaca, Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha, wa afiyatil abdani wa shifaiha, wa nuril absari wa diyaiha, wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Iyaro yaseng salawat tibbil qulub. Iyako engka tau engka lasanna, de nanulle dottoro'e buraiwi, angkat tangan. Atau makkeda dottoro'e depa gaga pabburana iruntu, tabaca iya salawat ke 100 setiap hari. Talengngi wae sikaca, tabaca ke 100, minta syafaat Rasulullah untuk menyembuhkan. Dan sudah ada terjadi, Pak. Dokter sudah angkat tangan, kemudian dia membaca salawat ini. Rutinkan setiap hari dia baca 100 kali, kemudian dia minta kesembuhan dengan syafaat Rasulullah. Ternyata disembuhkan betul. Iya. Pak, engka memang to tu lasa, Pak, de nissengngi dottoro'e. Dia tidak bisa deteksi. Tapi iya tu dottoro'e de metto napasaui lasae tu, naburaini. Paham ya? Jadi dokter itu tidak menyembuhkan penyakit, dia cuma mengobati. Jadi ya kalau ki mabbura na de tasau, aja tamacai. Apa makkeda memang mi mengobati penyakit. De nakkeda menyembuhkan. Hah? Mega ko tu tau nasalahkan dottoro'e. Naseng purani ubaja 10 juta, de mopa usau, nala bawa diku. De, nanauki memang mi okkoro paratte na makkeda mengobati segala macam penyakit. De nakkeda menyembuhkan segala macam penyakit. Jaji mengobati naburai. Makanya tu pabbura ko pasae to ditagora-gora, naburai asam urat e, naburai kolesterol e, naburai tekanang e, naburai memang engka bija nasau. Ini bedakan ya. Jadi penyembuh itu adalah Allah. Makanya ko to memang re pabbura, paddoangeng bismillah ibaca, bismillahi syafi, la syifa'u illa anta syafi. Nah, ya dibaca bismillahi syafi, nasaba asenna Puang Allah Ta'ala mabbura, la syifa'u, degaga wedding pasaui alasakku, illa anta syafi, kecuali idi mi wedding pasaui. Aja takkeda bismillahirrahmanirrahim, akkedaki bismillahi syafi. Apa lagi? Hah? De, jaji aga tabaca ko minungi pabbura? Bismillah. De tu namarigaga. Itu bismillah mega memang. Ada 27 itu basmalah, yang masyhur itu 21. Itu engka baca bismillahirrahmanirrahim, engka baca bismillahi Allahu Akbar. Maggere manu iyaro. Biasa ki ka maggere manu. Maggere manu, maggere sapi, maggere iti, maggere manila, pokoknya semua yang disembelih kecuali bale. Ikan itu tidak disembelih. Makanya halal darahnya, halal bangkainya. Bale mate de namarigaga. Apa akhirnya igere topa balewe manrase ko bale laure. Iladaki maggere bale. Ikan lure, wah, siladaki gere. Makanya dihalalkan. Bismillahi Allahu Akbar. Engka to bacai. Bismillahi billahi Allahu Akbar. Imam mani to. Engka natu pakoli ni makkeda iya ko appa ajena, keppati katabbere. Iya ko dua ajena, kedua ti katabbere. Tau panrita mani tambah iya tu. Demi nawedding ibaca Bismillahirrahmanirrahim menurut dua tellu tau panrita, kecuali Imam Syafi'i, dapalaba ipatterru bismillah, tapi demi pakkasama gere. Mabbismillah ni, makkeda Bismillahirrahmanirrahim, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala Sayyidina Muhammad. Nappa Bismillahi Allahu Akbar. Tapalani. Ai, makunru tongengi ko de tapala ero Bismillahi Allahu Akbar. Makanya ko engka manu na manu denni, na mareppa Pu Imang, ai aja banna tabawangi Pu Imang, idi banna gere. Daripada igande motoro tasi silo bolana Pu Imang, polo pangina, rampa-rampa lettu igere nappa siparewa. Idi banna, upagguruki bacana. Bismillahi Allahu Akbar. Do? Engkami tu makanja adabnya, tarui matara pisoe, sunnahnya, supaya de narasakan mapeddi olokoloe. Iye, Pu Imang pasenni, alliki piso matareng-tarengnge. Iye, assuro sisengngi okko online e, maka mote gai balu. Maka gatti balu online, seperti FD, Tramontina, Balonais, banyak itu. Kemudian Boller K1110, Jerman itu. Banyak kalau FD itu Jerman. Jadi itu pisau makanja pakai maggere. Pakai maggere sapi, tacciceng mi getteng itu ko ipake maggere. Itu napake ara'e maggere unta. Nah, itu satu kali tarik itu. Bisa juga dua kali. Dopo bangkutta idi sesa sigari gisinna demo pada lama. Iya. Aja na Pu Imang melli, manrasa kasi ko Pu Imang melli. Pamasoli-soli, angka ta 3 juta ellinna. Kata 1,5 juta. Sekarang itu agak murah, kecuali matu macawe Idul Kurban dan renre sellinna. Ada 1,5 juta. Makanja ko masigi e melli. Pamega modina masigi e. Masjid yang beli, talengi pegawai sarata. Misalna tellu pegawai sara ciddi imang, telli eppa, tabagiangengi. Apa maderri maggere maneng. Makkeda talenni, alena makkatenni, yako paji pegawai sara, tapalette loko pegawai sara baru e. Jadi itu pisau milik masjid. Makanja, apa yako Pu Imang melo melli na 1,5 juta, nasaro paggerena mi menalliang isi panrasai. Tak 20 sabbu ciddi allongai, de kan. Itu. Jadi, peringerangi memang nih ya. Jadi aja nakasi tasessai Pu Imang, aja taganggui. Pamanyameng ji iyatu ko imang marejjing. Pai makkedaka iyatu imangnge jama-jamang mate. Apa mate pi nappa engka tolai. Yako kepala desa, Pak, depa napaja na mega messellei. Yako imang, oh, sisellei sorong, sorong de game maju. Iya. Aja na to makkeda imang, iyaro langi koe barisi yolo e maka rejjing runtu. Maderri nalebba sujadanna monri, getta sujadanna laiyolo, sujadanna mi maju, de namaju taunna. Pada sapi melo igere ki gettangi laiyolo, padahal ini suro imang, suro mi maju laiyolo. Itu beratnya itu. Yopo makkunrai de metto nawedding. Kecuali kan ada masjid itu yang membagi dua. Kedua tellu masigi, Pak. Mabela-bela ka jokka kena runtu masigi, tapi tertutup begini, ada dindingnya. Jadi sipue makkunrai, sipue aroane. Iya, dena monri sapna makkunrai, iya, ibenreng. Pak, sama ini terbagi, tapi ada penutupnya. Iya, engka masigi dua tellu runtu. Makkoro sapna wita. Mestinya itu kan perempuan di belakang. Iya, idi makkunrai ko meki lolongang appala sap yang paling belakang bagus. Imonri ladda e. Nappa massambung laiyoloki. Iyaro anewe yolo ladda e. Tapi yolo ladda e makanja di sebelah kananna imangnge atau tujuh orang di belakang imam. Nappa sebelah kanan ashabul yamin, oh, makanja ladda. Yako tamaki, Pak, masigi nalobang ko kanang, ya terruki lo kanang. Kalau mengejar pahala. Coba dicotanri. Tapi aja tosi tamacai ko de nagaga onrong okko e, lobang kamase sebelah kiri. Atau Pu Imang sisa tapodaka loko ko sunna ko Pu Imang. Nah, ya, na tomoni kana maneng. Tuh, makanya tidak boleh fadilah itu merubah hukum. Ya, ina tu namega tau gara-gara fadilah, dia bisa kadang mau merubah hukum, melabrak hukum. Termasuk ero ko massempajang itu di katotu ajena lolo-lolo, mammula ni tak de napapura nala la corona. Iya, biasa ada begitu, tapi sekarang sudah mulai anu. Tapi padahal memang seharusnya merapatkan saf. Aja nolai setan malau lisu. Sebab setan itu kan mengganggu. Supaya dia khusyuk tau. Kemudian, Nabitta onnae, kenroki newaisi menjelang kematian juga Rasulullah akan membantu kita dengan syafaat. Ko mega salawatta, Nabi akan menjemput kita. Makanya, iya ko tau mada, Pak, Bu, engka tu dua surah makanja ibacang. Yang pertama adalah surah Yasin, tapi dengan suara yang keluar. Iya ko tau madang ibacangi surah Yasin, massu saddae. Tapi iya ko dena nakedo tau madangi, katu tau madang masessa irita, tapi tidak bergerak, dena bicara, seperti kayak orang stroke. Jangan surah Yasin. Kita bacakan surah Ar-Ra'du dengan lirih. Massau-sau, tapi surah Ar-Ra'du, surah ke-13. Supaya ruhnya dicabut dengan mudah. Jadi tidak salah mana tu surah Yasin. Tapi selama masih bisa ditalkinkan, talkinkan. Baca dengan kalimat la ilaha illallah. Iya miko dena nullei, cukup kalimat Allah. Allah. Nasaba itu hadisnya dua memang. Saya mendapatkan ada dua hadis. Jadi tania iya tu bawang man akhiru kalami la ilaha illallah fadakhalal jannah. Ada juga hadis lain mengatakan man akhiru kalami Allah fadakhalal jannah. Jadi satu la ilaha illallah, satu kalimat Allah. Tapi iya ko pattareka tu lebih menitik beratkan kalimat Allah. Ko pattareka, ko tau masessana. Magai, nasaba makkeda kammai la ilaha namate. De nasambungi namate. Berarti ko makkedai la ilaha naleppu, bettuangenna degaga puang. Itu bahaya. Sehingga dia mengatakan, cukup mengatakan kalimat Allah, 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 Allah. Kadang kadang dalilnya ro kalimat Allah ada. Wala zikrullah akbar. Zikir Allah itu besar. Bahkan dalam kitab I'anah itu, dalam risalah juga disampaikan, ada orang yang meninggal tau mega dosana. Majjiji dosana. Pakai gangka maneng dosa tau kalasi, engka maneng ko sipulu dosana. Apa iya tu dosa ijamae, Pak? Engka memang to tu kotak-kotakna. Setiap hari Kamis itu dilapor. Ibayangkan ko siddi Kamisi lapor dalam satu tahun nisfu Sya'ban. Tutup buku. Dalam satu pekan hari Kamis. Ilaporo amala, ilaporo dosa. Talaporo maneng ko tu. Makanya tu ko millau doangi esso Salasa, depa dilaporo, tapi catat. Hari Ahad, hari aga se? Senin. Ahad. Jadi depa dicatat. Mappamula esso Jumat, de dicatat, nappa icatat, depa natalaporo. Paddoangetta wettunna Juma, nappa icatat. Esso Sabtu icatat, esso Ahad, esso icatat. Senin besok dicatat. Rabu, Selasa masih dicatat. Kamis dicatat oleh malaikat. Hari Kamis baru dilapor. Makanya ko maccanringi lakkaitta, jalalo tillau doang. Apa mesa kawin na depa nilaporo. Di sini kan banyak orang anukan. Karena doa malaikat itu kan melapor. Makanya Nabi puasa hari Kamis. Karena di situ pahala ibadahnya disetor. Jadi ya ko meloki langsung sempajang aja na paddoangeng. Apa eko paddoangeng melalui jalur malaikat. Ya ko sempajang itu komunikasi langsung dengan Allah. Iyanatu namega tau paddoangeng lemmi nattuangeng. Doanya di luar salat. Rogiki, apa mettaki mattajeng. Makana mega tau baru-baru doa, naso Senin millau sepeda, Salasa millau motor, Araba millau oto. Namo malaika mapeddi ulu to. Seddi paji ulaporo, ina berubah sih. Jangan rubah doanya. Makanya engka tau panrita, termasuk Imamul Ghazali itu mengatakan, "Ijabud du'a arba'ina yauman mania." Ya ko melo ku itarima paddoangemmu, 40 essona, aja murubah. Aga je kongka anakta, "Mak, belikan ka sepeda, Mak, belikan ka sepeda, Mak, belikan ka sepeda." Siminggu mi tuli makkeda, "Mak, belikan ka sepeda," tellianna sepeda. Kongka mau dita, yo poko makkeda, "Mak, belikan ka sepeda," baja, "Mak, belikan ka mobil-mobil," bajanna, "Mak, belikan ka motor-motor," baja si, "Mak, belikan ka mainan, es krim," telliang supaya mammekkoi. Kan begitu. Makanya banyak orang berdoa, dia lain dia minta, lain dikasih. Nasaba tidak istiqomah, kita coba jare. Minta terus. Makanya kenapa ada sholat 40 malam. Sholat 40 hari, sholat berjamaah 40 subuh. Tidak terputus. Kenapa ada begitu? Karena di situ digunakan. Kita coba jare. Engka mana tu sempajang sunana, sempajang sunna musafir. Kan sudah ada doa musafir. Tapala mo doa musafir to? Bismillahi tawakkaltu alallahi la haula wala quwata illa billah. Kan sudah ada doanya. Kenapa kita tidak berdoa saja? Karena kalau doa hari Kamis baru dilapor. Ya ko saha tajokka na Salasa tarewa, engkani rewa, depa dilapor. Sama kalau ada orang melo mammutasi tauwe, makkeda millau doammi, assempajangngi. Nasaba iya sempajangnge tanpa perantara, iyanatu nillau Nabitta, alengngi pakkakkasa ummakku, iya weddingnge sipabbicara langsung idi Puang tanpa melalui perantara. Makkedai Puang Allah Ta'ala, maka diminta dia menjemput sholat. Padahal engka memang nasempajang, Pak. Najama Nabi itu. Engka. Kan massempajang Nabi tokko Bukit Tursina. Massempajang okko Baitallahmi. Massempajang ko Masjidil Aqsa. Massempajang okko Madinah. Berarti massempajang memang. Nabi Adam massempajang. Maryam massempajang. Nabi Zakaria massempajang. Kan engka na mihrabna. Jadi engka memang nasempajang. Iyatu Nabi ko mesi pabbicara Puangnge melalui sholat. Makanya kita umatnya Rasulullah dikasih itu. Makanya engka mana tu, engka sempajang sunnah hajat, engka sempajang sunnah istihara, engka sempajang sunnah mutlak, engka mana, engka sempajang sunnah musafir, engka sempajang sunnah tobat, nengka mo doa taubat. Kenapa mesti ada sholat sunnah taubat? Nasaba iya ko doa metta moto mattajeng, malaika'e laporo'i. Tapi narekko massempajangngi, langsung komunikasi dengan Allah. Pada Pak Bupati, pada Pak Menteri, Gubernur, ya ko meki kiringangngi proposal Pak Gubernur, lalo jokko Pak Camat. Cede-cede Pak Desa, loko Pak Camat, nappa loko Pak Bupati. Pak Bupati nappa nakiring, takkiring lo Juppandang, nappa lettu ko gubernur, wedding jaji siuleng nappa lettu. Tapi tacoba gare talipongi gubernur tanah langsung. Begitu juga sholat. Ndak usah pakai perantara. Aja na, langsung ni. Makanya ada namanya sholat. Assempajang sunnah ki dua rakang, namanya sholat sunnah hajat. Iseng-iseng hajat. Pangeloreng meloki maga. Meki malakkai, ya sempajang sunnah. Aja mo takkeda wakkatte massempajang sunnah melo mallakkai dua rakang karena Puang Allah Ta'ala. De, makkedami sholat sunnah hajat. Apa iya tu niae de namadika mabbicara ogi. Ko nia, apa tania pesempajang. Iya ni ko katakbiratul ihram ni tauwe sempajang ni. Jaji, tabagi iyaro, aga nutta, meki no galungnge, sholat sunnah istikharah, minta petunjuk, meki maremme bine, meki mappano bibi, sholat sunnah. Okkoki Puang Allah Ta'ala millau petunjuk. Langsung nalena missengi, nalena makkatenni, alena pancaji balaoe, alena matoroi. Namagampang, iyanatu Nabi Ibrahim, wettunna melo yappettama pie, de namasara nyawana, malaika'e stres. Malaika'e stres. Aga napura tuli maccenne malaika ko sideppena, kami Nabi Ibrahim tuli mammekko, melo diaddempereng. Engka malaika, "He Ibrahim, muisseng moga je tu alemu makkeda meko itunu?" Makkeda Nabi Ibrahim, "Wissessa." Nengka natu api mallua-lua. Naiya mei pasipulungeng aju, nasiddia kampong tau pasipulung aju. Na manessa iya mei tunu, nengka ipatudang okko apa meka iya dempara tama pi. Makkeda malaika'e, "Mape de mumasela-seleng." Makkeda Nabi Ibrahim, "Aga selengika?" Nasahena meko je tu itunu e. Makkeda Nabi Ibrahim, "Aga je tu akkattamu malaika?" Nasawe, "Meloka bantuko, tapi demi nacocok ubantuko ko de millau." Te malaika he. De nacocok ubantuko, illauko jolo. Alemmokka ising, angillauko ko Puang Allah Ta'ala. Makkeda malaika, makkeda Nabi Ibrahim, "Aga memang tugasmu?" Nasenna iya matoro, iya ngingi sibabosie. Iya ko yalengnga isi lao papolei angingnge lao paluttu maneng iya jue maddehe. Nappa upapole bosie pedde. Makkeda Nabi Ibrahim, Napodangi malaika e, kenro memang ko memang elo nasa. Oh, ilo isi bawa no ko Puang Allah Ta'ala, makkeda Nabi Ibrahim. Ya ko ko Puang Allah Ta'ala aja, deni ko suro, iya bana langsung. Nasisseng matokka. Iya, makkiro. Napodangi malaika, nasisseng matokka. Iyanatu nakkeda Nabi Ibrahim, tappa makkeda, "Hasbi Allah, ni'mal wakil, ni'mal maula, wa ni'man nasir." Ya dempara leppo apie, makkeda Puang Allah Ta'ala, "We atakku iya pe narennuang mewaiwi." Tappa makkeda Puang Allah Ta'ala napodangi api, "Qulna ya naru kuni bardan." Api cakke ko. Wa salaman, cakke mappassalamae ala Ibrahim. Apa iya kene cakke na de napassalama, mate-mate Nabi Ibrahim, apa mate macakkei. Ini makkeda Puang Allah Ta'ala, bardan wa salaman. Iya na cappa'na wa salaman ni sappa idihe. Agi-agi yonroi, anre-anre iya mabbarakkae na mappassalama. De'gaga, aga yappeangngi tama ko apie, sempenni. 40 essona, 40 wenninna inutunu Nabi Ibrahim. De nanrei api, malluwa mua apie, nanre ajue, cappu ajue, awu mani, makkedde Nabi Ibrahim, de'gaga mariga, namo wajujunna de to nanrei api. Makkedai tau panrita pattareka, sipa'na mitu apie mattunu. Iyako naleggai Puang Allah Ta'ala sipa'na de nattunu. Tiga. Gambara api mi. Jadi sipa'na mi ba Puang Allah Ta'ala nalegga apie de nattunu. Iyanatu kongka aga-aga, Pak, Bu, tapi engka topa ko pattareka iya. Tapi iya ko pahikmah leangngi batena. Makkeda iyaro Nabi Ibrahim nappitangngi okko idi, makkeda de nanre anre kongka inasuangngi okko bainena ko de nolli tau kasiasi napanre. Makko matoga ridi okko bolata. Dedi, iko lenna'ni nanrewe pura nanasu bainena Nabi Ibrahim ro. Lai Nabi Ibrahim natudang na dega tau nasibang manre, tappa makkedde, de nanre, de gesse nanre, makkedde lo sappa tau kasiasi. Anak yatim. Sappa, engka pa naruntu nappa nolli, kada lo ko bola. Kalau manre sibawa. Tudang, napanre jolo iya nanae, nappa manre Nabi Ibrahim. Makkedai to panrita pahikmah, iya ko mapaccingi agagai muassidakkamui nappa muanre, de nanre api. Bahikmah. Iyanatu napake pappasae. Makkeda iya kongka aga-aga bunga tarala, tappa passidekkangngi, nasenni mula balu. Iya to matotta riolo, iya ko mappalenna anre, de nasaji jo nanre, mala nanre, ko de napura napanre cokinna. Nasadiangengngi jo nanre cokinna, Pak, makkeda ero passidekka. Nakkeda pappassalama, nacciuri Nabi Ibrahim. Tapi tania tau, coki mi napanre. Iyanatu ampai mappiara coki. Nakkeda jo manre katu coki panre jolo. Pura pinale nanre cokinna nappa manre. Itu sama, karena hakikatnya bersedekah dulu baru makan. Yopu ini ibampai pasar ri coki nappa to manre. Onro tona pallasang. Tapi de nakko tau Penrange de. Itu ilmunya, Pak. Itu tomatoatta riolo makkomi tu prinsipna. Pada mi iya tu makkeda Nabitta, sedekah yang paling besar mengalirkan air. Aga napigau? Awwe iya naele mappajala dinamoi nappa napassolo macciri-ciringnge. Mannoko ni anakna naseng makkojang-kojang. Asa wes taro maneng iya tu ma. Maneka mappasolo wae. Makkojang-kojang, metti matu bunge. Agai massidekkai. Naseng ninung manu'e, ninung asue, ninung olokolo'e, mattemma ila yawa, nala iyaro bere-berewe, nala serre magi passidekka. Sebab Nabitta mato makkeda, tidak ada sesuatu yang kau keluarkan di muka bumi yang menjadi makanan untuk seluruh makhluk kecuali sedekah di sisi Allah. Iyana napake paggalungnge ko paggalung sabbara ko nanre balao naseng passidekka. Itu napake. Itu naseng passidekka. Iyanaro nala ro, nala dasa. Okkoniro makkeda de gaga ko nanre balao, passidekka. Dalle'na metto itu balawo. Makanya kena cappuri dalle'na maneng. Itu? Makkiro, tapi engka tu nappagguruang atau panrita riolo, nabaca tau matoatta ko melo mappuno bine, massiddi-siddi. Biasa lontara'na memang palo. Isa'na iyatu doa wirid untuk tidak dimakan ulat dengan juga tikus. Taddengngi robo'e makkokkoe kapang. Eh? Alennya'ni. 38 lampa. Bisa, na biasa baca. Di dalam isinya itu ada sikirnya para nabi dan makhluk. Kasikkiri'na ulla ko tilalenna. Tu subhana man khalaqani wa lam yansani minal rizqi, ka tu, ka baca di situ. Itu 38 lembar kalau nggak salah. Timbal balik, oki-ogi. Iya tu nabaca tauwe, narekko maremme bine, nappa nala uwaena, napasigari, napasiremme. De nanre ulla, de to nanre balawo. Katu, iyanatu biasa nakkeda lontara'na memang palo. Tapi engka mopi kapa ko Penrang? Tasappa iyaro. Cuma itu orang tidak baca, padahal isinya itu adalah wirid-wirid. Iya. Tapakanjaki ni sekke'na. Pak, iya tu ko masalah sekke'na, massinga to tu balawo. Pak, makkeda iya naje maka sekke, mabbere sekke. Pak, makko metiji tau lino di patakkalupangi. Yako memang pono bine millau doang, mattanengi millau doang, nanre balawo sena millau doang, nanre ulla sena millau doang. Isenna naduppa nalupai. Nalupai. Iya, terutama ko tamani ko kantonna makkunrai, masekke dia. Makkuaga ko Penrang? Ha? Weh, sijanna maccarama, setengah ni tellu. Oh iya. Kemudian, iyaro ale malebbina Nabi tauna makkadaka, makko mani batena makkuragai passalamaki, Pak, Bu. Makanya saya wasiatkan salawat, idi mani, kega me tapake. Tapi aja tasalaiwi salawat Nuru Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Ibacai, "Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima." Nappa ibaca, "Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad." Nappa ibaca, "Sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad." Iya ko tulle baca ke 100 setiap selesai sholat fardu, tabaca ke 100. Iya ko de tullei, 70 na. Iya ko de tullei, cukup 40. Iya ko de tullei, 30 na. Iya ko de mopa tullei, 10 na siddi. Iya ko de tullei, pitu na. Iya ko de mopa, tellu na. Ha? Iya ko de mopa tellu, Allahumma salli bawang na tabaca. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Aja nalobbang iya salawat. Iya ko tulle male salawat 1000 siesso, tale salawat 1000. Tapi iya ko de tullei, katta baca moko mattahayya kito, salawat Ibrahimiyah. Iya tu salawat Ibrahimiyah, Bu, tahayya itu paccappurengnge, wedding ipake millau doang. Ibaca akkatellu nappa to millau doang. Itu akan doanya mustajabah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama sallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim wa barik ala ali sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad kama barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Apa? Ha? Wah, nakko itu sempajangnge. To? Ah, iya, iyaro tabaca. Iya ko de tapala iyaro, bismillah, akka 19, nappaki millau doang. Bismillahirrahmanirrahim, bismillahirrahmanirrahim. Sesuai je dengan jumlah hurufnya. 19, tabaca ke 19, nappaki millau doang. Terutama ko wae mi pake mabbura, karena tambah semmeng-semmeng itu bacaan. 19. Ko engka tau suroki dodongi wae, makkeda tau dodongi cede wae masemmeng-semmengi, iyatu dibacangi. Dibacangi ke 19, nappa to millau doang. Wedding ibaca Fatihah. Iya ko nadapi iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, tapakkoling ketellu, tapi setiap antaranya yang belum millau. Makkeda iya, bettaku mi anakku, Ustaz. Tepodang ada, pacecereng, Tapatadangngi limatta ko sara'na, dua wedding bacangngi. Iya ko tennia inna anzalnahu, bisa kita bacakan la ilaha illallahul malikul haqqul mubin, Muhammadur Rasulullah shadiqul wa'dil amin. Tapala'mu iyaro to? Sima'na Ka'bah e? Tapala'mu? Engka ga pole umrah koe? Engka? Mega? Engka tu ko pintunna Ka'bah engka tu ke tabbela dua. Engka ko tu yase. Itu tulisannya itu. Eppa datu tau panrita sipulung nappa yoki tu ko pintunna Ka'bah. Iya ko puraki onna massempajang loro tabaca kasiratu, de takasi-asi namate. Itu barakatnya. Makanya tu ko to massempajang sunna subuh, puraki massempajang sunna subuh, ibacani, "Subhanallah bihamdi, subhanallahil azim." Sikkiri'na malaika. Iya tu nabaca malaika ini ele dalle, ibaca kasiratu iya. Iya ko meki tambai astagfirullahal azim, ipaccuri ero. Jadi, subhanallah bihamdi, subhanallahil azim, astagfirullahal azim. Akkasiratu. Puraki massempajang sunna subuh atau sekalian sudah sholat subuh. Iya ko puraki massempajang loro, tabaca la ilaha illallahul malikul haqqul mubin, Muhammadur Rasulullah shadiqul wa'dil amin. Iya ko de tulle baca duai, sipolo natala. La ilaha illallahul malikul haqqul mubin, gangkana iyaro. Akkasiratu. Iya ko pura assara matu, age baca. Bacai, "Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri." Gangkana iyaro. Aja talai wahlul uqdatam min lisani. Gangkami, "Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri," supaya malomo maneng urusatta kokka. Makkeda, "Wae, malampe ladde, Ustaz, de ulle baca ko kasiratu, are maponcoe." Alam Nasra ibaca katellu, Qul Huwallahu katellu, Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatam min lisani yafqahu qawli, Rabbi yassir wa la tu'assir. Akkatellu, setiap selesai sholat fardu, tapi lima atautta, tapalenna okko aro wettatta sebelah kiri. Nappa isoro cedde indo lima menre okko tujunna jantungnge. Naibaca iyaro. Iya kongka masalah toloi tauwe murusukeng. Itu berkah. Apalagi? Deto? Awwe. Aga napi upaggurongi ko de tapala iyaro. Pakie. Alam Nasrah. Alam Nasrah. Aja nakurang kasiratu tabaca lalenna siesso. Idi meni sapparengngi wettu. Alam Nasrah. Saya diwasiatkan beberapa ulama. Saya datang bertanya ke beberapa mursyid. Dari sekian banyak ulama yang mengajarkan amalan, termasuk guru Profesor Doktor Kiai Haji Lipi almarhum dari DDI. Ada beberapa. Iya paling mega nappaggurungeng amalan, Bu, untuk derajat karir Alam Nasrah. Yang paling banyak. Dari semua yang saya pelajari, iya paling mega Alam Nasrah. Engka lalo pasengnga, napodangnga, enak. Iya ko engka tau matoa, engka wija-wijanna. Nabaca mui iya tu tau matoanna Alam Nasrah, akkasiratu lalenna siesso siwennie. Oh, lobe. Selesai toni. Ini terakhir, sudah lobe ini. Ini sudah. Nabaca mui Alam Nasrah, akkasiratu lalenna siesso siwennie. Jadi nakurang siratu, 100 ke atas kalau mampu. Kalau 100, 100 saja. Akkasiratu na anak-anaknya. Satu, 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 satu. Satu, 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 satu. Anak-anaknya, insya Allah, degaga mariawa onronna. Iya. Jadi kalau anak-anak kita, Tabe. Macca to batterai, bisa kada lobe to di paccaramai, lobe to di alena. Jadi saya selesaikan ini. Degaga anakna tu mariawa kedudukanna. Iya ko engka ko pahonor-honor, baru mulai meranjak, menanjak karirnya, mulai perbanyak membaca surah ini. Nasaba surah ini adalah surah khusus yang dihadiahkan kepada Rasulullah, sehingga membedakan dengan yang lain. Makanya upasangi perbanyak membaca. Iya makanja ko ipake massempajang sunnah. Iya ko massempajang sunnah ki talai panguppu. Bisa diulang sampai 11 kali atau tujuh kali dibaca. Rakaat pertama, rakaat kedua de' namarigaga. Iya moro ipakkuling. Ambil sebagai wirid, insya Allah. Degaga tau ipano kehidupanna ko iya naamalkan. Akan selalu diangkat, bertahan. Itu berkah. Tapalamu iyaro to? Ah? Surah Al-Insyirah, Alam Nasyrah. Iya. Nah, insya Allah ajarkan ke anak-anak kita, insya Allah. Itu surah khusus itu. Iya mi ko pappakatennang ati, inna a'taina. Ko masussa-sussa pappeneddingnge, maderri mabbarebba aro, maderri maddumba-dumba aro, masella bawang. Baca surah Al-Kautsar, kemudian tenangkan, insya Allah. Iya mi ko toli masussumpai pappeneddingnge, cedde sakkada maja toli tu melo macaina, de' toga pakacai-caiki, de' togaga sussa na toli maderri menre emosie, engka tu Nabitta mappasangengngi, "Raditu billahi rabba, wa bil islami dina, wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula." Akkatellu atau akkapitu. Makkeda Nabitta, siapa yang membaca ini tiga kali atau tujuh kali, ditiupkan hawa dari dalam surga. Engka hawa kui pole ku lalenna suruga, ipalangsung tama ku atinna. Puang Allah Ta'ala warrungeng itu dengan malaikat. Ipatama ku lalenna atinna sehingga dia tenang. Iya sikkirie dua gunana. Makkeda Nabitta, siapa yang membacanya, maka saya akan menggandeng tangannya masuk ke dalam surga. Itu berkat. Makanya namunya mitu tala sikkiri, insya Allah. Iyana tiaseng sahada'na rue. Sahada pammulangnge. Yako makkeda asyhadu an la ilaha illallah, tania sahada rue itu. Yako sahada'na rue itu raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula. Yang pai nabaca tu kai ko memang tinro. Engka tau maladda lasanna, ibaca iya tu nappa iteppu asenna naitanai alewe. Insya Allah irissa tu ko lasa paccappura sibawa tania. Iyanatu nakkeda, akkutana ko okkorue, sahada'na monroi makkutana. Itu disembunyikan para ulama dari dulu. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال مقتحم. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. إلى حضرة النبي المصطفى صلى الله على سيدنا محمد. الفاتحة. بسم الله. الحمد لله رب العالمين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم نور قلوبنا وقلوب جميع من حضر في مجلسنا هذا بنور المعرفة وعلم المكاشفة والبصيرة والإيمان والإسلام. يا فتاح يا عليم، افتح قلوبنا وقلوبهم فتوح العارفين. ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين. آمين، آمين يا رب العالمين. حضرة المحترمين والمحترمات، إخواني في الله، الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا وحبيبنا وشفيعنا وعلى آله وأصحابه وصحابته أجمعين. اللهم صل على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وعلى آله وصحبه وسلم. Yang kami muliakan dan kami ta'zimi ayahanda yang mewakili Bapak Bupati Pinrang. Saya sering bersama beliau ketika ceramah di Jepang. Semoga beliau senantiasa diberikan keberkahan dan umur panjang serta kesehatan. Yang kami muliakan dan kami ta'zimi Ibu mantan Bupati Pinrang. Seluruh pejabat pemerintah, Bapak Babinsa, Babinkamtib yang hadir bersama kita, seluruh tokoh masyarakat, tokoh agama, para alim ulama, ibu-ibu majelis taklim, dan sahabat saya, Ustaz Sami, yang bacakan Maulidul Barzanji. Ini sebenarnya bisa disuruh ceramah. Seluruh tamu undangan yang insya Allah dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Engkaki hadere ri lalenna iya onrong mabbarakkae untuk sikira-kira pannessai pappoji marajata lao ri Puang Allah Ta'ala sibawa rindu yang besar dan kecintaan yang besar lao ri ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Peringatan Maulid iya engkae ijama ri lalenna iya essoewe, de'na magampang ipakengka, Pak Bu. Tidak mudah dilaksanakan semeriah ini. Nomor siji, wettu tinro. Ini waktu tidur sesudah sholat zuhur itu disunnahkan istirahat. Jadi, sitongenna ko pura loro, ya, makanja tu ko istirahat, tinro-tinro. Karena itu disunnahkan. Jadi, ko pura assara, itu makruh hukumnya. Dan sesudah sholat subuh juga makruh. Ya, sampai masuk waktu duha. Jadi, ya, ko purai loro disunnahkan tidur, istirahat. Makanya ko engka jamaah matinro, tinro moki. Apa-apa. Nasaba, ya, ko koni lalenna masigi e, sudah di tengah majelis, kemudian kita tertidur, insya Allah engka barakka nalolong. Apa malaika'e pura mapparotes. Napodangngi makkeda Puang Allah Ta'ala, "Hambaku yang ada di dalam majelis, engkau seliputi dia dengan nur." Malaikat mendoakan, tapi engka malaikat makkeda, "Engka rianu he, matinromi." Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Betul dia tidur, tapi dia tidur di tengah orang-orang yang kami muliakan." Jadi matinroi okko tengngana tau namasei Puang Allah Ta'ala. Itu barakka daripada matinroki okko sideppena pabotoe. Nah, maka berkahnya karena kita tidur bersama dengan orang-orang di dalam majelis. Jadi de to tu ya umarega ko maccarama ka natinro tau. Nah, idi mani matu ko mungkin matinro silahkan. Tidak masalah. Kemudian, iyaro kehadiratta ri lalenna iya wettuewe, sikira-kira engka dua tellu paddissengeng melo lolongeng, selain berakka'na mauli'e. Pa engka maneng mo kapang pantena Nabi? Ah, engka maneng mo, Bu? Iya. Iya tu pada tu lote, pada jokka, pada-pada ki lokkoe, maderri tu de'na pada-pada dalle. Iya. Jaji aja ta tersinggung ko madenni-denni okko yolota. Pada to tu na madenni na cedde isa'na, de to. Iya. Jangan tersinggung karena sebenarnya yang dianjurkan itu man asdaqa dirhaman faqada sababan li qiraati maulidin nabi la yakhrujuna minad dunya illa rahimallah. Nanigi-nigi tau massidekka, namo siddimi dirham, kalau kita 1.000 rupiah, faqada sababan li qiraati maulidin nabi, iya nassabari naibaca sejarahna Nabitta, termasuk peringatan maulid, la yakhrujuna minad dunya illa rahimallah. Maka iya tu tauwe de nasalai lino kecuali dalam keadaan dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapi tau massidekkae, tania tau loe mala passidekka. Ya. Makanya tetap kita bisa bersedekah di acara maulid. Kemudian, upasengi makkeda iyaro ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, apapun yang kita bicarakan pasti alena bicara. Degaga tau ku ilalenna lino ko sellemmo, baik itu penceramah, orang yang sekolah, tau massikola, pejabat, wedding maneng nacciori Nabitta. Makanya Rasulullah itu adalah orang yang sangat sempurna di segala lini. Pemimpin melo macciori bisa. Tau matoa melo didik wija-wijanna untuk mengikuti pendidikan ala Rasulullah bisa. Narekko penceramah, silahkan ikuti Rasulullah dan sempurna. Makanya Nabitta itu memang adalah teladan yang luar biasa. Nasaba engka nabi nautus Puang Allah Ta'ala, 25 nabi dan rasul, engka nabi diistimewakan kelahirannya, termasuk Nabi Isa diistimewakan kelahirannya. Rasulullah juga diistimewakan kelahirannya, makanya kita peringati dengan maulid. Nabi Isa diistimewakan kelahirannya, orang Kristen memperingati dengan Natal. Tapi Nabi Isa memang tidak mati, tapi Rasulullah sudah meninggal, tapi tetap kita peringati kelahirannya, bukan kematiannya. Iya ko tokoh yang diperingati itu kematiannya, Gus Dur, haulnya. Soeharto, haulnya. Soekarno, haulnya. Justru amateangenna iperingati. Tapi Nabitta tidak pernah kita peringati kematiannya, justru kelahirannya. Magi na kelahiranna Nabitta tania kematiannya, itu pesan bahwa Nabi tidak pernah mati untuk umatnya. Makanya setiap kita sholat, aga ipau, "Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh." Itu Nabi selalu hadir. Makanya ko meloki pahadiri Nabitta, kita ucapkan salam. "Assalamu alaika ya Rasulullah. Assalamu alaika ya Habiballah. Assalamu alaika ya Sayyidi. Assalamu alaika ya Sayyidi ya Rasulullah. Assalamu alaika ya Aba Barru. Assalamu alaika ya Toha. Assalamu alaika ya Yasin." Itu kita kirimkan salam kepada Rasulullah. Nappa illau doangeng. Ibaca, "Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad." Magi ni illau doangeng Nabitta salama, na padahal Nabi sudah dijamin selamat. Manessa ijamin, degaga wedding bukkai pintunna suruga narekko tania Nabitta. Nabi yang pertama masuk surga, sekalipun dia yang terakhir nanti. Alena paccappureng pammulang, alena to paccappureng. Nasaba dia akan berbolak-balik mengambil umatnya yang di neraka. Cappupi weddingnge tama suruga, nappa Nabitta masuk ke dalamnya tinggal. Jadi alena bukkai, nanti juga pintu surga akan tertutup ketika Rasulullah sudah masuk dengan bersama orang terakhir yang masuk surga. Tennapodo tania idi paccappureng tama suruga. Iya. Tapi ibu-ibu, ko meloki nallagai pintunna suruga, pintunna suruga mallagaiki. Gora pintunna suruga makkeda, "Iya molae." Engka to makkeda, "Kau lewat sini." Bayangkan ko engka onrong ilaui, nanakkedangi tae makkeda, "Kumpatama, kumpatama, kumpatama." Tega iyaro? Wanita yang menjaga salatnya, puasanya, syahwatnya, dan takzim kepada suaminya. Jadi, idi makkunrai ko meloki tama suruga magampang. Tapakanjaki sempajatta, pakanjaki puasata, menjaga syahwat. Kega iyaro? Antara dua bibir dengan antara dua paha. Tapahang? Iya, itu bahaya. Pak makkunrai makkokkoe, Pak, bahaya. Sesa. Itu nakko maneng. Tapi bahaya memang makkunrai, Pak, dua barisi mikian naling arone onro. Namu iyaro toli napeppetto la yolo. Ini laki-laki tinggal lima enam saf. Ini makkunrai penno. Makanya tajagai laloi lakkaita. Tajagai. Kita bani cedde naroane makkokkoe. Jadi lolongengnge lakkai tajagai laloi. Aja kamma nalai tauwe. Pak, iya tu biasa sandala ni ninnau tauwe, ulaweng ni ninnau tauwe, sapi ni ninnau tauwe, makkokkoe namo lakkai ni ninnau tauwe. Mega tu pangalakkai. Iya, mega pangalakkai. Tajagai. Apalagi ko mageretta-geretta memang ni lakkai tahai. Pak, perbandingannya 1 banding 7 toh. Ciddi aroane pitu makkunrai. Jaji ko engka pura botting aroane ciddi, engkanna anak dara de'ga tawana. Tapi aja mo tamasela moko anak dara. Nasaba magai, malanda mopa tu najagai alena. Dia tu janda bahaya lah. Itu ga janda koe. Iya. Kami ucapkan selamat datang kepada Bapak mantan Wakil Bupati Pinrang. Silakan, Pak, silakan di depan. Oh, beliau juga calon DPR RI ya. Di sini ya, dekat. Jadi upasengngi, makanya iyaro Nabitta, Bu, engka paddoangeng napagguruangengngi, "Bismillahi ala nafsi wa mali wa ahli." Bacai akkapitu ko puraki massempajang mangaribi, akkapitu ko puraki massempajang subuh. Insya Allah, anak, keluarga, harta, Allah yang jaga. Tapalani. Hah? Bismillahi ala nafsi, nasaba asenna Puang Allah Ta'ala, millauka appasanrereng addennuangeng lokko ridi, Puang. Asenna Puang Allah Ta'ala yang Maha Agung dan Maha Mulia. Ala nafsi, aleku, wa mali, waramparakku, wa ahli, nennia keluargaku, idi mi Puang wedding jagaianga. Ketika engkau bertawakal dengan membaca doa ini, maka Allah dengan Rasulullah, aga naseng Nabitta, serahkan sepenuhnya, Puang Allah Ta'ala jagai. Itu kuncinya. Dia betapa lagi? Mati libammi. Padahal tellu lappang, Ibu. Bismillahi. Tapalak mi ro to? Pasang de tapalak mate bawani. Bismillahi ala nafsi wa mali wa ahli. Dibaca tujuh kali sesudah sholat subuh dan sesudah sholat maghrib. Iya ko meki tambaiwi, tatambaiwi paddoangeng, "Bismillahi masya Allah, la quwata illa billah." Iya, "Bismillahi masya Allah, la quwata illa billah," iya naibaca narekko bunga lolongengngi dalle, bara'na melliki motoro, na bunga engkai nabawa tellao bolata, langsung baca itu. Aga nasa Nabitta, siapa yang membaca maka tidak akan pernah diambil di sisinya. De'ni naui tauwe kendaraatta. Jadi ko makkeda wae puraponi yelli ustaz, mettani, tasappai pitu hurupu iya de'e gaga ko suratul Fatihah dari huruf hijaiyah. Jadi dari semua huruf hijaiyah, engka tu pitu hurupu de gaga ko suratul Fatihah. Iyaro toki nappa tatempele okko motoro'ta atau kendaraan, insya Allah de ninnaui tau. Tasappa iyaro. Magampang moti sappai, sappa tacciddi-ciddi to. Itu barakka'nya itu. Jadi ada tujuh huruf itu tidak ada di dalam suratul Fatihah. Dari semua huruf hijaiyah mulai alif sampai ya. Ada tujuh huruf itu tidak ada di situ. Iyaro yoki, kemudian kita tempel dalam ilmu hikmah. Namokko bola itempele, insya Allah kena pabbarakkai Puang Allah Ta'ala, pencuri tidak akan masuk. Dewa Pak Gubernur. Siapa? Siapa? Saya sudah sebut. Ya, ko de' tasappa itu, artinya pasti teruntuk. Cari saja. Pasti. Di semua huruf itu ada tujuh itu. Upalangsungenni ko upodangi, bacangi to. Itu. Jadi cari itu yang tujuh huruf itu. Kemudian, iyaro ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam makkedaka onna, magi nikiringeng paddoangeng asalamakeng, namassa salama. Makkoiye. Nanigi-nigi tau millau doangengngi Nabitta salama akkaciceng, Puang Allah Ta'ala sibawa malaeka'na sibawa Nabitta tellue. Puang Allah Ta'ala nawalai 10 asalamakeng dengan salawat kembali. Jadi, yako takiringengngi Nabitta paddoangeng asalamakeng, Puang Allah Ta'ala malengngi asalamakeng. Akka 10, ko cicengngi takiringeng Nabitta. Nappa malaeka'e juga 10. Aganna ro malaeka'e paddoangeng supaya kita diampuni dosa. Jadi engka tu aga-aga dosa wedding tassussu, tania istighfar. Bukan. Bukan taubat. Bukan. Aga pale sussui? Salawa lokko Nabitta. Makanya orang yang bersalawat kepada Rasulullah, selain lolongeng ampunan dosa, nasaba malaeka'e langsung millau addampengengngi ri olona Puang Allah Ta'ala. Yang kedua, lolongeng tui daraja, nasaba Puang Allah Ta'ala malengngi asalamakeng. Kemudian yang ketiga, Nabitta nalaporo'i malaeka'e langsung, Fulan bin Fulan. Yanu bin Yanu massalawa lokko iko ya Rasulullah. Maka salah satu ibadah yang laporannya dua sisi, ilapor lokko Puang Allah Ta'ala, tallapor lokko Nabitta. Dan Nabi akan memberikan kita syafaat kelak di yaumil akhir. Makanya dua laleng ko meki tama suruga. Dua laleng, nomor siddi pammase, yang kedua syafaat. Pammase, narekko massalawaki onna, Puang Allah Ta'ala wala itu yang bisa menjadi rahmat. Kemudian syafaat, nasaba massalawaki lokko Nabitta, Nabi menyebut kita, sehingga itu menjadi catatan. Nah. Jadi, iya tu leteangnge aja tamaseleng makkeda ranaka naraka, Pak. Mega to tu ustaz makkokkoe cede-cede naraka. Tapi de to gaga ko penra di. Cede-cede naraka. Padahal pintu jalur masuk surga itu sangat mudah. Jadi, tomi atu ko tuli meki lari lao ranaka. Ite batena Nabitta makkuragaiki na, batena Nabitta makkuragai. Aga napau Nabitta, yako makkibbuai dosa ummakku Puang, ciddi natokirengnga. Iya topa toki narekko de natoba, tapi yako toba e rubai mancaji deceng. Yako makkibbuai deceng, tapalleppi-leppirengnga, paggennakengnga 10. Makanya dalilnya itu, "Man jaa bil hasanati falahu asyru amsaliha." Yako pigau ko di deceng, nawalai Puang Allah Ta'ala mancaji 10. Itu permintaannya Rasulullah, dan itu diterima. Yang kedua, aja tapasogiri ladde'i ummaku, Puang. Nasaba mage, metta ladde'i matu muhisab. Terlalu lama. Kalau dia kaya, bisa dia takabbur. Makanya kekayaan umat Islam itu tidak bisa menandingi kekayaan orang Yahudi. Nasaba memang minta Nabi membatasi kekayaan. Iya. Jadi, iya ko engka tau menre-enre dale nanara lahinno, aja takkeda, maga si aje, najagaiki tu Puang Allah Ta'ala. Supaya de to takkalupa. Pak mega tu toko cedde mopi, maka gampang mabbicara, anu tu bantu ko sisenna sogi nalupai. Tapi de to ga ko penra, de gaga, de gaga. De gaga. Mabessa mana tau penra iya makkoe. Ini, makanya penting saya wasiatkan ini. Usahakan assidekka memangngi ri wettu macipita. Nasaba yase itu nilainna ki olona Puang Allah Ta'ala. Ya, makanya sering saya ulang-ulang ini. Makkeda ko tau kasiasi massidekka, na 10 mi sebbu dina, nabberengi 5000, berarti 50% dina nassidekka. Iya ko tau sogi nangka dina 100 juta, naisuro massadekkangi 50%, berarti 50 pa juta nabbere nappa pada iyaro na 5000. Makanya mapeddi ulu tau sogi itu ko melo maccuri tau kasiasi. Kemudian orang miskin, enak, de nametta iparessa. Ya matu ko laloni, meloni paressa, makkadagami nabawa. Massulara puru misi bahandu-handu nasaleppang. Makkada bami malaika, "Atterru bano tamani ko dia aku tenang piko." Iya to sogi e nappai monro itanai mana siaga otona aga jabatanna. Oh, iya aku tenang mana. Tapi namutus tasi metta pitanai. Pak mega tu, de napaja nappagguru, nappagguru, nappalena de najamai. Wah, itu bahaya itu. Iya. Makanya saya selalu minta kepada jamaah, doakan saya, Pak. Saya berangkat ceramah begini, selalu minta doanya jamaah, supaya saya diberikan kesehatan dan keistiqomahan. Sebab tanpa doa jamaah itu ndak bisa. Ya, kok secara normal itu ndak bisa. Saya sudah maulid ini, Bu, sudah 3 bulan lebih, hampir 4 bulan. Iya. Ternyata apa yang maulid terakhir, kamu apa maulid kedua? Memang tahun baru. Jadi, tapi de namarigaga. Makkeda kau nak salawat. Assalawat ki, Bu, ya ko iya dua salawat tu. Engka salawat pake Allahumma sholli, idi mani bawa ke kata sappa. Pada urna ubaca, Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha, wa afiyatil abdani wa shifaiha, wa nuril absari wa diyaiha, wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Iyaro yaseng salawat tibbil qulub. Iya ko engka tau engka lasanna, de nanulle dottoro'e buraiwi, angkat tangan. Atau makkeda dottoro'e depa gaga pabburana iruntu, tabaca iya salawat ke-100 setiap hari. Talengngi wae sikaca, tabaca ke-100, minta syafaat Rasulullah untuk menyembuhkan. Dan sudah ada terjadi, Pak. Dokter sudah angkat tangan, kemudian dia membaca salawat ini. Rutinkan setiap hari dia baca 100 kali, kemudian dia minta kesembuhan dengan syafaat Rasulullah. Ternyata disembuhkan betul. Iya. Pak, engka memang to tu lasa, Pak, de nissengi dottoro'e. Dia tidak bisa deteksi. Tapi iya tu dottoro'e de metto napasawi lasa itu, naburaini. Paham ya? Jadi dokter itu tidak menyembuhkan penyakit, dia cuma mengobati. Jadi ya kalau ki mabbura na de tasau, aja tamacai. Apa makkeda memang mi mengobati penyakit. De nakkeda menyembuhkan. Hah? Mega ko tu tau nasalahkan dottoro'e. Nasepurani uwaja 10 juta, de mo bosong, nalabawa diku. De, nanauki memang mi okkoro paratte na makkeda mengobati segala macam penyakit. De nakkeda menyembuhkan segala macam penyakit. Jaji mengobati naburai. Makanya itu pabbura ko pasae to di tagora-gora, naburai asam urat e, naburai kolesterol e, naburai tekanangnge, naburai memang engka bija nasau. Ini bedakan ya. Jadi penyembuh itu adalah Allah. Makanya ko to memang re pabbura, paddoangeng bismillah ibaca, bismillahi syafi, la syifa'u illa anta syafi. Nah, itu dibaca. Bismillahi syafi, nasaba asenna Puang Allah Ta'ala mabbura, la syifau, degaga wedding pasaui alasakku, illa anta syafi, kecuali idi mi wedding pasaui. Aja takkeda bismillahirrahmanirrahim, akkedaki bismillahi syafi. Apa ni? Ha? De, jaji aga tabaca ko minungi pabbura? Bismillah. De tu namarigaga. Itu bismillah mega memang. Ada 27 itu basmalah, yang masyhur itu 21. Itu engka baca bismillahirrahmanirrahim, engka baca bismillahi Allahu Akbar. Maggere manu iyaro. Biasa ki ka maggere manu. Maggere manu, maggere sapi, maggere iti, maggere manila, pokoknya semua yang disembelih kecuali bale. Ikan itu tidak disembelih. Makanya halal darahnya, halal bangkainya. Bale mate de namarigaga. Apa akhirnya igere topa balewe, manrase ko bale laure. Iladaki maggere bale. Ikan lure, wah, siladaki gere. Makanya dihalalkan. Bismillahi Allahu Akbar. Engka to bacai. Bismillahi billahi Allahu Akbar. Ku imam mani to. Engka natu pakoli ni makkeda iya ko appa ajena, keppati katabbere. Iya ko dua ajena, kedua ti katabbere. Tau panrita mani tambah iya tu. Demi nawedding ibaca bismillahirrahmanirrahim menurut dua tellu tau panrita, kecuali Imam Syafi'i, dapalaba ipatterru bismillah, tapi demi pakkasama gere. Mabbismillah ni, makkeda bismillahirrahmanirrahim, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad. Nappa bismillahi Allahu Akbar. Tapalani. Ai, makunru tongengi ko de tapala ero bismillahi Allahu Akbar. Makanya ko engka manu na manu denni, na mareppa Pu Imang, ai aja banna tabawangi Pu Imang, idi banna gere. Daripada gande motoro tasi silo bolana Pu Imang, polo pangina, rampa-rampa lettu igere nappa siparewa. Idi banna, upagguruki bacana. Bismillahi Allahu Akbar. Do? Engkami tu makanja adabnya. Tarui matareng pisoe, sunnahnya, supaya de narasakangi mapeddi olokoloe. Iye, Pu Imang pasengi, alliki piso matareng-tarengnge. Iye, assuro sisengi okko online e, maka mote gai balu. Maka gatti balu online seperti FD, Tramontina, Balonais, banyak itu. Kemudian Boller K1110, Jerman itu. Banyak kalau FD itu Jerman. Jadi itu pisau makanja pakai maggere. Pakai maggere sapi, tacciceng mi getteng itu ko pakai maggere. Itu napake ara'e maggere unta. Nah, itu satu kali tarik itu. Bisa juga dua kali. Dopo bangkutta idi sesa sigari gisinna demo pada lama. Iya. Aja na Pu Imang melli, manrasa kasi ko Pu Imang melli. Pamasoli-soli, engka ta 3 juta ellinna. Kata 1,5 juta. Sekarang itu agak murah, kecuali matu macawe Idul Kurban, menre-enre sellinna. Ada 1,5 juta. Makanya ko masigi e melli. Pamega modina masigi e. Masjid yang beli, talengi pegawai sarata, misalna tellu pegawai sara cidimang, telli eppa, tabagiangengi. Apa maderri maggere maneng. Makkeda talenni, alena makkatenni, ya ko paji pegawai sara, tapalette lo ko pegawai sara baru e. Jadi itu pisau milik masjid. Makanja, apa iya ko Pu Imang melo melli na 1,5 juta, nasaro paggerena mi menalliang isi panrasai. Tak 20 sabbu ciddi allongai, de kan. Itu. Jadi, peringerangi memang dia. Jadi, aja na kasi tasessai Pu Imang, aja taganggui. Pamanyamai dia tu ko imang marejjing. Pai makkedaka iya tu imangnge jama-jama mate. Apa mate pi nappa engka tolai. Yako kepala desa, Pak, depa napaja na mega messellei. Yako imang, oh, sisellei sorong, sorong de gaga maju. Iya. Aja na to makkeda imang, iyaro lagi koe barisi yolo, makarejjing runtu. Maderri nalebba sujadanna monri, gatta sujadanna la yolo, sujadanna mi maju, de na maju taunna. Pada sapi melo igere ki gattangi la yolo, padahal ini suro imang, suro mi maju la yolo. Itu beratnya itu. Yo ko makkunrai de metto nawedding. Kecuali kan ada masjid itu yang membagi dua. Kedua tellu masigi, Pak. Mabela-bela ka jokka kena runtuk masigi, tapi tertutup begini, ada dindingnya. Jadi sipue makkunrai, sipue aroane. Iya, dena monri sapna makkunrai, iya, benreng. Pak, sama ini terbagi, tapi ada penutupnya. Iya, ke masigi dua tellu runtuk. Makkoro sapna wita. Mestinya itu kan perempuan di belakang. Jadi makkunrai ko meki lolongang appalang sap yang paling belakang bagus. Imonri ladda e. Nappa massambung la yoloki. Iyaro anewe yolo ladda e. Tapi yolo ladda e makanja, ya sebelah kananna imangnge. Atau tujuh orang di belakang imam. Nappa sebelah kanan, ashabul yamin, oh, makanja ladda. Ya ko tamaki, Pak, masigi nalo bangun ko kanan, ya teruki lo kanan. Kalau mengejar pahala. Coba dicotanri. Tapi aja to sita macai ko de nagaga onrong ko, lo makkamase sebelah kiri. Atau pui masisa tapodaka lo ko sunnah ko pui mang. Nah, ya, na tomon ri kana maneng. Tuh, makanya tidak boleh fadilah itu merubah hukum. Ya, ina tu namega tau gara-gara fadilah, dia bisa kadang mau merubah hukum, malabra hukum. Termasuk ero ko massempajang itu, kato tu aja na lolo-lolo, mammula nita de napapura nala la corona. Iya, biasa ada begitu, tapi sekarang sudah mulai anu. Tapi padahal memang seharusnya merapatkan saf. Aja nolai setan malau lisu. Sebab setan itu kan mengganggu. Supaya dia khusyuk tau. Kemudian, Nabitta onnae, kenroki newaisi, menjelang kematian juga Rasulullah akan membantu kita dengan syafaat. Ko mega salawatta, Nabi akan menjemput kita. Makanya, iya ko tau mada, Pak, Bu, engka tu dua surah makanja ibacang. Yang pertama adalah surah Yasin, tapi dengan suara yang keluar. Iya ko tau madang ibacangi surah Yasin, massu sadda. Tapi iya ko dena nakedo tau madangi, katu tau madang masessa irita, tapi tidak bergerak, dena bicara, seperti kayak orang stroke. Jangan surah Yasin. Kita bacakan surah Ar-Ra'du dengan lirih. Massau-sau, tapi surah Ar-Ra'du, surah ke-13. Supaya ruhnya dicabut dengan mudah. Jadi tidak salah mana tu surah Yasin. Tapi selama masih bisa ditalkinkan, talkinkan. Baca dengan kalimat la ilaha illallah. Iya miko dena nullei, cukup kalimat Allah. Allah. Nasaba itu hadisnya dua memang. Saya mendapatkan ada dua hadis. Jadi tania iya tu bawang, "Man akhiru kalami la ilaha illallah fadakhalal jannah." Ada juga hadis lain mengatakan, "Man akhiru kalami Allah fadakhalal jannah." Jadi satu la ilaha illallah, satu kalimat Allah. Tapi iya ko pattareka tu lebih menitik beratkan kalimat Allah. Ko pattareka, ko tau masessana. Magai, nasaba makkeda kammai la ilaha namate. De nasambungi namate. Berarti ko makkedai la ilaha naleppu, bettuangenna degaga puang. Itu bahaya. Sehingga dia mengatakan, cukup mengatakan kalimat Allah, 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 Allah. Kadang engka dalelena ro kalimat Allah ada, "Wala zikrullah akbar." Zikir Allah itu besar. Bahkan dalam kitab I'anah itu, dalam risalah juga disampaikan, ada orang yang meninggal tau mega dosana. Majjiji dosana. Pakai gangka maneng dosa tau kalasi, engka maneng ko sipulu dosana. Apa iya tu dosa ijamae, Pak? Engka memang to tu kotak-kotakna. Setiap hari Kamis itu dilapor. Bayangkan ko siddi Kamisi lapor dalam satu tahun nisfu Sya'ban. Tutup buku. Dalam satu pekan hari Kamis. Ilaporo amala, ilaporo dosa. Talaporo maneng ko tu. Makanya tu ko millau doangi esso Salasa, depa nilaporo, nappi catat. Hari Ahad, hari aga se? Senin. Ahad. Jadi depa dicatat. Mappamula esso Jumat, de dicatat, nappa icatat, depa natalaporo. Paddoangetta wettunna Juma nappa icatat. Esso Sabtu icatat, esso Ahad esso icatat. Senin besok dicatat. Rabu, Selasa masih dicatat. Kamis dicatat oleh malaikat. Hari Kamis baru dilapor. Makanya ko maccanringi lakkaitta aja lalo tillau doang. Apa mesa kawin na depa dilapor. Di sini kan banyak orang anukan. Karena doa malaikat itu kan melapor. Makanya Nabi puasa hari Kamis. Karena di situ pahala ibadahnya disetor. Jadi ya ko meloki langsung sempajang aja na paddoangeng. Apa eko paddoangeng melalui jalur malaikat. Ya ko sempajang itu komunikasi langsung dengan Allah. Iyanatu namega tau paddoangeng lemmi nattuangeng. Doanya di luar salat. Rogiki apa mettaki mattajeng. Makana mega tau berubah-ubah doa, na sosini millau sepeda, Salasa millau motor, Araba millau oto. Namo malaika mapeddi ulu to. Seddi paji ulaporo, ina berubah si. Jangan rubah doanya. Makanya kata panrita termasuk Imamul Ghazali itu mengatakan, "Ijabud du'a arba'ina yauman mania." Ya ko melo ku tarima paddoangemmu, 40 essona aja murubah. Aga je kongka anakta, "Mak, belikan ka sepeda, Mak, belikan ka sepeda, Mak, belikan ka sepeda." Siminggu mi tuli makkeda, "Mak, belikan ka sepeda," tellianna sepeda. Kongka modita, yo poko makkeda, "Mak, belikan ka sepeda," baja, "Mak, belikan ka mobil-mobil," bajanna, "Mak, belikan ka motor-motor," baja si, "Mak, belikan ka mainan," es krim mi telliang supaya mammekkoi. Kan begitu. Makanya banyak orang berdoa, dia lain dia minta, lain dikasih. Nasaba tidak istiqomah, kita coba jare. Minta terus. Makanya kenapa ada sholat 40 malam, sholat 40 hari, sholat berjamaah 40 subuh. Tidak terputus. Kenapa ada begitu? Karena di situ digunakan. Kita coba jare. Engka mana tu sempajang sunana, sempajang sunna musafir. Kan sudah ada doa musafir. Tapala mo doa musafir to? Bismillahi tawakkaltu alallahi la haula wala quwata illa billah. Kan sudah ada doanya. Kenapa kita tidak berdoa saja? Karena kalau doa hari Kamis baru dilapor. Ya ko saha tajokka na Salasa tarewa, engkani rewa depa dilapor. Sama kalau ada orang meloi mammutasi tauwe, makkeda millau doammi, assempajangngi. Nasaba iya sempajangnge tanpa perantara, iyanatu nillau Nabitta, alengngi pakkakkasa ummakku, iya weddingngi sipabbicara langsung idi Puang tanpa melalui perantara. Makkedai Puang Allah Ta'ala, maka diminta dia menjemput salat. Padahal engka memang nasempajang, Pak. Najama Nabi itu. Engka. Kan massempajang Nabi tokko Bukit Tursina. Massempajang okko Baitul Lahmi. Massempajang okko Masjidil Aqsa. Massempajang okko Madinah. Berarti massempajang memang. Nabi Adam massempajang. Maryam massempajang. Nabi Zakaria massempajang. Kan engka na mihrabna. Jadi engka memang nasempajang. Iyatu Nabi ko mesi pabbicara Puangnge melalui salat. Makanya kita umatnya Rasulullah dikasih itu. Makanya engka mana tu biasa sempajang sunnah hajat, biasa sempajang sunnah istihara, engka sempajang sunnah mutlak, engka mana, engka sempajang sunnah musafir, engka sempajang sunnah tobat, nengka mo doa taubat. Kenapa mesti ada sholat sunnah taubat? Nasaba iya ko doa metta mopa mattajeng, malaikae laporo'i. Tapi narekko massempajangngi, langsung komunikasi dengan Allah. Pada Pak Bupati, pada Pak Menteri, Gubernur, ya ko meki kiringangngi proposal Pak Gubernur, ya lalo jokko Pak Camat. Cede-cede Pak Desa, loko Pak Camat, nappa loko Pak Bupati. Pak Bupati nappa nakiring, takiring lo Juppandang, nappa lettu ko gubernur, wedding jaji siuleng nappa lettu. Tapi tacoba gare talipongi gubernur tanah langsung. Begitu juga sholat. Ndak usah pakai perantara. Aja na langsung ni. Makanya ada namanya sholat. Assempajang sunnah ki dua rakang, namanya sholat sunnah hajat. Iseng-iseng hajat. Pangelorang meloki maga. Meki malakkai, ya sempajang sunnah. Aja mo takkeda wakkatte massempajang sunnah melo mallakkai dua rakang karena Puang Allah Ta'ala. De, makkedami sholat sunnah hajat. Apa iya tu niae de namaniga mabbicara ogi. Ko nia apa tania pesempajang. Iyami ko katakbiratul ihram ni tauwe, sempajanni. Jaji, tapake iyaro, aga nutta, meki no galungnge, sholat sunnah istikharah, minta petunjuk. Meki maremme bine, meki mappano bibi, sholat sunnah. Okkoki Puang Allah Ta'ala melo petunjuk. Langsung nalena missengi, nalena makkatenni, alena pancaji balaoe, alena matoroi. Namagampang, iyanatu Nabi Ibrahim, wettunna melo yappettama apie, de namasara nyawana, malaika stres. Malaika stres. Aga napura tuli maccenne malaika ko sidappena, kami Nabi Ibrahim tuli mammekko, melo diaddempereng. Engka malaika, "He Ibrahim, muisseng moga je tu alemu makkeda meko itunu?" Makkeda Nabi Ibrahim, "Wissessa." Nangkana tu apie mallu-lu e. Naiya mei pasipulungeng aju, nasiddia kampong tau pasipulung aju. Na manessa iya mei tunu, nangka ipatudang okko apa meka iya dempara tama pie. Makkeda malaika e, "Mape de mumasela-seleng." Makkeda Nabi Ibrahim, "Aga selengika?" Nasahena meko je tu itunu e. Makkeda Nabi Ibrahim, "Aga je tu akkattamu malaika?" Nasawe, "Meloka bantuko, tapi demi nacocok ubantuko ko demi lau." Te malaika he. "De nacocok ubantuko, illauko jolo. Ale mokka isi yang illauko ko Puang Allah Ta'ala." Makkeda malaika, makkeda Nabi Ibrahim, "Aga memang tugasmu?" Nasenna iya matoro, iya ngingi siba bosie. Iya ko yalengnga isi lao papolei angingnge, lao paluttu maneng iya jue maddehe. Nappa upapole bosie pedde. Makkeda Nabi Ibrahim, napodangngi malaika e, "Kenro memang ko memang elo?" Nasa, "Oh, ilo isi bawang ko Puang Allah Ta'ala." Makkeda Nabi Ibrahim, "Iya ko ko Puang Allah Ta'ala aja, deni ko suro, iya mana langsung." Nasisseng matokka. Iya, makkiro. Napodangngi malaika, nasisseng matokka. Iyanatu nakkeda Nabi Ibrahim, tappa makkeda, "Hasbiyallah, ni'mal wakil, ni'mal maula, wa ni'man nasir." Iya dempara lokko apie, makkeda Puang Allah Ta'ala, "We atakku iya pe narennuangeng mewaiwi." Tappa makkeda Puang Allah Ta'ala napodangngi apie, "Qulna ya naru kuni bardan." Apie cakke ko. Wa salaman, cakke mappassalamae ala Ibrahim. Apa iya kene cakke na de napassalama, mate-mate Nabi Ibrahim, apa mate macakkei. Ni makkeda Puang Allah Ta'ala, "Bardan wa salaman." Iya nacappa'na wa salaman ni sappa idihe. Agi-agi yonroi, anre-anre iya mabbarakkae na mappassalama. Degaga, aga yappeangngi tama ko apie, siempenni. 40 essona, 40 wenninna inutunu Nabi Ibrahim. De nanrei api, malluwa mua apie, nanre ajue, cappu ajue, awu mani, makkedde Nabi Ibrahim, degaga mariga, namo wajujunna de to nanrei api. Makkedai tau panrita pattareka, sipa'na mitu apie mattunu. Iyako naleggai Puang Allah Ta'ala sipa'na de nattunu. Tiga. Gambara api mi. Jadi sipa'na mi ba Puang Allah Ta'ala nalegga apie de nattunu. Iyanatu kongka aga-aga, Pak, Bu, tapi engka topa ko pattareka iya. Tapi iya ko pahikmah leangngi batena. Makkeda iyaro Nabi Ibrahim nappitangngi okko idi, makkeda de nanre anre kongka inasongngi okko bainena ko de nolli tau kasiasi napanre. Makko mato gari okko bolata. Dedi, iko lenna'ni nanrewe pura nanasu bainena Nabi Ibrahim ro. Lain Nabi Ibrahim natudang na dega tau nasibang manre, tappa makkedde, de nanre, de degesse nanre, makkedde lo sappa tau kasiasi. Anak yatim. Sappa, engka pa naruntu nappa nolli, kada lo ko bola. Kalau manre sibawa. Tudang, napanre jolo iya nanae, nappa manre Nabi Ibrahim. Makkeda to panrita pahikmah, iya ko mapaccingi agagai muassidakkamui nappa muanre, de nanre api. Bahikmah. Iyanatu napake pappasae. Makkeda iya kongka aga-aga bunga tarala, tappa passidekkangngi, nasenni mula balu. Iya to matotta riolo, iya ko mappalenna anre, de nasaji jo nanre, mala nanre, ko de napura napanre cokinna. Nasadiangengngi jo nanre cokinna, pak makkeda ero passidekka. Nakkeda pappassalama, nacciori Nabi Ibrahim. Tapi tania tau, coki mi napanre. Iyanatu ampai mappiara coki. Nakkeda aja jo manre katu coki panre jolo. Purapi nale nanre cokinna nappa manre. Itu sama, karena hakikatnya bersedekah dulu baru makan. Yopu ini ibampai pasar ri coki nappa to manre. Onro tona pallasang. Tapi de nakko tau Penrange de. Itu ilmunya, Pak. Itu tomatoatta riolo makkomi tu parinsipna. Pada mi iyatu makkeda Nabitta, sedekah yang paling besar mengalirkan air. Aga napigau? Awwe, iya naele mappajala dinamoi nappa napassolo macciri-ciringnge. Mannoko'ni ana'na naseng makkojang-kojang. Asa wes taro maneng iyatu ma. Manengka mappasolo wae. Makkojang-kojang, metti matu bunge. Agai massidekkai. Naseng ninung manu'e, ninung asue, ninung olokolo'e, mattemme'i lai yawa, nalai ro bere-berewe, nalai sente maki passidekka. Sebab Nabitta mato makkeda, tidak ada sesuatu yang kau keluarkan di muka bumi yang menjadi makanan untuk seluruh makhluk kecuali sedekah di sisi Allah. Iyana napake paggalungnge ko paggalung sabbara ko nanre balao naseng passidekka. Itu napake. Itu naseng passidekka. Iyanaro nala ro, nala dasa. Okkoniro makkeda de gaga ko nanre balao, passidekka. Dalle'na metto itu balao. Makkeda ko nacappuri dalle'na maneng. Itu? Makkiro, tapi engka tu nappagguruang tau panrita riolo, nabaca tau matoatta ko melo mappuno bine, massiddi-siddi. Biasa lontara'na mewang palo. Ise'na iyatu doa wirid untuk tidak dimakan ulat dengan juga tikus. Taddengngi robo'e makkokkoe kapang. Alennya'ni. 38 lampa. Bisa, na biasa baca. Di dalam isinya itu ada sikirnya para nabi dan makhluk. Kasikkiri'na ule'e ko tilalenna. Tu subhana man khalaqani wa lam yansani minar rizqi, ka tu, ka baca di situ. Itu 38 lembar kalau nggak salah. Timbal balik, oki-ogi. Iyatu nabaca tauwe, narekko maremme bine, nappa nala waena, napasigari, napasiremme. De nanre ula, de to nanre balao. Katu, iyanatu biasa nakkeda lontara'na mewang palo. Tapi engka mopi kapang ko Penrang, tasappa iyaro. Cuma itu orang tidak baca, padahal isinya itu adalah wirid-wirid. Iya. Tapakanjaki ni sekke'na, Pak, iyatu ko masalah sekke'na, massinga to tu balao. Pak, makkeda iya naje maka sekke, mabbere sekke. Pak, makko metiji tau lino di patakkalupangi. Yako memang pono bine millau doang, mattanengi millau doang, nanre balao sena millau doang, nanre ula sena millau doang. Isenna naduppa nalupai. Nalupai. Iya, terutama ko tamani ko kantonna makkunrai, masekke dia. Makkoga ko Penrang? Ha? Weh, sijanna maccarama, setengah ni tellu, ah. Oh iya. Kemudian, iyaro ale malebbina Nabi tauna makkedaka, makko mani batena makkuragai passalamaki, Pak, Bu. Makanya saya wasiatkan salawat, idi mani, kega me tapake. Tapi aja tasalaiwi salawat Nuru Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Ibacai, "Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima." Nappa ibaca, "Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad." Nappa ibaca, "Sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad." Iya ko tulle baca ke 100 setiap selesai sholat fardu, tabaca ke 100. Iya ko de tullei, 70 na. Iya ko de tullei, cukup 40. Iya ko de tullei, 30 na. Iya ko de mopa tullei, 11. Iya ko de tullei, pitu na. Ya ko de mau patelluna. Ha? Ya ko de mau patellu, Allahumma salli bawang na tabaca. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Aja nalobbang iya salawat. Ya ko tulle male salawat 1000 siesso, tale salawat 1000. Tapi ya ko de tullei, katta baca moko mattahayya kito, salawat Ibrahimiyah. Iyatu salawat Ibrahimiyah, Bu, tahayya itu paccappurengnge, wedding ipake millau doang. Ibaca akkatellu nappa to millau doang. Itu akan doanya mustajabah. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad kama sallaita ala Sayyidina Ibrahim wa ala ali Sayyidina Ibrahim wa barik ala Sayyidina Muhammad wa ala Sayyidina Muhammad kama barakta ala Sayyidina Ibrahim wa ala ali Sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Apa? Ha? Wah, nakko itu sempajangnge. To? Ah, iya, iyaro tabaca. Iya ko de tapala iyaro, bismillah, akka 19, nappaki millau doang. Bismillahirrahmanirrahim, bismillahirrahmanirrahim. Sesuai je dengan jumlah hurufnya. 19, tabaca ke 19, nappaki millau doang. Terutama ko wae mi pake mabbura, karena tambah semmeng-semmeng itu bacaan. 19. Ko engka tau suroki doddongi wae, makkeda tau doddongi cede wae masemmeng-semmengi, iyatu dibacangi. Ibacangi ke 19, nappa to millau doang. Wedding ibaca Fatihah. Iya ko nadapi iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, tapakkoling katellu, tapi setiap antaranya yang millau. Makkeda iya, betta apa mi anakku, Ustaz? Te podang ada, pacecereng, tapatadangi limatta ko sara'na, dua wedding bacangi. Iya ko tennia inna anzalnahu, bisa kita bacakan la ilaha illallahul malikul haqqul mubin, Muhammadur Rasulullah shadiqul wa'dil amin. Tapala'mu iyaro to? Sima'na Ka'bah e? Tapala'mu? Engka ga pole umrah koe? Engka? Mega? Engka tu ko pintuna Ka'bah engka tu pea tabbela dua. Engka ko tu yase. Itu tulisannya itu. Eppa datu tau panrita sipulung nappa yoki tu ko pintuna Ka'bah. Iya ko puraki onna massempajang loro tabaca kasi ratu, de takasi asi na mati. Itu barakatnya. Makanya tu ko to massempajang sunat subuh, puraki massempajang sunat subuh, ibacani, "Subhanallah bihamdi, subhanallahil azim." Sikkiri'na malaika. Iya tu nabaca malaika ini le dalle, ibaca kasi ratu iya. Iya ko meki tambai astagfirullahalazim, ipaccuri ro. Jadi, subhanallah bihamdi, subhanallahil azim, astagfirullahal azim. Akkasi ratu. Puraki massempajang sunat subuh atau sekalian sudah sholat subuh. Iya ko puraki massempajang loro, tabaca la ilaha illallahul malikul haqqul mubin, Muhammadur Rasulullah shadiqul wa'dil amin. Iya ko de tulle baca duai, sipolo natala. La ilaha illallahul malikul haqqul mubin, gangkana iyaro. Akkasi ratu. Iya ko pura assara matu, age baca. Bacai, Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri, gangkana iyaro. Aja talai wahlul uqdatam min lisani. Gangkami Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri, supaya malomo maneng urusatta kokka. Makkeda wae malampe ladde Ustaz, de ulle baca ko kasi ratu, ale maponcoe. Alam nasara ibaca katellu, qul huwallahu katellu, Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatam min lisani yafqahu qawli, Rabbi yassir wa la tu'assir. Akkatellu, setiap selesai sholat fardu, tapi lima atautta, tapalenna okko aro wettatta sebelah kiri. Nappa isoro cedde indo lima menre okko tujunna jantungnge. Naibaca iyaro. Iya kongka masalah toloi tauwe murusukeng. Itu berkah. Apa lagi? Deto? Auwe. Aga napi upagguruangngi ko de tapala iyaro. Paki. Alam Nasrah. Alam Nasrah. Aja nakurang kasiratu tabaca lalenna siesso. Idi meni sapparengngi wettu. Alam Nasrah. Saya diwasiatkan beberapa ulama. Saya datang bertanya ke beberapa mursyid. Dari sekian banyak ulama yang mengajarkan amalan, termasuk gurutta Profesor Doktor Kiai Haji Lipi almarhum dari DDI. Ada beberapa. Iya paling maega nappagguruang amalan, Bu, untuk derajat, karir, alam nasab. Yang paling banyak. Dari semua yang saya pelajari, iya paling maega alam nasab. Engka lalo pasengnga, napodangnga, enak. Iya ko engka tau matoa, engka wija-wijanna. Nabaca mui iyatu tau matoanna alam nasara, akkasiratu lalenna siesso siwennie. Oh, lobe. Selesai toni. Ini terakhir, sudah lobe ini. Ini sudah. Nabaca mui alam nasara, akkasiratu lalenna siesso siwennie. Jadi nakura 100, 100 ke atas kalau mampu. Kalau 100, 100 saja. Akkasiratu na anak-anaknya. Satu, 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 satu. Satu, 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 satu. Anak-anaknya, insya Allah, degaga mariawa onronna. Iya. Jadi kalau anak-anak kita, Tabe. Macca to batterai, bisa kada lobe to di paccaramai, lobe to nyale. Jadi saya selesaikan ini. Degaga anakna tu mariawa kedudukanna. Ya, ko engka ko pahonor-honor, baru mulai menanjak karirnya, mulai perbanyak membaca surah ini. Nasaba surah ini adalah surah khusus yang dihadiahkan kepada Rasulullah, sehingga membedakan dengan yang lain. Makanya upasangi perbanyak membaca. Ya, makanja ko ipake massempajang sunnah. Ya, ko massempajang sunnah ki, talai panguppu. Bisa diulang sampai 11 kali atau tujuh kali dibaca. Rakaat pertama, rakaat kedua, de' namarigaga. Ya, moro ipakkuling. Ambil sebagai wirid, insya Allah. Degaga tau ipano kehidupanna ko iya naamalkan. Akan selalu diangkat. Bertahan. Itu berkah. Tapalamu ya roto? Ah? Surah Al-Insyirah, Alam Nasrah. Iya. Nah, insya Allah ajarkan ke anak-anak kita, insya Allah. Itu surah khusus itu. Iya mi ko pappakatennang ati, inna a'taina. Ko masussa-sussa pappeneddingnge, maderri mabbarebba aro, maderri maddumba-dumba aro, masella bawang. Baca surah Al-Kautsar, kemudian tenangkan, insya Allah. Iya mi ko toli masussumpai pappeneddingnge, cedde sakkada maja toli tu melo macaina, de to gaga pakacai-caiki, de to gaga sussa na toli maderri menre emosie, engka tu Nabitta mappasangengngi, "Raditu billahi rabba, wa bil islami dina, wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula." Akkatellu atau akkapitu. Makkeda Nabitta, siapa yang membaca ini tiga kali atau tujuh kali, ditiupkan hawa dari dalam surga. Engka hawa kui pole ku lalenna suruga, ipalangsung tama ku atinna. Puang Allah Ta'ala warrungeng itu dengan malaikat. Ipatama ku lalenna atinna sehingga dia tenang. Iya sikkirie dua gunana. Makkeda Nabitta, siapa yang membacanya, maka saya akan menggandeng tangannya masuk ke dalam surga. Itu berkat. Makanya namunya mitu tala sikkiri, insya Allah. Iyana tiaseng sahada'na rue. Sahada pammulangnge. Yako makkeda asyhadu an la ilaha illallah, tania sahada rue itu. Yako sahada'na rue itu raditu billahi rabba, wa bil islami dina, wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula. Yang pai nabaca tu kai teko memang tinro. Engka tau maladda lasanna, ibaca iya tu nappa iteppu asenna naitanai alewe. Insya Allah irissa tu ko lasa paccappura sibawa tania. Iyanatu nakkeda, akkutana ko okkorue, sahada'na monroi makkutana. Itu disembunyikan para ulama dari dulu. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. مولاي صل وسلم دائما أبدا ala habibika khairil khalqi kullihim. Huwal habibul ladzi turja syafa'atuhu li kulli haulin minal ahwali muqtahimi. Ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami. Ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami. Ila hadratin Nabi Mustafa sallallahu alaihi sayyidina Muhammadin. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Allahumma nawwir qulubana wa quluba jami'i man hadara fi majlisina hadza binuril ma'rifah wa ilmil mukasyafah wal basirah wal iman wal islam. Ya Fattahu ya Alim, iftah qulubana wa qulubahum futuhal arifin. Rabbana iftah bainana wa baina qaumina bil haqqi wa anta khairul fatihin. Amin, amin, ya rabbal alamin. Hadratal muhtaramin wal muhtaramat, ikhwanu fillah. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana wa habibina wa syafi'ina wa ala alihi wa ashabihi wa sahabatihi ajma'in. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha, wa afiyatil abdani wa shifaiha, wa nuril absari wa diyaiha, wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Yang kami muliakan dan kami ta'zimi ayahanda yang mewakili Bapak Bupati Pinrang. Saya sering bersama beliau ketika ceramah di Jepang. Semoga beliau senantiasa diberikan keberkahan dan umur panjang serta kesehatan. Yang kami muliakan dan kami takzimi Ibu mantan Bupati Pinrang. Seluruh pejabat pemerintah, Bapak Babinsa, Babinkatin yang hadir bersama kita, seluruh tokoh masyarakat, tokoh agama, para alim ulama, ibu-ibu majelis taklim, dan sahabat saya, Ustaz Sami, yang membacakan Maulidul Barzanji. Ini sebenarnya bisa disuruh ceramah. Seluruh tamu undangan yang insya Allah dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Engkaki hadere ri lalenna iya onrong mabbarakkae untuk sikira-kira pannessai pappoji marajata lao ri Puang Allah Ta'ala sibawa rindu yang besar dan kecintaan yang besar lao ri ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Peringatan Maulid iya engkae ijama ri lalenna yassewe, de namagampang ipakengka, Pak Bu. Tidak mudah dilaksanakan semeriah ini. Nomor siji, wettu tinro. Ini waktu tidur sesudah sholat zuhur itu disunnahkan istirahat. Jadi, sitongenna ko pura loro, ya, makanja tu ko istirahat, tinro-tinro. Karena itu disunnahkan. Jadi, ko pura assara itu makruh hukumnya. Dan sesudah sholat subuh juga makruh. Ya, sampai masuk waktu duha. Jadi, ya, ko purai loro disunnahkan tidur, istirahat. Makanya ko engka jamaah matinro, tinro moki. Apa-apa. Nasaba, ya, kokkoni lalenna masigi e, sudah di tengah majelis, kemudian kita tertidur, insya Allah kena barakka nalolong. Apa malaika e pura mapparotes. Napodangngi makkeda, "Puang Allah Ta'ala, hambaku yang ada di dalam majelis, engkau seliputi dia dengan nur." Malaikat mendoakan, tapi engka malaikat makkeda, "Engka rianu he, matinromi." Makkedai Puang Allah Ta'ala, "Betul dia tidur, tapi dia tidur di tengah orang-orang yang kami muliakan." Jadi matinroi okko tengngana tau namasei Puang Allah Ta'ala. Itu barakka daripada matinroki okko sideppena pabotoe. Nah, maka berkahnya karena kita tidur bersama dengan orang-orang di dalam majelis. Jadi, de to tu ya umarega ko maccarama ka natinro tau. Nah, idi mani matu ko meki matinro silahkan. Tidak masalah. Kemudian, iyaro kehadiratta ri lalenna iya wettuewe, sikira-kira engka dua tellu paddissengeng melo lolongeng selain berakka'na mauli'e. Pa engka maneng kapang pantena Nabi? Ah, engka maneng mo, Bu? Iya. Iya tu pada tu lote, pada jokka, pada-pada kilo koe, maderri tu dena pada-pada dalle. Iya. Jaji aja ta tersinggung ko madenni-denni okko yolota. Pada to tu na madenni na cedde isa'na, de to. Iya. Jangan tersinggung karena sebenarnya yang dianjurkan itu man asdaqa dirhaman faqad sababan li qiraati maulidin nabi la yakhrujuna minad dunya illa rahimallah. Nanigi-nigi tau massidekka, namo siddimi dirham, kalau kita 1.000 rupiah, faqad sababan li qiraati maulidin nabi, iya nassabari naibaca sejarahna Nabitta, termasuk peringatan maulid, la yakhrujuna minad dunya illa rahimallah. Maka iya tu tauwe de nasalai lino kecuali dalam keadaan dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapi tau massidekkae, tania tau loe mala passidekka. Ya. Makanya tetap kita bisa bersedekah di acara maulid. Kemudian, upasengi makkeda iyaro ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, apapun yang kita bicarakan pasti alena bicara. Degaga tau ku ilalenna lino ko sellemmo, baik itu penceramah, orang yang sekolah, tau massikola, pejabat, wedding maneng nacciori Nabitta. Makanya Rasulullah itu adalah orang yang sangat sempurna di segala lini. Pemimpin melo macciori, bisa. Tau matoa melo didik wija-wijanna untuk mengikuti pendidikan ala Rasulullah, bisa. Narekko penceramah, silahkan ikuti Rasulullah dan sempurna. Makanya Nabitta itu memang adalah teladan yang luar biasa. Nasaba engka nabi nautus Puang Allah Ta'ala, 25 nabi dan rasul, engka nabi diistimewakan kelahirannya, termasuk Nabi Isa diistimewakan kelahirannya. Rasulullah juga diistimewakan kelahirannya, makanya kita peringati dengan maulid. Nabi Isa diistimewakan kelahirannya, orang Kristen memperingati dengan Natal. Tapi Nabi Isa memang tidak mati, tapi Rasulullah sudah meninggal, tapi tetap kita peringati kelahirannya, bukan kematiannya. Iya ko tokoh yang diperingati itu kematiannya, Gus Dur, haulnya. Soeharto, haulnya. Soekarno, haulnya. Justru amateangenna iperingati. Tapi Nabitta tidak pernah kita peringati kematiannya, justru kelahirannya. Magi na kelahiranna Nabitta tania kematiannya, itu pesan. bahwa Nabi tidak pernah mati untuk umatnya. Makanya setiap kita sholat, aga ipau, "Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh." Itu Nabi selalu hadir. Makanya ko meloki pahadiri Nabitta, kita ucapkan salam. "Assalamu alaika ya Rasulullah. Assalamu alaika ya Habiballah. Assalamu alaika ya Sayyidi. Assalamu alaika ya Sayyidi ya Rasulullah. Assalamu alaika ya Aba Barru. Assalamu alaika ya Toha. Assalamu alaika ya Yasin." Itu kita kirimkan salam kepada Rasulullah. Nappa illau doangeng. Ibaca, "Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad." Magini illau doangeng Nabitta salama, na padahal Nabi sudah dijamin selamat. Manessa ijamin, degaga wedding bukkai pintunna suruga narekko tania Nabitta. Nabi yang pertama masuk surga, sekalipun dia yang terakhir nanti. Alena paccappureng pammulang, alena to paccappureng. Nasaba dia akan berbolak-balik mengambil umatnya di neraka. Cappupi weddingnge tama suruga, nappa Nabitta masuk ke dalamnya tinggal. Jadi alena bukkai, nanti juga pintu surga akan tertutup ketika Rasulullah sudah masuk dengan bersama orang terakhir yang masuk surga. Tennapodo tania idi paccappureng tama suruga. Iya. Tapi ibu-ibu, ko meloki nallagai pintunna suruga, pintunna suruga mallagaiki. Gora pintunna suruga makkeda, "Iya bolae." Engka to makkeda, "Kau lewat sini." Bayangkan ko engka onrong ilaui, nanakkedangi tae makkeda, "Ko mpatama, ko mpatama, ko mpatamai." Tega iyaro? Wanita yang menjaga salatnya, puasanya, syahwatnya, dan takzim kepada suaminya. Jadi, idi makkunrai ko meloki tama suruga magampang. Tapakanjaki sempajatta, pakanjaki puasata, menjaga syahwat. Tega iyaro? Antara dua bibir dengan antara dua paha. Tapahang? Iya, itu bahaya. Pak makkunrai makkokko apa bahaya. Sesa. Itu nakko maneng. Tapi bahaya memang makkunrai, Pak. Dua barisi mitian nalinna rone onro. Namu iyaro toli napeppe to la yolo. Ini laki-laki tinggal lima enam saf. Ini makkunrai ya penuh. Makanya tajagai laloi lakkaitta. Tajagai. Kita bani cedde naroane makkokko. Jadi lolongangnge lakkai tajagai laloi. Aja kamma nalai tauwe. Pak, iya tu biasa sandala ni ninnau tauwe, ulaweng ninnau tauwe, sapi ninnau tauwe, makkokko namo lakkai ninnau to tauwe. Mega tu pangalakkai. Iya, mega pangalakkai. Tajagai. Apalagi ko mageretta-geretta memang ni lakkaitta hai. Pak, perbandingannya 1 banding 7 toh. Ciddi aroane pitu makkunrai. Jaji ko engka pura botting aroane ciddi engkanna anak dara dega tawana. Tapi aja moto masela moko anak dara. Nasaba magai malada mopa tu najagai alena. Iya tu janda bahaya lah. Itu ga janda koe. Iya. Kami ucapkan selamat datang kepada Bapak mantan Wakil Bupati Pinrang. Silakan, Pak, silakan di depan sini. Oh, beliau juga calon DPR RI. Di sini ya, dekat. Jadi upasengngi, makanya iyaro Nabitta, Bu, engka paddoangeng napagguruangengngi, "Bismillahi ala nafsi wa mali wa ahli. Bacai akkapitu ko puraki massempajang mangaribi, akkapitu ko puraki massempajang subuh. Insya Allah, anak, keluarga, harta, Allah yang jaga. Tapalani. Hah? Bismillahi ala nafsi, nasaba asenna Puang Allah Ta'ala, millauka appasanrereng addennuangeng lokko ridi, Puang. Asenna Puang Allah Ta'ala yang Maha Agung dan Maha Mulia. Ala nafsi, aleku, wa mali, waramparakku, wa ahli, nennia keluargaku, idimi Puang wedding jagaiyangnga. Ketika engkau bertawakal dengan membaca doa ini, maka Allah dengan Rasulullah, aga naseng Nabitta, serahkan sepenuhnya, Puang Allah Ta'ala jagai. Itu kuncinya. De' patapalai. Mati libang. Padahal tellu lappang, Ibu. Bismillahi. Tapalami ero to? Pasang de' tapalai mate bawani. Bismillahi ala nafsi wa mali wa ahli. Dibaca tujuh kali sesudah sholat subuh dan sesudah sholat maghrib. Iya ko meki tambaiwi, tatambaiwi paddoangeng, bismillahi masya Allah, la quwata illa billah. Iya bismillahi masya Allah, la quwata illa billah, iya naibaca narekko bunga lolongengngi dalle, bara'na melliki motoro, na bunga engkai nabawa tellau bolata, langsung baca itu. Aga naseng Nabitta, siapa yang membaca maka tidak akan pernah diambil di sisinya. Demi naui tauwe kendaraatta. Iyami ko makkeda wae puraponi yelli ustaz. Mettani, tasappai pitu hurupu. Iya de'e gaga ko suratul Fatihah dari huruf hijaiyah. Jadi dari semua huruf hijaiyah, engka tu pitu hurupu de gaga ko suratul Fatihah. Iyaro toki nappa tatempele okko motoro'ta atau kendaraan, insya Allah de ninnaui tau. Tasappa iyaro. Magampang moti sappai, sappa tacciddi-ciddi to. Itu barakka'na itu. Jadi ada tujuh huruf itu tidak ada di dalam suratul Fatihah. Dari semua huruf hijaiyah mulai alif sampai ya. Ada tujuh huruf itu tidak ada di situ. Iyaro yoki, kemudian kita tempel dalam ilmu hikmah. Namokko bolai itempele, insya Allah kena pabbarakkai Puang Allah Ta'ala, pencuri tidak akan masuk. Dewa Pak Gubernur. Siapa? Siapa? Saya sudah sebut. Ya, ko de tasappa itu, artinya pasti teruntuk. Cari saja. Pasti. Di semua huruf itu ada tujuh itu. Upalangsungenni ko podangngi, bacangngi to. Itu. Jadi cari itu yang tujuh huruf itu. Kemudian, iyaro ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam makkedaka onna, magi nikiringeng paddoangeng asalamakeng, namassa salama. Makkoiye. Nanigi-nigi tau millau doangengngi Nabitta salama akkaciceng, Puang Allah Ta'ala sibawa malaeka'na sibawa Nabitta tellue. Puang Allah Ta'ala nawalai 10 asalamakeng dengan salawat kembali. Jadi, iyako takiringengngi Nabitta paddoangeng asalamakeng, Puang Allah Ta'ala malengngi asalamakeng. Akka 10, ko cicengngi takiringeng Nabitta. Nappa malaeka'e juga 10. Aganna ro malaeka'e paddoangeng supaya kita diampuni dosa. Jadi engka tu aga-aga dosa wedding tassussu, tania istighfar. Bukan. Bukan taubat. Bukan. Aga pale sussui? Salawat lokko Nabitta. Makanya orang yang bersalawat kepada Rasulullah, selain lolongeng ampunan dosa, nasaba malaeka'e langsung millau addampengengngi ri olona Puang Allah Ta'ala. Yang kedua, lolong attui daraja, nasaba Puang Allah Ta'ala malengngi asalamakeng. Kemudian yang ketiga, Nabitta nalaporo'i malaika'e langsung, Pulan bin Pulan. Yanu bin Yanu, massalawa lokko iko ya Rasulullah. Maka salah satu ibadah yang laporannya dua sisi, ilaporo lokko Puang Allah Ta'ala, tallaporo lokko Nabitta. Dan Nabi akan memberikan kita syafaat kelak di yaumil akhir. Makanya dua laleng ko meki tama suruga. Dua laleng, nomoro siddi pammase, yang kedua syafaat. Pammase, narekko massalawaki onna, Puang Allah Ta'ala wala itu yang bisa menjadi rahmat. Kemudian syafaat, nasaba massalawaki lokko Nabitta, Nabi menyebut kita, sehingga itu menjadi catatan. Nah. Jadi, iya tu leteangnge aja tamasela makkeda ranaka naraka, Pak. Mega to tu stas makkokko cede-cede naraka. Tapi de to gaga ko penra di. Cede-cede naraka. Padahal pintu jalur masuk surga itu sangat mudah. Jadi, tomi atu tuli meki lari lao ranaka. Ite batena Nabitta makkuragaiki na, batena Nabitta makkuragai. Aga napau Nabitta, yako makkibbuai dosa ummakku Puang, ciddi natokirengnga. Iya topa toki narekko de natoba, tapi yako toba e rubai mancaji deceng. Yako makkibbuai deceng, tapalleppi-leppirengnga, paggennakengnga 10. Makanya dalilnya itu, "Man jaa bil hasanati falahu asyru amsaliha." Yako pigauko di deceng, nawalai Puang Allah Ta'ala mancaji 10. Itu permintaannya Rasulullah, dan itu diterima. Yang kedua, aja tapasogiri laddai ummakku Puang. Nasaba mage, metta laddai matu muhisab. Terlalu lama. Kalau dia kaya, bisa dia takabur. Makanya kekayaan umat Islam itu tidak bisa menandingi kekayaan orang Yahudi. Nasaba memang minta Nabi membatasi kekayaan. Iya. Jadi, iya ko engka tau menre-enre dale na nala lahinno, aja takkeda, maga si aje, najagaiki tu Puang Allah Ta'ala. Supaya de to takkalupa. Pak mega tu toko cedde mopi, maka gampang mabbicara, anu tu bantu ko sisenna sogi nalupai. Tapi de to ga ko penra, de gaga, de gaga. De gaga. Mabessa mana tau penra ni ya makkoe. Ini, makanya penting saya wasiatkan ini. Usahakan assidekka memangngi ri wettu macipita. Nasaba yase itu nilainna ki olona Puang Allah Ta'ala. Ya, makanya sering saya ulang-ulang ini. Makkeda ko tau kasiasi massidekka, na 10 mi sebbu dina, na beregi 5000, berarti 50% dina nassidekka. Iya ko tau sogi nangka dina 100 juta, naisuro massadekkangi 50%, berarti 50 pa juta na bere nappa pada iyaro na 5000. Makanya mapeddi ulu tau sogi itu ko melo maccuri tau kasiasi. Kemudian orang miskin, enak, de nametta iparessa. Ya matu ko laloni, melo diparessa, makkadagami nabawa. Massulara puru misi bahandu-handu nasaleppang. Makkada bami malaika, "Atterru bano tama ni gawa dia aku tenang piko." Iya to sogi e nappai monro itanai mana siaga otona aga jabatanna. Oh, iya aku tenang mana. Tapi namutus tasi metta pitanai. Pak mega tu de napaja nappaguru, nappaguru, nappalena de najamai. Wah, itu bahaya itu. Iya. Makanya saya selalu minta kepada jamaah, doakan saya, Pak. Saya berangkat ceramah begini, selalu minta doanya jamaah supaya saya diberikan kesehatan dan keistiqomahan. Sebab tanpa doa jamaah itu ndak bisa. Ya, kok secara normal itu ndak bisa. Saya sudah maulid ini, Bu, sudah 3 bulan lebih, hampir 4 bulan. Iya. Ternyata apa yang maulid terakhir, kamu apa maulid kedua? Memang tahun baru. Jadi, tapi de namarigaga. Makkeda kau nak salawa. Assalawa ki, Bu, ya ko iya dua salawa tu. Engka salawa pake Allahumma sholli, idi mani bawa kega tasappa. Pada urna ubaca, Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha, wa afiyatil abdani wa shifaiha, wa nuril absari wa diyaiha, wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Iya riaseng salawat tibbil qulub. Iya ko engka tau engka lasanna, de nanulle dottoro'e buraiwi, angkat tangan. Atau makkeda dottoro'e depa gaga pabburana iruntu, Tabaca iya salawat ke 100 setiap hari. Talengngi wae sikaca, tabaca ke 100, minta syafaat Rasulullah untuk menyembuhkan. Dan sudah ada terjadi, Pak. Dokter sudah angkat tangan, kemudian dia membaca salawat ini. Rutinkan setiap hari dia baca 100 kali, kemudian dia minta kesembuhan dengan syafaat Rasulullah. Ternyata disembuhkan betul. Iya. Pak, engka memang to tu lasa, Pak, de nissengi dottoro'e. Dia tidak bisa deteksi. Tapi iya tu dottoro'e de metto napasawi lasae tu, naburaini. Paham ya? Jadi dokter itu tidak menyembuhkan penyakit, dia cuma mengobati. Jadi ya ko loki mabbura na de tasau, aja tamacai. Apa makkada memang mi mengobati penyakit. De nakkada menyembuhkan. Hah? Mega ko tu tau nasalahkan dottoro'e. Naseng purani uwaja 10 juta, de mopa usau, nala bawa diku. De, nanaoki memang mi okkoro paratte na makkada mengobati segala macam penyakit. De nakkada menyembuhkan segala macam penyakit. Jaji mengobati naburai. Makanya itu pabbura ko pasae to di kagora-gora, naburai asam urat e, naburai kolesterol e, naburai tekanangnge, naburai memang engka bija nasau. Ini bedakan ya. Jadi penyembuh itu adalah Allah. Makanya ko to manre pabbura, paddoangeng bismillah ibaca, bismillahi syafi, la syifa'u illa anta syafi. Nah, itu dibaca. Bismillahi syafi, nasaba asenna Puang Allah Ta'ala mabbura, la syifa'u, degaga wedding pasaui alasakku, illa anta syafi, kecuali idi mi wedding pasaui. Aja takkada bismillahirrahmanirrahim, akkaraki bismillahi syafi. Tabalani. Ha? De, jaji aga tabaca ko minungi pabbura? Bismillah. De to namarigaga. Itu bismillah mega memang. Ada 27 itu basmalah, yang masyhur itu 21. Itu engka baca bismillahirrahmanirrahim, engka baca bismillahi Allahu Akbar. Maggere manu iyaro. Biasa ki ka maggere manu. Maggere manu, maggere sapi, maggere iti, maggere manila, pokoknya semua yang disembelih kecuali bale. Ikan itu tidak disembelih. Makanya halal darahnya, halal bangkainya. Bale mate de namarigaga. Apa kene igere topa balewe manrase ko bale laure. Iladaki maggere bale. Ikan lure, wah, siladaki gere. Makanya dihalalkan. Bismillahi Allahu Akbar. Engka to bacai. Bismillahi billahi Allahu Akbar. Ku imam mani, to? Engka na tu pakoli ni makkeda iya ko eppa ajena, keppati katabbere. Iya ko dua ajena, kedua ti katabbere. Tau panrita mani tambah iya tu. Demi nawedding ibaca bismillahirrahmanirrahim menurut dua tellu tau panrita, kecuali Imam Syafi'i, dapalaba ipatterru bismillah, tapi demi pakkasama gere. Mabbismillah ni, makkeda bismillahirrahmanirrahim, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad. Nappa bismillahi Allahu Akbar. Tapalani. Ai, makunru tongengi ko de tapala ero bismillahi Allahu Akbar. Iya. Makanya ko engka manu na manu denni, na mareppa Pu Imang, ai aja banna tabawangi Pu Imang, idi banna gere. Daripada gande motoro tasi silo bolana Pu Imang, polo pangina, rampa-rampa lettu igere nappa siparewa. Idi banna, upagguruki bacana. Bismillahi Allahu Akbar. Nah, to? Engkami tu makanja adabnya. Taroi matareng pisoe, sunnahnya supaya de narasakangi mapeddi olokoloe. Iye, Pu Imang pasengi alliki piso matareng-tarengnge. Iye, assuro sisengngi okko online e, maka mote gai balu. Maka gatti balu online seperti FD, Tramontina, Balonais, banyak itu. Kemudian Bolar K1110, Jerman itu. Banyak kalau FD itu Jerman. Jadi itu pisau makanja pakai maggere. Pake maggere sapi, tacciceng mi getteng itu ko ipake maggere. Itu napake ara'e maggere unta. Nah, itu satu kali tarik itu. Bisa juga dua kali. Dopo bangkutta idi sesa sigari gisinna demo pada lama. Iya. Aja na Pu Imang melli, manrasa kasi ko Pu Imang melli. Pamasoli-soli, engka ta 3 juta ellinna. Kata 1,5 juta. Sekarang itu agak murah, kecuali matu macawe si Idul Kurban dan renre si ellinna. Ada 1,5 juta. Makanja ko masigi e melli. Pa mega modina masigi e. Masjid yang beli, talengi pegawai sarata, misalna tellu pegawai sara ciddi imang, telli eppa, tabagiangengi. Apa maderri maggere maneng. Makkeda talenni, alena makkatenni, ya ko paji pegawai sara, tapalette lo ko pegawai sara baru e. Jadi itu pisau milik masjid. Makanja, apa ya ko Pu Imang melo melli na 1,5 juta, nasaro paggerena mi menalliang isi panrasai. Tak 20 sabbu ciddi allongai de kan. Itu. Jadi peringerangi memang ni ya. Jadi aja nakasi tasessai Pu Imang, aja taganggui. Pa manyameng ji iyatu ko imang marejjing. Pai makkedaka iya tu imangnge jama-jamang mate. Apa mate pi nappa engka tolai. Yako kepala desa, Pak, depa napaja na mega messellei. Yako imang, oh, sisellei sorong, sorong de game maju. Iya. Aja na to makkeda imang, iyaro langi koe barisi yolo e makarejjing runtu. Maderri nalebba sujadanna munri, getta sujadanna lai yolo, sujadanna mi maju, de na maju taunna. Pada sapi melo igere ki gettangi lai yolo, padahal ini suro imang, suro mi maju lai yolo. Itu beratnya itu. Yopo makkunrai de metto nawedding. Kecuali kan ada masjid itu yang membagi dua. Kedua tellu masigi, Pak. Mabela-bela ka jokka kena runtu masigi, tapi tertutup begini, ada dindingnya. Jadi sipue makkunrai, sipue aroane. Iya, de na monri sapna makkunrai, iya, benreng. Pak, sama ini terbagi, tapi ada penutupnya. Iya, ke masigi dua tellu runtu. Makkoro sapna wita. Mestinya itu kan perempuan di belakang. Iya, idi makkunrai ko meki lolongang appala sap yang paling belakang bagus. Imonri ladda e. Nappa massambung lai yolo ki. Iyaro anewe yolo ladda e. Tapi yolo ladda e makanja, ya sebelah kananna imangnge. Atau tujuh orang di belakang imam. Nappa sebelah kanan, ashabul yamin, oh, makanja ladda. Ya ko tamaki, Pak, masigi na lo bangun ko kanan, ya teruki lo kanan. Kalau mengejar pahala. Coba dicotanri. Tapi aja to sita macai ko de na gaga onrong ko, lo makkamase sebelah kiri. Atau Pu Imang sisa tapodaka lo ko, kalau sunna ko Pu Imang. Nah, ya, na to monri kana maneng. Tuh, makanya tidak boleh fadilah itu merubah hukum. Ya, ina tu namega tau gara-gara fadilah, dia bisa kadang mau merubah hukum, melabrak hukum. Termasuk ero ko massempajang itu, kato tu aja na lolo-lolo, mammula ni tak de nappa pura nala la corona. Iya, biasa ada begitu, tapi sekarang sudah mulai anu. Tapi padahal memang seharusnya merapatkan saf. Aja nolai setan malau lisu. Sebab setan itu kan mengganggu. Supaya dia khusyuk tau. Kemudian, Nabitta onnae, kenroki newaisi, menjelang kematian juga Rasulullah akan membantu kita dengan syafaat. Ko mega salawatta, Nabi akan menjemput kita. Makanya, iya ko tau mada, Pak, Bu, engka tu dua surah makanja ibacangi. Yang pertama adalah surah Yasin, tapi dengan suara yang keluar. Iya ko tau madang ibacangi surah Yasin, massu saddae. Tapi iya ko dena nakedo tau madangi, katu tau madang masessa irita, tapi tidak bergerak, dena bicara, seperti kayak orang stroke. Jangan surah Yasin. Kita bacakan surah Ar-Ra'du dengan lirih. Massau-sau, tapi surah Ar-Ra'du, surah ke-13. Supaya ruhnya dicabut dengan mudah. Jadi tidak salah mana tu surah Yasin. Tapi selama masih bisa ditalkinkan, talkinkan. Baca dengan kalimat la ilaha illallah. Iya miko dena nullei, cukup kalimat Allah. Allah. Nasaba itu hadisna dua memang. Saya mendapatkan ada dua hadis. Jaji tania iya tu bawang, "Man akhiru kalami la ilaha illallah fadakhalal jannah." Ada juga hadis lain mengatakan, "Man akhiru kalami Allah fadakhalal jannah." Jadi satu la ilaha illallah, satu kalimat Allah. Tapi ya ko pattareka tu lebih meniti beratkan kalimat Allah. Ko pattareka, ko tau masessana. Magai, nasaba makkeda kammai la ilaha namate. De nasambungi namate. Berarti ko makkedai la ilaha naleppu, bettuangenna degaga puang. Itu bahaya. Sehingga dia mengatakan, cukup mengatakan kalimat Allah, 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 Allah. Kadang engka dalelena ro kalimat Allah ada, wala zikrullah akbar. Zikir Allah itu besar. Bahkan dalam kitab Ihya itu, dalam risalah juga disampaikan, ada orang yang meninggal tau mega dosana. Majjiji dosana. Pakai gangka maneng dosa tau kalasi, engka maneng ko sipulu dosana. Apa iya tu dosa ijamae, Pak? Engka memang to tu kotak-kotakna. Setiap hari Kamis itu dilapor. Bayangkan ko siddi Kamis lapor dalam satu tahun nisfu Sya'ban. Tutup buku. Dalam satu pekan hari Kamis. Ilaporo amala, ilaporo dosa. Talaporo maneng ko tu. Makanya tu ko millau doangi esso Salasa, depa nilaporo, nappi catat. Hari Ahad, hari aga se? Senin. Ahad. Jadi depa nicatat, mappamula esso Jumat, de nicatat, nappa icatat, depa natalaporo. Paddoangetta wettunna Juma, nappa icatat. Esso Sabtu icatat, esso Ahad esso icatat. Senin besok dicatat. Rabu, Selasa masih dicatat. Kamis dicatat oleh malaikat. Hari Kamis baru dilapor. Makanya ko maccanringi lakkaitta, jalalo tillau doang. Apa mesa kawin na depa nilaporo. Di sini kan banyak orang anu kan. Karena doa malaikat itu kan melapor. Makanya Nabi puasa hari Kamis. Karena di situ pahala ibadahnya disetor. Jadi ya ko meloki langsung sempajang aja na paddoangeng. Apa eko paddoangeng melalui jalur malaikat. Ya ko sempajang itu komunikasi langsung dengan Allah. Iyanatu namega tau paddoangeng lemmi nattuangeng. Doanya di luar salat. Rogiki, apa mettaki mattajeng. Makana mega tau berubah-ubah doa, naso Senin millau sepeda, Salasa millau motor, Araba millau oto. Namo malaikat mapeddi ulu to. Seddi paji ulaporo, ina berubah si. Jangan rubah doanya. Makanya kata panrita termasuk Imamul Ghazali itu mengatakan, "Ijabud du'a arba'ina yauman mania." Ya ko melo ku tarima paddoangemmu, 40 essona aja murubai. Aga je kongka anakta, "Mak, belikan ka sepeda, Mak, belikan ka sepeda, Mak, belikan ka sepeda." Siminggu mi tuli makkeda, "Mak, belikan ka sepeda," tellianna sepeda. Kongka modita, yo poko makkeda, "Mak, belikan ka sepeda," baja, "Mak, belikan ka mobil-mobil," bajanna, "Mak, belikan ka motor-motor," baja si, "Mak, belikan ka mainan," es krim mi telliang supaya mammekkoi. Kan begitu. Makanya banyak orang berdoa, dia lain dia minta, lain dikasih. Nasaba tidak istiqomah, kita coba jare. Minta terus. Makanya kenapa ada sholat 40 malam, sholat 40 hari, sholat berjamaah 40 subuh. Tidak terputus. Kenapa ada begitu? Karena di situ digunakan. Kita coba jare. Engka mana tu sempajang sunana, sempajang sunna musafir. Kan sudah ada doa musafir. Tapala mo doa musafir to? Bismillahi tawakkaltu alallahi la haula wala quwata illa billah. Kan sudah ada doanya. Kenapa kita tidak berdoa saja? Karena kalau doa hari Kamis baru dilapor. Ya ko esso Aha tajokka, na Salasa tarewa, engkani rewa, depa nilapor. Sama kalau ada orang melo mammutasi tauwe, makkeda millau doammi, assempajangngi. Nasaba iya sempajangnge tanpa perantara, iyanatu nillau Nabitta, alengngi pakkakkasa ummakku, iya weddingngi sipabbicara langsung idi Puang tanpa melalui perantara. Makkedai Puang Allah Ta'ala, maka diminta dia menjemput salat. Padahal engka memang nasempajang, Pak. Najama Nabi itu. Engka. Kan massempajang Nabi tokko Bukit Tursina. Massempajang okko Baitallahmi. Massempajang okko Masjidil Aqsa. Massempajang okko Madinah. Berarti massempajang memang. Nabi Adam massempajang, Maryam massempajang, Nabi Zakaria massempajang. Kan engka na mihrabna. Jadi engka memang nasempajang. Iyatu Nabi ko mesi pabbicara Puangnge melalui sholat. Makanya kita umatnya Rasulullah dikasih itu. Makanya engka maneng tu, engka sempajang sunnah hajat, engka sempajang sunnah istikharah, engka sempajang sunnah mutlak, engka maneng, engka sempajang sunnah musafir, engka sempajang sunnah tobat, nengka mo doa taubat. Kenapa mesti ada sholat sunnah taubat? Nasaba iya ko doa metta mopa mattajeng, malaika'e laporo'i. Tapi narekko massempajangi, langsung komunikasi dengan Allah. Pada Pak Bupati, pada Pak Menteri, Gubernur, iya ko meki kiringangi proposal Pak Gubernur, lalo jokko Pak Camat. Cedde-cedde Pak Desa, loko Pak Camat, nappa loko Pak Bupati. Pak Bupati nappa nakiring, takkiring lo Juppandang, nappa lettu ko gubernur, wedding jaji siuleng nappa lettu. Tapi tacoba gare talipongi gubernur tanah langsung. Begitu juga sholat. Ndak usah pakai perantara. Aja na langsung ni. Makanya ada namanya sholat. Assempajang sunnah ki dua rakang, namanya sholat sunnah hajat. Iseng-iseng hajat. Pangelorang meloki maga. Meki malakkai, ya sempajang sunnah. Aja mo takkeda wakkatte massempajang sunnah melo malakkai dua rakang karena Puang Allah Ta'ala. De, makkedami sholat sunnah hajat. Apa iya tu niae de namadika mabbicara ogi. Ko nia, apa tania pesempajang. Iya ni ko katakbiratul ihram ni tauwe sempajang ni. Jaji, tabagi iyaro, aga nutta, meki no galungnge, sholat sunnah istikharah, minta petunjuk. Meki maremme bine, meki mappano bibi, sholat sunnah. Okko ki Puang Allah Ta'ala melo petunjuk. Langsung nalena missengi, nalena makkatenni, alena pancaji balaoe, alena matoroi. Namagampang, iyanatu Nabi Ibrahim, wettunna melo yappettama pie, de namasara nyawana, malaika stres. Malaika stres. Aga napura tuli maccenni malaika ko sidappena, kami Nabi Ibrahim tuli mammekko, melo diaddempereng. Engka malaika, "He Ibrahim, muisseng moga je tu alemu makkeda meko itunu?" Makkeda Nabi Ibrahim, "Wissessa." Nengka natu api mallua-lua e. Naiya mei pasipulungeng aju, nasidia kampong tau pasipulung aju. Na manessa iya mei tunu, nengka ipatudang okko apa meka iya dempara tama pi. Makkeda malaika e, "Mape de mumasela-seleng." Makkeda Nabi Ibrahim, "Aga selengika?" Nasahena meko je tu itunu e. Makkeda Nabi Ibrahim, "Aga je tu akkattamu malaika?" Nasawe, "Meloka bantuko, tapi demi nacocok ubantuko ko demi lau." Te malaika he. De nacocok ubantuko, illauko jolo. Ale mokka isi yang illauko ko Puang Allah Ta'ala. Makkeda malaika, makkeda Nabi Ibrahim, "Aga memang tugasmu?" Nasenna iya matoro, iya ngingi si babosie. Iya ko yalengnga isi lao papolei angingnge lao paluttu maneng iya jue maddehe. Nappa upapole bosie pedde. Makkeda Nabi Ibrahim, napodangngi malaika e, "Kenro memang ko memang elo?" Nasa, "Oh, ilo isi bawang no ko Puang Allah Ta'ala." Makkeda Nabi Ibrahim, "Iya ko ko Puang Allah Ta'ala aja nani ko suro, iya mana langsung." Nasisseng matokka. Iya, makkiro. Napodangngi malaika, nasisseng matokka. Iyanatu nakkeda Nabi Ibrahim, tappa makkeda, "Hasbiyallah, ni'mal wakil, ni'mal maula, wa ni'man nasir." Ya dempara leppo apie, makkeda Puang Allah Ta'ala, "We atakku iya pe narennuangeng mewaiwi." Tappa makkeda Puang Allah Ta'ala napodangngi api, "Qulna ya naru kuni bardan." Api cakke ko. Wa salaman, cakke mappassalamae ala Ibrahim. Apa iya kene cakke na de napassalama, mate-mate Nabi Ibrahim, apa mate macakkei. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Bardan wa salaman." Iyana cappa'na wa salaman isappa idihe. Agi-agi yonroi, anre-anre iya mabbarakkae na mappassalama. Degaga, aga yappeangngi tama ko apie, siempenni. 40 essona, 40 wenninna inutunu Nabi Ibrahim. De nanrei api, malluo mo apie, nanre ajue, cappu ajue, awu mani, makkedde Nabi Ibrahim, degaga mariga, namo wajujunna de to nanre api. Makkedai tau panrita pattareka, sipa'na mitu apie mattunu. Iyako naleggai Puang Allah Ta'ala sipa', na de' nattunu. Tiga. Gambara api mi. Jadi sipa'na mi ba Puang Allah Ta'ala nalegga apie, de' nattunu. Iyanatu kongka aga-aga, Pak, Bu, tapi engka topa ko pattareka iya. Tapi iya ko pahikmah leangngi batena. Makkeda iyaro Nabi Ibrahim nappitangngi okko idi, makkeda de' nanre anre kongka inasuangngi okko bainena ko de' nolli tau kasiasi napanre. Makko matoga ridi okko bolata. Dedi, iko lenna'ni nanrewe pura nanasu bainena Nabi Ibrahim ro. Lain Nabi Ibrahim natudang na de'ga tau nasibang manre, tappa makkedde, de' nanre, de' gesse nanre, makkedde lo sappa tau kasiasi. Anak yatim. Sappa, engka pa naruntu nappa nolli kada loko bola. Kalau manre sibawa. Tudang, napanre jolo iya nanae, nappa manre Nabi Ibrahim. Makkedai to panrita pahikmah, iya ko mapaccingi agagai muassidakkamui nappa muanre, de' nanre api. Bahikmah. Iyanatu napake pappasae. Makkeda iya kongka aga-aga bunga tarala, tappa passidekkangngi, nasenni mula balu. Iya to matotta riolo, iya ko mappalenna anre, de' nasaji jo nanre, mala nanre, ko de' napura panre cokinna. Nasadiangengngi jo nanre cokinna, Pak, makkeda ero passidekka. Nakkeda pappassalama, nacciori Nabi Ibrahim. Tapi tania tau, coki mi napanre. Iyanatu ampai mappiara coki. Nakkeda jo manre katu coki panre jolo. Pura pinale nanre cokinna nappa manre. Itu sama, karena hakikatnya bersedekah dulu baru makan. Yopi ini ibampai pasar ri coki nappa to manre. Onro tona pallasang. Tapi de' nakko tau Penrange de'. Itu ilmunya, Pak. Itu tomatoatta riolo makkomi tu prinsipna. Pada mi iyatu makkeda Nabitta, sedekah yang paling besar mengalirkan air. Aga napigau? Awwe, iya naele mappajala dinamoi nappa napassolo macciri-ciringnge. Mannoko'ni ana'na naseng makkojang-kojang. Asa wes taro maneng iya tu ma. Maneka mappasolo wae. Makkojang-kojang, metti matu bunge. Agai, massidekkai. Naseng ninung manu'e, ninung asue, ninung olokolo'e, mattemme'i lai yawa, nalai ro bere-berewe, nalai serre, magi passidekka. Sebab Nabitta mato makkeda, tidak ada sesuatu yang kau keluarkan di muka bumi yang menjadi makanan untuk seluruh makhluk kecuali sedekah di sisi Allah. Iyana napake paggalungnge ko paggalung sabbara ko nanre balao naseng passidekka. Itu napake. Itu naseng passidekka. Iyanaro nala ro, nala dasa. Okkoniro makkeda de' gaga ko nanre balao, passidekka. Dalle'na metto itu balao. Makkeda ko nacappuri dalle'na maneng. Itu. Makkiro, tapi engka tu nappagguruang atau panrita riolo, nabaca tau matoatta ko melo mappuno bine, massiddi-siddi. Biasa lontara'na memang palo. Ise'na iyatu doa wirid untuk tidak dimakan ulat dengan juga tikus. Taddengngi robo'e makkokkoe kapang. Eh? Alennya'ni. 38 lampa. Bisa, na biasa baca. Di dalam isinya itu ada sikirnya para nabi dan makhluk. Kasikkiri'na ulla ko tilalenna. Tu subhana man khalaqani wa lam yansani minal rizqi, ka tu, ka baca di situ. Itu 38 lembar kalau nggak salah. Timbal balik, oki-ogi. Iya tu nabaca tauwe, narekko maremme bine, nappa nala waena, napasigari, napasiremme. De nanre ulla, de to nanre balao. Katu, iyanatu biasa nakkeda lontara'na meong palo. Tapi engka mopi kapa ko Penrang, tasappa iyaro. Cuma itu orang tidak baca, padahal isinya itu adalah wirid-wirid. Iya. Tapakanjaki ni sekke'na. Pak, iya tu ko masalah sekke'na, massinga to tu balawo. Pak, makkeda iya naje maka sekke, mabbere sekke. Pak, makkumetiji tau lino di patakkalupangi. Iya ko memang penobine millau doang, mattanengi millau doang, nanre balawo sena millau doang, nanre ula sena millau doang. Isenna naduppa nalupai. Nalupai. Iya, terutama ko tamani ko kantonna makkunrai, masekke dia. Makkuaga ko Penrang? Ha? Weh, sijanna maccarama, setengah ni tellu. Oh iya. Kemudian, iyaro ale malebbina Nabi tauna makkedaka, makko mani batena makkuragai passalamaki, Pak, Bu. Makanya saya wasiatkan salawat, idi mani, kega meta pake. Tapi aja tasalaiwi salawat Nuru Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Ibacai, "Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima." Nappa ibaca, "Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad." Nappa ibaca, "Sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad." Iya ko tulle baca ke 100 setiap selesai sholat fardu, tabaca ke 100. Iya ko de tullei, 70 na. Iya ko de tullei, cukup 40. Iya ko de tullei, 30 na. Iya ko de mopa tullei, 10 na siddi. Iya ko de tullei, pitu na. Iya ko de mopa, tellu na. Ha? Iya ko de mopa tellu, Allahumma salli bawang na tabaca. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Aja nalobbang iya salawat. Iya ko tulle male salawat 1000 siesso, tale salawat 1000. Tapi iya ko de tullei, katta baca moko mattahayya kito, salawat Ibrahimiyah. Iya tu salawat Ibrahimiyah, Bu, tahayya itu paccappurengnge, wedding ipake millau doang. Ibaca akkatellu nappa to millau doang. Itu akan doanya mustajabah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama sallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim wa barik ala ali sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad kama barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Apa lagi? Ha? Wah, nakko itu sempajangnge. To? Ah, iya, iyaro tabaca. Iya ko de tapala iyaro, bismillah, akka 19, nappaki millau doang. Bismillahirrahmanirrahim, bismillahirrahmanirrahim. Sesuai je dengan jumlah hurufnya. 19, tabaca ke 19, nappaki millau doang. Terutama ko wae mi pake mabbura, karena tambah semmeng-semmeng itu bacaan. 19. Ko engka tau suroki doddongi wae, makkeda tau doddongi cede wae masemmeng-semmengi, iyatu dibacangi. Dibacangi ke 19, nappa to millau doang. Wedding ibaca Fatihah. Iya ko nadapi iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, tapakkoling katellu, tapi setiap antaranya yonroi millau. Makkeda iya, betta apa mi anakku, Ustaz? Te podang ada, pacecereng, tapatadangi limatta ko sara'na, dua wedding bacangi. Iya ko tennia inna anzalnahu, bisa kita bacakan la ilaha illallahul malikul haqqul mubin, Muhammadur Rasulullah shadiqul wa'dil amin. Tapala'mu iyaro to? Sima'na Ka'bah e? Tapala'mu? Engka ga pole umrah koe? Engka? Mega? Engka tu ko pintuna Ka'bah engka tu petta bela dua. Engka ko tu yase. Itu tulisannya itu. Appadatu tau panrita sipulung nappa yoki tu ko pintuna Ka'bah. Iya ko puraki onna massempajang loro tabaca ke 100, de takasi-asi na mati. Itu barakatnya. Makanya tu ko to massempajang sunat subuh, puraki massempajang sunat subuh, ibacani, "Subhanallah bihamdi, subhanallahil azim." Sikkiri'na malaikat. Iya tu nabaca malaikat ini ele dalle, ibaca ke 100 iya. Iya ko meki tambai astagfirullahal azim, ipaccuri ro. Jadi, subhanallah bihamdi, subhanallahil azim, astagfirullahal azim. Akka 100. Puraki massempajang sunat subuh atau sekalian sudah sholat subuh. Iya ko puraki massempajang loro, tabaca la ilaha illallahul malikul haqqul mubin, Muhammadur Rasulullah shadiqul wa'dil amin. Ya ko de tulle baca duai, sipolo natala. La ilaha illallahul malikul haqqul mubin. Gangkana iyaro. Akka 100. Ya ko pura assara matu, age baca. Bacai, Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri. Gangkana iyaro. Aja talai wahlul uqdatam min lisani. Gangkami Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri, supaya malomo maneng urusatta kokka. Makkeda wae malampe ladde ustaz, de ulle baca ko ka 100, are maponcoe. Alam nasara ibaca katellu, qul huwallahu katellu, Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatam min lisani yafqahu qawli, Rabbi yassir wala tu'assir. Akkatellu, setiap selesai sholat fardu, tapi lima atautta, tapalenna okko aro wettatta sebelah kiri. Nappa isoro cedde indo lima menre okko tujunna jantungnge. Naibaca iyaro. Iya kongka masalah toloi tauwe murusukeng. Itu berkah. Apa lagi? Deto? Awe. Aga napi upaggurongi ko de tapala iyaro. Paki. Alam Nasrah. Alam Nasrah. Aja nakurang ka 100 tabaca lalenna siesso. Idi meni sapparengngi wettu. Alam Nasrah. Saya diwasiatkan beberapa ulama. Saya datang bertanya ke beberapa mursyid. Dari sekian banyak ulama yang mengajarkan amalan, termasuk guru Profesor Doktor Kiai Haji Lipi almarhum dari DDI. Ada beberapa. Iya paling mega nappaggurungeng amalan, Bu, untuk derajat karir Alam Nasrah. Yang paling banyak. Dari semua yang saya pelajari, iya paling mega Alam Nasrah. Engka lalo pasengnga, napodangnga, enak. Iya ko engka tau matoa, engka wija-wijanna. Nabaca mui iya tu tau matoanna Alam Nasrah, akka 100 lalenna siesso siwennie. Oh, lobe. Selesai toni. Ini terakhir, sudah lobe ini. Ini sudah. Nabaca mui Alam Nasrah, akka 100 lalenna siesso siwennie. Jadi nakurang 100, 100 ke atas kalau mampu. Kalau 100, 100 saja. Akka 100 na anak-anaknya. Satu, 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 satu. Satu, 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 satu. Anak-anaknya, insya Allah, degaga mariawa onronna. Iya. Jadi kalau anak-anak kita, Tabe. Macca to batterai, bisa kada lobe to di paccaramai, lobe to di alena. Jadi saya selesaikan ini. Degaga anakna tu mariawa kedudukanna. Ya, kongka ko pahonor-honor, baru mulai meranjak, menanjak karirnya, mulai perbanyak membaca surah ini. Nasaba surah ini adalah surah khusus yang dihadiahkan kepada Rasulullah, sehingga membedakan dengan yang lain. Makanya upasangi perbanyak membaca. Ya, makanja ko ipake massempajang sunnah. Ya, ko massempajang sunnah ki, talai panguppu. Bisa diulang sampai 11 kali atau tujuh kali dibaca. Rakaat pertama, rakaat kedua, de' namarigaga. Ya, moro ipakkuling. Ambil sebagai wirid, insya Allah. Degaga tau ipano kehidupanna ko iya naamalkan. Akan selalu diangkat. Bertahap. Itu berkah. Tapalamu ya roto? Ah? Surah Al-Insyirah, Alam Nasrah. Iya. Nah, insya Allah ajarkan ke anak-anak kita, insya Allah. Itu surah khusus itu. Iya miko pappakatennang ati, inna a'taina. Ko masussa-sussa pappeneddingnge, maderri mabbarebba aro, maderri maddumba-dumba aro, masella bawang. Baca surah Al-Kautsar, kemudian tenangkan, insya Allah. Iya miko toli masussumpai pappeneddingnge, cedde sakkada maja toli tu melo macaina, de toga pakacai-caiki, de togaga sussa na toli maderri menre emosie, engka tu Nabitta mappasengeng, "Raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula." Akkatellu atau akkapitu. Makkeda Nabitta, siapa yang membaca ini tiga kali atau tujuh kali, ditiupkan hawa dari dalam surga. Engka hawa kui pole ku lalenna suruga, ipalangsung tama ku atinna. Puang Allah Ta'ala warrungeng itu dengan malaikat. Ipatama ku lalenna atinna sehingga dia tenang. Iya sikkiri'e dua gunana. Makkeda Nabitta, siapa yang membacanya, maka saya akan menggandeng tangannya masuk ke dalam surga. Itu berkat. Makanya namunya mitu tala sikkiri, insya Allah. Iyanatu yaseng sahada'na rue. Sahada' pammulangnge. Yako makkeda asyhadu an la ilaha illallah, tania sahada' rue itu. Yako sahada'na rue itu raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula. Yang pai nabaca tu kai ko memang tinro. Engka tau maladda lasanna, ibaca iya tu nappa iteppu asenna naitanai alewe. Insya Allah irissa tu ko lasa paccappura sibawa tania. Iyanatu nakkeda, akkutana ko okkorue, sahada'na monroi makkutana. Itu disembunyikan para ulama dari dulu. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال مقتحم. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. إلى حضرة النبي المصطفى صلى الله على سيدنا محمد. الفاتحة. بسم الله. الحمد لله رب العالمين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم نور قلوبنا وقلوب جميع من حضر في مجلسنا هذا بنور المعرفة وعلم المكاشفة والبصيرة والإيمان والإسلام. يا فتاح يا عليم، افتح قلوبنا وقلوبهم فتوح العارفين. ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين. آمين، آمين يا رب العالمين. حضرة المحترمين والمحترمات، إخواني في الله، الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا وحبيبنا وشفيعنا وعلى آله وأصحابه وصحابته أجمعين. اللهم صل على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وعلى آله وصحبه وسلم. Yang kami muliakan dan kami ta'zimi Ayahanda yang mewakili Bapak Bupati Pinrang, Saya sering bersama beliau ketika ceramah di Jepang. Semoga beliau senantiasa diberikan keberkahan dan umur panjang serta kesehatan. Yang kami muliakan dan kami takzimi Ibu mantan Bupati Pinrang. Seluruh pejabat pemerintah, Bapak Babinsa, Babinkamtib yang hadir bersama kita, seluruh tokoh masyarakat, tokoh agama, para alim ulama, ibu-ibu majelis taklim, dan sahabat saya, Ustaz Sami, yang bacakan Maulidul Barzanji. Ini sebenarnya bisa disuruh ceramah. Seluruh tamu undangan yang insya Allah dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Engkaki hadere ri lalenna iya onrong mabbarakkae untuk sikira-kira pannessai pappoji marajata lao ri Puang Allah Ta'ala sibawa rindu yang besar dan kecintaan yang besar lao ri ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Peringatan Maulid iya engkae ijama ri lalenna iya essoewe, de' namagampang ipakengka, Pak Bu. Tidak mudah dilaksanakan semeriah ini. Nomor siji, wettu tinro. Ini waktu tidur sesudah sholat zuhur itu disunnahkan istirahat. Jadi sitongenna ko pura loro, ya makanja tu ko istirahat, tinro-tinro. Karena itu disunnahkan. Jadi ko pura assara itu makruh hukumnya. Dan sesudah sholat subuh juga makruh. Ya, sampai masuk waktu duha. Jadi ya ko purai loro disunnahkan tidur, istirahat. Makanya ko engka jamaah matinro, tinro moki. Apa-apa. Nasaba ya kokkoni lalenna masigi e, sudah di tengah majelis, kemudian kita tertidur, insya Allah kena barakka nalolong. Apa malaika e pura mapparotes. Napodangngi makkeda Puang Allah Ta'ala, "Hambaku yang ada di dalam majelis, engkau seliputi dia dengan nur." Malaikat mendoakan, tapi engka malaikat makkeda, "Engka rianu he, matinromi." Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Betul dia tidur, tapi dia tidur di tengah orang-orang yang kami muliakan." Jadi matinroi okko tengngana tau namasei Puang Allah Ta'ala. Itu barakka daripada matinroki okko sideppena pabotoe. Nah, maka berkahnya karena kita tidur bersama dengan orang-orang di dalam majelis. Jadi de to tu ya umarega ko maccarama ka natinro tau. Nah, idi mani matu ko mungkin matinro silahkan. Tidak masalah. Kemudian, iyaro kehadiratta ri lalenna iya wettuewe, sikira-kira engka dua tellu paddissengeng melo lolongeng selain berakka'na mauli'e. Pa engka maneng mo kapang pantena Nabi? Ah, engka maneng mo, Bu? Iya. Iya tu pada tu lo te pada jokka, pada-pada kilo koe maderri tu dena pada-pada dalle. Iya. Jaji aja ta tersinggung ko madenni-denni okko yolota. Pada to tu na madenni na cedde isa'na, de to. Iya. Jangan tersinggung karena sebenarnya yang dianjurkan itu man asdaqa dirhanan faqad sababan li qiraati maulidin nabi la yakhrujuna minad dunya illa rahimallah. Nanigi-nigi tau massidekka, namo siddimi dirham, kalau kita 1.000 rupiah, faqad sababan li qiraati maulidin nabi, iya nassabari naibaca sejarahna Nabitta, termasuk peringatan maulid, la yakhrujuna minad dunya illa rahimallah. Maka iyatu tauwe de nasalai lino kecuali dalam keadaan dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapi tau massidekkae, tania tau loe mala passidekka. Ya. Makanya tetap kita bisa bersedekah di acara maulid. Kemudian, upasengi makkeda iyaro ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Apapun yang kita bicarakan, pasti alena bicara. Degaga tau ku ilalenna lino ko sellemmo, baik itu penceramah, orang yang sekolah, tau massikola, pejabat, wedding maneng nacciori Nabitta. Makanya Rasulullah itu adalah orang yang sangat sempurna di segala lini. Pemimpin melo macciori bisa. Tau matoa melo didik wija-wijanna untuk mengikuti pendidikan ala Rasulullah bisa. Narekko penceramah, silahkan ikuti Rasulullah dan sempurna. Makanya Nabitta itu memang adalah teladan yang luar biasa. Nasaba engka nabi nautus Puang Allah Ta'ala, 25 nabi dan rasul, engka nabi diistimewakan kelahirannya, termasuk Nabi Isa diistimewakan kelahirannya. Rasulullah juga diistimewakan kelahirannya, makanya kita peringati dengan Maulid. Nabi Isa diistimewakan kelahirannya, orang Kristen memperingati dengan Natal. Tapi Nabi Isa memang tidak mati, tapi Rasulullah sudah meninggal, tapi tetap kita peringati kelahirannya, bukan kematiannya. Iya ko tokoh yang diperingati itu kematiannya, Gus Dur, haulnya. Soeharto, haulnya. Soekarno, haulnya. Justru amateangenna iperingati. Tapi Nabitta tidak pernah kita peringati kematiannya, justru kelahirannya. Magi na kelahiranna Nabitta tania kematiannya, itu pesan bahwa Nabi tidak pernah mati untuk umatnya. Makanya setiap kita sholat, aga ipau, "Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh." Itu Nabi selalu hadir. Makanya ko meloki pahadiri Nabitta, kita ucapkan salam. "Assalamu alaika ya Rasulullah. Assalamu alaika ya Habiballah. Assalamu alaika ya Sayyidi. Assalamu alaika ya Sayyidi ya Rasulullah. Assalamu alaika ya Aba Barru. Assalamu alaika ya Toha. Assalamu alaika ya Yasin." Itu kita kirimkan salam kepada Rasulullah. Nappa illau doangeng. Ibaca, "Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad." Magi ni illau doangeng Nabitta salama, na padahal Nabi sudah dijamin selamat. Manessa ijamin, degaga wedding bukkai pintunna suruga narekko tania Nabitta. Nabi yang pertama masuk surga sekalipun dia yang terakhir nanti. Alena paccappureng pammulang, alena to paccappureng. Nasaba dia akan berbolak-balik mengambil umatnya yang di neraka. Cappuki weddingnge tama suruga, nappa Nabitta masuk ke dalamnya tinggal. Jadi alena bukkai, nanti juga pintu surga akan tertutup ketika Rasulullah sudah masuk dengan bersama orang terakhir yang masuk surga. Tennapodo tania idi paccappureng tama suruga. Iya. Tapi ibu-ibu, ko meloki nallagai pintunna suruga, pintunna suruga mallagaiki. Gora pintunna suruga makkeda, "Iya molae." Engka to makkeda, "Kau lewat sini." Bayangkan ko engka onrong ilaui, nanakkedangi tae makkeda, "Kumpatamu, kumpatamu, kumpatamai." Tega iyaro? Wanita yang menjaga salatnya, puasanya, syahwatnya, dan takzim kepada suaminya. Jadi, idi makkunrai ko meloki tama suruga magampang. Tapakanjaki sempajatta, pakanjaki puasata, menjaga syahwat. Kega iyaro? Antara dua bibir dengan antara dua paha. Tapahang? Iya, itu bahaya. Pak makkunrai makkokko apa bahaya. Sesa. Itu nakko maneng. Tapi bahaya memang makkunrai, Pak. Dua barisi mikian naling arone onro. Namu iyaro toli napeppe to la yolo. Ini laki-laki tinggal lima enam saf. Ini makkunrai ya penuh. Makanya tajagai laloi lakkaitta. Tajagai. Kita bani cedde naroane makkokko. Jadi lolongangnge lakkai tajagai lalo. Aja kamma nalai tauwe. Pak, iya tu biasa sandala ninnau tauwe, ulaweng ninnau tauwe, sapi ninnau tauwe, makkokko namo lakkai ninnau to tauwe. Mega tu pangalakkai. Iya, mega pangalakai. Tajagai. Apalagi ko magereta-gereta memang dilakkai, tahai. Pak, perbandingannya 1 banding 7 toh. Ciddi aroane pitu makkunrai. Jaji ko engka pura botting aroane ciddi, engkanna anak dara de gaga tawana. Tapi aja moto masela moko anak dara. Nasaba magai, malada mopa tu najagai alena. Iya tu janda bahaya lah. Itu ga janda koe. Iya. Kami ucapkan selamat datang kepada Bapak mantan Wakil Bupati Pinrang. Silakan, Pak, silakan di depan sini. Oh, beliau juga calon DPR RI. Di sini ya, dekat. Jadi upasengngi, makanya iyaro Nabitta, Bu, engka paddoangeng napagguruangengngi, "Bismillahi ala nafsi wa mali wa ahli." Bacai akkapitu ko puraki massempajang mangaribi, akkapitu ko puraki massempajang subuh. Insya Allah, anak, keluarga, harta, Allah yang jaga. Tapalani. Hah? Bismillahi ala nafsi, nasaba asenna Puang Allah Ta'ala, millauka appasanrereng addennuangeng lokko ridi, Puang. Asenna Puang Allah Ta'ala yang Maha Agung dan Maha Mulia. Ala nafsi, aleku, wa mali, waramparakku, wa ahli, nennia keluargaku, idi mi Puang wedding jagai apa. Ketika engkau bertawakal dengan membaca doa ini, maka Allah dengan Rasulullah, aga naseng Nabitta, serahkan sepenuhnya, Puang Allah Ta'ala jagai. Itu kuncinya. Dia betapa lagi? Mati libang. Padahal tellu lappang, Ibu. Bismillahi. Tapalak miro to? Pasang dia tapalak mate bawang. Bismillahi ala nafsi wa mali wa ahli. Dibaca tujuh kali sesudah sholat subuh dan sesudah sholat maghrib. Iya ko meki tambaiwi, tatambaiwi paddoangeng, "Bismillahi masya Allah, la quwata illa billah." Iya bismillahi masya Allah, la quwata illa billah, iya naibaca narekko bunga lolongengngi dalle, bara'na melliki motoro, na bunga engkai nabawa tellau bolata, langsung baca itu. Aga naseng Nabitta, siapa yang membaca maka tidak akan pernah diambil di sisinya. Demi naui tauwe kendaraatta. Jadi ko makkeda wae puraponi yelli ustaz, mettani, tasappai pitu hurupu iya de'e gaga ko suratul Fatihah dari huruf hijaiyah. Jadi dari semua huruf hijaiyah, engka tu pitu hurupu de gaga ko suratul Fatihah. Iyaro toki nappa tatempele okko motoro'ta atau kendaraan, insya Allah de ninnaui tau. Tasappa iyaro. Magampang moti sappai, sappa tacciddi-ciddi to. Itu barakka'nya itu. Jadi ada tujuh huruf itu tidak ada di dalam suratul Fatihah. Dari semua huruf hijaiyah mulai alif sampai ya. Ada tujuh huruf itu tidak ada di situ. Iyaro yoki, kemudian kita tempel dalam ilmu hikmah. Namokko bolai itempele, insya Allah kena pabbarakkai Puang Allah Ta'ala, pencuri tidak akan masuk. Dewa Pak Guru. Sappa. Sappa. Saya sudah sebut. Iya, ko de tasappa itu, artinya pasti teruntuk. Cari saja. Pasti. Di semua huruf itu ada tujuh itu. Upalangsungenni ko upodangngi, bacangngi itu. Itu. Jadi cari itu yang tujuh huruf itu. Kemudian, iyaro ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam makkedaka onna, magi nikiringeng paddoangeng asalamakeng, namassa salama. Makkoiye. Nanigi-nigi tau millau doangengngi Nabitta salama akkaciceng, Puang Allah Ta'ala sibawa malaeka'na sibawa Nabitta tellue. Puang Allah Ta'ala nawalai 10 asalamakeng dengan salawat kembali. Jadi, iyako takiringengngi Nabitta paddoangeng asalamakeng, Puang Allah Ta'ala malengngi asalamakeng. Akka 10, ko cicengngi takiringeng Nabitta. Nappa malaeka'e juga 10. Aganna ro malaeka'e paddoangeng supaya kita diampuni dosa. Jadi engka tu aga-aga dosa wedding tassussu, tania istighfar. Bukan. Bukan taubat. Bukan. Aga pada sussui? Salawat lokko Nabitta. Makanya orang yang bersalawat kepada Rasulullah, selain lolongeng ampunan dosa, nasaba malaeka'e langsung millau addampengengngi ri yolona Puang Allah Ta'ala. Yang kedua, lolongettui daraja, nasaba Puang Allah Ta'ala malengngi asalamakeng. Kemudian yang ketiga, Nabitta nalaporo'i malaeka'e langsung, Fulan bin Fulan. Yanu bin Yanu, massalawa lokko iko ya Rasulullah. Maka salah satu ibadah yang laporannya dua sisi, ilaporo lokko Puang Allah Ta'ala, tallaporo lokko Nabitta. Dan Nabi akan memberikan kita syafaat kelak di yaumil akhir. Makanya dua laleng ko meki tama suruga. Dua laleng, nomoro siddi pammase, yang kedua syafaat. Pammase, narekko massalawaki onna, Puang Allah Ta'ala wala, itu yang bisa menjadi rahmat. Kemudian syafaat, nasaba massalawaki lokko Nabitta, Nabi menyebut kita, sehingga itu menjadi catatan. Nah. Jadi, iya tu leteangnge aja tamasela makkeda ranaka naraka, Pak. Mega to tu stas makkokko cede-cede naraka. Tapi de to gaga ko penra di. Cede-cede naraka. Padahal pintu jalur masuk surga itu sangat mudah. Jadi, tomi atu tuli meki lari lao ranaka. Ite batena Nabitta makkuragaiki na, batena Nabitta makkuragai. Aga napau Nabitta, yako makkibbuai dosa ummakku Puang, ciddi natokirengnga. Iya topa toki narekko de natoba, tapi yako toba e rubai mancaji deceng. Yako makkibbuai deceng, tapalleppi-leppirengnga, paggennakengnga 10. Makanya dalilnya itu, "Man jaa bil hasanati falahu asyru amsaliha." Yako pigauko di deceng, nawalai Puang Allah Ta'ala mancaji 10. Itu permintaannya Rasulullah dan itu diterima. Yang kedua, aja tapasogiri laddai ummakku Puang. Nasaba mage, metta laddai matu muhisab. Terlalu lama. Kalau dia kaya bisa dia takabur. Makanya kekayaan umat Islam itu tidak bisa menandingi kekayaan orang Yahudi. Nasaba memang minta Nabi membatasi kekayaan. Iya. Jadi, iya ko engka tau menre-enre dale nanara lahinno, aja takkeda, maga si aje, najagaiki tu Puang Allah Ta'ala. Supaya de tu takkalupa. Pak mega tu toko cedde mopi, maka gampang mabbicara, anu tu bantu ko sisenna sogi nalupai. Tapi de toga ko penra, de gaga, de gaga. De gaga. Mabessa mana tau penrangi ya makkoe. Ini, makanya penting saya wasiatkan ini. Usahakan assidekka memangngi ri wettu macipita. Nasaba yase itu nilainna ki olona Puang Allah Ta'ala. Ya, makanya sering saya ulang-ulang ini. Makkeda ko tau kasiasi massidekka, na 10 mi sebbu dina, na berengi 5000, berarti 50% dina nassidekka. Iya ko tau sogi nengka dina 100 juta, naisuro massadekkangi 50%, berarti 50 pa juta na bere nappa pada iyaro na 5000. Makanya mapeddi ulu tau sogi itu ko melo maccuri tau kasiasi. Kemudian orang miskin, enak, dena metta iparessa. Ya matu ko laloni, meloni paressa, makkeda agami nabawa. massulara puru mi sibahandu-handu nasaleppang. Makkeda bami malaika, "Atterru bano tama ni gawa dia ku tenang piko." Iya to sugi e nappai monroi tanai mana siaga otona aga jabatanna. Oh, iya ku tenang mana. Tapi namo tu stasi metta pi tanai. Pak mega tu, de napaja, nappagguru, nappagguru, nappalena de najamai. Wah, itu bahaya itu. Iya. Makanya saya selalu minta kepada jamaah, doakan saya, Pak. Saya berangkat ceramah begini, selalu minta doanya jamaah supaya saya diberikan kesehatan dan keistiqomahan. Sebab tanpa doa jamaah itu ndak bisa. Ya, kok secara normal itu ndak bisa. Saya sudah maulid ini, Bu, sudah 3 bulan lebih, hampir 4 bulan. Iya. Ternyata apa ya maulid terakhir, kamu apa maulid kedua? Memang tahun baru. Jadi, tapi de namarigaga. Makkeda kau nak salawat. Assalawat ki, Bu, ya ko iya dua salawat tu. Engka salawat pake Allahumma sholli, idi mani bawa kega tasappa. Pada urna ubaca, Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha, wa afiyatil abdani wa shifaiha, wa nuril absari wa diyaiha, wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Iya riaseng salawat tibbil qulub. Iya ko engka tau engka lasanna, de nanulle dottoro'e buraiwi, angkat tangan. Atau makkeda dottoro'e depa gaga pabburana iruntu, tabaca iya salawat ka-100 setiap hari. Talengngi wae sikaca, tabaca ka-100, minta syafaat Rasulullah untuk menyembuhkan. Dan sudah ada terjadi, Pak. Dokter sudah angkat tangan, kemudian dia membaca salawat ini. Rutinkan setiap hari dia baca 100 kali, kemudian dia minta kesembuhan dengan syafaat Rasulullah. Ternyata disembuhkan betul. Iya. Pak, engka memang to tu lasa, Pak, de nissengngi dottoro'e. Dia tidak bisa deteksi. Tapi iya tu dottoro'e de metto napasaui lasae tu, naburaimi. Paham ya? Jadi dokter itu tidak menyembuhkan penyakit, dia cuma mengobati. Jadi ya kalau ki mabbura na de tasau, aja tamacai. Apa makkeda memang mi mengobati penyakit. De nakkeda menyembuhkan. Hah? Mega ko tu tau nasalahkan dottoro'e. Naseng purani ubaja 10 juta, de mopa usau, nala bawa diku. De, nanauki memang mi okkoro paratte'na makkeda mengobati segala macam penyakit. De nakkeda menyembuhkan segala macam penyakit. Jaji mengobati naburai. Makanya itu pabbalu-pabbura ko pasae to ditagora-gora, naburai asam urat e, naburai kolesterol e, naburai tekanang e, naburai memang engka bija nasau. Ini bedakan ya. Jadi penyembuh itu adalah Allah. Makanya ko to memang re pabbura, paddoangeng bismillah ibaca, bismillahi syafi, la syifa'u illa anta syafi. Nah, jadi baca bismillahi syafi, nasaba asenna Puang Allah Ta'ala mabbura, la syifa'u, degaga wedding pasaui alasakku, illa anta syafi, kecuali idi mi wedding pasaui. Aja takkeda bismillahirrahmanirrahim, akkedaki bismillahi syafi. Apa lagi? Ha? De, jaji aga tabaca ko minungi pabbura? Bismillah. De tu namarigaga. Itu bismillah mega memang. Ada 27 itu basmalah, yang masyhur itu 21. Itu engka baca bismillahirrahmanirrahim, engka baca bismillahi Allahu Akbar. Maggere manu iyaro. Biasa ki ka maggere manu. Maggere manu, maggere sapi, maggere iti, maggere manila, pokoknya semua yang disembelih kecuali bale. Ikan itu tidak disembelih. Makanya halal darahnya, halal bangkainya. Bale mate de namarigaga. Apa akhirnya igere topa balewe manrase ko bale laure. Iladaki maggere bale. Ikan lure, wah, siladaki gere. Makanya dihalalkan. Bismillahi Allahu Akbar. Engka to bacai. Bismillahi billahi Allahu Akbar. Imam mani, to? Engkana tu pakkolini makkeda iya ko eppa ajena, keppati katabbere. Iya ko dua ajena, kedua ti katabbere. Tau panrita mani tambah iya tu. Demi nawedding ibaca Bismillahirrahmanirrahim menurut dua tellu tau panrita, kecuali Imam Syafi'i, napalaba ipatterru bismillah, tapi demi pakkasama gere. Mabbismillah ni, makkeda Bismillahirrahmanirrahim, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala Sayyidina Muhammad. Nappa Bismillahi Allahu Akbar. Nah. Tapalani. Ai, makunru tongengi ko de tapala ero bismillahi Allahu Akbar. Makanya ko engka manu na manu denni, na mareppa Pu Imang, ai aja banna tabawangi Pu Imang, idi banna gere. Daripada gande motoro tasi silo bolana Pu Imang, polo pangina, rampa-rampa lettu igere nappa siparewa. Idi banna, upagguruki bacana. Bismillahi Allahu Akbar. To? Engkami tu makanja adabnya, taroi matareng pisoe, sunnahnya, supaya de narasakangi mapeddi olokoloe. Iye, Pu Imang pasengi, alliki piso matareng-tarengnge. Iye, assuro sisengi okko online e, maka mote gai balu. Maka gatti balu online, seperti FD, Tramontina, Balonais, banyak itu. Kemudian Boller K1110, Jerman itu. Banyak kalau FD itu Jerman. Jadi itu pisau makanja pakai maggere. Pakai maggere sapi, tacciceng mi getteng itu koi pakai maggere. Itu napakai arak e maggere unta. Nah, itu satu kali tarik itu. Bisa juga dua kali. Dopo bangkutta idi sesa sigari gisinna demo pada lama. Iya. Aja na Pu Imang melli, manrasa kasi ko Pu Imang melli. Pamasoli-soli, engka ta 3 juta ellinna. Kata 1,5 juta. Sekarang itu agak murah, kecuali matu macawe Idul Kurban dan renre sellinna. Ada 1,5 juta. Makanja ko masigi e melli. Pamega modina masigi e. Masjid yang beli, talengi pegawai sarata, misalna tellu pegawai sara cidimang, telli eppa, tabagiangengi. Apa maderri maggere maneng. Makkeda talenni, alena makkatenni, ya ko paji pegawai sara, tapalette lo ko pegawai sara baru e. Jadi itu pisau milik masjid. Makanja, apa ya ko Pu Imang melo melli na 1,5 juta, nasaro paggerena mi menalliang isi panrasai. Tak 20 sabbu ciddi allongai, de kan. Itu. Jadi peringerangi memang nih ya. Jadi aja nakasi tasessai Pu Imang, aja taganggui. Pamanyameng ji tu ko imang marejing. Pai makkedaka iya tu imangnge jama-jama mate. Apa mate pi nappa engka tolai. Yako kepala desa, Pak, depa napaja na mega messellei. Yako imang, oh, sisellei sorong, sorong de kame maju. Iya. Aja na to makkeda imang, iyaro langi koe barisi yolo e maka rajing runtu. Maderri nalabba sujadanna munri, gatta sujadanna lai yolo, sujadanna mi maju, de na maju taunna. Pada sapi melo igere ki gattangi lai yolo, padahal ini suro imang, suro mi maju lai yolo. Itu beratnya itu. Yopo makkunrai de metto nawedding. Kecuali kan ada masjid itu yang membagi dua. Kedua tellu masigi, Pak. Mabela-bela ka jokka kena runtu masigi, tapi tertutup begini, ada dindingnya. Jadi sipue makkunrai, sipue aroane. Iya, dena monri sapna makkunrai, iya, benreng. Pak, sama ini terbagi, tapi ada penutupnya. Iya, ke masigi dua tellu runtu. Makkoro sapna wita. Mestinya itu kan perempuan di belakang. Iya, idi makkunrai ko meki lolongang appala sap yang paling belakang bagus. Imonri ladda e. Nappa massambung lai yoloki. Iyaro anewe yolo ladda e. Tapi yolo ladda e makanja, ya sebelah kananna imangnge. Atau tujuh orang di belakang imam. Nappa sebelah kanan, ashabul yamin, oh, makanja ladda. Ya ko tamaki, Pak, masigi na lo bangun ko kanan, ya teruki lo kanan. Kalau mengejar pahala. Coba dicotanri. Tapi aja to sita macai ko de nagaga onrong ko, lo makkamase sebelah kiri. Atau Pu Imang sisa tapodaka lo ko, kalau sunna ko Pu Imang. Nah, ya, na to monri kana maneng. Tuh, makanya tidak boleh fadilah itu merubah hukum. Ya, ina tu namega tau gara-gara fadilah, dia bisa kadang mau merubah hukum, melabrak hukum. Termasuk ero ko massempajang itu, kato tu ajena lolo-lolo, mammula ni tak de napapura nala la corona. Iya, biasa ada begitu, tapi sekarang sudah mulai anu. Tapi padahal memang seharusnya merapatkan saf. Aja nolai setang malao lisu. Sebab setan itu kan mengganggu supaya de' nakhusyuk tau. Kemudian Nabitta onnae, kenroki nawaisi menjelang kematian juga Rasulullah akan membantu kita dengan syafaat. Ko mega salawatta, Nabi akan menjemput kita. Makanya, iya ko tau mada, Pak, Bu, engka tu dua surah makanja ibacangi. Yang pertama adalah surah Yasin, tapi dengan suara yang keluar. Iya ko tau madang ibacangi surah Yasin, massu sadda. Tapi iya ko dena nakedo tau madang, engka tu tau madang masessa irita, tapi tidak bergerak, dena bicara, seperti kayak orang stroke. Jangan surah Yasin. Kita bacakan surah Ar-Ra'du dengan lirih. Massau-sau, tapi surah Ar-Ra'du, surah ke-13. Supaya ruhnya dicabut dengan mudah. Jadi tidak salah mana tu surah Yasin. Tapi selama masih bisa ditalkinkan, talkinkan. Baca dengan kalimat la ilaha illallah. Iya niko dena nullei, cukup kalimat Allah. Allah. Nasaba itu hadisnya dua memang. Saya mendapatkan ada dua hadis. Jadi tania iya tu bawang man akhiru kalami la ilaha illallah fadakhalal jannah. Ada juga hadis lain mengatakan man akhiru kalami Allah fadakhalal jannah. Jadi satu la ilaha illallah, satu kalimat Allah. Tapi iya ko pattareka tu lebih menitik beratkan kalimat Allah. Ko pattareka, ko tau masessana. Magai, nasaba makkeda kammai la ilaha namate. De nasambungi namate. Berarti ko makkedai la ilaha naleppu, mabbettuangenna degaga puang. Itu bahaya. Sehingga dia mengatakan, cukup mengatakan kalimat Allah, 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 Allah. Kadang dalelena ro kalimat Allah ada, wala zikrullah akbar. Zikir Allah itu besar. Bahkan dalam kitab I'anah itu, dalam risalah juga disampaikan, ada orang yang meninggal tau mega dosana. Majjiji dosana. Pakai gangka maneng dosa tau kalasing, kemana ko 10 dosana. Apa iya tu dosa ijamae, Pak? Engka memang to tu kotak-kotakna. Setiap hari Kamis itu dilapor. Bayangkan ko siddi Kamis lapor dalam 1 tahun nisfu Sya'ban. Tutup buku. Dalam 1 pekan hari Kamis. Ilaporo amala, ilaporo dosa. Talaporo maneng ko tu. Makanya tu ko millau doangi esso Salasa, depa dilaporo, nappi catat. Hari Ahad, hari aga se? Senin. Ahad. Jadi depa dicatat. Mappamula esso Jumat, de dicatat, nappa icatat, depa natalaporo. Paddoangetta wettunna Juma, nappa icatat. Esso Sabtu icatat, esso Ahad, esso icatat. Senin besok dicatat. Rabu, Selasa masih dicatat. Kamis dicatat oleh malaikat. Hari Kamis baru dilapor. Makanya ko maccanringi lakkaita jalalo tillodo. Apa mesa kawin na depa nilapor. Di sini kan banyak orang anu kan. Karena doa malaikat itu kan melapor, makanya Nabi puasa hari Kamis karena di situ pahala ibadahnya disetor. Jadi ya ko meloki langsung sempajang aja na paddoangeng. Apa eko paddoangeng melalui jalur malaikat. Ya ko sempajang itu komunikasi langsung dengan Allah. Iyanatu namega tau paddoangeng lemmi nattuangeng. Doanya di luar salat. Rogiki apa mettaki mattajeng. Makana mega tau berubah-ubah doana, esso Senin millau sepeda, Salasa millau motor, Araba millau oto. Namo malaika mapeddi ulu to. Seddi paji ulaporo, ina berubah sih. Jangan rubah doanya. Makanya kata panrita termasuk Imamul Ghazali itu mengatakan, "Ijabud du'a arba'ina yauman mania." Ya ko melo ku tarima paddoangemmu, 40 essona aja murubah. Aga je kongkanatta, mabbelikangka sepeda, mabbelikangka sepeda, mabbelikangka sepeda. Siminggu mi tuli makkeda mabbelikangka sepeda, tellianga sepeda. Kongka modita. Yo poko makkeda, mabbelikang ka sapeda baja, mabbelikang ka mobil-mobil, bajanna mabbelikang ka motor-motor, baja si mabbelikang ka maina, es krim Italian supaya mammekko i. Kan begitu. Makanya banyak orang berdoa, dia lain dia minta, lain dikasih. Nasaba tidak istiqomah, kita coba jare. Minta terus. Makanya kenapa ada sholat 40 malam. Sholat 40 hari, sholat berjamaah 40 subuh. Tidak terputus. Kenapa ada begitu? Karena di situ digunakan. Kita coba jare. Engka mana tu sempajang sunana, sempajang sunna musafir. Kan sudah ada doa musafir. Tapala mo doa musafir to? Bismillahi tawakkaltu alallahi la haula wala quwata illa billah. Kan sudah ada doanya. Kenapa kita tidak berdoa saja? Karena kalau doa hari Kamis baru dilapor. Ya ko saha tajokka na Salasa tarewa, engkani rewa, depa dilapor. Sama kalau ada orang melo i mammutasi tauwe, makkeda millau doammi, assempajangngi. Nasaba iya sempajangnge tanpa perantara, iyanatu nillau Nabitta, alengngi pakkakkasa ummakku, iya weddingnge sipabbicara langsung idi Puang tanpa melalui perantara. Makkedai Puang Allah Ta'ala, maka diminta dia menjemput sholat. Padahal engka memang nasempajang, Pak. Najama Nabi itu. Engka. Kan massempajang Nabi tokko Bukit Tursina. Massempajang okko Baitallahmi. Massempajang okko Masjidil Aqsa. Massempajang okko Madinah. Berarti massempajang memang. Nabi Adam massempajang. Maryam massempajang. Nabi Zakaria massempajang. Kan engka na mihrabna. Jadi engka memang nasempajang. Iyatu Nabi ko mesi pabbicara Puangnge melalui sholat. Makanya kita umatnya Rasulullah dikasih itu. Makanya engka mana tu, engka sempajang sunnah hajat, engka sempajang sunnah istihara, engka sempajang sunnah mutlak, engka mana, engka sempajang sunnah musafir, engka sempajang sunnah toba, nengka mo doa taubat. Kenapa mesti ada sholat sunnah taubat? Nasaba iya ko doa metta mopa mattajeng, malaika'e laporo'i. Tapi narekko massempajangngi, langsung komunikasi dengan Allah. Pada Pak Bupati, pada Pak Menteri, Gubernur, ya ko meki kiringangngi proposal Pak Gubernur, lalo jokko Pak Camat. Cede-cede Pak Desa, loko Pak Camat, nappa loko Pak Bupati. Pak Bupati nappa nakiring, takkiring lo Juppandang, nappa lettu ku gubernur, wedding jaji siuleng nappa lettu. Tapi tacoba gare talipongi gubernur tanah langsung. Begitu juga sholat. Ndak usah pakai perantara. Aja na langsung ni. Makanya ada namanya sholat. Assempajang sunnah ki dua rakang, namanya sholat sunnah hajat. Iseng-iseng hajat. Pangeloreng meloki maga. Meki mallakkai, ya sempajang sunnah. Aja mo takkeda wakkatte massempajang sunnah melo mallakkai dua rakang karena Puang Allah Ta'ala. De, makkedami sholat sunnah hajat. Apa iya tu niae de namadika mabbicara ogi. Ko nia apa tania pesempajang. Iya ni ko katakbiratul ihram ni tauwe sempajang ni. Jaji, tapake iyaro, aga nutta, meki no galungnge, sholat sunnah istikharah, minta petunjuk, meki maremme bine, meki mappano bibi, sholat sunnah. Okkoki Puang Allah Ta'ala melo petunjuk. Langsung nalena missengi, nalena makkatenni, alena pancaji balaoe, alena matoroi. Namagampang, iyanatu Nabi Ibrahim, wettunna melo yappettama pie, de namasara nyawana, malaika stres. Malaika stres. Aga napura tuli maccenne malaika ko sidappena, kami Nabi Ibrahim tuli mammekko, melo diaddempereng. Engka malaika, "He Ibrahim, muisseng moga je tu alemu makkeda meko itunu?" Makkeda Nabi Ibrahim, "Wissessa." Nangkana tu api mallu-lu e. Naiya mei pasipulungeng aju, nasiddia kampong tau pasipulung aju. Na manessa iya mei tunu, nangka ipatudang okko apa meka iya dempara tama pi. Makkeda malaika e, "Mape de mumasena seleng." Makkeda Nabi Ibrahim, "Aga selengika?" Nasahena meko je tu itunu e. Makkeda Nabi Ibrahim, "Aga je tu akkattamu malaika?" Nasawe, "Meloka bantuko, tapi demi nacocok ubantuko ko demi lau." Malaika e, "De nacocok ubantuko, illauko jolo. Ale mokka isi yang illauko ko Puang Allah Ta'ala." Makkeda malaika, makkeda Nabi Ibrahim, "Aga memang tugasmu?" matoro, nasenna iya matoro, iya ngingnge siba bosie. Iya ko yalengnga isi lao papolei angingnge, lao paluttu maneng iya jue maddehe. Nappa upapole bosie pedde. Makkeda Nabi Ibrahim, napodangngi malaika e, kenro memang ko memang elo nasa, oi lao sibawa no ko Puang Allah Ta'ala. Makkeda Nabi Ibrahim, iya ko komi Puang Allah Ta'ala, jadi ni ko suro, iya mana langsung. Nasisseng matokka. Iya, makkiro. Napodangngi malaika, nasisseng matokka. Iyanatu nakkeda Nabi Ibrahim, tappa makkeda, "Hasbiyallah, ni'mal wakil, ni'mal maula, wa ni'man nasir." Ya dempara leppo apie, makkeda Puang Allah Ta'ala, "We atakku iya pe narennuang mewaiwi." Tappa makkeda Puang Allah Ta'ala napodangngi api, "Qulna ya naru kuni bardan." Api cakke ko. Wa salaman, cakke mappassalamae ala Ibrahim. Apa iya kene cakke na de napassalama, mate-mate Nabi Ibrahim, apa mate macakke. Ni makkeda Puang Allah Ta'ala, "Bardan wa salaman." Iyana cappa'na wa salaman ni sappa idihe. Agi-agi yonroi, anre-anre iya mabbarakkae na mappassalama. Degaga, aga yappeangngi tama ko apie, siempenni. 40 essona, 40 wenninna inutunu Nabi Ibrahim. De nanrei api, malluwa mua apie, nanre ajue, cappu ajue, awu mani, makkedde Nabi Ibrahim, degaga mariga, namo wajujunna de to nanrei api. Makkedai tau panrita pattareka, sipa'na mitu apie mattunu. Iyako naleggai Puang Allah Ta'ala sipa'na de nattunu. Tiga. Gambara api mi. Jadi sipa'na mi ba Puang Allah Ta'ala nalegga apie, de nattunu. Iyanatu kongka aga-aga, Pak, Bu, tapi engka topa ko pattareka iya. Tapi iya ko pahikmah leangngi batena. Makkeda iyaro Nabi Ibrahim nappitangngi okko idi, makkeda de nanrei anre kongka inasuangngi okko bainena ko de nolli tau kasiasi napanrei. Makko matoga ridi okko bolata. Dedi, iko lenna'ni nanrewe pura nanasu bainena Nabi Ibrahim ro. Lai Nabi Ibrahim natudang na dega tau nasibang manre, tappa makkedde, de nanre, de gesse nanre, makkedde lo sappa tau kasiasi. Anak yatim. Sappa, engka pa naruntu nappa nolli, kada loko bola. Kalau manre sibawa. Tudang, napanrei jolo iya nanae, nappa manre Nabi Ibrahim. Makkedai to panrita pahikmah, iya ko mapaccingi agagai muassidakkamui nappa muanre, de nanrei api. Pahikmah. Iyanatu napake pappasae. Makkeda iya kongka aga-aga bunga tarala, tappa passidekkangngi, nasenni mula balu. Iya to matotta riolo, iya ko mappalenna anre, de nasaji jo nanre, mala nanre, ko de napura napanre cokinna. Nasadiangengngi jo nanre cokinna, Pak, makkeda ero passidekka. Nakkeda pappassalama, nacciori Nabi Ibrahim. Tapi tania tau, cokimi napanre. Iyanatu ampai mappiara coki. Nakkeda jo manre katu coki panre jolo. Purapi nale nanre cokinna nappa manre. Itu sama, karena hakikatnya bersedekah dulu baru makan. Yopu ini ibampai pasar ri coki nappa to manre. Onro tona pallasang. Tapi de nakko tau Penrange de. Itu ilmunya, Pak, Bu. Itu tomatoatta riolo makkomi itu prinsipna. Pada mi iyatu makkeda Nabitta, sedekah yang paling besar mengalirkan air. Aga napigau? Awwe, iya naele mappajala dinamoi nappa napassolo macciri-ciringnge. Mannoko ni anakna naseng makkojang-kojang. Asa wes taro maneng iya tu ma. Maneka mappasolo wae. Makkojang-kojang, metti matu bunge. Agai, massidekkai. Naseng ninung manu'e, ninung asue, ninung olokolo'e, mattemma ila yawa, nala iyaro bere-berewe, nala serre magi passidekka. Sebab Nabitta mato makkeda, tidak ada sesuatu yang kau keluarkan di muka bumi yang menjadi makanan untuk seluruh makhluk kecuali sedekah di sisi Allah. Iyana napake paggalungnge ko paggalung sabbara ko nanre balao naseng passidekka. Itu napake. Itu naseng passidekka. Iyanaro nala ro, nala dasa. Okkoniro makkeda de gaga ko nanre balao, passidekka. Dalle'na metto itu balao. Makkeda ko nacappuri dalle'na maneng. Itu. Makkiro, tapi engka tu nappagguruang atau panrita riolo, nabaca tau matoatta ko melo mappenno bine, massiddi-siddi. Biasa lontara'na memang palo. Ise'na iyatu doa wirid untuk tidak dimakan ulat dengan juga tikus. Taddengngi robo'e makkokkoe kapang. Alennya'ni. 32 lampa. Bisa, na biasa baca. Di dalam isinya itu ada sikirnya para nabi dan makhluk. Kasikkiri'na ulle' ko tilalenna. Tu subhana man khalaqani wa lam yansani minar rizqi, ka tu, ka baca di situ. Itu 38 lembar kalau nggak salah. Timbal balik, oki-ogi. Iyatu nabaca tauwe, narekko maremme bine, nappa nala uwaena, napasigari, napasiremme. De nanre ulla, de to nanre balao. Katu, iyanatu biasa nakkeda lontara'na meong palo. Tapi engka mopi kapa ko Penrang? Tasappa iyaro. Cuma itu orang tidak baca, padahal isinya itu adalah wirid-wirid. Iya. Tapakanjaki ni sekke'na. Pak, iyatu ko masalah sekke'na, massinga to tu balao. Pak, makkeda iya naje maka sekke, mabbere sekke. Pak, makko metidi tau lino di patakkalupangi. Yako memang penno bine millau doang, mattanengi millau doang, nanre balao sena millau doang, nanre ulla sena millau doang. Isenna naduppa nalupai. Nalupai. Iya, terutama ko tamani ko kantonna makkunrai, masekke dia. Makkuaga ko Penrang? Ha? Weh, sijanna maccarama, setengah ni tellu. Oh iya. Kemudian, iyaro ale malebbina Nabi taunna makkedaka, makko mani batena makkuragai passalamaki, Pak, Bu. Makanya saya wasiatkan salawat, idi mani, kega me tapake. Tapi aja tasalaiwi salawat Nuru Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Ibacai, "Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima." Nappa ibaca, "Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad." Nappa ibaca, "Sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad." Iya ko tulle baca ke 100 setiap selesai sholat fardu, tabaca ke 100. Iya ko de tullei, 70 na. Iya ko de tullei, cukup 40. Iya ko de tullei, 30 na. Iya ko de mopa tullei, 10 na siddi. Iya ko de tullei, pitu na. Iya ko de mopa, tellu na. Ha? Iya ko de mopa tellu, Allahumma salli bawang na tabaca. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Aja nalobbang iya salawat. Iya ko tulle male salawat 1000 siesso, tale salawat 1000. Tapi iya ko de tullei, katta baca moko mattahayya kito, salawat Ibrahimiyah. Iyatu salawat Ibrahimiyah, Bu, tahayya itu paccappurengnge, wedding ipake millau doang. Ibacai akkatellu nappa to millau doang. Itu akan doanya mustajabah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama sallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim wa barik ala ali sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad kama barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Tabrak. Ha? Wah, nakko itu sempajangnge. To? Ah, iya, iyaro tabaca. Iya ko de tapala iyaro, bismillah, akka 19, nappaki millau doang. Bismillahirrahmanirrahim, bismillahirrahmanirrahim. Sesuai je dengan jumlah hurufnya. 19, tabaca ke 19, nappaki millau doang. Terutama ko wae mi pake mabbura, karena tambah semmeng-semmeng itu bacaan. 19. Ko engka tau suroki dodongi wae, makkeda tau dodongi cede wae masemmeng-semmengi, iyatu dibacangi. Dibacangi ke 19, nappa to millau doang. Wedding ibaca Fatihah. Iya ko nadapi iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, tapakkoling katellu, tapi setiap antaranya yang belum millau. Makkeda iya, "Bettapo mi anakku, Ustaz? Te podang ada, pacecereng, tapatadangi limatta ko sara'na, dua wedding bacang. Iya ko tennia inna anzalnahu, bisa kita bacakan la ilaha illallahul malikul haqqul mubin, Muhammadur Rasulullah shadiqul wa'dil amin." Tapala'mo iyaro to? Sima'na Ka'bah e? Tapala'mo? Engka ga pole umrah koe? Engka? Mega? Engka tu ko pintunna Ka'bah engka tu ke tabbela dua. Engka ko tu yase. Itu tulisannya itu. Appadatu tau panrita sipulung nappa yoki tu ko pintunna Ka'bah. Iya ko puraki onna massempajang loro tabaca kasiratu, de takasi-asi namate. Itu barakka'na. Makanya tu ko to massempajang sunna subuh, puraki massempajang sunna subuh, ibacani, "Subhanallah bihamdi, subhanallahil azim." Sikkiri'na malaika. Iya tu nabaca malaika ini ele dalle, ibaca kasiratu iyaro. Iya ko meki tambai astagfirullahal azim, ipaccuri iyaro. Jadi, subhanallah bihamdi, subhanallahil azim, astagfirullahal azim. Akkasiratu. Puraki massempajang sunna subuh atau sekalian sudah sholat subuh. Iya ko puraki massempajang loro, tabaca la ilaha illallahul malikul haqqul mubin, Muhammadur Rasulullah shadiqul wa'dil amin. Iya ko de tulle baca duai, sipolo natala. La ilaha illallahul malikul haqqul mubin, gangkana iyaro. Akkasiratu. Iya ko purai assara matu, age baca. Bacai, "Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri," gangkana iyaro. Aja talai wahlul uqdatam min lisani. Gangkami, "Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri," supaya malomo maneng urusatta kokka. Makkeda, "Wae, malampe ladde, Ustaz, de ulle baca ko kasiratu, ale maponcoe." Alam Nasra ibaca katellu, Qul Huwallahu akkatellu, Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatam min lisani yafqahu qawli, Rabbi yassir wa la tu'assir. Akkatellu, setiap selesai sholat fardu, tapi lima atautta, tapalenna okko aro wettatta sebelah kiri. Nappa isoro cedde indo limae menre okko tujunna jantungnge. Naibaca iyaro. Iya ko engka masalah toloi tauwe murusukeng. Itu berkat. Apalagi? Deto? Auwe. Aga napi upagguruangngi ko de tapala iyaro. Paki. Alam Nasrah. Alam Nasrah. Aja nakurang kasiratu tabaca lalenna siesso. Iji meni sapparengngi wettu. Alam Nasrah. Saya diwasiatkan beberapa ulama. Saya datang bertanya ke beberapa mursyid. Dari sekian banyak ulama yang mengajarkan amalan, termasuk gurutta Profesor Doktor Kiai Haji Lipi almarhum dari DDI. Ada beberapa. Iya paling maega nappagguruang amalan, Bu, untuk derajat karir Alam Nasrah yang paling banyak. Dari semua yang saya pelajari, iya paling mega Alam Nasrah. Engka lalo pasengnga, napodangnga, enak. Iya ko engka tau matoa, engka wija-wijanna. Nabaca mui iya tu tau matoanna Alam Nasrah, akkasiratu lalenna siesso siwennie. Oh, lobe. Selesai toni. Ini terakhir, sudah lobe ini. Ini sudah. Nabaca mui Alam Nasrah, akkasiratu lalenna siesso siwennie. Jadi nakurang 100, 100 ke atas kalau mampu. Kalau 100, 100 saja. Akkasiratu na anak-anaknya. Satu, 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 satu. Satu, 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 satu. Anak-anaknya, insya Allah, degaga mariawa onronna. Iya. Jadi kalau anak-anak kita, Macca to batterai, nisseng kada lobe to di paccaramai, lobe to di alena. Jadi saya selesaikan ini. Degaga anakna tu mariawa kedudukanna. Ya kongka ko pahonor-honor, baru mulai meranjak, menanjak karirnya, mulai perbanyak membaca surah ini. Nasaba surah ini adalah surah khusus yang dihadiahkan kepada Rasulullah, sehingga membedakan dengan yang lain. Makanya upasangi perbanyak membaca. Ya makanja ko ipake massempajang sunnah. Ya ko massempajang sunnah ki talai panguppu. Bisa diulang sampai 11 kali atau tujuh kali dibaca. Rakaat pertama, rakaat kedua de namarigaga. Ya moro ipakkuling. Ambil sebagai wirid, insya Allah. Degaga tau ipano kehidupanna ko iya namalkan. Akan selalu diangkat bertahap. Itu berkah. Tapalamu ya roto? Ah? Surah Al-Insyirah, Alam Nasyrah. Iya. Nah, insya Allah ajarkan ke anak-anak kita, insya Allah. Itu surah khusus itu. Iya mi ko pappakatennang ati, inna a'taina. Ko masussa-sussa pappeneddingnge, maderri mabbarebba aro, maderri maddumba-dumba aro, masella bawang. Baca surah Al-Kautsar, kemudian tenangkan, insya Allah. Iya mi ko toli masussumpai pappeneddingnge, cedde sakkada maja toli to melo macaina, de toga pakacai-caiki, de togaga sussa na toli maderri menre emosie, engka tu Nabitta mappasangengngi, "Raditu billahi rabba, wa bil islami dina, wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula." Akkatellu atau akkapitu. Makkeda Nabitta, siapa yang membaca ini tiga kali atau tujuh kali, ditiupkan hawa dari dalam surga. Engka hawa kui pole ku lalenna suruga, ipalangsung tama ku atinna. Puang Allah Ta'ala warrungeng itu dengan malaikat. Ipatama ku lalenna atinna sehingga dia tenang. Iya sikkiri e dua gunana. Makkeda Nabitta, siapa yang membacanya, maka saya akan menggandeng tangannya masuk ke dalam surga. Itu berkat. Makanya namunya mitu tala sikkiri, insya Allah. Iyana tiaseng sahada narue. Sahada pammulangnge. Yako makkeda asyhadu an la ilaha illallah, tania sahada rue itu. Yako sahada narue itu raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula. Yang pai nabaca tu kai ko memang tinro. Engka tau maladde alasanna, ibaca iya tu nappa iteppu asenna naitanai alewe. Insya Allah irissa tu ko lasa paccappura sibawa tania. Iyanatu nakkeda, akkutana ko okkorue, sahada'na monroi makkutana. Itu disembunyikan para ulama dari dulu. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال مقتحم. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. إلى حضرة النبي المصطفى صلى الله على سيدنا محمد. الفاتحة. بسم الله. الحمد لله رب العالمين. إياك نعبد وإياك نستعين. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Allahumma nawwir qulubana wa quluba jami'i man hadara fi majlisina hadza binuril ma'rifah wa ilmil mukasyafah wal basirah wal iman wal islam. Ya Fattahu ya Alim, iftah qulubana wa qulubahum futuhal arifin. Rabbana iftah bainana wa baina qaumina bil haqqi wa anta khairul fatihin. Amin, amin, ya rabbal alamin. Hadratal muhtaramin wal muhtaramat, ikhwanu fillah. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana wa habibina wa syafi'ina wa ala alihi wa ashabihi wa sahabatihi ajma'in. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Yang kami muliakan dan kami ta'zimi ayahanda yang mewakili Bapak Bupati Pinrang. Saya sering bersama beliau ketika ceramah di Jepang. Semoga beliau senantiasa diberikan keberkahan dan umur panjang serta kesehatan. Yang kami muliakan dan kami ta'zimi Ibu mantan Bupati Pinrang. Seluruh pejabat pemerintah, Bapak Babinsa, Bapak Kadin yang hadir bersama kita, seluruh tokoh masyarakat, tokoh agama, para alim ulama, ibu-ibu majelis taklim, dan sahabat saya, Ustaz Sami, yang membacakan Maulidul Barzanji. Ini sebenarnya bisa disuruh ceramah. Seluruh tamu undangan yang insya Allah dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Engkaki hadere ri lalenna iya onrong mabbarakkae untuk sikira-kira pannessai pappoji marajata lao ri Puang Allah Ta'ala sibawa rindu yang besar dan kecintaan yang besar lao ri ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Peringatan Maulid iya engkae ijama ri lalenna yassewe, de namagampang ipakengka, Pak Bu. Tidak mudah dilaksanakan semeriah ini. Nomor siji, wettu tinro. Ini waktu tidur sesudah sholat zuhur itu disunnahkan istirahat. Jadi sitongenna ko pura loro, ya makanja tu ko istirahat, tinro-tinro. Karena itu disunnahkan. Jadi ko pura assara itu makruh hukumnya. Dan sesudah sholat subuh juga makruh. Ya, sampai masuk waktu duha. Jadi ya ko purai loro disunnahkan tidur, istirahat. Makanya ko engka jamaah matinro, tinro moki. Apa-apa. Nasaba ya kokkoni lalenna masigi e, sudah di tengah majelis, kemudian kita tertidur, insya Allah kena barakka nalolong. Apa malaika e pura mapparotes. Napodangngi makkeda Puang Allah Ta'ala, "Hambaku yang ada di dalam majelis, engkau seliputi dia dengan nur." Malaikat mendoakan, tapi engka malaikat makkeda, "Engka rianu he, matinromi." Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Betul dia tidur, tapi dia tidur di tengah orang-orang yang kami muliakan." Jadi matinroi okko tengngana tau namasei Puang Allah Ta'ala. Itu barakka daripada matinroki okko sideppena pabotoe. Nah, maka berkahnya karena kita tidur bersama dengan orang-orang di dalam majelis. Jadi de to tu ya umarega ko maccarama ka natinro tau. Nah, idi mani matu ko mungkin matinro, silahkan. Tidak masalah. Kemudian, iyaro kehadiratta ri lalenna iya wettuewe, sikira-kira engka dua tellu paddissengeng melo lolongeng selain berakka'na mauli'e. Pa engka maneng moka apa pantena Nabi? Ah, engka maneng mo, Bu? Iya. Iya tu pada tu lote, pada jokka, pada-pada kilokkoe, maderri tu dena pada-pada dalle. Iya. Jaji aja ta tersinggung ko madenni-denni okko yolota. Pada to tu na madenni na cedde isa'na, de to. Iya. Jangan tersinggung karena sebenarnya yang dianjurkan itu man asdaqa dirhaman faqad sababan li qiraati maulidin nabi la yakhrujuna minad dunya illa rahimallah. Nanigi-nigi tau massidekka, namo siddimi dirham, kalau kita 1.000 rupiah, faqad sababan li qiraati maulidin nabi, iya nassabari naibaca sejarahna Nabitta, termasuk peringatan maulid, la yakhrujuna minad dunya illa rahimallah. Maka iya tu tauwe de nasalai lino kecuali dalam keadaan dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapi tau massidekkae, tania tau loe mala passidekka. Ya. Makanya tetap kita bisa bersedekah di acara maulid. Kemudian, upasengi makkeda iyaro ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, apapun yang kita bicarakan pasti alena bicara. Degaga tau ku ilalenna lino ko sellemmo, baik itu penceramah, orang yang sekolah, tau massikola, pejabat, wedding maneng nacciori Nabitta. Makanya Rasulullah itu adalah orang yang sangat sempurna di segala lini. Pemimpin melo macciori bisa. Tau matoa melo didik wija-wijanna untuk mengikuti pendidikan ala Rasulullah bisa. Narekko penceramah, silahkan ikuti Rasulullah dan sempurna. Makanya Nabitta itu memang adalah teladan yang luar biasa. Nasaba engka nabi nautus Puang Allah Ta'ala, 25 nabi dan rasul, engka nabi diistimewakan kelahirannya, termasuk Nabi Isa diistimewakan kelahirannya. Rasulullah juga diistimewakan kelahirannya, makanya kita peringati dengan maulid. Nabi Isa diistimewakan kelahirannya, orang Kristen memperingati dengan Natal. Tapi Nabi Isa memang tidak mati, tapi Rasulullah sudah meninggal, tapi tetap kita peringati kelahirannya, bukan kematiannya. Iya ko tokoh yang diperingati itu kematiannya, Gus Dur, haulnya. Soeharto, haulnya. Soekarno, haulnya. Justru amateangenna iperingati. Tapi Nabitta tidak pernah kita peringati kematiannya, justru kelahirannya. Magi na kelahiranna Nabitta tania kematiannya, itu pesan bahwa Nabi tidak pernah mati untuk umatnya. Makanya setiap kita sholat, aga ipau, "Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh." Itu Nabi selalu hadir. Makanya ko meloki pahadiri Nabitta, kita ucapkan salam. "Assalamu alaika ya Rasulullah. Assalamu alaika ya Habiballah. Assalamu alaika ya Sayyidi. Assalamu alaika ya Sayyidi ya Rasulullah. Assalamu alaika ya Aba Barru. Assalamu alaika ya Toha. Assalamu alaika ya Yasin." Itu kita kirimkan salam kepada Rasulullah. Nappa illau doangeng. Ibaca, "Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad." Magini illau doangeng Nabitta salama, na padahal Nabi sudah dijamin selamat. Manessa ijamin, degaga wedding bukkai pintunna suruga narekko tania Nabitta. Nabi yang pertama masuk surga, sekalipun dia yang terakhir nanti. Alena paccappureng pammulang, alena to paccappureng. Nasaba dia akan berbolak-balik mengambil umatnya di neraka. Cappupi weddingnge tama suruga, nappa Nabitta masuk ke dalamnya tinggal. Jadi alena bukkai, nanti juga pintu surga akan tertutup ketika Rasulullah sudah masuk dengan bersama orang terakhir yang masuk surga. Tennapodo tania idi paccappureng tama suruga. Iya. Tapi ibu-ibu, ko meloki nallagai pintunna suruga, pintunna suruga mallagaiki. Gora pintunna suruga makkeda, "Iya bolae." Engka to makkeda, "Kau lewat sini." Bayangkan kongka onrong ilaui, nanakkedangi tai makkeda, "Kumpatamu, kumpatamu, kumpatamai." Tega iyaro? Wanita yang menjaga salatnya, puasanya, syahwatnya, dan takzim kepada suaminya. Jadi, di makkunrai ko meloki tama suruga magampang. Tapakanjaki sempajatta, pakanjaki puasata, menjaga syahwat. Tega iyaro? Antara dua bibir dengan antara dua paha. Tapahang? Iya, itu bahaya. Pak makkunrai makkoko apa bahaya. Sesa. Itu nakko mana. Tapi bahaya memang makkunrai, Pak. Dua barisi mikian naling ngarone onro. Namu iyaro toli napeppetto la yolo. Ini laki-laki tinggal lima enam saf. Ini makkunrai ya penuh. Makanya tajagai laloi lakkaitta. Tajagai. Kita bani cedde naroane makkokko. Jadi lolongengnge lakkai tajagai laloi. Aja kamma nalai tauwe. Pak, iya tu biasa sandala ninnau tauwe, ulaweng ninnau tauwe, sapi ninnau tauwe, makkokko namo lakkai ninnau to tauwe. Mega tu pangalakkai. Iya, mega pangalakkai. Tajagai. Apalagi ko magereta-gereta memang dilakkai tahai. Pak, perbandingannya 1 banding 7 toh. Ciddi aroane pitu makkunrai. Jaji ko engka pura botting aroane ciddi engkanna anak dara de tawana. Tapi aja moto masela moko anak dara. Nasaba magai malada mopa tu najagai alena. Iya tu janda bahaya lah. Itu ga janda koe. Iya. Kami ucapkan selamat datang kepada Bapak mantan Wakil Bupati Pinrang. Silakan, Pak, silakan di depan. Oh, beliau juga calon DPR RI. Di sini ya, dekat. Jadi upasengi, makanya iyaro Nabitta, Bu, engka paddoangeng napagguruangengngi, "Bismillahi ala nafsi wa mali wa ahli." Bacai akkapitu ko puraki massempajang mangaribi, akkapitu ko puraki massempajang subuh. Insya Allah, anak, keluarga, harta, Allah yang jaga. Tapalani. Hah? Bismillahi ala nafsi, nasaba asenna Puang Allah Ta'ala, millauka appasanrereng addennuangeng lokko ridi, Puang. Asenna Puang Allah Ta'ala yang Maha Agung dan Maha Mulia. Ala nafsi, aleku, wa mali, waramparakku, wa ahli, nennia keluargaku, idi mi Puang wedding jagaianga. Ketika engkau bertawakal dengan membaca doa ini, maka Allah dengan Rasulullah, aga naseng Nabitta, serahkan sepenuhnya, Puang Allah Ta'ala jagai. Itu kuncinya. Dia betapa lagi? Mati libang. Padahal tellu lappang, Ibu. Bismillahi. Tapalak miro to? Pasang dia tapalak mate bawang. Bismillahi ala nafsi wa mali wa ahli. Dibaca tujuh kali sesudah sholat subuh dan sesudah sholat maghrib. Iya ko meki tambaiwi, tatambaiwi paddoangeng, bismillahi masya Allah la quwwata illa billah. Iya bismillahi masya Allah, la quwwata illa billah, iya naibaca narekko bunga lolongengngi dalle, bara'na melliki motoro, na bunga engkai nabawa tellau bolata, langsung baca itu. Aga naseng Nabitta, siapa yang membaca maka tidak akan pernah diambil di sisinya. Deni naui tauwe kendaraatta. Iyani ko makkeda wae puraponi yelli ustaz. Mettani, tasappai pitu hurupu. Iya de'e gaga ko suratul Fatihah dari huruf hijaiyah. Jadi dari semua huruf hijaiyah, engka tu pitu hurupu de gaga ko suratul Fatihah. Iyaro toki nappa tatempele okko motoro'ta atau kendaraan, insya Allah de ninnaui tau. Tasappa iyaro. Magampang moti sappai, sappa tacciddi-ciddi to. Itu barakka'nya itu. Jadi ada tujuh huruf itu tidak ada di dalam suratul Fatihah. Dari semua huruf hijaiyah mulai alif sampai ya. Ada tujuh huruf itu tidak ada di situ. Iyaro yoki, kemudian kita tempel dalam ilmu hikmah. Namokko bolai itempele, insya Allah kena pabbarakkai Puang Allah Ta'ala, pencuri tidak akan masuk. Dewa Pak Gubernur. Siapa? Siapa? Saya sudah sebut. Ya, ko de tasappa itu, artinya pasti teruntuk. Cari saja. Pasti. Di semua huruf itu ada tujuh itu. Upalangsungenni ko, upodangi, bacangi itu. Itu. Jadi cari itu yang tujuh huruf itu. Kemudian, iyaro ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam makkedaka onna, magi nikiringeng paddoangeng asalamakeng, namassa salama. Makkoiye. Nanigi-nigi tau millau doangengngi Nabitta salama akkaciceng, Puang Allah Ta'ala sibawa malaeka'na sibawa Nabitta tellue. Puang Allah Ta'ala nawalai 10 asalamakeng dengan salawat kembali. Jadi, iyako takiringengngi Nabitta paddoangeng asalamakeng, Puang Allah Ta'ala malengngi asalamakeng. Akka 10, ko cicengngi takiringeng Nabitta. Nappa malaeka'e juga 10. Aganna ro malaeka'e paddoangeng supaya kita diampuni dosa. Jadi engka tu aga-aga dosa wedding tassussu, tania istighfar. Bukan. Bukan taubat. Bukan. Aga pada sussui? Salawat lokko Nabitta. Makanya orang yang bersalawat kepada Rasulullah, selain lolongeng ampunan dosa, nasaba malaeka'e langsung millau addampengengngi ri olona Puang Allah Ta'ala. Yang kedua, lolongeng tui daraja, nasaba Puang Allah Ta'ala malengngi asalamakeng. Kemudian yang ketiga, Nabitta nalaporo'i malaeka'e langsung, Fulan bin Fulan. Yanu bin Yanu, massalawa lokko iko ya Rasulullah. Maka salah satu ibadah yang laporannya dua sisi, ilaporo lokko Puang Allah Ta'ala, tallaporo lokko Nabitta. Dan Nabi akan memberikan kita syafaat kelak di yaumil akhir. Makanya dua laleng ko meki tama suruga. Dua laleng, nomor siddi pammase, yang kedua syafaat. Pammase, narekko massalawaki onna, Puang Allah Ta'ala wala, itu yang bisa menjadi rahmat. Kemudian syafaat, nasaba massalawaki lokko Nabitta, Nabi menyebut kita, sehingga itu menjadi catatan. Nah. Jadi, iya tu leteangnge aja tamasela makkeda ranaka naraka, Pak. Mega to tu stas makkokko cede-cede naraka. Tapi de to gaga ko penra di. Cede-cede naraka. Padahal pintu jalur masuk surga itu sangat mudah. Jadi, tomi atu tuli meki lari lao ranaka. Ite batena Nabitta makkuragaiki na, batena Nabitta makkuragai. Aga napau Nabitta, iyako makkibbuai dosa ummakku Puang, ciddi natokirengnga. Iya topa toki narekko de natoba, tapi iyako toba e rubai mancaji deceng. Iyako makkibbuai deceng, tapalleppi-leppirengnga, paggennakengnga 10. Makanya dalilnya itu, "Man jaa bil hasanati falahu asyru amsaliha. Iya ko pigau ko di deceng, nawalai Puang Allah Ta'ala mancaji 10. Itu permintaannya Rasulullah dan itu diterima. Yang kedua, aja tapasogiri laddai ummaku, Puang. Nasaba mage, metta laddai matu muhisab. Terlalu lama. Kalau dia kaya bisa dia takabur. Makanya kekayaan umat Islam itu tidak bisa menandingi kekayaan orang Yahudi. Nasaba memang minta Nabi membatasi kekayaan. Iya. Jadi iya ko engka tau menre-enre dale na nala lahinno, aja takkada, maga si aje, najagaiki tu Puang Allah Ta'ala. Supaya de tu takkalupa. Pak mega tu toko cedde mopi, maka gampang mabbicara, anu tu bantu ko sisenna sogi nalupai. Tapi de toga ko penra, de gaga, de gaga. De gaga. Mabessa mana tau penrangi ya makkoe. Ini, makanya penting saya wasiatkan ini. Usahakan assidekka memangngi ri wettu macipita. Nasaba yase itu nilainna ki olona Puang Allah Ta'ala. Ya, makanya sering saya ulang-ulang ini. Makkada ko tau kasiasi massidekka, na 10 mi sebbu dina, na beregi 5000, berarti 50% dina nassidekka. Iya ko tau sogi nangka dina 100 juta, naisuro massadekkangi 50%, berarti 50 pa juta na bere nappa pada iyaro na 5000. Makanya mapeddi ulu tau sogi itu ko melo maccuri tau kasiasi. Kemudian orang miskin, enak, dena metta iparessa. Ya matu ko laloni, melo diparessa, makkadagami nabawa. Massulara puru mi sibahandu-handu nasaleppang. Makkada bami malaika, "Atterru bano tama ni ko dia ku tenang piko." Iya to sogi e nappai monroi tanai mana siaga otona aga jabatanna. Oh, iya ku tenang mana. Tapi namutus tasi metta pitanai. Pak mega tu, de napaja, nappaguru, nappaguru, nappalena de najamai. Wah, itu bahaya itu. Iya. Makanya saya selalu minta kepada jamaah, doakan saya, Pak. Saya berangkat ceramah begini, selalu minta doanya jamaah, supaya saya diberikan kesehatan dan keistiqomahan. Sebab tanpa doa jamaah itu ndak bisa. Ya, kok secara normal itu ndak bisa. Saya sudah maulid ini, Bu, sudah 3 bulan lebih, hampir 4 bulan. Iya. Ternyata apa ya maulid terakhir, kamu apa maulid kedua? Memang tahun baru. Jadi, tapi dena marigaga. Makkada kau nak salawat. Assalawat ki, Bu, ya ko iya dua salawat tu. Engka salawat pake Allahumma sholli, idi mani bawa ke kata sappa. Pada urna ubaca, Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha, wa afiyatil abdani wa shifaiha, wa nuril absari wa diyaiha, wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Iyaro yaseng salawat tibbil qulub. Iyako engka tau engka lasanna, de nanulle dottoro'e buraiwi, angkat tangan. Atau makkeda dottoro'e depa gaga pabburana iruntu, tabaca iya salawat ke 100 setiap hari. Talengngi wae sikaca, tabaca ke 100, minta syafaat Rasulullah untuk menyembuhkan. Dan sudah ada terjadi, Pak. Dokter sudah angkat tangan, kemudian dia membaca salawat ini. Rutinkan setiap hari dia baca 100 kali, kemudian dia minta kesembuhan dengan syafaat Rasulullah. Ternyata disembuhkan betul. Iya. Pak, engka memang to tu lasa, Pak, de nissengngi dottoro'e. Dia tidak bisa deteksi. Tapi iya tu dottoro'e de metto napasauwi lasae tu, naburaimi. Paham ya? Jadi dokter itu tidak menyembuhkan penyakit, dia cuma mengobati. Jadi ya kalau ki mabbura na de tasau, aja tamacai. Apa makkada memang mi mengobati penyakit. De nakkada menyembuhkan. Hah? Mega aku tu tau nasalahkan dottoro'e. Nasa purani ubaja 10 juta, de mo pausau, nala bawa diku. De, nanauki memang mi okkoro paratte na makkada mengobati segala macam penyakit. De nakkada menyembuhkan segala macam penyakit. Jaji mangobati naburai. Makanya itu pabbura ko pasae to ditagora-gora, naburai asam urat e, naburai kolesterol e, naburai tekanang e, naburai memang engka bija nasau. Ini bedakan ya. Jadi penyembuh itu adalah Allah. Makanya ko to memang re pabbura, Paddoangeng bismillah ibaca, bismillahi syafi, la syifa'u illa anta syafi. Nah, iyatu ibaca, bismillahi syafi, nasaba asenna Puang Allah Ta'ala mabbura, la syifa'u, degaga wedding pasaui alasakku, illa anta syafi, kecuali idi mi wedding pasaui. Aja takkeda bismillahirrahmanirrahim, akkedaki bismillahi syafi. Apa lagi? Ha? De, jaji aga tabaca ko minungi pabbura? Bismillah. De tu namarigaga. Itu bismillah mega memang. Ada 27 itu basmalah, yang masyhur itu 21. Itu engka baca bismillahirrahmanirrahim, engka baca bismillahi Allahu Akbar. Maggere manu iyaro. Biasaki ka maggere manu. Maggere manu, maggere sapi, maggere iti, maggere manila, pokoknya semua yang disembelih kecuali bale. Ikan itu tidak disembelih. Makanya halal darahnya, halal bangkainya. Bale mate de namarigaga. Apa akhirnya igere topa balewe, manrasa ko bale laure. Iladaki maggere bale. Ikan lure, wah, siladaki gere. Makanya dihalalkan. Bismillahi Allahu Akbar. Engka to bacai. Bismillahi billahi Allahu Akbar. Ui mamani to. Engka natu pakoli ni makkeda iya ko eppa ajena, keppati katabbere. Iya ko dua ajena, kedua kita katabbere. Tau panrita mani tambah ya tu. Demi nawedding ibaca bismillahirrahmanirrahim menurut dua tellu tau panrita, kecuali Imam Syafi'i, dapalaba ipatterru bismillah, tapi demi pakkasama gere. Ma bismillah ni, makkeda bismillahirrahmanirrahim, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad. Nappa bismillahi Allahu Akbar. Tapalani. Ai, makunru tongengi ko de tapala ero bismillahi Allahu Akbar. Makanya ko engka manu na manu denni, na mareppa Pu Imang, ai aja banna tabawangi Pu Imang, idi banna gere. Daripada igande motoro tasi silo bolana Pu Imang, polo pangina, rampa-rampa lettu igere nappa siparewa. Idi banna, upagguruki bacana. Bismillahi Allahu Akbar. To? Engkami tu makanja adabnya, taroi matareng pisoe, sunnahnya, supaya de narasakangi mapeddi olokoloe. Iye, Pu Imang pasengi, alliki piso matareng-tarengnge. Iye, assuro sisengngi okko online e, maka mote gai balu. Maka gatti balu online, seperti FD, Tramontina, Balonais, banyak itu. Kemudian Boller K1110, Jerman itu. Banyak kalau FD itu Jerman. Jadi itu pisau makanja pakai maggere. Pakai maggere sapi, tacciceng migetteng itu koi pakai maggere. Itu napake arak e maggere unta. Nah, itu satu kali tarik itu. Bisa juga dua kali. Dopo bangkutta idi sesa sigari gisinna demo panalama. Iya. Aja na Pu Imang melli, manrasa kasi ko Pu Imang melli. Pamasoli-soli, engka ta 3 juta ellinna. Kata 1,5 juta. Sekarang itu agak murah, kecuali matu macawe Idul Kurban, menre-enre sellinna. Ada 1,5 juta. Makanja ko masigi e melli. Pamega modina masigi e. Masjid yang beli, talengi pegawai sarata. Misalna tellu pegawai sara Cidimang, telli eppa, tabagiangengi. Apa maderri maggere maneng. Makkeda talenni, alena makkatenni, yako paji pegawai sara, tapalette loko pegawai sara baru e. Jadi itu pisau milik masjid. Makanja, apa yako Pu Imang melo melli na 1,5 juta, nasaro paggerena mi menalliang isi panrasai. Tak 20 sabbu ciddi allongai, de kan. Itu. Jadi peringerangi memang ni ya. Jadi aja nakasi tasessai Pu Imang, aja taganggui. Pamanyameng ji iyatu ko imang marejjing. Pai makkedaka iyatu imangnge jama-jamang mate. Apa mate pi nappa engka tolai. Yako kepala desa, Pak, depa napaja na mega messellei. Yako imang, oh, sisellei sorong, sorong de game maju. Iya. Aja na to makkeda imang, iyaro lagi ko barisi yolo, maka rejjing runtu. Maderri nalabba sujadanna munri, gatta sujadanna laiyolo, sujadanna mi maju, de namaju taunna. Pada sapi melo igere, igattangi laiyolo, padahal ini suro imangnge, suro mi maju laiyolo. Itu beratnya itu. Yopo makkunrai de metto nawedding. Kecuali kan ada masjid itu yang membagi dua. Kedua tellu masigi, Pak. Mabela-bela ka jokka kena runtuk masigi, tapi tertutup begini, ada dindingnya. Jadi sipue makkunrai, sipue aroane. Iya, dena monri sapna makkunrai, ibenreng. Pak, sama ini terbagi, tapi ada penutupnya. Iya, ke masigi dua tellu runtuk. Makkoro sapna wita. Mestinya itu kan perempuan di belakang. Iya, idi makkunrai ko meki lolongang appala sap yang paling belakang bagus. Imonri ladda e. Nappa massambung laiyolo ki. Iyaro anewe yolo ladda e. Tapi yolo ladda e makanja, ya sebelah kananna imangnge. Atau tujuh orang di belakang imam. Nappa sebelah kanan, ashabul yamin, oh, makanja ladda. Ya ko tamaki, Pak, masigi nalobang ko kanan, ya teruki lo kanan. Kalau mengejar pahala. Coba dicotanri. Tapi aja to sita macai ko de nagaga onrong ko, lobang kamase sebelah kiri. Atau pui masisa tapodaka loko ko sunna ko pui mana. Nah, ya, na temui kana maneng. Tuh, makanya tidak boleh fadilah itu merubah hukum. Ya, ina tu namega tau gara-gara fadilah, dia bisa kadang mau merubah hukum, melabrak hukum. Termasuk ero ko massempajang itu di katotu ajena lolo-lolo, mammula mita de napapura nala la corona. Iya, biasa ada begitu, tapi sekarang sudah mulai ada. Tapi padahal memang seharusnya merapatkan saf. Aja nolai setan malao lisu. Sebab setan itu kan mengganggu. Supaya dia khusyuk tau. Kemudian, Nabitta onnae, kenroki newaisi, menjelang kematian juga Rasulullah akan membantu kita dengan syafaat. Ko mega salawatta, Nabi akan menjemput kita. Makanya, iya ko tau mada, Pak, Bu, engka tu dua surah makanja ibacangi. Yang pertama adalah surah Yasin, tapi dengan suara yang keluar. Iya ko tau madang ibacangi surah Yasin, massu sadda. Tapi iya ko dena nakedo tau madangi, katu tau madang masessa irita, tapi tidak bergerak, dena bicara, seperti kayak orang stroke. Jangan surah Yasin. Kita bacakan surah Ar-Ra'du dengan lirih. Massau-sau, tapi surah Ar-Ra'du, surah ke-13. Supaya ruhnya dicabut dengan mudah. Jadi tidak salah mana tu surah Yasin. Tapi selama masih bisa ditalkinkan, talkinkan. Baca dengan kalimat la ilaha illallah. Iya mi ko dena nullei, cukup kalimat Allah. Allah. Nasaba itu hadisna dua memang. Saya mendapatkan ada dua hadis. Jaji tania iya tu bawang man akhiru kalami la ilaha illallah fadakhalal jannah. Ada juga hadis lain mengatakan man akhiru kalami Allah fadakhalal jannah. Jadi satu la ilaha illallah, satu kalimat Allah. Tapi iya ko pattareka tu lebih menitik beratkan kalimat Allah. Ko pattareka, ko tau masessana. Magai, nasaba makkeda kammai la ilaha namate. De nasambungi namate. Berarti ko makkedai la ilaha naleppu, mabbettuangenna degaga puang. Itu bahaya. Sehingga dia mengatakan, cukup mengatakan kalimat Allah, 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 Allah. Kadang kadang dalilnya ro kalimat Allah ada. Wala zikrullah akbar. Zikir Allah itu besar. Bahkan dalam kitab I'anah itu, dalam risalah juga disampaikan, ada orang yang meninggal tau mega dosana. Majjiji dosana. Pakai gangka maneng dosa tau kalasi, engka maneng ko sipulu dosana. Apa iya tu dosa ijamae, Pak? Engka memang to tu kotak-kotakna. Setiap hari Kamis itu dilapor. Bayangkan ko siddi Kamisi lapor dalam satu tahun nisfu Sya'ban. Tutup buku. Dalam satu pekan hari Kamis. Ilaporo amala, ilaporo dosa. Talaporo maneng ko tu. Makanya tu ko millau doangi esso Salasa, depa nilaporo, nappi catat. Hari Ahad, hari aga se? Senin. Ahad. Jadi depa dicatat. Mappamula esso Jumat, de dicata, nappa icata, de pernah talapor. Paddoangetta wettunna joma, nappa icata. Esso Sattu icata, esso Aha, esso icata. Senin besok dicatat. Rabu, Selasa masih dicatat. Kamis dicatat oleh malaikat. Hari Kamis baru dilapor. Makanya ko maccanringi lakkaitta jalalo tillodo. Apa mesa kawin na depa nilapor. Di sini kan banyak orang nggak anu kan. Karena doa malaikat itu kan melapor. Makanya Nabi puasa hari Kamis. Karena di situ pahala ibadahnya disetor. Jadi ya ko meloki langsung sempajang aja na paddoangeng. Apa eko paddoangeng melalui jalur malaikat. Ya ko sempajang itu komunikasi langsung dengan Allah. Iyanatu namega tau paddoangeng lemmi nattuangeng. Doanya di luar salat. Rogiki apa mettaki mattajeng. Makana mega tau baru-baru doa, naso sini millau sepeda, Salasa millau motor, Araba millau oto. Namo malaikat mapeddi ulu to. Sedih paji ulapor, ina berubah sih. Jangan rubah doanya. Makanya kata panrita termasuk Imamul Ghazali itu mengatakan, "Ijabud du'a arba'ina yauman mania." Ya ko melo ku tarima paddoangemmu, 40 essona aja murubah. Aga je kongka anakta, "Mak, belikan ka sepeda, Mak, belikan ka sepeda, Mak, belikan ka sepeda." Siminggu mi tuli makkeda, "Mak, belikan ka sepeda," taliana sepeda. Kongka mau dita, yo poko makkeda, "Mak, belikan ka sepeda," baja, "Mak, belikan ka mobil-mobil," bajanna, "Mak, belikan ka motor-motor," baja si, "Mak, belikan ka mainan, es krim," italiang supaya mammakkoi. Kan begitu. Makanya banyak orang berdoa, dia lain dia minta, lain dikasih. Nasaba tidak istiqomah, kita coba jare. Minta terus. Makanya kenapa ada sholat 40 malam. Sholat 40 hari, sholat berjamaah 40 subuh. Tidak terputus. Kenapa ada begitu? Karena di situ digunakan. Kita coba jare. Engka mana tu sempajang sunana, sempajang sunat musafir. Kan sudah ada doa musafir. Tapala mo doa musafir to? Bismillahi tawakkaltu alallahi la haula wala quwata illa billah. Kan sudah ada doanya. Kenapa kita tidak berdoa saja? Karena kalau doa hari Kamis baru dilapor. Ya ko saha tajokka na Salasa tarewa, engkani rewa, depa dilapor. Sama kalau ada orang melo imam mutasi tauwe, makkeda millau doammi, assempajangngi. Nasaba iya sempajangnge tanpa perantara, iyanatu nillau Nabitta, alengngi pakkakkasa ummakku, iya weddingnge sipabbicara langsung idi Puang tanpa melalui perantara. Makkedai Puang Allah Ta'ala, maka diminta dia menjemput sholat. Padahal engka memang nasempajang, Pak. Najama Nabi itu. Engka. Kan massempajang Nabi tokko Bukit Tursina. Massempajang okko Baitallahmi. Massempajang ko Masjidil Aqsa. Massempajang okko Madinah. Berarti massempajang memang. Nabi Adam massempajang. Maryam massempajang. Nabi Zakaria massempajang. Kan engka na mihrabna. Jadi engka memang nasempajang. Iyatu Nabi ko mesi pabbicara Puangnge melalui sholat. Makanya kita umatnya Rasulullah dikasih itu. Makanya engka mana tu, engka sempajang sunnah hajat, engka sempajang sunnah istihara, engka sempajang sunnah mutlak, engka mana, engka sempajang sunnah musafir, engka sempajang sunnah tobat, nengka mo doa taubat. Kenapa mesti ada sholat sunnah taubat? Nasaba iya ko doa metta moto mattajeng, malaika'e laporo'i. Tapi narekko massempajangngi, langsung komunikasi dengan Allah. Pada Pak Bupati, pada Pak Menteri, Gubernur, ya ko meki kiringangngi proposal Pak Gubernur, lalo jokko Pak Camat. Cede-cede Pak Desa, loko Pak Camat, nappa loko Pak Bupati. Pak Bupati nappa nakiring, takkiring lo Juppandang, nappa lettu ko gubernur, wedding jaji siuleng nappa lettu. Tapi tacoba gare talipongi gubernur tanah langsung. Begitu juga sholat. Ndak usah pakai perantara. Aja na langsung ni. Makanya ada namanya sholat. Assempajang sunnah ki dua rakang, namanya sholat sunnah hajat. Iseng-iseng hajat. Pangeloreng meloki maga. Meki malakkai, ya sempajang sunnah. Aja mo takkeda wakkatte massempajang sunnah melo mallakkai dua rakang karena Puang Allah Ta'ala. De, makkedami sholat sunnah hajat. Apa iya tu niae de namaniga mabbicara ogi. Ko nia apa tania pesempajang. Iya ni ko katakbiratul ihram ni tauwe sempajang ni. Jaji, tapake iyaro, aga nutta, meki no galungnge, sholat sunnah istikharah, minta petunjuk, meki maremme bine, meki mappano bibi, sholat sunnah. Okkoki Puang Allah Ta'ala melo petunjuk. Langsung nalena missangi, nalena makkatenni, alena pancaji balaoe, alena matoroi. Namagampang, iyanatu Nabi Ibrahim, wettunna melo yappettama apie, de namasara nyawana, malaika stres. Malaika stres. Aga napura tuli maccenne malaika ko sidappena, kami Nabi Ibrahim tuli mammekko, melo diaddempereng. Engka malaika, "He Ibrahim, muisseng moga je tu alemu makkeda meko itunu?" Makkeda Nabi Ibrahim, "Wissessa." Nangkana tu api mallua-lua e. Naiya mei pasipulungeng aju, nasiddia kampong tau pasipulung aju. Na manessa iya mei tunu, nangka ipatudang okko apa meka iya dempara tama pi. Makkeda malaika e, "Mape de mumasena seleng." Makkeda Nabi Ibrahim, "Aga selengika?" Nasahena meko je tu itunu e. Makkeda Nabi Ibrahim, "Aga je tu akkattamu malaika?" Nasawe, "Meloka bantuko, tapi demi nacocok ubantuko ko demi lau." Te malaika he. De nacocok ubantuko, illauko jolo. Ale mokka isi yang illauko ko Puang Allah Ta'ala. Makkeda malaika, makkeda Nabi Ibrahim, "Aga memang tugasmu?" Nasenna iya matoro, iya ngingi si babosie. Iya ko yalengnga isi lao papolei angingnge lao paluttu maneng iya jue maddehe. Nappa upapole bosie pedde. Makkeda Nabi Ibrahim, napodangngi malaika e, "Kenro memang ko memang ilo?" Nasa, "Oh, ilo isi bawang ko Puang Allah Ta'ala." Makkeda Nabi Ibrahim, "Iya ko ko Puang Allah Ta'ala aja nani ko suro, iya bana langsung." Nasisseng matokka. Iya, makkiro. Napodangngi malaika, nasisseng matokka. Iyanatu nakkeda Nabi Ibrahim, tappa makkeda, "Hasbiyallah, ni'mal wakil, ni'mal maula, wa ni'man nasir." Ya dempara lokko apie, makkeda Puang Allah Ta'ala, "We atakku iya pe narennuang mewaiwi." Tappa makkeda Puang Allah Ta'ala napodangngi apie, "Qulna ya naru kuni bardan." Apie cakkeko. Wa salaman, cakke mappassalamae ala Ibrahim. Apa iya kene cakke na de napassalama, mate-mate Nabi Ibrahim, apa mate macakkei. Ini makkeda Puang Allah Ta'ala, "Bardan wa salaman." Iya nacappa'na wa salaman disappa idihe. Agi-agi yonroi, anre-anre iya mabbarakkae na mappassalama. Degaga, aga yappengi tama ko apie, siempenni. 40 essona, 40 wenninna inutunu Nabi Ibrahim. De nanrei api, mallua mua apie, nanre ajue, cappu ajue, awu mani, makkedde Nabi Ibrahim, degaga mariga, namo wajujunna de to nanrei api. Makkedai tau panrita pattareka, sipa'na mitu apie mattunu. Iyako naleggai Puang Allah Ta'ala sipa'na de nattunu. Tiga. Gambara api mi. Jadi sipa'na mi ba Puang Allah Ta'ala nalegga apie de nattunu. Iyanatu kongka aga-aga, Pak, Bu, tapi engka topa ko pattareka iya. Tapi iya ko pahikmah leangi batena. Makkeda iyaro Nabi Ibrahim nappitangngi okko idi, makkeda de nanre anre kongka inasuangngi okko bainena ko de nolli tau kasiasi napanre. Makko matoga ridi okko bolata. Dedi, iko lenna'ni nanrewe pura nanasu bainena Nabi Ibrahim ro. Lain Nabi Ibrahim natudang na dega tau nasibang manre, tappa makkedde, de nanre, de gesse nanre, makkedde lo sappa tau kasiasi. Anak yatim. Sappa, engka pa naruntu nappa nolli, kada lo ko bola. Kalau manre sibawa. Tudang, napanrei jolo iya nanae, nappa manre Nabi Ibrahim. Makkedai to panrita pahikmah, iya ko mapaccingi agagai muassidakkamui nappa muanre, de nanrei api. Pahikmah. Iyanatu napake pappasae. Makkeda iya kongka aga-aga bunga tarala, tappa passidekkangngi, nasenni mula balu. Iya tomatoatta riolo, iya ko mappalenna anre, de nasaji jo nanre, mala nanre, ko de napura napanre cokinna. Nasadiangengngi jo nanre cokinna, pa makkeda ero passidekka. Nakkeda pappassalama, nacciori Nabi Ibrahim. Tapi tania tau, coki mi napanre. Iyanatu ampai mappiara coki. Nakkeda jo manre katu coki panre jolo. Pura pinale nanre cokinna nappa manre. Itu sama, karena hakikatnya bersedekah dulu baru makan. Yopu ini ibampai pasar ri coki nappa to manre. Onro tona pallasang. Tapi de nakko tau Penrange de. Itu ilmunya, Pak. Itu tomatoatta riolo makkomi tu prinsipna. Pada mia tu makkeda Nabitta, sedekah yang paling besar mengalirkan air. Aga napigau? Awwe iya naele mappajala dinamoi nappa napassolo macciri-ciringnge. Mannoko ni anakna naseng makkojang-kojang. Asa wes taro maneng iya tu ma. Maneka mappasolo wae. Makkojang-kojang, metti matu bunge. Agai massidekkai. Naseng ninung manu'e, ninung asue, ninung olokolo'e, mattemme'i lai yawa, nala iyaro bere-berewe, nala serre, maji passidekka. Sebab Nabitta mato makkeda, tidak ada sesuatu yang kau keluarkan di muka bumi yang menjadi makanan untuk seluruh makhluk kecuali sedekah di sisi Allah. Iyana napake paggalungnge ko paggalung sabbara ko nanre balao naseng passidekka. Itu napake. Itu naseng passidekka. Iyanaro nala ro, nala dasa. Okkoniro makkeda de gaga ko nanre balao, passidekka. Dalle'na metto itu balao. Makkeda ko nacappuri dalle'na maneng. Itu? Makkiro, tapi engka tu nappagguruang atau panrita riolo, nabaca tau matoatta ko melo mappuno bine, massiddi-siddi. Biasa lontara'na mewang palo. Ise'na iyatu doa wirid untuk tidak dimakan ulat dengan juga tikus. Taddengngi robo'e makkokkoe kapang. Alennya'ni. 38 lampa. Bisa, na biasa baca. Di dalam isinya itu ada sikirnya para nabi dan makhluk. Kasikkiri'na ulla ko tilalenna. Tu subhana man khalaqani wa lam yansani minar rizqi, ka tu, ka baca di situ. Itu 38 lembar kalau nggak salah. Timbal balik, oki-ogi. Iya tu nabaca tauwe, narekko maremme bine, nappa nala waena, napasigari, napasiremme. De nanre ulla, de to nanre balao. Katu, iyanatu biasa nakkeda lontara'na mewang palo. Tapi engka mopi kapa ko Penrang, tasappa iyaro. Cuma itu orang tidak baca, padahal isinya itu adalah wirid-wirid. Iya. Tapakanjaki ni sekke'na. Pak, iya tu ko masalah sekke'na, massinga to tu balawo. Pak, makkeda iya naje maka sekke, mabbere sekke. Pak, makko metiji tau lino di patakkalupangi. Iya ko memang pono bine millau doang, mattanengi millau doang, nanre balawo sena millau doang, nanre ula sena millau doang. Isenna naduppa nalupai. Nalupai. Iya, terutama ko tamani ko kantonna makkunrai, masekke dia. Makkoga ko Penrang? Ha? Weh, sijanna maccarama, setengah ni tellu, ah. Oh iya. Kemudian, iyaro ale malebbina Nabi tauna makkedaka, makko mani batena makkuragai passalamaki, Pak, Bu. Makanya saya wasiatkan salawat, idi mani, kega meta pake. Tapi aja tasalaiwi salawat Nuru Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Ibacai, "Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima." Nappa ibaca, "Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad." Nappa ibaca, "Sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad." Iya ko tulle baca ke 100 setiap selesai sholat fardu, tabaca ke 100. Iya ko de tullei, 70 na. Iya ko de tullei, cukup 40. Iya ko de tullei, 30 na. Iya ko de mopa tullei, 10 na siddi. Iya ko de tullei, pitu na. Iya ko de mopa, tellu na. Ha? Iya ko de mopa tellu, Allahumma salli bawang na tabaca. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Aja nalobbang iya salawat. Iya ko tulle male salawat 1000 siesso, tale salawat 1000. Tapi iya ko de tullei, katta baca moko mattahayya kito, salawat Ibrahimiyah. Iya tu salawat Ibrahimiyah, Bu, tahayya itu paccappurengnge, wedding ipake millau doang. Ibaca akkatellu nappa tu millau doang. Itu akan doanya mustajabah. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad kama sallaita ala Sayyidina Ibrahim wa ala ali Sayyidina Ibrahim wa barik ala ali Sayyidina Muhammad wa ala Sayyidina Muhammad kama barakta ala Sayyidina Ibrahim wa ala ali Sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Apa lagi? Ha? Wah, nakko itu sempajangnge. To? Ah, iya, iyaro tabaca. Iya ko de tapala iyaro, bismillah, akka 19, nappaki millau doang. Bismillahirrahmanirrahim, bismillahirrahmanirrahim. Sesuai je dengan jumlah hurufnya. 19, tabaca ke 19, nappaki millau doang. Terutama ko wae mi pake mabbura, karena tambah semmeng-semmeng itu bacaan. 19. Ko engka tau suroki doddongi wae, makkeda tau doddongi cedde wae masemmeng-semmengi, iyatu dibacangi. Dibacangi ke 19, nappa to millau doang. Wedding ibaca Fatihah. Iya ko nadapi iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, tapakkoling ketellu, tapi setiap antaranya yonrinna millau. Makkeda iya, betta apa mi anakku, Ustaz? Te podang ada, pacecereng, tapatadangi limatta ko sara'na, dua wedding bacangi. Iya ko tennia inna anzalnahu, bisa kita bacakan la ilaha illallahul malikul haqqul mubin, Muhammadur Rasulullah shadiqul wa'dil amin. Tapala'mu iyaro to? Sima'na Ka'bah e? Tapala'mu? Engka ga pole umrah koe? Engka? Mega? Engka tu ko pintunna Ka'bah engka tu ke tabbela dua. Engka ko tu yase. Itu tulisannya itu. Appadatu tau panrita sipulung nappa yoki tu ko pintunna Ka'bah. Iya ko puraki onna massempajang loro tabaca kasiratu, de takasi-asi namate. Itu barakka'na. Makanya tu ko to massempajang sunna subuh, puraki massempajang sunna subuh, ibacani, "Subhanallah bihamdi, subhanallahil azim." Sikkiri'na malaika. Iya tu nabaca malaika ini ele dalle, ibaca kasiratu iya. Iya ko meki tambai astagfirullahal azim, ipacciori ero. Jadi, subhanallah bihamdi, subhanallahil azim, astagfirullahal azim. Akkasiratu. Puraki massempajang sunna subuh atau sekalian sudah sholat subuh. Iya ko puraki massempajang loro, tabaca la ilaha illallahul malikul haqqul mubin, Muhammadur Rasulullah shadiqul wa'dil amin. Iya ko de tulle baca duai, sipolo natala. La ilaha illallahul malikul haqqul mubin, gangkana iyaro. Akkasiratu. Iya ko pura assara matu, age baca. Bacai, Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri, gangkana iyaro. Aja talai wahlul uqdatam min lisani. Gangkami Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri, supaya malomo maneng urusatta kokka. Makkeda wae malampe ladde Ustaz, de ulle baca ko kasiratu, ale maponcoe. Alam nasara ibaca katellu, qul huwallahu katellu, Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatam min lisani yafqahu qawli, Rabbi yassir wa la tu'assir. Akkatellu, setiap selesai sholat fardu, tapi lima atautta, tapalenna okko aro bettatta sebelah kiri. Nappa isoro cedde indo lima menre okko tujunna jantungnge. Naibaca iyaro. Iya kongka masalah toloi tauwe murusukeng. Itu berkah. Apa lagi? Deto? Awe. Aga napi upagguruangngi ko de tapala iyaro. Pakie. Alam Nasrah. Alam Nasrah. Aja nakurang ka 100 tabaca lalenna siesso, idi meni sapparengngi wettu. Alam Nasrah. Saya diwasiatkan beberapa ulama. Saya datang bertanya ke beberapa mursyid. Dari sekian banyak ulama yang mengajarkan amalan, termasuk guru Profesor Doktor Kiai Haji Lipi almarhum dari DDI. Ada beberapa. Iya paling maega nappagguruang amalan, Bu, untuk derajat, karir, Alam Nasrah. Yang paling banyak. Dari semua yang saya pelajari, iya paling maega Alam Nasrah. Engka lalo pasengnga, napodangnga, enak. Iya ko engka tau matoa, engka wija-wijanna. Nabaca mui iya tu tau matoanna Alam Nasrah, akka 100 lalenna siesso siwennie. Oh, lobe. Selesai toni. Ini terakhir, sudah lobe ini. Ini sudah. Nabaca mui Alam Nasrah, akka 100 lalenna siesso siwennie. Jadi nakurang 100, 100 ke atas kalau mampu. Kalau 100, 100 saja. Akka 100 na anak-anaknya. Satu, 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 satu. Satu, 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 satu. Anak-anaknya, insya Allah, degaga mariawa onronna. Iya. Jadi kalau anak-anak kita, Tabe. Macca to batterai, bisa kada lobe to di paccaramai, lobe to nyalena. Jadi saya selesaikan ini. Degaga anakna tu mariawa kedudukanna. Ya, kongka ko pahonor-honor, baru mulai menanjak karirnya, mulai perbanyak membaca surah ini. Nasaba surah ini adalah surah khusus yang dihadiahkan kepada Rasulullah, sehingga membedakan dengan yang lain. Makanya upasangi perbanyak membaca. Ya, makanja ko ipake massempajang sunnah. Ya, ko massempajang sunnah ki, talai panguppu. Bisa diulang sampai 11 kali atau tujuh kali dibaca. Rakaat pertama, rakaat kedua, de' namarigaga. Ya, moro ipakkuling. Ambil sebagai wirid, insya Allah. Degaga tau ipano kehidupanna ko iya naamalkan. Akan selalu diangkat, bertahan. Itu berkah. Tapalamu ya roto? Ah? Surah Al-Insyirah, Alam Nasrah. Iya. Nah, insya Allah ajarkan ke anak-anak kita, insya Allah. Itu surah khusus itu. Iya miko pappakatennang ati, inna a'taina. Ko masussa-sussa pappeneddingnge, maderri mabbarebba aro, maderri maddumba-dumba aro, masella bawang. Baca surah Al-Kautsar, kemudian tenangkan, insya Allah. Iya miko toli masussa sumpai pappeneddingnge, cedde sakkada maja toli tu melo macaina, de toga pakacai-caiki, de togaga sussa na toli maderri menre emosie, engka tu Nabitta mappasangengngi, "Raditu billahi rabba, wa bil islami dina, wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula." Akkatellu atau akkapitu. Makkeda Nabitta, siapa yang membaca ini tiga kali atau tujuh kali, ditiupkan hawa dari dalam surga. Engka hawa kui pole ku lalenna suruga, ipalangsung tama ku atinna. Puang Allah Ta'ala warrungeng itu dengan malaikat. Ipatama ku lalenna atinna sehingga dia tenang. Iya sikkirie dua gunana. Makkeda Nabitta, siapa yang membacanya, maka saya akan menggandeng tangannya masuk ke dalam surga. Itu berkat. Makanya namunya mitu tala sikkiri, insya Allah. Iyana tiaseng sahada'na rue. Sahada pammulangnge. Yako makkeda asyhadu an la ilaha illallah, tania sahada rue itu. Yako sahada'na rue itu raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula. Yang pai nabaca tu kai ko memang tinro. Engka tau maladda lasanna, ibaca iya tu nappa iteppu asenna naitanai alewe. Insya Allah irissa tu ko lasa paccappura sibawa tania. Iyanatu nakkeda, akkutana ko okkorue, sahada'na monroi makkutana. Itu disembunyikan para ulama dari dulu. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال مقتحم. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. إلى حضرة النبي المصطفى صلى الله على سيدنا محمد. الفاتحة. بسم الله. الحمد لله رب العالمين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم نور قلوبنا وقلوب جميع من حضر في مجلسنا هذا بنور المعرفة وعلم المكاشفة والبصيرة والإيمان والإسلام. يا فتاح يا عليم، افتح قلوبنا وقلوبهم فتوح العارفين. ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين. آمين، آمين يا رب العالمين. حضرة المحترمين والمحترمات، إخواني في الله، الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا وحبيبنا وشفيعنا وعلى آله وأصحابه وصحابته أجمعين. اللهم صل على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وعلى آله وصحبه وسلم. Yang kami muliakan dan kami ta'zimi ayahanda yang mewakili Bapak Bupati Pinrang. Saya sering bersama beliau ketika ceramah di Jepang. Semoga beliau senantiasa diberikan keberkahan dan umur panjang serta kesehatan. Yang kami muliakan dan kami ta'zimi Ibu mantan Bupati Pinrang, seluruh pejabat pemerintah, Bapak Babinsa, Bapak Kadin yang hadir bersama kita, seluruh tokoh masyarakat, tokoh agama, para alim ulama, ibu-ibu majelis taklim, dan sahabat saya, Ustaz Sami, yang membacakan Maulidul Barzanji. Ini sebenarnya bisa disuruh ceramah. Seluruh tamu undangan yang insya Allah dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Engkaki hadere ri lalenna iya onrong mabbarakkae untuk sikira-kira pannessai pappoji marajata lao ri Puang Allah Ta'ala sibawa rindu yang besar dan kecintaan yang besar lao ri ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Peringatan Maulid iya engkae ijama ri lalenna iyassewe, Dena magampang ipakengka, Pak Bu. Tidak mudah dilaksanakan samariah ini. Nomor siji, wettu tinro. Ini waktu tidur sesudah sholat zuhur itu disunnahkan istirahat. Jadi sitongenna ko pura loro, ya makanja tu ko istirahat, tinro-tinro. Karena itu disunnahkan. Jadi ko pura assara itu makruh hukumnya. Dan sesudah sholat subuh juga makruh. Ya, sampai masuk waktu duha. Jadi ya ko purai loro disunnahkan tidur, istirahat. Makanya ko engka jamaah matinro, tinro moki. Apa-apa. Nasaba ya kokkoni lalenna masigi e, sudah di tengah majelis, kemudian kita tertidur, insya Allah engka barakka nalolong. Apa malaika e pura mapparotes. Napodangngi makkeda, "Puang Allah Ta'ala, hambaku yang ada di dalam majelis, engkau seliputi dia dengan nur." Malaikat mendoakan, tapi engka malaikat makkeda, "Engka rianu he, matinromi." Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Betul dia tidur, tapi dia tidur di tengah orang-orang yang kami muliakan." Jadi matinroi okko tengngana tau namasei Puang Allah Ta'ala. Itu barakka daripada matinroki okko sideppena pabotoe. Nah, maka berkahnya karena kita tidur bersama dengan orang-orang di dalam majelis. Jadi de to tu ya umarega ko maccarama ka natinro tau. Nah, idi mani matu ko mungkin matinro silahkan. Tidak masalah. Kemudian, iyaro kehadiratta ri lalenna iya wettuewe, sikira-kira engka dua tellu paddissengeng melo lolongeng selain berakka'na mauli'e. Pa engka maneng moka pantena Nabi? Ah, engka maneng mo, Bu? Iya. Iya tu pada tu lote, pada jokka, pada-pada kilo koe, maderri tu dena pada-pada dalle. Iya. Jaji aja ta tersinggung ko madenni-denni okko yolota. Pada to tu na madenni na cedde isa'na, de to. Iya. Jangan tersinggung karena sebenarnya yang dianjurkan itu man asdaqa dirhaman faqad sababan li qiraati maulidin nabi la yakhrujuna minad dunya illa rahimallah. Nanigi-nigi tau massidekka, namo siddimi dirham, kalau kita 1.000 rupiah, faqad sababan li qiraati maulidin nabi, iya nassabari naibaca sejarahna nabitta, termasuk peringatan maulid, la yakhrujuna minad dunya illa rahimallah. Maka iya tu tauwe de nasalai lino kecuali dalam keadaan dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapi tau massidekkae, tania tau loe mala passidekka. Ya. Makanya tetap kita bisa bersedekah di acara maulid. Kemudian, upasengi makkeda iyaro ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, apapun yang kita bicarakan pasti alena bicara. Degaga tau ku ilalenna lino ko sellemmo, baik itu penceramah, orang yang sekolah, tau massikola, pejabat, wedding maneng nacciori Nabitta. Makanya Rasulullah itu adalah orang yang sangat sempurna di segala lini. Pemimpin melo macciori bisa. Tau matoa melo didik wija-wijanna untuk mengikuti pendidikan ala Rasulullah bisa. Narekko penceramah, silahkan ikuti Rasulullah dan sempurna. Makanya Nabitta itu memang adalah teladan yang luar biasa. Nasaba engka nabi nautus Puang Allah Ta'ala, 25 nabi dan rasul, engka nabi diistimewakan kelahirannya, termasuk Nabi Isa diistimewakan kelahirannya. Rasulullah juga diistimewakan kelahirannya, makanya kita peringati dengan maulid. Nabi Isa diistimewakan kelahirannya, orang Kristen memperingati dengan Natal. Tapi Nabi Isa memang tidak mati, tapi Rasulullah sudah meninggal, tapi tetap kita peringati kelahirannya, bukan kematiannya. Iya ko tokoh yang diperingati itu kematiannya, Gus Dur, haulnya. Soeharto, haulnya. Soekarno, haulnya. Justru amateangenna iperingati. Tapi Nabitta tidak pernah kita peringati kematiannya, justru kelahirannya. Magi na kelahiranna Nabitta tania kematiannya, itu pesan bahwa Nabi tidak pernah mati untuk umatnya. Makanya setiap kita sholat, aga ipau, "Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh." Itu Nabi selalu hadir. Makanya ko meloki pahadiri Nabitta, kita ucapkan salam. "Assalamu alaika ya Rasulullah. Assalamu alaika ya Habiballah. Assalamu alaika ya Sayyidi. Assalamu alaika ya Sayyidi ya Rasulullah. Assalamu alaika ya Aba Barru. Assalamu alaika ya Toha. Assalamu alaika ya Yasin." Itu kita kirimkan salam kepada Rasulullah. Nappa illau doangeng. Ibaca, "Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad." Magi ni illau doangeng Nabitta salama, na padahal Nabi sudah dijamin selamat. Manessa ijamin, degaga wedding bukkai pintunna suruga narekko tania Nabitta. Nabi yang pertama masuk surga, sekalipun dia yang terakhir nanti. Alena paccappureng pammulang, alena to paccappureng. Nasaba dia akan berbolak-balik mengambil umatnya di neraka. Cappupi weddingnge tama suruga, nappa Nabitta masuk ke dalamnya tinggal. Jadi alena bukkai, nanti juga pintu surga akan tertutup ketika Rasulullah sudah masuk dengan bersama orang terakhir yang masuk surga. Tennapodo tania idi paccappureng tama suruga. Iya. Tapi ibu-ibu, ko meloki nallagai pintunna suruga, pintunna suruga mallagai. Gora pintunna suruga makkeda, "Iya bolae." Engka to makkeda, "Kau lewat sini." Bayangkan kongka onrong ilaui, nanakkedangi tai makkeda, "Kumpatamu, kumpatamu, kumpatamai." Tega iyaro? Wanita yang menjaga sholatnya, puasanya, syahwatnya, dan takzim kepada suaminya. Jadi, idi makkunrai ko meloki tama suruga magampang. Tapakanjaki sempajatta, pakanjaki puasata, menjaga syahwat. Tega iyaro? Antara dua bibir dengan antara dua paha. Tapahani? Iya, itu bahaya. Pak makkunrai makkokko apa bahaya. Sesa. Itu nakko maneng. Tapi bahaya memang makkunrai, Pak. Dua barisi mikian nalinga rone onro. Namu iyaro toli napeppe to la yolo. Ini laki-laki tinggal lima enam saf. Ini makkunrai ya penuh. Makanya tajagai laloi lakkaitta. Tajagai. Kita bani cedde naroane makkokko. Jadi lolongangnge lakkai tajagai laloi. Aja kamma nalai tauwe. Pak, iya tu biasa sandala ninnau tauwe, ulaweng ninnau tauwe, sapi ninnau tauwe, makkokko namo lakkai ninnau to tauwe. Mega tu pangalakkai. Iya, mega pangalakkai. Tajagai. Apalagi ko mageretta-geretta memang dilakkai tahai. Pak, perbandingannya 1 banding 7 toh. Ciddi aroane pitu makkunrai. Jaji ko engka pura botting aroane ciddi engkanna anak dara dega tawana. Tapi aja moto masela moko anak dara. Nasaba magai malada mopa tu najagai alena. Iya tu janda bahaya lah. Itu ga janda koe. Iya. Kami ucapkan selamat datang kepada Bapak mantan Wakil Bupati Pinrang. Silakan, Pak, silakan di depan. Oh, beliau juga calon DPR RI. Di sini ya, dekat. Jadi upasangi, makanya iyaro Nabitta, Bu, engka paddoangeng napagguruangengngi, "Bismillahi ala nafsi wa mali wa ahli." Bacai akkapitu ko puraki massempajang mangaribi, akkapitu ko puraki massempajang subuh. Insya Allah, anak, keluarga, harta, Allah yang jaga. Tapalani. Hah? Bismillahi ala nafsi, nasaba asenna Puang Allah Ta'ala, millauka appasanrereng addennuangeng lokko ridi, Puang. Asenna Puang Allah Ta'ala yang Maha Agung dan Maha Mulia. Ala nafsi, aleku, wa mali, waramparakku, wa ahli, nennia keluargaku, idini Puang wedding jagaiyangnga. Ketika engkau bertawakal dengan membaca doa ini, maka Allah dengan Rasulullah, aga naseng Nabitta, serahkan sepenuhnya, Puang Allah Ta'ala jagai. Itu kuncinya. De' patapalai. Mati libang. Padahal tellu lappang, Ibu. Bismillahi. Tapalami ro to? Pasang de' tapalai mate bawani. Bismillahi ala nafsi wa mali wa ahli. Dibaca tujuh kali sesudah sholat subuh dan sesudah sholat maghrib. Iya ko meki tambaiwi, tatambaiwi paddoangeng, "Bismillahi masya Allah, la quwata illa billah." Iya bismillahi masya Allah, la quwata illa billah, iya naibaca narekko bunga lolongengngi dalle, bara'na melliki motoro, na bunga engkai nabawa tellau bolata, langsung baca itu. Aga naseng Nabitta, siapa yang membaca maka tidak akan pernah diambil di sisinya. Demi naui tauwe kendaraatta. Iyami ko makkeda wae puraponi yelli ustaz. Mettani, tasappai pitu hurupu. Iya de'e gaga ko suratul Fatihah dari huruf hijaiyah. Jadi dari semua huruf hijaiyah, engka tu pitu hurupu de gaga ko suratul Fatihah. Iyaro toki nappa tatempele okko motoro'ta atau kendaraan, insya Allah de ninnaui tau. Tasappa iyaro. Magampang moti sappai, sappa tacciddi-ciddi to. Itu barakka'na itu. Jadi ada tujuh huruf itu tidak ada di dalam suratul Fatihah. Dari semua huruf hijaiyah mulai alif sampai ya. Ada tujuh huruf itu tidak ada di situ. Iyaro yoki, kemudian kita tempel dalam ilmu hikmah. Namokko bolai itempele, insya Allah kena pabbarakkai Puang Allah Ta'ala, pencuri tidak akan masuk. Dewa Pak Guru. Siapa? Siapa? Saya sudah sebut. Ya, ko de tasappa itu, artinya pasti teruntuk. Cari saja. Pasti. Di semua huruf itu ada tujuh itu. Upalangsungenni ko podangngi, bacangngi to. Itu. Jadi cari itu yang tujuh huruf itu. Kemudian, iyaro ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam makkedaka onna, magi nikiringeng paddoangeng asalamakeng, namassa salama. Makkoiye. Nanigi-nigi tau millau doangengngi Nabitta salama akkaciceng, Puang Allah Ta'ala sibawa malaeka'na sibawa Nabitta tellue. Puang Allah Ta'ala nawalai 10 asalamakeng dengan salawat kembali. Jadi, iyako takiringengngi Nabitta paddoangeng asalamakeng, Puang Allah Ta'ala malengngi asalamakeng. Akka 10, ko cicengngi takiringeng Nabitta. Nappa malaeka'e juga 10. Aganna ro malaeka'e paddoangeng supaya kita diampuni dosa. Jadi engka tu aga-aga dosa wedding tassussu, tania istighfar. Bukan. Bukan taubat. Bukan. Aga pale sussui? Salawat lokko Nabitta. Makanya orang yang bersalawat kepada Rasulullah, selain lolongeng ampunan dosa, Nasaba malaeka'e langsung millau addampengengngi ri olona Puang Allah Ta'ala. Yang kedua, lolongettui daraja, nasaba Puang Allah Ta'ala malengngi asalamakeng. Kemudian yang ketiga, Nabitta nalaporo'i malaeka'e langsung, Fulan bin Fulan. Yanu bin Yanu, massalawa lokko iko ya Rasulullah. Maka salah satu ibadah yang laporannya dua sisi, ilaporo lokko Puang Allah Ta'ala, tallaporo lokko Nabitta. Dan Nabi akan memberikan kita syafaat kelak di yaumil akhir. Makanya dua laleng ko meki tama suruga. Dua laleng, nomoro siddi pammase, yang kedua syafaat. Pammase, narekko massalawaki onna, Puang Allah Ta'ala wala, itu yang bisa menjadi rahmat. Kemudian syafaat, nasaba massalawaki lokko Nabitta, Nabi menyebut kita, sehingga itu menjadi catatan. Nah. Jadi, iya tu leteangnge aja tamasela makkeda neraka, neraka, Pak. Mega to tu stas makkokko cede-cede, neraka. Tapi de to gaga ko penra di. Cede-cede neraka. Padahal pintu jalur masuk surga itu sangat mudah. Jadi, tomi atu tuli meki lari lao ranaka. Ite batena Nabitta makkuragaiki na, batena Nabitta makkuragai. Aga napau Nabitta, yako makkibbuai dosa ummakku Puang, ciddi natokirengnga. Iya topa toki narekko de natoba, tapi yako toba e rubai mancaji deceng. Yako makkibbuai deceng, tapalleppi-leppirengnga, paggennakengnga 10. Makanya dalilnya itu, "Man jaa bil hasanati falahu asyru amsaliha." Yako pigauko di deceng, nawalai Puang Allah Ta'ala mancaji 10. Itu permintaannya Rasulullah, dan itu diterima. Yang kedua, aja tapasogiri laddai ummakku Puang. Nasaba mage, metta laddai matu muhisab. Terlalu lama. Kalau dia kaya, bisa dia takabur. Makanya kekayaan umat Islam itu tidak bisa menandingi kekayaan orang Yahudi. Nasaba memang minta Nabi membatasi kekayaan. Iya. Jadi, iya ko engka tau menre-enre dale na nala lahinno, aja takkeda, maga si aje, najagaiki tu Puang Allah Ta'ala. Supaya de to takkalupa. Pak mega tu toko cedde mopi, maka gampang mabbicara, anu tu bantu ko sisenna sogi nalupai. Tapi de to ga ko penra, de gaga, de gaga. De gaga. Mabessa mana tau penra ni ya makkoe. Ini, makanya penting saya wasiatkan ini. Usahakan assidekka memangngi ri wettu macipita. Nasaba yase itu nilainna ki olona Puang Allah Ta'ala. Ya, makanya sering saya ulang-ulang ini. Makkeda ko tau kasiasi massidekka, na 10 mi sebbu dina, na beregi 5000, berarti 50% dina nassidekka. Iya ko tau sogi nangka dina 100 juta, naisuro massadekkangi 50%, berarti 50 pa juta na bere nappa pada iyaro na 5000. Makanya mapeddi ulu tau sogi itu ko melo maccori tau kasiasi. Kemudian orang miskin, enak, de nametta iparessa. Ya matu ko laloni, melo diparessa, makkadagami nabawa. Massulara puru mi sibahandu-handu nasaleppang. Makkada bami malaika, "Atterru bano tama ni gawa dia aku tenang piko." Iya to sogi e nappai monro itanai mana siaga otona aga jabatanna. Oh, iya aku tenang mana. Tapi namutus tasi metta pitanai. Pak mega tu de napaja nappaguru, nappaguru, nappalena de najamai. Wah, itu bahaya itu. Iya. Makanya saya selalu minta kepada jamaah, doakan saya, Pak. Saya berangkat ceramah begini, selalu minta doanya jamaah supaya saya diberikan kesehatan dan keistiqomahan. Sebab tanpa doa jamaah itu ndak bisa. Ya, kok secara normal itu ndak bisa. Saya sudah maulid ini, Bu, sudah 3 bulan lebih, hampir 4 bulan. Iya. Ternyata apa ya maulid terakhir, kamu apa maulid kedua? Memang tahun baru. Jadi, tapi de namarigaga. Makkeda kau nak salawat. Assalawat ki, Bu, ya ko iya dua salawat tu. Engka salawat pake Allahumma sholli, idi mani bawa kega tasappa. Pada urna ubaca, Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha, wa afiyatil abdani wa shifaiha, wa nuril absari wa diyaiha, wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Iya riaseng salawat tibbil qulub. Iya ko engka tau engka lasanna. de nanulle dottoro'e buraiwi, angkat tangan. Atau makkeda dottoro'e depa gaga pabburana iruntu, tabaca iya salawat ke 100 setiap hari. Talengngi wae sikaca, tabaca ke 100, minta syafaat Rasulullah untuk menyembuhkan. Dan sudah ada terjadi, Pak. Dokter sudah angkat tangan, kemudian dia membaca salawat ini. Rutinkan setiap hari dia baca 100 kali, kemudian dia minta kesembuhan dengan syafaat Rasulullah. Ternyata disembuhkan betul. Iya. Pak, engka memang to tu lasa, Pak, de nissengngi dottoro'e. Dia tidak bisa deteksi. Tapi iya tu dottoro'e de metto napasaui lasae tu, naburaimi. Paham ya? Jadi dokter itu tidak menyembuhkan penyakit, dia cuma mengobati. Jadi ya ko loki mabbura na de tasau, aja tamacai. Apa makkeda memang mi mengobati penyakit. De nakkeda menyembuhkan. Hah? Mega ko tu tau nasalakka dottoro'e. Naseng purani ubaja 10 juta, de mopa usau, nalabawa diku. De, nanaoki memang mi okkoro paratte na makkeda mengobati segala macam penyakit. De nakkeda menyembuhkan segala macam penyakit. Jaji mengobati naburai. Makanya itu pabbalu pabbura ko pasae to ditagora-gora, naburai asam urat e, naburai kolesterol e, naburai tekanangnge, naburai memang engka bija nasau. Ini bedakan ya. Jadi penyembuh itu adalah Allah. Makanya ko to manre pabbura, paddoangeng bismillah ibaca, bismillahi syafi, la syifa'u illa anta syafi. Nah, itu dibaca. Bismillahi syafi, nasaba asenna Puang Allah Ta'ala mabbura, la syifa'u, degaga wedding pasaui alasakku, illa anta syafi, kecuali idi mi wedding pasau. Aja takkeda bismillahirrahmanirrahim, akkedaki bismillahi syafi. Tabalani. Ha? De, jaji aga tabaca ko minungi pabbura? Bismillah. De to namarigaga. Itu bismillah mega memang. Ada 27 itu basmalah, yang masyhur itu 21. Itu engka baca bismillahirrahmanirrahim, engka baca bismillahi Allahu Akbar. Maggere manu iyaro. Biasa ki ga maggere manu. Maggere manu, maggere sapi, maggere iti, maggere manila, pokoknya semua yang disembelih kecuali bale. Ikan itu tidak disembelih. Makanya halal darahnya, halal bangkainya. Bale mate de namarigaga. Apa kene igere topa balewe manrase ko bale laure. Iladaki maggere bale. Ikan lure, wah, siladaki gere. Makanya dihalalkan. Bismillahi Allahu Akbar. Engka to bacai. Bismillahi billahi Allahu Akbar. Ku imam mani, to? Engka natu pakoli ni makkeda iya ko eppa ajena, keppapi katabbere. Iya ko dua ajena, kedua ti katabbere. Tau panrita mani tambah iya tu. Demi nawedding ibaca bismillahirrahmanirrahim menurut dua tellu tau panrita, kecuali Imam Syafi'i, dapalaba ipatterru bismillah, tapi demi pakkasama gere. Mabbismillah ni, makkeda bismillahirrahmanirrahim, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad. Nappa bismillahi Allahu Akbar. Tapalani. Ai, makunru tongengi ko de tapala ero bismillahi Allahu Akbar. Iya. Makanya ko engka manu na manu denni, na mareppa Pu Imang, ai aja banna tabawangi Pu Imang, idi banna gere. Daripada gande motoro tasi silo bolana Pu Imang, polo pangina, rampa-rampa lettu igere nappa siparewa. Idi banna, upagguruki bacana. Bismillahi Allahu Akbar. To? Engkami tu makanja adabnya, tarui matareng pisoe, sunnahnya, supaya de narasakangi mapeddi olokoloe. Iye, Pu Imang pasenni, alliki piso matareng-tarengnge. Iye, assuro sisengngi okko online e, maka mote gai balu. Maka gatti balu online, seperti FD, Tramontina, Balonais, banyak itu. Kemudian Bolar K1110, Jerman itu. Banyak kalau etnik itu Jerman. Jadi itu pisau makanja pakai maggere. Pakai maggere sapi, tacciceng migetteng itu koi pakai maggere. Itu napakai Arab e maggere unta. Nah, itu satu kali tarik itu. Bisa juga dua kali. Dopo bangkutta idi sesa sigari gisinna demo pada lama. Iya. Aja na Pu Imam melli, manrasa kasi ko Pu Imam melli. Pamasoli-soli, engka ta 3 juta ellinna. Kata 1,5 juta. Sekarang itu agak murah, kecuali matu macawe si Idul Kurban, menre-enre si ellinna. Ada 1,5 juta. Makanja ko masigi e melli. Pa mega modina masigi e. Masjid yang beli, talengi pegawai syarata, misalna tellu pegawai syara cidimang, telli eppa, tabagiangengi. Apa maderri maggere maneng. Makkeda talenni, alena makkatenni, ya ko paji pegawai syara, tapalette lo ko pegawai syara baru e. Jadi itu pisau milik masjid. Makanja, apa ya ko Pu Imam melo melli na 1,5 juta, nasaro paggerena mi menalliang si panrasai. Tak 20 sabbu ciddi allongai de kan. Itu. Jadi peringerangi memang ni ya. Jadi aja nakasi tasessai Pu Imam, aja taganggui. Pamanyameng ji iyatu ko imang marejjing. Pai makkedaka iyatu imangnge jama-jamang mate. Apa mate pi nappa engka tolai. Yako kepala desa, Pak, depa napaja na mega messellei. Yako imang, oh, sisellei sorong, sorong de kame maju. Iya. Aja na to makkeda imang, iyaro lagi koe barisi yolo e makarejjing runtu. Maderri nalebba sujadanna monri gatta sujadanna lai yolo, sujadanna mi maju de na maju taunna. Pada sapi melo igere ki gattangi lai yolo, padahal ini suro imang, suro mi maju lai yolo. Itu beratnya itu. Yo ko makkunrai de metto nawedding. Kecuali kan ada masjid itu yang membagi dua. Kedua tellu masigi, Pak. Mabela-bela ka jokka kena runtu masigi, tapi tertutup begini, ada dindingnya. Jadi sipue makkunrai, sipue aroane. Iya, dena monri sapna makkunrai, iya, benreng. Pak, sama ini terbagi, tapi ada penutupnya. Iya, ke masigi dua tellu runtu. Makkoro sapna wita. Mestinya itu kan perempuan di belakang. Iya, idi makkunrai ko meki lolongang appala sap yang paling belakang bagus. Imonri ladda e. Nappa massambung lai yoloki. Iyaro anewe yolo ladda e. Tapi yolo ladda e makanja, ya sebelah kananna imangnge. Atau tujuh orang di belakang imam. Nappa sebelah kanan, ashabul yamin, oh, makanja ladda. Ya ko tamaki pa masigi na lo bangun ko kanan, ya teruki lo kanan. Kalau mengejar pahala. Coba dicotanri. Tapi aja to sita macai ko de nagaga onrong ko, lo makkamase sebelah kiri. Atau Pu Imang sisa tapodaka lo ko sunna ko Pu Imang. Nah, ya, na to monri kana maneng. Tuh, makanya tidak boleh fadilah itu merubah hukum. Ya, ina tu namega tau gara-gara fadilah, dia bisa kadang mau merubah hukum, melabrak hukum. Termasuk ero ko massempajang itu, kato tu aja na lolo-lolo, mammula ni tak de napapura nala la corona. Iya, biasa ada begitu, tapi sekarang sudah mulai anu. Tapi padahal memang seharusnya merapatkan saf. Aja nolai setan malau lisu. Sebab setan itu kan mengganggu. Supaya dia khusyuk tau. Kemudian, Nabitta onnae, kenroki newaisi menjelang kematian juga Rasulullah akan membantu kita dengan syafaat. Ko mega salawatta, Nabi akan menjemput kita. Makanya, iya ko tau mada, Pak, Bu, engka tu dua surah makanja ibacangi. Yang pertama adalah surah Yasin, tapi dengan suara yang keluar. Iya ko tau madang ibacangi surah Yasin, massu sadda. Tapi iya ko dena nakedo tau madangi, katu tau madang masessa irita, tapi tidak bergerak, dena bicara, seperti kayak orang stroke. Jangan surah Yasin. Kita bacakan surah Ar-Ra'du dengan lirih. Massau-sau, tapi surah Ar-Ra'du, surah ke-13. Supaya ruhnya dicabut dengan mudah. Jadi tidak salah mana tu surah Yasin. Tapi selama masih bisa ditalkinkan, talkinkan. Baca dengan kalimat la ilaha illallah. Iya miko dena nullei, cukup kalimat Allah. Allah. Nasaba itu hadisnya dua memang. Saya mendapatkan ada dua hadis. Jaji tania iya tu bawang, "Man akhiru kalami la ilaha illallah fadakhalal jannah." Ada juga hadis lain mengatakan, "Man akhiru kalami Allah fadakhalal jannah." Jadi satu la ilaha illallah, satu kalimat Allah. Tapi ya ko pattareka tu lebih menitik beratkan kalimat Allah. Ko pattareka, ko tau masessana. Magai, nasaba makkeda kammai la ilaha namate. De nasambungi namate. Berarti ko makkedai la ilaha naleppu, bettuangenna degaga puang. Itu bahaya. Sehingga dia mengatakan, cukup mengatakan kalimat Allah, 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 Allah. Kadang engka dalelena ro kalimat Allah ada, wala zikrullah akbar. Zikir Allah itu besar. Bahkan dalam kitab Ihya itu, dalam risalah juga disampaikan, ada orang yang meninggal tau mega dosana. Oh, majjiji dosana. Pakai gangka maneng dosa tau kalasi, engka maneng ko 10 dosana. Apa iya tu dosa ijamae, Pak? Engka memang to tu kotak-kotakna. Setiap hari Kamis itu dilapor. Bayangkan ko siddi Kamis lapor dalam satu tahun nisfu Sya'ban. Tutup buku. Dalam satu pekan hari Kamis. Ilaporo amala, ilaporo dosa. Talaporo maneng ko tu. Makanya tu ko millau doangi esso Salasa, depa dilaporo, nappa icata. Hari Ahad, hari aga se? Senin. Ahad. Jadi depa dicata. Mappamula esso Jumat, de dicata, nappa icata, depa natalaporo. Paddoangetta wettunna Juma, nappa icata. Esso Sattu icata, esso Aha, esso icata. Senin besok dicatat. Rabu, Selasa masih dicatat. Kamis dicatat oleh malaikat. Hari Kamis baru dilapor. Makanya ko maccanringi lakkaitta, jalalo tillau doang. Apa mesa kawin na depa nilaporo. Di sini kan banyak orang anu kan. Karena doa malaikat itu kan melapor. Makanya Nabi puasa hari Kamis. Karena di situ pahala ibadahnya disetor. Jadi ya ko meloki langsung sempajang aja na paddoangeng. Apa eko paddoangeng melalui jalur malaikat. Ya ko sempajang itu komunikasi langsung dengan Allah. Iyanatu namega tau paddoangeng lemmi nattuangeng. Doanya di luar salat. Rogiki, apa mettaki mattajeng. Makana mega tau berubah-ubah doa, naso Senin millau sepeda, Salasa millau motor, Araba millau oto. Namo malaikat mapeddi ulu to. Seddi paji ulaporo, ina berubah sih. Jangan rubah doanya. Makanya engka tau panrita, termasuk Imamul Ghazali itu mengatakan, "Ijabud du'a arba'ina yauman mania." Ya ko melo ku itarima paddoangemmu, 40 essona, aja murubah. Aga je ko engka anakta, "Mak, belikan ka sepeda, Mak, belikan ka sepeda, Mak, belikan ka sepeda." Siminggu mi tuli makkeda, "Mak, belikan ka sepeda," tellianna sepeda. Ko engka mo dita, yo poko makkeda, "Mak, belikan ka sepeda," baja, "Mak, belikan ka mobil-mobil," bajanna, "Mak, belikan ka motor-motor," baja si, "Mak, belikan ka mainan," es krim italian supaya mammekkoi. Kan begitu. Makanya banyak orang berdoa, dia lain dia minta, lain dikasih. Nasaba tidak istiqomah, kita coba jare. Minta terus. Makanya kenapa ada sholat 40 malam, sholat 40 hari, sholat berjamaah 40 subuh. Tidak terputus. Kenapa ada begitu? Karena di situ digunakan. Kita coba jare. Engka mana tu sempajang sunana, sempajang sunna musafir. Kan sudah ada doa musafir. Tapala mo doa musafir to? Bismillahi tawakkaltu alallahi la haula wala quwata illa billah. Kan sudah ada doanya. Kenapa kita tidak berdoa saja? Karena kalau doa hari Kamis baru dilapor. Ya ko esso Aha tajokka, na Salasa tarewa, engkani rewa, depa dilapor. Sama kalau ada orang melo mammutasi tauwe, makkeda millau doammi, assempajangngi. Nasaba iya sempajangnge tanpa perantara, iyanatu nillau Nabitta, alengngi pakkakkasa ummakku, iya weddingngi sipabbicara langsung idi Puang tanpa melalui perantara. Makkedai Puang Allah Ta'ala, maka diminta dia menjemput sholat. Padahal engka memang nasempajang, Pak. Najama Nabi itu. Engka. Massempajang Nabi tokko Bukit Tursina. Massempajang ko Baitallahmi, massempajang ko Masjidil Aqsa, massempajang ko Madinah. Berarti massempajang memang. Nabi Adam massempajang, Maryam massempajang, Nabi Zakaria massempajang. Kan engka na mihrabna. Jadi engka memang nasempajang. Iyatu Nabi ko mesi pabbicara Puangnge melalui sholat. Makanya kita umatnya Rasulullah dikasih itu. Makanya engka maneng tu, engka sempajang sunnah hajat, engka sempajang sunnah istikharah, engka sempajang sunnah mutlak, engka maneng, engka sempajang sunnah musafir, engka sempajang sunnah tobat, nengka mo doa taubat. Kenapa mesti ada sholat sunnah taubat? Nasaba iya ko doa metta mopa mattajeng, malaika'e laporo'i. Tapi narekko massempajangi, langsung komunikasi dengan Allah. Pada Pak Bupati, pada Pak Menteri, Gubernur, iya ko meki kiringangi proposal Pak Gubernur, lalo jokko Pak Camat. Cedde-cedde Pak Desa, loko Pak Camat, nappa loko Pak Bupati. Pak Bupati nappa nakiring, takkiring lo Juppandang, nappa lettu ko gubernur, wedding jaji siuleng nappa lettu. Tapi tacoba gare talipongi gubernur tanah langsung. Begitu juga sholat. Ndak usah pakai perantara. Aja na, langsung ni. Makanya ada namanya sholat. Assempajang sunnah ki dua rakang, namanya sholat sunnah hajat. Iseng-iseng hajat. Pangelorang meloki maga. Meki malakkai, ya sempajang sunnah. Aja mo takkeda wakkatte massempajang sunnah melo malakkai dua rakang karena Puang Allah Ta'ala. De, makkedami sholat sunnah hajat. Apa iya tu niae de namadika mabbicara ogi. Ko nia, apa tania pesempajang. Iya ni ko katakbiratul ihram ni tauwe sempajang ni. Jaji, tapake iyaro, aga nutta, meki no galungnge, sholat sunnah istikharah, minta petunjuk. Meki maremme bine, meki mappano bibi, sholat sunnah. Okkoki Puang Allah Ta'ala melo petunjuk. Langsung nalena missengi, nalena makkatenni, alena pancaji balaoe, alena matoroi. Namagampang, iyanatu Nabi Ibrahim, wettunna melo yappettama apie, de namasara nyawana, malaika stres. Malaika stres. Aga napura tuli maccenne malaika ko sidappena, kami Nabi Ibrahim tuli mammekko, melo diaddempereng. Engka malaika, "He Ibrahim, muisseng moga je tu alemu makkeda meko itunu?" Makkeda Nabi Ibrahim, "Wissessa." Nengka natu api mallua-lua e. Naiya mei pasipulungeng aju, nasiddia kampong tau pasipulung aju. Na manessa iya mei tunu, nengka ipatudang okko apa meka iya dempara tama pi, makkeda malaika e, "Mape de mumasela-seleng." Makkeda Nabi Ibrahim, "Aga selengika?" Nasahena meko je tu itunu e. Makkeda Nabi Ibrahim, "Aga je tu akkattamu malaika?" Nasawe, "Meloka bantuko, tapi demi nacocok ubantuko ko demi lau." Te malaika he. "De nacocok ubantuko, illauko jolo. Ale mukka isi yang illauko ko Puang Allah Ta'ala." Makkeda malaika, makkeda Nabi Ibrahim, "Aga memang tugasmu?" Nasenna iya matoro, iya ngingi sibabosie. Iya ko yalengnga isi lao papole angingnge lao paluttu maneng iya jue maddehe. Nappa upapole bosie pedde. Makkeda Nabi Ibrahim, napodangngi malaika e, "Kenro memang ko memang ilo nasa, oh, ilo isi bawang no ko Puang Allah Ta'ala." Makkeda Nabi Ibrahim, "Iya ko ko Puang Allah Ta'ala aja nani ko suruh, iya mana langsung." Nasisseng matokka. Iya, makkiro. Napodangngi malaika, nasisseng matokka. Iyanatu nakkeda Nabi Ibrahim, tappa makkeda, "Hasbiyallah, ni'mal wakil, ni'mal maula, wa ni'man nasir." Ya dempara leppo apie, makkeda Puang Allah Ta'ala, "We atakku iya pe narennuangeng mewaiwi." Tappa makkeda Puang Allah Ta'ala napodangngi api, "Qulna ya naru kuni bardan." Api cakke ko. Wa salaman, cakke mappassalamae ala Ibrahim. Apa iya kene cakke na de napassalama, mate-mate Nabi Ibrahim, apa mate macakkei. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Bardan wa salaman." Iya na cappa'na wa salaman disappa idihe. Agi-agi yonroi, anre-anre iya mabbarakkae na mappassalama. Degaga, aga yappeangngi tama ko apie, siempenni. 40 essona, 40 wenninna itunu Nabi Ibrahim. De nanre api, malluwa mua apie, nanre ajue, cappu ajue, au mani, makkedde Nabi Ibrahim, de gaga mariga, namo wajujunna de to nanre api. Makkedai tau panrita pattareka, sipa'na mitu apie mattunu. Iyako naleggai Puang Allah Ta'ala sipa'na de nattunu. Tiga. Gambara api mi. Jadi sipa'na mi ba Puang Allah Ta'ala nalegga apie de nattunu. Iyanatu kongka aga-aga, Pak, Bu, tapi engka topa ko pattareka iya. Tapi iya ko pahikmah leangngi batena. Makkeda iyaro Nabi Ibrahim nappitangngi okko idi, makkeda de nanre anre kongka inasuangngi okko bainena ko de nolli tau kasiasi napanre. Makko mato garo idi okko bolata. Dedi, iko lenna'ni nanrewe pura nanasu bainena Nabi Ibrahim ro. Lai Nabi Ibrahim natuda na dega tau nasibang manre, tappa makkedde, de nanre, de gesse nanre, makkedde lo sappa tau kasiasi. Anak yatim. Sappa, engka pa naruntu nappa nolli, kada loko bola. Kalau manre sibawa. Tudang, napanre jolo iya nanae, nappa manre Nabi Ibrahim. Makkedai to panrita pahikmah, iya ko mapaccingi agagai muassidakkamui nappa muanre, de nanre api. Bahikmah. Iyanatu napake pappasae. Makkeda iya kongka aga-aga bunga tarala, tappa passidekkangngi, nasenni mula balu. Iya to matotta riolo, iya ko mappalenna anre, de nasaji jo nanre, mala nanre, ko de napura panre cokinna. Nasadiangengngi jo nanre cokinna, Pak, makkeda ero passidekka. Nakkeda pappassalama, nacciori Nabi Ibrahim. Tapi tania tau, coki mi napanre. Iyanatu ampai mappiara coki. Nakkeda jo manre katu coki panre jolo. Pura pinale nanre cokinna nappa manre. Itu sama, karena hakikatnya bersedekah dulu baru makan. Yopu ini ibampai pasar ri coki nappa to manre. Onro tona pallasang. Tapi de nakko tau Penrange de. Itu ilmunya, Pak. Itu tomatoatta riolo makkomi tu prinsipna. Pada mi iyatu makkeda Nabitta, sedekah yang paling besar mengalirkan air. Aga napigau? Awwe, iya naele mappajala dinamoi nappa napassolo macciri-ciringnge. Mannoko ni anakna naseng makkojang-kojang. Asa wes taro maneng iya tu ma. Maneka mappasolo wae. Makkojang-kojang, metti matu bunge. Agai, massidekkai. Naseng ninung manu'e, ninung asue, ninung olokolo'e, mattemma ila yawa, nala iyaro bere-berewe, nala serre, magi passidekka. Sebab Nabitta mato makkeda, tidak ada sesuatu yang kau keluarkan di muka bumi yang menjadi makanan untuk seluruh makhluk kecuali sedekah di sisi Allah. Iyana napake paggalungnge ko paggalung sabbara ko nanre balao naseng passidekka. Itu napake. Itu naseng passidekka. Iyanaro nala ro, nala dasa. Okkoniro makkeda de gaga ko nanre balao, passidekka. Dalle'na metto itu balao. Makkeda ko nacappuri dalle'na maneng. Itu. Makkiro, tapi engka tu nappagguruang atau panrita riolo, nabaca tau matoatta ko melo mappuno bine, massiddi-siddi. Biasa lontara'na mewang palo. Ise'na iyatu doa wirid untuk tidak dimakan ulat dengan juga tikus. Taddengngi robo'e makkokkoe kapang. Eh? Alennya'ni. 38 lampa. Bisa, na biasa baca. Di dalam isinya itu ada sikirnya para nabi dan makhluk. Kasikkiri'na ulla ko tilalenna. Tu subhana man khalaqani wa lam yansani minal rizqi, ka tu, ka baca di situ. Itu 38 lembar kalau nggak salah. Timbal balik, oki-ogi. Iya tu nabaca tauwe, narekko maremme bine, nappa nala waena, napasigari, napasiremme. De nanre ulla, de to nanre balao. Katu, iyanatu biasa nakkeda lontarang ane ompalo. Tapi engka mopi kapa ko Penrang? Tasappa iyaro. Cuma itu orang tidak baca, padahal isinya itu adalah wirid-wirid. Iya. Tapakanjaki ni sekke'na. Pak, iya tu ko masalah sekke'na, massinga to tu balawo. Pak, makkeda iya naje maka sekke, mabbere sekke. Pak, makkumetiji tau lino di patakkalupangi. Iya ko memang penobine millau doang, mattanengi millau doang, nanre balawo sena millau doang, nanre ula sena millau doang. Isenna naduppa nalupai. Nalupai. Iya, terutama ko tamani ko kantonna makkunrai, masekke dia. Makkuaga ko Penrang? Ha? Weh, sijanna maccarama, setengah ni tellu. Oh iya. Kemudian, iyaro ale malebbina Nabi tauna makkedaka, makko mani batena makkuragai passalamaki, Pak, Bu. Makanya saya wasiatkan salawat, idi mani, kega meta pake. Tapi aja tasalaiwi salawat Nuru Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Ibacai, "Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima." Nappa ibaca, "Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad." Nappa ibaca, "Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad." Iya ko tulle baca ke 100 setiap selesai sholat fardu, tabaca ke 100. Iya ko de tullei, 70 na. Iya ko de tullei, cukup 40. Iya ko de tullei, 30 na. Iya ko de mopa tullei, 10 na siddi. Iya ko de tullei, pitu na. Iya ko de mopa, tellu na. Ha? Iya ko de mopa tellu, Allahumma salli bawang na tabaca. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Aja nalobbang iya salawat. Iya ko tulle male salawat 1000 siesso, tale salawat 1000. Tapi iya ko de tullei, katta baca moko mattahayya kito, salawat Ibrahimiyah. Iya tu salawat Ibrahimiyah, Bu, tahayya itu paccappurengnge, wedding ipake millau doang. Ibaca akkatellu nappa to millau doang. Itu akan doanya mustajabah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama sallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim wa barik ala ali sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad kama barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Apa lagi? Ha? Wah, nakko itu sempajangnge. To? Ah, iya, iyaro tabaca. Iya ko de tapala iyaro, bismillah, akka 19, nappaki millau doang. Bismillahirrahmanirrahim, bismillahirrahmanirrahim. Sesuai je dengan jumlah hurufnya. 19, tabaca ke 19, nappaki millau doang. Terutama ko wae mi pake mabbura, karena tambah semmeng-semmeng itu bacaan. 19. Ko engka tau suroki doddongi wae, makkeda tau doddongi cede wae masemmeng-semmengi, iyatu dibacangi. Dibacangi ke 19, nappa to millau doang. Wedding ibaca Fatihah. Iya ko nadapi iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, tapakkoling katellu, tapi setiap antaranya yonroi millau. Makkeda iya, betta apa mi anakku, Ustaz? Te podang ada, pacecereng, tapatadangi limatta ko sara'na, dua wedding bacangi. Iya ko tennia inna anzalnahu, bisa kita bacakan la ilaha illallahul malikul haqqul mubin, Muhammadur Rasulullah shadiqul wa'dil amin. Tapala'mu iyaro to? Sima'na Ka'bah e? Tapala'mu? Engka ga pole umrah koe? Engka? Mega? Engka tu ko pintunna Ka'bah engka tu pea tabbela dua. Engka ko tu yase. Itu tulisannya itu. Eppa datu tau panrita sipulung nappa yoki tu ko pintunna Ka'bah. Iya ko puraki onna massempajang loro tabaca ke 100, de takasi-asi na mate. Itu barakatnya. Makanya tu ko to massempajang sunat subuh, puraki massempajang sunat subuh, ibacani, "Subhanallah bihamdi, subhanallahil azim." Sikkiri'na malaika. Iya tu nabaca malaika ini ele dalle, ibaca ke 100 iya. Iya ko meki tambai, "Astagfirullahalazim, ipacciori ero. Jadi, subhanallah bihamdi, subhanallahil azim, astagfirullahal azim. Akka 100. Puraki massempajang sunna subuh atau sekalian sudah sholat subuh. Iya ko puraki massempajang loro, tabaca la ilaha illallahul malikul haqqul mubin, Muhammadur Rasulullah shadiqul wa'dil amin. Iya ko de tulle baca duai, sipolo natala. La ilaha illallahul malikul haqqul mubin, gangkana iyaro. Akka 100. Iya ko pura assara matu, age baca. Bacai, Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri, gangkana iyaro. Aja talai wahlul uqdatan min lisani. Gangkami Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri, supaya malomo maneng urusatta kokka. Makkeda wae malampe ladde ustaz, de ulle baca ko akka 100, are maponcoe. Alam nasara ibaca katellu, qul huwallahu akkatellu, Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatam min lisani yafqahu qawli, Rabbi yassir wa la tu'assir. Akkatellu, setiap selesai sholat fardu, tapi lima atautta, tapalenna okko aro wettatta sebelah kiri. Nappa isoro cedde indo lima menre okko tujunna jantungnge. Naibaca iyaro. Iya kongka masalah toloi tauwe murusukeng. Itu berkah. Apa lagi? Deto? Awe. Aga napi upaggurongi ko de tapala iyaro. Paki. Alam Nasrah. Alam Nasrah. Aja nakurang akka 100 tabaca lalenna siesso. Iji meni sapparengngi wettu. Alam Nasrah. Saya diwasiatkan beberapa ulama. Saya datang bertanya ke beberapa mursyid. Dari sekian banyak ulama yang mengajarkan amalan, termasuk guru Profesor Doktor Kiai Haji Lipi almarhum dari DDI. Ada beberapa. Iya paling mega nappaggurungeng amalan, Bu, untuk derajat karir Alam Nasrah. Yang paling banyak. Dari semua yang saya pelajari, iya paling mega Alam Nasrah. Engka lalo pasengnga, napodangnga, enak. Iya ko engka tau matoa, engka wija-wijanna. Nabaca mui iya tu tau matoanna Alam Nasrah, akka 100 lalenna siesso siwennie. Oh, lobe. Selesai toni. Ini terakhir, sudah lobe ini. Ini sudah. Nabaca mui Alam Nasrah, akka 100 lalenna siesso siwennie. Jadi nakurang 100, 100 ke atas kalau mampu. Kalau 100, 100 saja. Akka 100 na anak-anaknya. Satu, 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 satu. Satu, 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 satu. Anak-anaknya, insya Allah, degaga mariawa onronna. Iya. Jadi kalau anak-anak kita, Macca to batterai, bisa kada lobe to di paccaramai, lobe to nyalena. Jadi saya selesaikan ini. Degaga anakna tu mariawa kedudukanna. Ya, kongka ko pahonor-honor, baru mulai meranjak, menanjak karirnya, mulai perbanyak membaca surah ini. Nasaba surah ini adalah surah khusus yang dihadiahkan kepada Rasulullah, sehingga membedakan dengan yang lain. Makanya upasangi perbanyak membaca. Ya, makanja ko ipake massempajang sunnah. Ya, ko massempajang sunnah ki, talai panguppu. Bisa diulang sampai 11 kali atau tujuh kali dibaca. Rakaat pertama, rakaat kedua, de namarigaga. Ya, moro ipakkuling. Ambil sebagai wirid, insya Allah. Degaga tau ipano kehidupanna ko iya naamalkan. Akan selalu diangkat. Bertahap. Itu berkah. Tapalamu ya roto? Ah? Surah Al-Insyirah, Alam Nasrah. Iya. Nah, insya Allah ajarkan ke anak-anak kita, insya Allah. Itu surah khusus itu. Iya miko pappakatennang ati, inna a'taina. Ko masussa-sussa pappeneddingnge, maderri mabbarebba aro, maderri maddumba-dumba aro, masella bawang. baca surah Al-Kautsar, kemudian tenangkan, insya Allah. Iya miko toli masussumpai pappeneddingnge cedde sakkada maja toli tu melo macaina de toga pakacai-caiki, de togaga sussa na toli maderri menre emosie, engka tu Nabitta mappasangeng, "Raditu billahi rabba, wa bil islami dina, wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula." Akkatellu atau akkapitu. Makkeda Nabitta, siapa yang membaca ini tiga kali atau tujuh kali, ditiupkan hawa dari dalam surga. Engka hawa kui pole ku lalenna suruga, ipalangsung tama ku atinna. Puang Allah Ta'ala warrungeng itu dengan malaikat. Ipatama ku lalenna atinna sehingga dia tenang. Iya sikkirie dua gunana. Makkeda Nabitta, siapa yang membacanya, maka saya akan menggandeng tangannya masuk ke dalam surga. Itu berkat. Makanya namunya mitu tala sikkiri, insya Allah. Iyanatu yaseng sahada'na rue. Sahada pammulangnge. Yako makkeda asyhadu an la ilaha illallah, tania sahada rue itu. Yako sahada'na rue itu raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula. Yang pai nabaca tu kai ko memang tinro. Engka tau maladda lasanna, ibaca iya tu nappa iteppu asenna naitanai alewe. Insya Allah irissa tu ko lasa paccappura sibawa tania. Iyanatu nakkeda, akkutana ko okkorue, sahada'na monroi makkutana. Itu disembunyikan para ulama dari dulu. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال مقتحم. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. إلى حضرة النبي المصطفى صلى الله على سيدنا محمد. الفاتحة. بسم الله. الحمد لله رب العالمين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم نور قلوبنا وقلوب جميع من حضر في مجلسنا هذا بنور المعرفة وعلم المكاشفة والبصيرة والإيمان والإسلام. يا فتاح يا عليم، افتح قلوبنا وقلوبهم فتوح العارفين. ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين. آمين، آمين يا رب العالمين. حضرة المحترمين والمحترمات، إخوان في الله، الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا وحبيبنا وشفيعنا وعلى آله وأصحابه وصحابته أجمعين. اللهم صل على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها، وعلى آله وصحبه وسلم. Yang kami muliakan dan kami ta'zimi ayahanda yang mewakili Bapak Bupati Pinrang. Saya sering bersama beliau ketika ceramah di Jepang. Semoga beliau senantiasa diberikan keberkahan dan umur panjang serta kesehatan. Yang kami muliakan dan kami ta'zimi Ibu mantan Bupati Pinrang. Seluruh pejabat pemerintah, Bapak Babinsa, Babinkamtib yang hadir bersama kita, seluruh tokoh masyarakat, tokoh agama, para alim ulama, ibu-ibu majelis taklim, dan sahabat saya, Ustaz Sami, yang bacakan Maulidul Barzanji. Ini sebenarnya bisa disuruh ceramah. Seluruh tamu undangan yang insya Allah dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Engkaki hadere ri lalenna iya onrong mabbarakkae untuk sikira-kira pannessai pappoji marajata lao ri Puang Allah Ta'ala sibawa rindu yang besar dan kecintaan yang besar lao ri ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Peringatan Maulid iya engkae ijama ri lalenna iya essoe, de' namagampang ipakengka, Pak Bu. Tidak mudah dilaksanakan semeriah ini. Nomor siji, waktu tidur. Ini waktu tidur sesudah sholat zuhur itu disunnahkan istirahat. Jadi sitongenna ko pura loro, ya makanja tu ko istirahat, tinro-tinro. Karena itu disunnahkan. Jadi ko pura assara itu makruh hukumnya. Dan sesudah sholat subuh juga makruh. Ya, sampai masuk waktu duha. Jadi ya ko purai loro disunnahkan tidur, istirahat. Makanya ko engka jamaah matinro, tinro moki. Apa-apa. Nasaba ya kokkoni lalenna masigi e, sudah di tengah majelis, kemudian kita tertidur, insya Allah engka barakka nalolong. Apa malaika'e pura mapparotes. Napodangngi makkeda Puang Allah Ta'ala, "Hambaku yang ada di dalam majelis, engkau seliputi dia dengan nur." Malaikat mendoakan, tapi engka malaikat makkeda, "Engka rianu he, matinromi." Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Betul dia tidur, tapi dia tidur di tengah orang-orang yang kami muliakan." Jadi matinroi okko tengngana tau namasei Puang Allah Ta'ala. Itu barakka daripada matinroki okko sideppena pabotoe. Nah, maka berkahnya karena kita tidur bersama dengan orang-orang di dalam majelis. Jadi de to tu ya umarega ko maccarama ka natinro tau. Nah, idi mani matu ko mungkin matinro silahkan. Tidak masalah. Kemudian, iyaro kehadiratta ri lalenna iya wettuewe, sikira-kira engka dua tellu paddissengeng melo lolongeng selain berakka'na mauli'e. Pa engka maneng moka apa pantena Nabi? Ah, engka maneng mo, Bu? Iya. Iya tu pada tu lote, pada jokka, pada-pada kilokko, maderri tu dena pada-pada dalle. Iya. Jaji aja ta tersinggung ko madenni-denni okko yolota. Pada to tu na madenni na cedde isa'na, de to. Iya. Jangan tersinggung karena sebenarnya yang dianjurkan itu man asdaqa dirhanan faqad sababan li qiraati maulidin nabi la yakhrujuna minad dunya illa rahimallah. Nanigi-nigi tau massidekka, namo siddimi dirham, kalau kita 1.000 rupiah, faqad sababan li qiraati maulidin nabi, iya nassabari naibaca sejarahna nabitta, termasuk peringatan maulid, la yakhrujuna minad dunya illa rahimallah. Maka iyatu tauwe de nasalai lino kecuali dalam keadaan dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapi tau massidekkae, tania tau lao mala passidakka. Ya. Makanya tetap kita bisa bersedekah di acara maulid. Kemudian, upasengi makkeda iyaro ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, apapun yang kita bicarakan pasti alena bicara. Degaga tau ku ilalenna lino ko sellemmo, baik itu penceramah, orang yang sekolah, tau massikola, pejabat, wedding maneng nacciori Nabitta. Makanya Rasulullah itu adalah orang yang sangat sempurna di segala lini. Pemimpin melo macciori bisa. Tau matoa melo didik wija-wijanna untuk mengikuti pendidikan ala Rasulullah bisa. Narekko penceramah, silahkan ikuti Rasulullah dan sempurna. Makanya Nabitta itu memang adalah teladan yang luar biasa. Nasaba engka nabi nautus Puang Allah Ta'ala, 25 nabi dan rasul, engka nabi diistimewakan kelahirannya, termasuk Nabi Isa diistimewakan kelahirannya. Rasulullah juga diistimewakan kelahirannya, makanya kita peringati dengan maulid. Nabi Isa diistimewakan kelahirannya, orang Kristen memperingati dengan Natal. Tapi Nabi Isa memang tidak mati, tapi Rasulullah sudah meninggal, tapi tetap kita peringati kelahirannya, bukan kematiannya. Iya ko tokoh yang diperingati itu kematiannya, Gus Dur, haulnya. Soeharto, haulnya. Soekarno, haulnya. Justru amateangenna iperingati. Tapi Nabitta tidak pernah kita peringati kematiannya, justru kelahirannya. Magi na kelahiranna Nabitta tania kematiannya, itu pesan bahwa Nabi tidak pernah mati untuk umatnya. Makanya setiap kita sholat, aga ipau, "Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh." Itu Nabi selalu hadir. Makanya ko meloki pahadiri Nabitta, kita ucapkan salam. "Assalamu alaika ya Rasulullah. Assalamu alaika ya Habiballah. Assalamu alaika ya Sayyidi. Assalamu alaika ya Sayyidi ya Rasulullah. Assalamu alaika ya Aba Barru. Assalamu alaika ya Toha. Assalamu alaika ya Yasin." Itu kita kirimkan salam kepada Rasulullah. Nappa illau doangeng. Ibaca, "Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad." Magi ni illau doangeng Nabitta salama, na padahal Nabi sudah dijamin selamat. Manessa ijamin, degaga wedding bukkai pintunna suruga narekko tania Nabitta. Nabi yang pertama masuk surga, sekalipun dia yang terakhir nanti. Alena paccappureng pammulang, alena to paccappureng. Nasaba dia akan berbolak-balik mengambil umatnya yang di neraka. Cappupi weddingnge tama suruga, nappa Nabitta masuk ke dalamnya tinggal. Jadi alena bukkai, nanti juga pintu surga akan tertutup ketika Rasulullah sudah masuk dengan bersama orang terakhir yang masuk surga. Tennapodo tania idi paccappureng tama suruga. Iya. Tapi ibu-ibu, ko meloki nallagai pintunna suruga, pintunna suruga mallagaiki. Gora pintunna suruga makkeda, "Iya boleh." Engka to makkeda, "Kau lewat sini." Bayangkan ko engka onrong ilaui, nanakkedangi tai makkeda, "Kumpatamu, kumpatamu, kumpatamai." Tega iyaro? Wanita yang menjaga salatnya, puasanya, syahwatnya, dan takzim kepada suaminya. Jadi, idi makkunrai ko meloki tama suruga magampang. Tapakanjaki sempajatta, pakanjaki puasata, menjaga syahwat. Tega iyaro? Antara dua bibir dengan antara dua paha. Tapahang? Iya, itu bahaya. Pak makkunrai makkokkoe, Pak, bahaya. Sesa. Itu nakko maneng. Tapi bahaya memang makkunrai, Pak. Dua barisi mikian naling arone onro. Namu iyaro toli napeppetto la yolo. Ini laki-laki tinggal lima anang sap. Ini makkunrai penno. Makanya tajagai laloi lakkaita. Tajagai. Kita bani cedde naroane makkokkoe. Jadi lolongengnge lakkai tajagai lalo. Aja kamma nalai tauwe. Pa iyatu biasa sandala ni ninnau tauwe, ulaweng ni ninnau tauwe, sapi ni ninnau tauwe, makkokkoe namo lakkai ni ninnau tauwe. Mega tu pangalakkai. Iya, mega pangalakkai. Tajagai. Apalagi ko mageretta-geretta memang dilakkai tahai. Pak, perbandingannya 1 banding 7 toh. Ciddi aroane pitu makkunrai. Jaji ko engka pura botting aroane ciddi engkanna anak dara de'ga tawana. Tapi aja mo tamasela moko anak dara. Nasaba magai malada mopa tu najagai alena. Iyatu janda bahaya lah. Itu ga janda koe. Iya. Kami ucapkan selamat datang kepada Bapak mantan Wakil Bupati Pinrang. Silakan, Pak, silakan di depan. Oh, beliau juga calon DPR RI. Di sini ya, dekat. Jadi upasengngi, makanya iyaro Nabitta, Bu, engka paddoangeng napagguruangengngi, "Bismillahi ala nafsi wa mali wa ahli." Bacai akkapitu ko puraki massempajang mangaribi, akkapitu ko puraki massempajang subuh. Insya Allah, anak, keluarga, harta, Allah yang jaga. Tapalani. Hah? Bismillahi ala nafsi, nasaba asenna Puang Allah Ta'ala, millauka appasanrereng addennuangeng lokko ridi, Puang. Asenna Puang Allah Ta'ala yang Maha Agung dan Maha Mulia. Ala nafsi, aleku, wa mali, waramparakku, wa ahli, nennia keluargaku, ini dipowedding jagaianga. Ketika engkau bertawakal dengan membaca doa ini, maka Allah dengan Rasulullah, aga naseng Nabitta, serahkan sepenuhnya, Puang Allah Ta'ala jagai. Itu kuncinya. Dia betapa lagi? Mati libammi. Padahal tellu lapang, Ibu. Bismillahi. Tapalak miro to? Pasang de tapalak mate bawani. Bismillahi ala nafsi wa mali wa ahli. Dibaca tujuh kali sesudah sholat subuh dan sesudah sholat maghrib. Iya ko meki tambaiwi, tatambaiwi paddoangeng, "Bismillahi masya Allah, la quwata illa billah." Iya bismillahi masya Allah, la quwata illa billah, iya naibaca narekko bunga lolongengngi dalle, bara'na melliki motoro, na bunga engkai nabawa tellau bolata, langsung baca itu. Aga naseng Nabitta, siapa yang membaca maka tidak akan pernah diambil di sisinya. De'ni naui tauwe kendaraatta. Jadi ko makkeda wae puraponi yelli ustaz, mettani, tasappai pitu hurupu iya de'e gaga ko suratul Fatihah dari huruf hijaiyah. Jadi dari semua huruf hijaiyah, engka tu pitu hurupu de gaga ko suratul Fatihah. Iyaro toki nappa tatempele okko motoro'ta atau kendaraan, insya Allah de ninnaui tau. Tasappa iyaro. Magampang moti sappai, sappa tacciddi-ciddi to. Itu barakka'nya itu. Jadi ada tujuh huruf itu tidak ada di dalam suratul Fatihah. Dari semua huruf hijaiyah mulai alif sampai ya. Ada tujuh huruf itu, tidak ada di situ. Iyaro yoki, kemudian kita tempel dalam ilmu hikmah. Namokko bola itempele, insya Allah kena pabbarakkai Puang Allah Ta'ala, pencuri tidak akan masuk. Dewa Pagulung. Siapa? Siapa? Saya sudah sebut. Ya, ko de' tasappa itu, artinya pasti teruntuk. Cari saja. Pasti. Di semua huruf itu ada tujuh itu. Upalangsungenni ko, upodangi, bacangi itu. Itu. Jadi cari itu yang tujuh huruf itu. Kemudian, iyaro ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam makkedaka onna, magi nikiringeng paddoangeng asalamakeng, namassa salama. Makkoiye. Nanigi-nigi tau millau doangengngi Nabitta salama akkaciceng, Puang Allah Ta'ala sibawa malaeka'na sibawa Nabitta tellue. Puang Allah Ta'ala nawalai 10 asalamakeng dengan salawat kembali. Jadi, iyako takiringengngi Nabitta paddoangeng asalamakeng, Puang Allah Ta'ala malengngi asalamakeng. Akka 10, ko cicengngi takiringeng Nabitta. Nappa malaeka'e juga 10. Aganna ro malaeka'e paddoangeng supaya kita diampuni dosa. Jadi engka tu aga-aga dosa wedding tassussu, tania istighfar. Bukan. Bukan taubat. Bukan. Aga pada sussui? Salawat lokko Nabitta. Makanya orang yang bersalawat kepada Rasulullah, selain lolongeng ampunan dosa, nasaba malaeka'e langsung millau addampengengngi ri olona Puang Allah Ta'ala. Yang kedua, lolongeng tui daraja, nasaba Puang Allah Ta'ala malengngi asalamakeng. Kemudian yang ketiga, Nabitta nalaporo'i malaeka'e langsung, Fulan bin Fulan. Yanu bin Yanu, massalawa lokko iko ya Rasulullah. Maka salah satu ibadah yang laporannya dua sisi, ilapor lokko Puang Allah Ta'ala, tallapor lokko Nabitta. Dan Nabi akan memberikan kita syafaat kelak di yaumil akhir. Makanya dua laleng ko meki tama suruga. Dua laleng, nomor siddi pammase, yang kedua syafaat. Pammase, narekko massalawaki onna, Puang Allah Ta'ala wala itu yang bisa menjadi rahmat. Kemudian syafaat, nasaba massalawaki lokko Nabitta, Nabi menyebut kita, sehingga itu menjadi catatan. Nah. Jadi, iya tu leteangnge aja tamasela makkeda neraka, neraka, Pak. Mega to tu stas makkokko cede-cede, neraka. Tapi de to gaga ko penra di. Cede-cede neraka. Padahal pintu jalur masuk surga itu sangat mudah. Jadi, tomi atu kutuli meki lari lao ranaka. Ite batena Nabitta makkuragaiki na, batena Nabitta makkuragai. Aga napau Nabitta, iyako makkibbuai dosa ummakku Puang, ciddi natokirengnga. Iya topa toki narekko de natoba, tapi iyako toba e rubai mancaji deceng. Iyako makkibbuai deceng, tapalleppi-leppirengnga, paggennakengnga 10. Makanya dalilnya itu, "Man jaa bil hasanati falahu asyru amsaliha." Iyako pigauko di deceng, nawalai Puang Allah Ta'ala mancaji 10. Itu permintaannya Rasulullah, dan itu diterima. Yang kedua, aja tapasogi ri laddai ummakku Puang. Nasaba mage, metta laddai matu muhisab. Terlalu lama. Kalau dia kaya bisa dia takabbur. Makanya kekayaan umat Islam itu tidak bisa menandingi kekayaan orang Yahudi. Nasaba memang minta Nabi membatasi kekayaan. Iya. Jadi, iya ko engka tau menre-enre dale na nara lahinno, aja takkeda, maga si aje, najagaiki tu Puang Allah Ta'ala. Supaya de to takkalupa. Pak mega tu toko cedde mopi, maka gampang mabbicara, anu tu bantu ko sisenna sogi nalupai. Tapi de to gappa penra, de gaga, de gaga. De gaga. Mabessa mana tau penra ni ya makkoe. Ini, makanya penting saya wasiatkan ini. Usahakan assidekka memangngi ri wettu macipita. Nasaba yase itu nilainna ki olona Puang Allah Ta'ala. Ya, makanya sering saya ulang-ulang ini. Makkeda ko tau kasiasi massidekka, na 10 mi sebbu dina, na berengi 5000, berarti 50 persen dina nassidekka. Iya ko tau sogi nengka dina 100 juta, naisuro massaddakangi 50%, berarti 50 pa juta nabbere nappa pada iyaro na 5000. Makanya mapeddi ulu tau sogi itu ko melo maccuri tau kasiasi. Kemudian orang miskin, enak, dena metta iparessa. Ya matu ko laloni, meloni paressa, makkadagami nabawa. Massulara puru misi bahandu-handu nasaleppang. Makkada bami malaika, "Atterru bano tamani ko dia aku tenang piko." Iya to sogi e nappai monro itanai mana siaga otona aga jabatanna. Oh, iya aku tenang mana. Tapi namutus tasi metta titanai. Pak mega tu de napaja nappaguru, nappaguru, nappalena de najamai. Wah, itu bahaya itu. Iya. Makanya saya selalu minta kepada jamaah, doakan saya, Pak. Saya berangkat ceramah begini, selalu minta doanya jamaah supaya saya diberikan kesehatan dan keistiqomahan. Sebab tanpa doa jamaah itu ndak bisa. Ya, kok secara normal itu ndak bisa. Saya sudah maulid ini, Bu, sudah 3 bulan lebih, hampir 4 bulan. Iya. Ternyata apa ya maulid terakhir, kamu apa maulid kedua? Memang tahun baru. Jadi, tapi dena marigaga. Makkada kau nak salawat. Assalawat ki, Bu, ya ko iya dua salawat tu. Engka salawat pake Allahumma sholli, idi mani bawang kega tasappa. Pada urna ubaca, Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha, wa afiyatil abdani wa shifaiha, wa nuril absari wa diyaiha, wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Iyaro yaseng salawat tibbil qulub. Iya ko engka tau engka lasanna, dena nulle dottoro'e buraiwi, angkat tangan. Atau makkeda dottoro'e depa gaga pabburana iruntu, tabaca iya salawat ka-100 setiap hari. Talengngi wae sikaca, tabaca ka-100, minta syafaat Rasulullah untuk menyembuhkan. Dan sudah ada terjadi, Pak. Dokter sudah angkat tangan, kemudian dia membaca salawat ini. Rutinkan setiap hari dia baca 100 kali, kemudian dia minta kesembuhan dengan syafaat Rasulullah. Ternyata disembuhkan betul. Iya. Pak, engka memang to tu lasa, Pak, de nissengngi dottoro'e. Dia tidak bisa deteksi. Tapi iya tu dottoro'e de metto napasawi lasa itu, naburaini. Paham ya? Jadi dokter itu tidak menyembuhkan penyakit, dia cuma mengobati. Jadi ya ko loki mabbura na de tasau, aja tamacai. Apa makkada memang mi mengobati penyakit. De nakkada menyembuhkan. Hah? Mega ko tu tau nasalahkan dottoro'e. Nasepurani uwaja 10 juta, de mo bosong, nalabama diku. De, nanauki memang mi okkoro paratte na makkada mengobati segala macam penyakit. De nakkada menyembuhkan segala macam penyakit. Jaji mengobati naburai. Makanya itu pabbura ko pasae to di tagora-gora, naburai asam urat e, naburai kolesterol e, naburai tekanang e, naburai memang engka bija nasau. Ini bedakan ya. Jadi penyembuh itu adalah Allah. Makanya ko to memang re pabbura, paddoangeng bismillah ibaca, bismillahi syafi, la syifa'u illa anta syafi. Nah, ya dibaca bismillahi syafi, nasaba asenna Puang Allah Ta'ala mabbura, la syifa'u, degaga wedding pasaui alasakku, illa anta syafi, kecuali idi mi wedding pasaui. Aja takkada bismillahirrahmanirrahim, akkaraki bismillahi syafi. Apa ni? Ha? De, jaji aga tabaca ko minungi pabbura? Bismillah. De to namarigaga. Itu bismillah mega memang. Ada 27 itu basmalah, yang masyhur itu 21. Itu engka baca bismillahirrahmanirrahim, engka baca bismillahi Allahu Akbar. Maggere manu iyaro. Biasa ki ka maggere manu. Maggere manu, maggere sapi, maggere iti, maggere manila, pokoknya semua yang disembelih kecuali bale. Ikan itu tidak disembelih. Makanya halal darahnya, halal bangkainya. Bale mate de namarigaga. Apa kene igere topa balewe manrase ko bale laure. Iladaki magere bale. Ikan lure, wah, siladaki gere. Makanya dihalalkan. Bismillahi, Allahu Akbar. Engka to bacai. Bismillahi, billahi, Allahu Akbar. Imam mani, to? Engka natu pakoli ni makkeda iya ko appa ajena, keppati katabbere. Iya ko dua ajena, kedua kita katabbere. Tau panrita mani tambah ya tu. Demi nawedding ibaca Bismillahirrahmanirrahim menurut dua tellu tau panrita, kecuali Imam Syafi'i, dapalaba ipatterru bismillah, tapi demi pakkasama gere. Mabbismillah ni, makkeda Bismillahirrahmanirrahim, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala Sayyidina Muhammad. Nappa Bismillahi Allahu Akbar. Tapalani. Ai, makunru tongengi ko de tapala ero bismillahi Allahu Akbar. Makanya ko engka manu na manu denni, na mareppa Pu Imang, ai aja banna tabawangi Pu Imang, idi banna gere. Daripada gande motoro tasi silo bolana Pu Imang, polo pangina, rampa-rampa lettu igere nappa siparewa. Idi banna, upagguruki bacana. Bismillahi Allahu Akbar. Do? Engkami tu makanja adabnya. Tarui matara pisoe, sunnahnya, supaya de narasakangi mapeddi olokoloe. Iye, Pu Imang pasengi, alliki piso matara-tarangnge. Iye, assuro sisengi okko online e, maka mote gai balu. Maka gatti balu online, seperti FD, Tramontina, Balonais, banyak itu. Kemudian Boller K1110, Jerman itu. Banyak kalau FD itu Jerman. Jadi itu pisau makanja pakai maggere. Pakai maggere sapi, tacica migetteng itu koi pakai maggere. Itu napakai arak e maggere unta. Nah, itu satu kali tarik itu. Bisa juga dua kali. Dopo bangkutta idi sesa sigari gisinna demo pada lama. Iya. Aja na Pu Imang melli, manrasa kasi ko Pu Imang melli. Pamasoli-soli, engka ta 3 juta ellinna. Kata 1,5 juta. Sekarang itu agak murah, kecuali matu macawe Idul Kurban, menrenre sellinna. Ada 1,5 juta. Makanja ko masigi e melli. Pamega modina masigi e. Masjid yang beli, talengi pegawai sarata, misalna tellu pegawai sara cidimang, telli eppa, tabagiangengi, apa maderri maggere maneng. Makkeda talenni, alena makkatenni, ya ko paji pegawai sara, tapalette lo ko pegawai sara baru e. Jadi itu pisau milik masjid. Makanja, apa iya ko Pu Imang melo melli na 1,5 juta, nasaro paggerena mi menalliang isi panrasai. Tak 20 sabbu ciddi allongai de kan. Itu. Jadi peringerangi memang dia. Jadi aja na kasi tasessai Pu Imang, aja taganggui. Pamanyamai dia tu ko imang marejing. Pai makkedaka iya tu imangnge jama-jama mate. Apa mate pi nappa engka tolai. Yako kepala desa, Pak, depa napaja na mega messellei. Yako imang, oh, sisellei sorong, sorong de game maju. Iya. Aja na to makkeda imang, iyaro lagi koe barisi yolo e maka rajing runtu. Maderri nalabba sujadanna monri, gatta sujadanna la yolo, sujadanna mi maju, de na maju taunna. Pada sapi melo igere ki gattangi la yolo, padahal ini suro imang, suro mi maju la yolo. Itu beratnya itu. Yopo makkunrai de metto nawedding. Kecuali kan ada masjid itu yang membagi dua. Kedua tellu masigi, Pak. Mabela-bela ka jokka kena runtu masigi, tapi tertutup begini, ada dindingnya. Jadi sipue makkunrai, sipue aroane. Iya, dena monri sapna makkunrai, benreng. Pak, sama ini terbagi, tapi ada penutupnya. Iya, ke masigi dua tellu runtu. Makkoro sapna wita. Mestinya itu kan perempuan di belakang. Iya, idi makkunrai ko meki lolongang appala sap yang paling belakang bagus. Imonri ladda e. Nappa massambung la yoloki. Iyaro anewe yolo ladda e. Tapi yolo ladda e makanja, ya sebelah kananna imangnge. Atau tujuh orang di belakang imam. Nappa sebelah kanan, ashabul yamin, oh, makanja ladda. Ya ko tamaki, Pak, masigi nalobang ko kanang, ya teruki lo kanang. Kalau mengejar pahala. Coba dicotanri. Tapi aja to sita macai ko de nagaga onrong ko, lobang kamase sebelah kiri. Atau Pu Imang sisa tapodaka loko ko sunna ko Pu Imang. Nah, ya, na tomon ri kana maneng. Tuh, makanya tidak boleh fadilah itu merubah hukum. Ya, ina tu namega tau gara-gara fadilah, dia bisa kadang mau merubah hukum, malabra hukum. Termasuk ero ko massempajang itu, kato tu ajena lolo-lolo, mammula nita de napappura nala la corona. Iya, biasa ada begitu, tapi sekarang sudah mulai anu. Tapi padahal memang seharusnya merapatkan saf. Aja nolai setan malau lisu. Sebab setan itu kan mengganggu. Supaya dia na khusyuk tau. Kemudian, Nabitta onnae, kenroki newaisi, menjelang kematian juga Rasulullah akan membantu kita dengan syafaat. Ko mega salawatta, Nabi akan menjemput kita. Makanya, iya ko tau mada, Pak, Bu, engka tu dua surah makanja ibacang. Yang pertama adalah surah Yasin, tapi dengan suara yang keluar. Iya ko tau madang ibacangi surah Yasin, massu sadda. Tapi iya ko dena nakedo tau madangi, katu tau madang masessa irita, tapi tidak bergerak, dena bicara, seperti kayak orang stroke. Jangan surah Yasin. Kita bacakan surah Ar-Ra'du dengan lirih. Massau-sau, tapi surah Ar-Ra'du, surah ke-13. Supaya ruhnya dicabut dengan mudah. Jadi tidak salah mana tu surah Yasin. Tapi selama masih bisa ditalkinkan, talkinkan. Baca dengan kalimat la ilaha illallah. Iya niko dena nullei, cukup kalimat Allah. Allah. Nasaba itu hadisnya dua memang. Saya mendapatkan ada dua hadis. Jadi tania iya tu bawang man akhiru kalami la ilaha illallah fadakhalal jannah. Ada juga hadis lain mengatakan man akhiru kalami Allah fadakhalal jannah. Jadi satu la ilaha illallah, satu kalimat Allah. Tapi iya ko pattareka tu lebih menitik beratkan kalimat Allah. Ko pattareka, ko tau masessana. Magai, nasaba makkeda kammai la ilaha namate. De nasambungi namate. Berarti ko makkedai la ilaha naleppu, bettuangenna degaga puang. Itu bahaya. Sehingga dia mengatakan, cukup mengatakan kalimat Allah, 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 Allah. Kadang engka dalelena ro kalimat Allah ada, wala zikrullah akbar. Zikir Allah itu besar. Bahkan dalam kitab I'anah itu, dalam risalah juga disampaikan, ada orang yang meninggal tau mega dosana. Majjiji dosana. Pakai kan kemana dosa tau kalasing, kemana ko 10 dosana. Apa iya tu dosa ijamae, Pak? Engka memang to tu kotak-kotakna. Setiap hari Kamis itu dilapor. Bayangkan ko siddi Kamisi lapor dalam satu tahun nisfu Sya'ban. Tutup buku. Dalam satu pekan hari Kamis. Ilaporo amala, ilaporo dosa. Talaporo maneng ko tu. Makanya tu ko millau doangi esso Salasa, depa dilaporo, nappi catat. Hari Ahad, hari aga se? Senin, Ahad. Jadi depa dicatat. Mappamula esso Jumat, de dicatat, nappa catat, depa natalaporo. Paddoangetta wettunna Juma, nappa icatat. Esso Sabtu icatat, esso Ahad, esso icatat. Senin besok dicatat. Rabu, Selasa masih dicatat. Kamis dicatat oleh malaikat. Hari Kamis baru dilapor. Makanya ko maccanringi lakkaita jalalo tillau doang. Apa mesa kawin na depa dilapor. Di sini kan banyak orang anu kan. Karena doa malaikat itu kan melapor. Makanya Nabi puasa hari Kamis. Karena di situ pahala ibadahnya disetor. Jadi ya ko meloki langsung sempajang aja na paddoangeng. Apa eko paddoangeng melalui jalur malaikat. Ya ko sempajang itu komunikasi langsung dengan Allah. Iyanatu namega tau paddoangeng lemmi nattuangeng. Doanya di luar salat. Rogiki apa mettaki mattajeng. Makana mega tau berubah-ubah doa, naso sini millau sepeda, Salasa millau motor, Araba millau oto. Namo malaikat mapeddi ulu to. Seddi paji ulaporo, ina berubah sih. Jangan rubah doanya. Makanya engka tau panrita, termasuk Imamul Ghazali itu mengatakan, "Ijabud du'a arba'ina yauman mania." Yako melo ku itarima paddoangemmu, 40 essona, aja murubai. Aga je kongka anakta, "Mak, belikan ka sepeda, Mak, belikan ka sepeda, Mak, belikan ka sepeda." Siminggu mi tuli makkeda, "Mak, belikan ka sepeda," telliang sepeda. Kongka mo dita, yo poko makkeda, "Mak, belikan ka sepeda," baja, "Mak, belikan ka mobil-mobil," bajanna, "Mak, belikan ka motor-motor," baja si, "Mak, belikan ka mainan," es krim ni telliang supaya mammekkoi. Kan begitu. Makanya banyak orang berdoa, dia lain dia minta, lain dikasih. Nasaba tidak istiqomah, kita coba jare. Minta terus. Makanya kenapa ada sholat 40 malam, sholat 40 hari, sholat berjamaah 40 subuh. Tidak terputus. Kenapa ada begitu? Karena di situ digunakan. Kita coba jare. Engka mana tu sempajang sunana, sempajang sunah musafir. Kan sudah ada doa musafir. Tapala mo doa musafir to? Bismillahi tawakkaltu alallahi la haula wala quwata illa billah. Kan sudah ada doanya. Kenapa kita tidak berdoa saja? Karena kalau doa hari Kamis baru dilapor. Ya ko saha tajokka na Salasa tarewa, engkani rewa, depa dilapor. Sama kalau ada orang melo mammutasi tauwe, makkeda millau doammi, assempajangngi. Nasaba iya sempajangnge tanpa perantara, iyanatu nillau Nabitta, alengngi pakkakkasa ummakku, iya weddingnge sipabbicara langsung idi Puang tanpa melalui perantara. Makkedai Puang Allah Ta'ala, maka diminta dia menjemput salat. Padahal engka memang nasempajang, Pak. Najama Nabi itu. Engka. Kan massempajang Nabi tokko Bukit Tursina. Massempajang okko Baitul Lahmi. Massempajang okko Masjidil Aqsa. Massempajang okko Madinah. Berarti massempajang memang. Nabi Adam massempajang. Maryam massempajang. Nabi Zakaria massempajang. Kan engka na mihrabna. Jadi engka memang nasempajang. Iyatu Nabi ko mesi pabbicara Puangnge melalui salat. Makanya kita umatnya Rasulullah dikasih itu. Makanya engka mana tu biasa sempajang sunnah hajat, biasa sempajang sunnah istihara, engka sempajang sunnah mutlak, engka mana, engka sempajang sunnah musafir, engka sempajang sunnah tobat, nengka mo doa taubat. Kenapa mesti ada sholat sunnah taubat? Nasaba iya ko doa metta mopa mattajeng. Malaika'e laporo'i. Tapi narekko massempajangngi, langsung komunikasi dengan Allah. Pada Pak Bupati, pada Pak Menteri, Gubernur, ya ko meki kiringangi proposal Pak Gubernur, lalo jokko Pak Camat. Cede-cede Pak Desa, loko Pak Camat, nappa loko Pak Bupati. Pak Bupati nappa nakiring, takiring lo Juppandang, nappa lettu ko gubernur, wedding jaji siuleng nappa lettu. Tapi tacoba gare talipongi gubernur tanah langsung. Begitu juga sholat. Ndak usah pakai perantara. Aja na langsung ni. Makanya ada namanya sholat. Assempajang sunnah ki dua rakang, namanya sholat sunnah hajat. Iseng-iseng hajat. Pangelorang meloki maga. Meki malakkai, ya sempajang sunnah. Aja mo takkeda wakkatte massempajang sunna melo mallakkai dua rakang karena Puang Allah Ta'ala. De, makkedami sholat sunnah hajat. Apa iya tu niae de namadika mabbicara ogi. Ko nia apa tania pesempajang. Iya ni ko katakbiratul ihram ni tauwe sempajang ni. Jaji, tabagi iyaro, aga nutta, meki no galungnge, sholat sunnah istikharah, minta petunjuk, meki maremme bine, meki mappano bibi, sholat sunnah. Okkoki Puang Allah Ta'ala millau petunjuk. Langsung nalena missangi, nalena makkatenni, alena pancaji balaoe, alena matoroi. Apa? Iyanatu Nabi Ibrahim, wettunna melo yappettama apie, de namasara nyawana, malaika stres. Malaika stres. Aga napura tuli maccenni malaika ko sidappena. Kami Nabi Ibrahim tuli mammekko, melo ni addempereng. Angke malaika, "He Ibrahim, muisseng moga je tu alemu makkeda meko itunu?" Makkeda Nabi Ibrahim, "Wissessa." Nangka natu apie mallu-lu e. Naiya me pulung kampo tau pasipulung aju. Na manessa iya mitunu, nangka ipatudang okko apa meka iya dempara tama pi. Makkeda malaika e, "Mape de mu masena seleng." Makkeda Nabi Ibrahim, "Aga selengi ka?" Nasahena meko je tu itunu e. Makkeda Nabi Ibrahim, aga je tu akkattamu malaeka? Nasawe meloka bantuko, tapi demi nacocok ubantuko ko de millau. Malaeka e. De nacocok ubantuko, illauko jolo. Ale mokka isi, yang illauko ko Puang Allah Taala. Makkeda malaeka, makkeda Nabi Ibrahim, aga memang tugasmu? Nasenna iya matoro, iya ngingi siba bosie. Iya ko yalengnga isi lao papolei angingnge lao paluttu maneng iya jue maddehe. Nappa upapole bosie pedde. Makkeda Nabi Ibrahim, napodangngi malaeka e, kenro memang ko memang elo nasa, oh, illau isi bawang ko Puang Allah Taala. Makkeda Nabi Ibrahim, iya ko komi Puang Allah Taala aja, deni ko suro, iya mana langsung. Nasisseng matokka. Iya, makkiro. Napodangngi malaeka, nasisseng matokka. Iyanatu nakkeda Nabi Ibrahim, tappa makkeda, "Hasbi Allah, ni'mal wakil, ni'mal maula, wa ni'man nasir." Ya dempara leppo apie, makkeda Puang Allah Taala, "We atakku iya pe narennuang mewaiwi." Tappa makkeda Puang Allah Taala napodangngi api, "Qulna ya naru kuni bardan." Api cakke ko. Wa salaman, cakke mappassalamae ala Ibrahim. Apa iya kene cakke na de napassalama, mate-mate Nabi Ibrahim, apa mate macakke. Ni makkeda Puang Allah Taala, "Bardan wa salaman." Iya nacappa'na wa salaman ni sappa idihe. Agi-agi yonroi, anre-anre iya mabbarakkae na mappassalama. Degaga, aga yappengi tama ko api, sempenni. 40 essona, 40 wenninna inutunu Nabi Ibrahim. De nanrei api, malluwa mua apie, nanre ajue, cappu ajue, awu mani, makkedde Nabi Ibrahim, degaga mariga, namo wajujunna de to nanrei api. Makkedai tau panrita pattareka, sipa'na mitu apie mattunu. Iyako naleggai Puang Allah Ta'ala sipa'na de nattunu. Tiga. Gambara api mi. Jadi sipa'na mi ba Puang Allah Ta'ala nalegga apie, de nattunu. Iyanatu kongka aga-aga, Pak, Bu, tapi engka topa ko pattareka iya. Tapi iya ko pahikmah leangi batena. Makkeda iyaro Nabi Ibrahim nappitangngi okko idi, makkeda de nanre anre kongka inasuangngi okko bainena ko de nolli tau kasiasi napanre. Makko matoga ridi okko bolata. Dedi, iko lenna'ni nanrewe pura nanasu bainena Nabi Ibrahim ro. Lai Nabi Ibrahim natudang na dega tau nasibang manre, tappa makkedde, de nanre, de gesse nanre, makkedde lo sappa tau kasiasi. Anak yatim. Sappa, engka pa naruntu nappa nolli, kada loko bola. Kalau manre sibawa. Tudang, napanre jolo iya nanae, nappa manre Nabi Ibrahim. Makkedai to panrita pahikmah, iya ko mapaccingi agagai muassidakkamui nappa muanre, de nanre api. Bahikmah. Iyanatu napake pappasae. Makkeda iya kongka aga-aga bunga tarala, tappa passidekkangngi, nasenni mula balu. Iya to matotta riolo, iya ko mappalenna anre, de nasaji jo nanre, mala nanre, ko de napura napanre cokinna. Nasadiangengngi jo nanre cokinna, Pak, makkeda ero passidekka. Nakkeda pappassalama, nacciori Nabi Ibrahim. Tapi tania tau, coki mi napanre. Iyanatu ampai mappiara coki. Nakkeda jo manre katu coki panre jolo. Pura pinale nanre cokinna nappa manre. Itu sama, karena hakikatnya bersedekah dulu baru makan. Yo pidi ibampai pasar ri coki nappa to manre. Onro tona pallasang. Tapi de nakko tau Penrange de. Itu ilmunya, Pak, Bu. Itu tomatoatta riolo makkomi itu prinsipna. Pada mi iya tu makkeda Nabitta, sedekah yang paling besar mengalirkan air. Aga napigau? Awwe iya naele mappajala dinamoi nappa napassolo macciri-ciringnge. Mannoko ni anakna naseng makkojang-kojang. Asa wes taro maneng iya tu ma. Maneka mappasolo wae. Makkojang-kojang, metti matu bunge. Agai, massidekkai. Naseng ninung manu'e, ninung asue, ninung olokolo'e, mattemma ila yawa, nala iyaro bere-berewe, nala sanre magi passidekka. Sebab Nabitta mato makkeda, tidak ada sesuatu yang kau keluarkan di muka bumi yang menjadi makanan untuk seluruh makhluk kecuali sedekah di sisi Allah. Iyana napake paggalungnge ko paggalung sabbara ko nanre balao naseng passidekka. Itu napake. Itu naseng passidekka. Iyanaro nala ro, nala dasa. Okkoniro makkeda de gaga ko nanre balao, passidekka. Dalle'na metto itu balao. Makkeda ko nacappuri dalle'na maneng. Itu. Makkiro, tapi engka tu nappagguruang tau panrita riolo, nabaca tau matoatta ko melo mappuno bine, massiddi-siddi. Biasa lontara'na memang palo. Ise'na iyatu doa wirid untuk tidak dimakan ulat dengan juga tikus. Taddengngi robo'e makkokkoe kapang. Alennya'ni. 32 lampa. Bisa, na biasa baca. Di dalam isinya itu ada sikirnya para nabi dan makhluk. Kasikkiri'na ulla ko tilalenna. Tu subhana man khalaqani wa lam yansani minar rizqi, ka tu, ka baca di situ. Itu 38 lembar kalau nggak salah. Timbal balik, oki-ogi. Iyatu nabaca tauwe, narekko maremme bine, nappa nala uwaena, napasigari, napasiremme. De nanre ulla, de to nanre balao. Katu, iyanatu biasa nakkeda lontara'na meong palo. Tapi engka mopi kapa ko Penrang? Tasappa iyaro. Cuma itu orang tidak baca, padahal isinya itu adalah wirid-wirid. Iya. Tapakanjaki ni sekke'na. Pak, iyatu ko masalah sekke'na, massinga to tu balawo. Pak, makkeda iya naje maka sekke, mabbere sekke. Pak, makko metidi tau lino di patakkalupangi. Yako memang pono bine millau doang, mattanengi millau doang, nanre balawo sena millau doang, nanre ula sena millau doang. Isenna naduppa nalupai. Nalupai. Iya, terutama ko tamani ko kantonna makkunrai, masekke dia. Makkuaga ko Penrang? Ha? Weh, sijanna maccarama, setengah ni tellu. Oh iya. Kemudian, iyaro ale malebbina Nabi tauna makkedaka, makko mani batena makkuragai passalamaki, Pak, Bu. Makanya saya wasiatkan salawat, idi mani, kega me tapake. Tapi aja tasalaiwi salawat Nuru Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Ibacai, "Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima." Nappa ibaca, "Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad." Nappa ibaca, "Sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad." Iya ko tulle baca ke 100 setiap selesai sholat fardu, tabaca ke 100. Iya ko de tullei, 70 na. Iya ko de tullei, cukup 40. Iya ko de tullei, 30 na. Iya ko de mopa tullei, 10 na siddi. Iya ko de tullei, pitu na. Iya ko de mopa, tellu na. Ha? Iya ko de mopa tellu, Allahumma salli bawang na tabaca. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Aja nalobbang iya salawat. Iya ko tulle male salawat 1000 siesso, tale salawat 1000. Tapi iya ko de tullei, katta baca moko mattahayya kito, salawat Ibrahimiyah. Iya tu salawat Ibrahimiyah, Bu, tahayya itu paccappurengnge, wedding ipake millau doang. Ibaca akkatellu nappa to millau doang. Itu akan doanya mustajabah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama sallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim wa barik ala ali sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad kama barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Apa? Ha? Wah, nakko itu sempajangnge. To? Ah, iya, iyaro tabaca. Iya ko de tapala iyaro, bismillah, akka 19, nappaki millau doang. Bismillahirrahmanirrahim, bismillahirrahmanirrahim. Sesuai je dengan jumlah hurufnya. 19, tabaca ke 19, nappaki millau doang. Terutama ko wae mi pake mabbura. Karena tamasem-masemmeng itu bacaan. 19. Ko engka tau suroki dodongi wae. Makkeda tau dodongi cedde wae masem-masemmeng, iyatu dibacangi. Dibacangi ke 19, nappa tu millau doang. Wedding ibaca Fatihah. Iya ko nadapi iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, tapakkuling ketellu, tapi setiap antaranya yang belum millau. Makkeda iya, "Bettaku mi anakku, Ustaz. Te podang ada, pacecereng, tapatadangi limatta ko sara'na, dua wedding bacangi. Iya ko tennia inna anzalnahu, bisa kita bacakan la ilaha illallahul malikul haqqul mubin, Muhammadur Rasulullah shadiqul wa'dil amin." Tapala'mo iyaro to? Sima'na Ka'bah e? Tapala'mo? Engka ga pole umrah koe? Engka? Mega? Engka tu ko pintuna Ka'bah engka tu ke tabbela dua. Engka ko tu yase. Itu tulisannya itu. Appadatu tau panrita sipulung nappa yoki tu ko pintuna Ka'bah. Iya ko puraki onna massempajang loro tabaca kasiratu, de takasi-asi namate. Itu barakka'na. Makanya tu ko to massempajang sunna subuh, puraki massempajang sunna subuh, ibacani, "Subhanallah bihamdi, subhanallahil azim." Sikkiri'na malaika. Iya tu nabaca malaika ini ele dalle, ibaca kasiratu iya. Iya ko meki tambai astagfirullahal azim, ipaccuri ro. Jadi, subhanallah bihamdi, subhanallahil azim, astagfirullahal azim. Akkasiratu. Puraki massempajang sunna subuh atau sekalian sudah sholat subuh. Iya ko puraki massempajang loro, tabaca la ilaha illallahul malikul haqqul mubin, Muhammadur Rasulullah shadiqul wa'dil amin. Iya ko de tulle baca duai, sipolo natala. La ilaha illallahul malikul haqqul mubin, gangkana iyaro. Akkasiratu. Iya ko purai assara matu, age baca. Bacai, "Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri." Gangkana iyaro. Aja talai wahlul uqdatam min lisani. Gangkami, "Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri," supaya malomo maneng urusatta kokka. Makkeda, "Wae, malampe ladde, Ustaz, de ulle baca ko kasiratu, ale maponcoe. Alam Nasra ibaca katellu, Qul Huwallahu akkatellu, Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatam min lisani yafqahu qawli, Rabbi yassir wa la tu'assir." Akkatellu, setiap selesai sholat fardu, tapi lima atautta, tapalenna okko aro wettatta sebelah kiri. Nappa isoro cedde indo limae menre okko tujunna jantungnge. Naibaca iyaro. Iya ko engka masalah toloi tauwe murusukeng. Itu berkat. Tapalani. De to? Awwe. Aga napi upagguruangngi ko de tapala iyaro. Paki. Alam Nasrah. Alam Nasrah. Aja nakurang kasiratu tabaca lalenna siesso. Idi meni sapparengngi wettu. Alam Nasrah. Saya diwasiatkan beberapa ulama. Saya datang bertanya ke beberapa mursyid. Dari sekian banyak ulama yang mengajarkan amalan, termasuk gurutta Profesor Doktor Kiai Haji Lipi almarhum dari DDI. Ada beberapa. Iya paling maega nappagguruang amalan, Bu, untuk derajat, karir, Alam Nasrah. Yang paling baik. Dari semua yang saya pelajari, iya paling mega Alam Nasrah. Engka lalo pasengnga, napodangnga, enak. Iya ko engka tau matoa, engka wija-wijanna. Nabaca mui iya tu tau matoanna Alam Nasrah, akkasiratu lalenna siesso siwennie. Oh, lobe. Selesai toni. Ini terakhir, sudah lobe ini. Ini sudah. Nabaca mui Alam Nasrah, akkasiratu lalenna siesso siwennie. Jadi nakurang 100, 100 ke atas kalau mampu. Kalau 100, 100 saja. Akkasiratu na anak-anaknya. Satu, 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 satu. Satu, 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 satu. Anak-anaknya, insya Allah, degaga mariawa onronna. Iya. Jadi kalau anak-anak kita, tabe. Macca to batterai, bisa kada lobe to di paccaramai, lobe to di alena. Jadi saya selesaikan ini. Degaga anakna tu mariawa kedudukanna. Ya, kongka ko pahonor-honor, baru mulai menanjak karirnya, mulai perbanyak membaca surah ini. Nasaba surah ini adalah surah khusus yang dihadiahkan kepada Rasulullah, sehingga membedakan dengan yang lain. Makanya upasangi perbanyak membaca. Ya, makanja ko ipake massempajang sunnah. Ya, ko massempajang sunnah ki, talai panguppu. Bisa diulang sampai 11 kali atau tujuh kali dibaca. Rakaat pertama, rakaat kedua, de' namarigaga. Ya, moro ipakkuling. Ambil sebagai wirid, insya Allah. Degaga tau ipano kehidupanna ko iya naamalkan. Akan selalu diangkat. Bertahan. Itu berkah. Tapalamu ya roto? Ah? Surah Al-Insyirah, Alam Nasyrah. Iya. Nah, insya Allah ajarkan ke anak-anak kita, insya Allah. Itu surah khusus itu. Iya mi ko pappakatennang ati, inna a'taina. Ko masussa-sussa pappeneddingnge, maderri mabbarebba aro, maderri maddumba-dumba aro, masella bawang. Baca surah Al-Kautsar, kemudian tenangkan, insya Allah. Iya mi ko toli masussumpai pappeneddingnge, cedde sakkada maja toli to melo macaina, de to ga pakacai-caiki, de to gaga sussa na toli maderri menre emosie, engka tu Nabitta mappasangengngi, "Raditu billahi rabba, wa bil islami dina, wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula." Akkatellu atau akkapitu. Makkeda Nabitta, siapa yang membaca ini tiga kali atau tujuh kali, ditiupkan hawa dari dalam surga. Engka hawa kui pole ku lalenna suruga, ipalangsung tama ku atinna. Puang Allah Ta'ala warrungeng itu dengan malaikat. Ipatama ku lalenna atinna sehingga dia tenang. Iya sikkiri e dua gunana. Makkeda Nabitta, siapa yang membacanya, maka saya akan menggandeng tangannya masuk ke dalam surga. Itu berkat. Makanya namunya mitu tala sikkiri, insya Allah. Iyana tiaseng sahada narue. Sahada pammulangnge. Yako makkeda asyhadu an la ilaha illallah, tania sahada rue itu. Yako sahada narue itu raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula. Yang pai nabaca tu kai ko memang tinro. Engka tau maladda lasanna, ibaca iya tu nappa iteppu asenna naitanai alewe. Insya Allah irissa tu ko lasa paccappura sibawa tania. Iyanatu nakkeda, akkutana ko okkorue, sahada'na monroi makkutana. Itu disembunyikan para ulama dari dulu. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال مقتحم. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. إلى حضرة النبي المصطفى صلى الله على سيدنا محمد. الفاتحة. Alhamdulillahirabbil alamin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Allahumma nawwir qulubana wa quluba jami'i man hadara fi majlisina hadza binuril ma'rifah wa ilmil mukasyafah wal basirah wal iman wal islam. Ya Fattahu ya Alim, iftah qulubana wa qulubahum futuhal arifin. Rabbana iftah bainana wa baina qaumina bil haqqi wa anta khairul fatihin. Amin, amin, ya rabbal alamin. Hadratal muhtaramin wal muhtaramat, ikhwanu fillah. Alhamdulillah, alhamdulillah rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin, sayyidina wa maulana wa habibina wa syafi'ina wa ala alihi wa ashabihi wa sahabatihi ajma'in. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Yang kami muliakan dan kami ta'zimi ayahanda yang mewakili Bapak Bupati Pinrang. Saya sering bersama beliau ketika ceramah di Jepang. Semoga beliau senantiasa diberikan keberkahan dan umur panjang serta kesehatan. Yang kami muliakan dan kami ta'zimi Ibu mantan Bupati Pinrang. Seluruh pejabat pemerintah, Bapak Babinsa, Babinkamtib yang hadir bersama kita, seluruh tokoh masyarakat, tokoh agama, para alim ulama, ibu-ibu majelis taklim, dan sahabat saya, Ustaz Sami, yang membacakan Maulidul Barzanji. Ini sebenarnya bisa disuruh ceramah. Seluruh tamu undangan yang insya Allah dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Engkaki hadere ri lalenna iya onrong mabbarakkae untuk sikira-kira pannessai pappoji marajata lao ri Puang Allah Ta'ala sibawa rindu yang besar dan kecintaan yang besar lao ri ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Peringatan Maulid iya engkae ijama ri lalenna yassewe, dena magampang ipakengka, Pak Bu. Tidak mudah dilaksanakan semeriah ini. Nomor siji, wettu tinro. Ini waktu tidur sesudah sholat zuhur itu disunnahkan istirahat. Jadi sitongenna ko pura loro, ya makanja tu ko istirahat, tinro-tinro. Karena itu disunnahkan. Yani ko pura assara itu makruh hukumnya. Dan sesudah sholat subuh juga makruh. Ya, sampai masuk waktu duha. Jadi ya ko purai loro disunnahkan tidur, istirahat. Makanya ko engka jamaah matinro, tinro moki. Apa-apa. Nasaba ya kokkoni lalenna masigi e, sudah di tengah majelis, kemudian kita tertidur, insya Allah engka barakka nalolong. Apa malaika e pura mapparotes. Napodangngi makkeda Puang Allah Ta'ala, "Hambaku yang ada di dalam majelis, engkau seliputi dia dengan nur." Malaikat mendoakan, tapi engka malaikat makkeda, "Engka rianu he, matinromi." Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Betul dia tidur, tapi dia tidur di tengah orang-orang yang kami muliakan." Jadi matinroi okko tengngana tau namasei Puang Allah Ta'ala. Itu barakka daripada matinro ki okko sideppena pabotoe. Nah, maka berkahnya karena kita tidur bersama dengan orang-orang di dalam majelis. Jadi, de to tu ya umarega ko maccarama ka natinro tau. Nah, idi mani matu ko meki matinro, silahkan. Tidak masalah. Kemudian, iyaro kehadiratta ri lalenna iya wettuewe, sikira-kira engka dua tellu paddissengeng melo lolongeng selain berakka'na mauli'e. Pa engka manemmo kapa pantena Nabi? Ah, engka manemmo, Bu? Iya. Iya tu pada tu lote, pada jokka, pada-pada kilo koe, madari tu dena pada-pada dalle. Iya. Jaji aja ta tersinggung ko madenni-denni okko yolota. Pada to tu na madenni na cedde isana, de to. Iya. Jangan tersinggung karena sebenarnya yang dianjurkan itu man asdaqa dirhaman faqad sababan li qiraati maulidin nabi la yakhrujuna minad dunya illa rahimallah. Nanigi-nigi tau massidekka, namo siddimi dirham, kalau kita 1.000 rupiah, faqad sababan li qiraati maulidin nabi, iya nassabari naibaca sejarahna Nabitta, termasuk peringatan maulid, la yakhrujuna minad dunya illa rahimallah. Maka iya tu tauwe de nasalai lino kecuali dalam keadaan dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapi tau massidekkae, tania tau loe mala passidekka. Ya. Makanya tetap kita bisa bersedekah di acara maulid. Kemudian, upasengi makkeda iyaro ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, apapun yang kita bicarakan pasti alena bicara. Degaga tau ku ilalenna lino ko sellemmo, baik itu penceramah, orang yang sekolah, tau massikola, pejabat, wedding maneng nacciori Nabitta. Makanya Rasulullah itu adalah orang yang sangat sempurna di segala lini. Pemimpin melo macciori bisa. Tau matoa melo didik wija-wijanna untuk mengikuti pendidikan ala Rasulullah bisa. Narekko penceramah, silahkan ikuti Rasulullah dan sempurna. Makanya Nabitta itu memang adalah teladan yang luar biasa. Nasaba engka nabi nautus Puang Allah Ta'ala, 25 nabi dan rasul, engka nabi diistimewakan kelahirannya, termasuk Nabi Isa diistimewakan kelahirannya. Rasulullah juga diistimewakan kelahirannya, makanya kita peringati dengan maulid. Nabi Isa diistimewakan kelahirannya, orang Kristen memperingati dengan Natal. Tapi Nabi Isa memang tidak mati, tapi Rasulullah sudah meninggal, tapi tetap kita peringati kelahirannya, bukan kematiannya. Iya ko tokoh yang diperingati itu kematiannya, Gus Dur, haulnya. Soeharto, haulnya. Soekarno, haulnya. Justru amateangenna iperingati. Tapi Nabitta tidak pernah kita peringati kematiannya, justru kelahirannya. Magi na kelahiranna Nabitta tania kematiannya, itu pesan bahwa Nabi tidak pernah mati untuk umatnya. Makanya setiap kita sholat, aga ipau, "Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh." Itu Nabi selalu hadir. Makanya ko meloki pahadiri Nabitta, kita ucapkan salam. "Assalamu alaika ya Rasulullah. Assalamu alaika ya Habiballah. Assalamu alaika ya Sayyidi. Assalamu alaika ya Sayyidi ya Rasulullah. Assalamu alaika ya Aba Barru. Assalamu alaika ya Toha. Assalamu alaika ya Yasin." Itu kita kirimkan salam kepada Rasulullah. Nappa illau doangeng. Ibaca, "Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad." Magini illau doangeng Nabitta salama, na padahal Nabi sudah dijamin selamat. Manessa ijamin, degaga wedding bukkai pintunna suruga narekko tania Nabitta. Nabi yang pertama masuk surga, sekalipun dia yang terakhir nanti. Alena paccappureng pammulang, alena to paccappureng. Nasaba dia akan berbolak-balik mengambil umatnya yang di neraka. Cappupi weddingnge tama suruga, nappa Nabitta masuk ke dalamnya tinggal. Jadi alena bukkai, nanti juga pintu surga akan tertutup ketika Rasulullah sudah masuk dengan bersama orang terakhir yang masuk surga. Tennapodo tania idi paccappureng tama suruga. Iya. Tapi ibu-ibu, ko meloki nallagai pintunna suruga, pintunna suruga mallagaiki. Gora pintunna suruga makkeda, "Iya bolae." Engka to makkeda, "Kau lewat sini." Bayangkan ko engka onrong ilaui, nanakkeddangi tae makkeda, "Ko mpatama, ko mpatama, ko mpatamai." Tega iyaro? Wanita yang menjaga salatnya, puasanya, syahwatnya, dan takzim kepada suami. Jadi, idi makkunrai ko meloki tama suruga magampang. Tapakanjaki sempajatta, pakanjaki puasata, menjaga syahwat. Tega iyaro? Antara dua bibir dengan antara dua paha. Tapahang? Iya, itu bahaya. Pak makkunrai makkokko apa bahaya. Sesa. Itu nakko maneng. Tapi bahaya memang makkunrai, Pak. Dua barisi mikian nalinna rone onro. Namu iyaro toli napeppe to la yolo. Ini laki-laki tinggal lima enam saf. Ini makkunrai ya penuh. Makanya tajagai laloi lakkaitta. Tajagai. Kita bani cedde naroane makkokko. Jadi lolongangnge lakkai tajagai laloi. Aja kamma nalai tauwe. Pak, iya tu biasa sandala ninnau tauwe, ulaweng ninnau tauwe, sapi ninnau tauwe, makkokko namo lakkai ninnau to tauwe. Mega tu pangalakkai. Iya, mega pangalakkai. Tajagai. Apalagi ko mageretta-geretta memang dilakkai tahai. Pak, perbandingannya 1 banding 7 toh. Ciddi aroane pitu makkunrai. Jaji ko engka pura botting aroane ciddi engkanna anak dara de'ga tawana. Tapi aja moto masela moko anak dara. Nasaba magai malada mopa tu najagai alena. Iya tu janda bahaya lah. Itu ga janda koe. Iya. Kami ucapkan selamat datang kepada Bapak mantan Wakil Bupati Pinrang. Silakan, Pak, silakan di depan sini. Oh, beliau juga calon DPR RI. Di sini ya, dekat. Jadi upasengi, makanya iyaro Nabitta, Bu, engka paddoangeng napagguruangengngi, "Bismillahi ala nafsi wa mali wa ahli." Bacai akkapitu ko puraki massempajang mangaribi, akkapitu ko puraki massempajang subuh. Insya Allah, anak, keluarga, harta, Allah yang jaga. Tapalani. Hah? Bismillahi ala nafsi, nasaba asenna Puang Allah Ta'ala, millauka appasanrereng addennuangeng lokko ridi, Puang. Asenna Puang Allah Ta'ala yang Maha Agung dan Maha Mulia. Ala nafsi, aleku, wa mali, waramparakku, wa ahli, nennia keluargaku, idi mi Puang wedding jagaianga. Ketika engkau bertawakal dengan membaca doa ini, maka Allah dengan Rasulullah, aga naseng Nabitta, serahkan sepenuhnya, Puang Allah Ta'ala jagai. Itu kuncinya. Dia betapa lagi? Mati libang. Padahal tellu lappang, Ibu. Bismillahi. Tapalak miro to? Pasang dia tapalak mate bawang. Bismillahi ala nafsi wa mali wa ahli. Dibaca tujuh kali sesudah sholat subuh dan sesudah sholat maghrib. Iya ko meki tambaiwi, tatambaiwi paddoangeng, bismillahi masya Allah, la quwata illa billah. Iya bismillahi masya Allah, la quwata illa billah, iya naibaca narekko bunga lolongengngi dalle, bara'na melliki motoro, na bunga engkai nabawa tellau bolata, langsung baca itu. Aga naseng Nabitta, siapa yang membaca maka tidak akan pernah diambil di sisinya. Deni naui tauwe kendaraatta. Iyani ko makkeda wae purapo ni yelli ustaz. Mettani, tasappai pitu hurupu. Iya de'e gaga ko suratul Fatihah dari huruf hijaiyah. Jadi dari semua huruf hijaiyah, engka tu pitu hurupu de gaga ko suratul Fatihah. Iyaro toki nappa tatempele okko motoro'ta atau kendaraan, insya Allah de ninnaui tau. Tasappa iyaro. Magampang moti sappai, sappa tacciddi-ciddi to. Itu barakka'nya itu. Jadi ada tujuh huruf itu tidak ada di dalam suratul Fatihah. Dari semua huruf hijaiyah mulai alif sampai ya. Ada tujuh huruf itu tidak ada di situ. Iyaro yoki, kemudian kita tempel dalam ilmu hikmah. Namokko bolai itempele, insya Allah kena pabbarakkai Puang Allah Ta'ala, pencuri tidak akan masuk. Dewa Pak Guru. Kesapa? Siapa? Saya sudah sebut. Ya, ko de tasappa itu, artinya pasti teruntuk. Cari saja. Pasti. Di semua huruf itu ada tujuh itu. Upalangsungenni ko upodangngi, bacangngi to. Itu. Jadi cari itu yang tujuh huruf itu. Kemudian, iyaro ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam makkedaka onna, magi nikiringeng paddoangeng asalamakeng, namassa salama. Makkoiye. Nanigi-nigi tau millau doangengngi Nabitta salama akkaciceng, Puang Allah Ta'ala sibawa malaeka'na sibawa Nabitta tellue. Puang Allah Ta'ala nawalai 10 asalamakeng dengan salawat kembali. Jadi, iyako takiringengngi Nabitta paddoangeng asalamakeng, Puang Allah Ta'ala malengngi asalamakeng. Akka 10, ko cicengngi takiringeng Nabitta. Nappa malaeka'e juga 10. Aganna ro malaeka'e paddoangeng supaya kita diampuni dosa. Jadi engka tu aga-aga dosa wedding tassussu, tania istighfar. Bukan. Bukan taubat. Bukan. Aga pale sussui? Salawat lokko Nabitta. Makanya orang yang bersalawat kepada Rasulullah, selain lolongeng ampunan dosa, nasaba malaeka'e langsung millau addampengengngi ri olona Puang Allah Ta'ala. Yang kedua, lolongeng tui daraja, nasaba Puang Allah Ta'ala malengngi asalamakeng. Kemudian yang ketiga, Nabitta nalaporo'i malaeka'e langsung, Fulan bin Fulan. Yanu bin Yanu, massalawa lokko iko ya Rasulullah. Maka salah satu ibadah yang laporannya dua sisi, ilaporo lokko Puang Allah Ta'ala, tallaporo lokko Nabitta. Dan Nabi akan memberikan kita syafaat kelak di yaumil akhir. Makanya dua laleng ko meki tama suruga. Dua laleng, nomoro siddi pammase, yang kedua syafaat. Pammase, narekko massalawaki onna, Puang Allah Ta'ala wala, itu yang bisa menjadi rahmat. Kemudian syafaat, nasaba massalawaki lokko Nabitta, Nabi menyebut kita, sehingga itu menjadi catatan. Nah. Jadi, iya tu leteangnge aja tamasela makkeda ranaka naraka, Pak. Mega to tu stas makkokko cede-cede naraka. Tapi de to gaga ko penra di. Cede-cede naraka. Padahal pintu jalur masuk surga itu sangat mudah. Jadi, tomi atu ko tuli meki lari lao ranaka. Ite batena Nabitta makkuragaiki na, batena Nabitta makkuragai. Aga napau Nabitta, iyako makkibbuai dosa ummakku Puang, ciddi natokirengnga. Iya topa toki narekko de natoba, tapi iyako toba e rubai mancaji deceng. Iyako makkibbuai deceng, tapalleppi-leppirengnga, paggennakengnga 10. Makanya dalilnya itu, "Man jaa bil hasanati falahu asyru amsaliha." Iyako pigauko di deceng, nawalai Puang Allah Ta'ala mancaji 10. Itu permintaannya Rasulullah dan itu diterima. Yang kedua, aja tapasogiri laddai ummakku Puang. Nasaba mage, metta laddai matu muhisab. Terlalu lama. Kalau dia kaya bisa dia takabur. Makanya kekayaan umat Islam itu tidak bisa menandingi kekayaan orang Yahudi. Nasaba memang minta Nabi membatasi kekayaan. Iya. Jadi iya ko engka tau menre-enre dale nanala lahinno, aja takkada, maga si aje, najagaiki tu Puang Allah Ta'ala. Supaya de tu takkalupa. Pak mega tu toko cedde mopi, maka gampang mabbicara, anu tu bantu ko sisenna sogi nalupai. Tapi de toga ko penra, de gaga, de gaga. De gaga. Mabessa mana tau penra iya makkoe. Ini, makanya penting saya wasiatkan ini. Usahakan assidekka memangngi ri wettu macipita. Nasaba yase itu nilainna ki olona Puang Allah Ta'ala. Ya, makanya sering saya ulang-ulang ini. Makkeda ko tau kasiasi massidekka, na 10 mi sebbu dina, na beregi 5000, berarti 50% dina nassidekka. Iya ko tau sogi nangka dina 100 juta, naisuro massadekkangi 50%, berarti 50 pa juta na bere nappa pada iyaro na 5000. Makanya mapeddi ulu tau sogi itu ko melo maccori tau kasiasi. Kemudian orang miskin, enak, de nametta iparessa. Ya matu ko laloni, melo diparessa, makkadagami nabawa. Massulara puru misi bahandu-handu nasaleppang. Makkada bami malaika, "Atterru bano tama ni gawa dia aku tenang piko." Iya to sogi e nappai monroi tanai mana siaga otona aga jabatanna. Oh, iya aku tenang mana. Tapi namo tu stasi metta tanai. Pak mega tu de napaja nappagguru, nappagguru, nappalena de najamai. Wah, itu bahaya itu. Iya. Makanya saya selalu minta kepada jamaah, doakan saya, Pak. Saya berangkat ceramah begini, selalu minta doanya jamaah supaya saya diberikan kesehatan dan keistiqomahan. Sebab tanpa doa jamaah itu ndak bisa. Ya, kok secara normal itu ndak bisa. Saya sudah maulid ini, Bu, sudah 3 bulan lebih, hampir 4 bulan. Iya. Ternyata apa ya maulid terakhir, kamu apa maulid kedua? Memang tahun baru. Jadi, tapi de namarigaga. Makkeda kau nak salawa. Assalawa ki, Bu, ya ko iya dua salawa tu. Engka salawa pake Allahumma sholli, idi mani bawa kega tasappa. Padahal nak ubaca, Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha, wa afiyatil abdani wa shifaiha, wa nuril absari wa diyaiha, wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Iya riaseng salawat tibbil qulub. Iya ko engka tau engka lasanna, de nanulle dottoro'e buraiwi, angkat tangan. Atau makkeda dottoro'e depa gaga pabburana iruntu, tabaca iya salawat ke 100 setiap hari. Talengngi wae sikaca, tabaca ke 100, minta syafaat Rasulullah untuk menyembuhkan. Dan sudah ada terjadi, Pak. Dokter sudah angkat tangan, kemudian dia membaca salawat ini. Rutinkan setiap hari dia baca 100 kali, kemudian dia minta kesembuhan dengan syafaat Rasulullah. Ternyata disembuhkan betul. Iya. Pak, engka memang to tu lasa, Pak, de nissengngi dottoro'e. Dia tidak bisa deteksi. Tapi iya tu dottoro'e de metto napasaui lasae tu, naburaimi. Paham ya? Jadi dokter itu tidak menyembuhkan penyakit, dia cuma mengobati. Jadi ya kalau ki mabbura na de tasau, aja tamacai. Apa makkeda memang mi mengobati penyakit. De nakkeda menyembuhkan. Hah? Mega aku tu tau nasalahkan dottoro'e. Naseng purani ubaja 10 juta, de mopa usau, nala bawa diku. De, nanauki memang mi okkoro paratte'na makkeda mengobati segala macam penyakit. De nakkeda menyembuhkan segala macam penyakit. Jaji mangobati naburai. Makanya itu pabbalu-pabbalu ko pasae to di tagora-gora, naburai asam urat e, naburai kolesterol e, naburai tekanang e, naburai memang engka bija nasau. Ini bedakan ya. Jadi penyembuh itu adalah Allah. Makanya ko to manre pabbura, paddoangeng bismillah ibaca, bismillahi syafi, la syifa'u illa anta syafi. Nah, itu dibaca. Bismillahi syafi, nasaba asenna Puang Allah Ta'ala mabbura, la syifa'u, degaga wedding pasaui alasakku, illa anta syafi, kecuali idi mi wedding pasau. Aja takkeda bismillahirrahmanirrahim, akkedaki bismillahi syafi. Apa lagi? Ha? De, jaji aga tabaca ko minungi pabbura? Bismillah. De tu namarigaga. Itu bismillah mega memang. Ada 27 itu basmalah, yang masyhur itu 21. Itu engka baca bismillahirrahmanirrahim, engka baca bismillahi Allahu Akbar. Maggere manu iyaro. Biasa ki ka maggere manu. Maggere manu, maggere sapi, maggere iti, maggere manila, pokoknya semua yang disembelih kecuali bale. Ikan itu tidak disembelih. Makanya halal darahnya, halal bangkainya. Bale mate de namarigaga. Apa akhirnya igere topa balewe manrase ko bale laure. Iladaki maggere bale. Ikan lure, wah, siladaki gere. Makanya dihalalkan. Bismillahi Allahu Akbar. Engka to bacai. Bismillahi billahi Allahu Akbar. Imam mani to. Engka natu pakoli ni makkeda iya ko eppa ajena, keppapi katabbere. Iya ko dua ajena, kedua kita katabbere. Tau panrita mani tambah ya tu. Demi nawedding ibaca bismillahirrahmanirrahim menurut dua tellu tau panrita, kecuali Imam Syafi'i, napalaba ipatterru bismillah, tapi demi pakkasama gere. Mabbismillah ni, makkeda bismillahirrahmanirrahim, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad. Nappa bismillahi Allahu Akbar. Tapalani. Ai, makunru tongengi ko de tapala ero bismillahi Allahu Akbar. Makanya ko engka manu na manu denni, na mareppa Pu Imang, ai aja banna tabawangi Pu Imang, idi banna gere. Daripada gande motoro tasi silo bolana Pu Imang, polo pangina, rampa-rampa lettu igere nappa siparewa. Idi banna, upagguruki bacana. Bismillahi Allahu Akbar. To? Engkami tu makanja adabnya, taroi matareng pisoe, sunnahnya, supaya de narasakangi mapeddi olokoloe. Iye, Pu Imang pasenni, alliki piso matareng-tarengnge. Iye, assuro sisengngi okko online e, maka mote gai balu. Maka gatti balu online, seperti FD, Tramontina, Balonais, banyak itu. Kemudian Boller K1110, Jerman itu. Banyak kalau FD itu Jerman. Jadi itu pisau makanja pakai maggere. Pakai maggere sapi, tacciceng mi getteng itu koi pakai maggere. Itu napake arak e maggere unta. Nah, itu satu kali tarik itu. Bisa juga dua kali. Dopo bangkutta idi sesa sigari gisinna demo pada lama. Iya. Aja na Pu Imang melli, manrasa kasi ko Pu Imang melli. Pamasoli-soli, engka ta 3 juta ellinna. Kata 1,5 juta. Sekarang itu agak murah, kecuali matu macawe Idul Kurban dan renre sellinna. Ada 1,5 juta. Makanja ko masigi e melli. Pak mega modina masigi e. Masjid yang beli, talengi pegawai sarata, misalna tellu pegawai sara cidimang, telli eppa, tabagiangengi. Apa maderri maggere maneng. Makkeda talenni, alena makkatenni, ya ko paji pegawai sara, tapalette lo ko pegawai sara baru e. Jadi itu pisau milik masjid. Makanja, apa ya ko Pu Imang melo melli na 1,5 juta, nasaro paggerena mi menalliang isi panrasai. Tak 20 sabbu ciddi allongai, de kan. Itu. Jadi peringerangi memang ni ya. Jadi aja nakasi tasessai Pu Imang, aja taganggui. Pak manyameng ji tu ko imang marejjing. Pai makkedaka iya timangnge jama-jamang mate. Apa mate pi nappa engka tolai. Yako kepala desa, Pak, depa napaja na mega messellei. Yako imang, oh, sisellei sorong, sorong de game maju. Iya. Aja na to makkeda imang, iyaro langi koe bale siyolo e maka rajing runtu. Maderri nalebba sujadanna munri, gatta sujadanna laiyolo, sujadanna mi maju, de na maju taunna. Pada sapi melo igere ki gattangi laiyolo, padahal ini suro imang, suro mi maju laiyolo. Itu beratnya itu. Yopo makkunrai de metto nawedding. Kecuali kan ada masjid itu yang membagi dua. Kedua tellu masigi, Pak. Mabela-bela ka jokka na, kena runtu masigi, tapi tertutup begini, ada dindingnya. Jadi sipue makkunrai, sipue aroane. Iya, dena monri sapna makkunrai, iya, benreng. Pak, sama ini terbagi, tapi ada penutupnya. Iya, ke masigi dua tellu runtu. Makkoro sapna wita. Mestinya itu kan perempuan di belakang. Iya, idi makkunrai ko meki lolongang appala sap yang paling belakang bagus. Imonri ladda e. Nappa massambung laiyolo ki. Iyaro anewe yolo ladda e. Tapi yolo ladda e makanja, ya sebelah kananna imangnge. Atau tujuh orang di belakang imam. Nappa sebelah kanan, ashabul yamin, oh, makanja ladda. Ya ko tamaki, Pak, masigi na lo bangun ko kanan, ya teruki lo kanan. Kalau mengejar pahala. Coba dicotanri. Tapi aja to sita macai ko de nagaga onrong ko, lo makkamase sebelah kiri. Atau pui masisa tapodaka lo ko, ko lo sunna ko pui bang. Nah, ya, na to monri kana maneng. Tuh, makanya tidak boleh fadilah itu merubah hukum. Ya, ina tu namega tau gara-gara fadilah, dia bisa kadang mau merubah hukum, melabrak hukum. Termasuk ero ko massempajang itu, kato tu ajena lolo-lolo, mammula ni tak de napappura nala la corona. Iya, biasa ada begitu, tapi sekarang sudah mulai ada. Tapi padahal memang seharusnya merapatkan saf. Aja nolai setan malau lisu. Sebab setan itu kan mengganggu. Supaya dia khusyuk tau. Kemudian, Nabitta onnae, kenroki newaisi menjelang kematian juga Rasulullah akan membantu kita dengan syafaat. Ko mega salawatta, Nabi akan menjemput kita. Makanya, iya ko tau mada, Pak, Bu, engka tu dua surah makanja ibacangi. Yang pertama adalah surah Yasin, tapi dengan suara yang keluar. Iya ko tau madang ibacangi surah Yasin, massu sadda. Tapi iya ko dena nakedo tau madangi, katu tau madang masessa irita, tapi tidak bergerak, dena bicara, seperti kayak orang stroke. Jangan surah Yasin. Kita bacakan surah Ar-Ra'du dengan lirih. Massau-sau, tapi surah Ar-Ra'du, surah ke-13. Supaya ruhnya dicabut dengan mudah. Jadi tidak salah mana tu surah Yasin. Tapi selama masih bisa ditalkinkan, talkinkan. Baca dengan kalimat la ilaha illallah. Iyami ko dena nullei, cukup kalimat Allah. Allah. Nasaba itu hadisna dua memang. Saya mendapatkan ada dua hadis. Jaji tania iya tu bawang, "Man akhiru kalami la ilaha illallah fadakhalal jannah." Ada juga hadis lain mengatakan, "Man akhiru kalami Allah fadakhalal jannah." Jadi satu la ilaha illallah, satu kalimat Allah. Tapi iya ko pattareka tu lebih menitik beratkan kalimat Allah. Ko pattareka, ko tau masessana. Magai? Nasaba makkeda kammai la ilaha namate. De nasambungi namate. Berarti ko makkedai la ilaha naleppu, bettuangenna degaga puang. Itu bahaya. Sehingga dia mengatakan, cukup mengatakan kalimat Allah, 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 Allah. Kadang kadang lelena ro kalimat Allah ada. Wala zikrullah akbar. Zikir Allah itu besar. Bahkan dalam kitab Ihya itu, dalam risalah juga disampaikan, ada orang yang meninggal tau mega dosana. Majjiji dosana. Pakai gangka maneng dosa tau kalasi, engka maneng ko sipulu dosana. Apa iya tu dosa ijamae, Pak? Engka memang to tu kotak-kotakna. Setiap hari Kamis itu dilapor. Bayangkan ko siddi Kamisi lapor dalam 1 tahun nisfu Sya'ban. Tutup buku. Dalam satu pekan, hari Kamis. Ilaporo amala, ilaporo dosa. Talaporo maneng ko tu. Makanya tu ko millau doangi esso Salasa, depa dilaporo, nappa icata. Hari Ahad, hari aga se? Senin. Ahad. Jadi depa dicata. Mappamula esso Jumat, de dicata, nappa icata, depa natalaporo. Paddoangetta wettunna Juma, nappa icata. Esso Sabtu icata, esso Aha, esso icata. Senin besok dicatat. Rabu, Selasa masih dicatat. Kamis dicatat oleh malaikat. Hari Kamis baru dilapor. Makanya ko maccanringi lakkaitta, aja lalo tillau doang. Apa mesa kawin na depa nilaporo. Di sini kan banyak orang anu kan. Karena doa malaikat itu kan melapor, makanya Nabi puasa hari Kamis karena di situ pahala ibadahnya disetor. Jadi ya ko meloki langsung sempajang aja na paddoangeng. Apa eko paddoangeng melalui jalur malaikat. Ya ko sempajang itu komunikasi langsung dengan Allah. Iyanatu namega tau paddoangeng lemmi nattuangeng. Doanya di luar salat. Rogiki apa mettaki mattajeng. Makana mega tau berubah-ubah doa, na esso Senin millau sepeda, Salasa millau motor, Araba millau oto. Namo malaikat mapeddi ulu to. Seddi paji ulaporo, ina berubah sih. Jangan rubah doanya. Makanya engka tau panrita termasuk Imamul Ghazali itu mengatakan, "Ijabud du'a arba'ina yauman mania." Ya ko melo ku itarima paddoangemmu, 40 essona aja murubai. Aga je ko engka anakta, "Mak, belikan ka sepeda, Mak, belikan ka sepeda, Mak, belikan ka sepeda." Siminggu mi tuli makkeda, "Mak, belikan ka sepeda," tellianna sepeda. Ko engka mo duita, yo poko makkeda, "Mak, belikan ka sepeda," baja, "Mak, belikan ka mobil-mobil," bajanna, "Mak, belikan ka motor-motor," baja si, "Mak, belikan ka mainan," es krim itelliang supaya mammekkoi. Kan begitu. Makanya banyak orang berdoa, dia lain dia minta, lain dikasih. Nasaba tidak istiqomah, kita coba jare. Minta terus. Makanya kenapa ada sholat 40 malam, sholat 40 hari, sholat berjamaah 40 subuh. Tidak terputus. Kenapa ada begitu? Karena di situ digunakan. Kita coba jare. Engka mana tu sempajang sunana, sempajang sunat musafir. Kan sudah ada doa musafir. Tapala mo doa musafir to? Bismillahi tawakkaltu alallahi la haula wala quwata illa billah. Kan sudah ada doanya. Kenapa kita tidak berdoa saja? Karena kalau doa hari Kamis baru dilapor. Ya ko esso Aha tajokka, na Salasa tarewe, engkani rewe, depa nilapor. Sama kalau ada orang meloi mamutasi tauwe, makkeda millau doammi, assempajangngi. Nasaba iya sempajangnge tanpa perantara, iyanatu millau Nabitta, alengngi pakkakkasa umma.